mi gawn ni ddarlun cynnar o'r hyn allai ddigwydd gyda chynnig arolwg o'r bobl sydd wedi pleidleisio. Ac yn y gorffennol, dydy hwnnw ddim wedi bod ymhell o'i le. Mi allwn ni fod yn gwbl sicr y bydd hi'n noson gynhyrfus. Gobeithio cawn ni'ch cwmni chi ar hyd y daith. Wel, yma yn y studio dwi'n edrych mlaen at gael cwmni Betsan Powys a fydd yma'n dadansoddi ac yn holi'r gwleidyddion ac wrth gwrs ein sylwebyddion hoff Fon Roderick a'r athro Richard Wyn Jones. Wrth i'r noson mynd rhagddi, mi fydd gwleidyddion y prif bleidiau ma'n barod i ymateb i'r canlyniadau. Mewn canolfannau cyfri o Geicona i Gastell Nedd, o Gaerdydd i Wrecsam ac o Abertawe i Hwlffordd, mi gawn ni'r diweddaraf gan ein gohebwyr ni ar hyd a lled Cymru. A James Williams fydd yn defnyddio'r dechnoleg ddiweddara i ddadansoddi'r cyfan. Croeso i'r studio graffeg, lle fyddwn ni yn edrych ar y canlyniadau ac yn asesu'r effaith ar y tirlun gwleidyddol yma yng Nghymru. Ac wrth i ni liwio'r map gwleidyddol yn newydd, fe fyddwn ni'n darganfod pwy fydd yr aelodau seneddol fydd yn llenwi'r meinciau gwyrdd yma yn hir cyffredin. Ac yn y pen draw, pwy fydd y prif weinidog fydd yn camu trwy'r drws yma yn Downing Street. A gaeth Boris Johnson aros yn rhif 10. Dwi gyda Harry yma ar lan y tafwys. Dafliad carreg o Downing Street y Senedd a phen cadlysoedd y rhan fwyaf o'r prif bleidiau. Mi fydd gynnau sylwebwyr craff o blith rhai o Gymru Llundain. Ac mi fyddai'n ceisio rhoi cip i chi'n ystod y nos y tu ôl i'r llenni o peth o'r tensiwn, y siom a'r gorfoledd yn y pen draw. A dwi, Tyleri Glyn Jones, yma yng nghartra S4C yng nghanolfan yr egin yng Nghaerfyrddin. Mae yna griw o bobl yma yn barod i roi ei barn ar yr ymgeiswyr, ar yr ymgyrch ac wrth gwrs ar y canlyniadau. A mae criw Hans yn ymuno efo fi hefyd i bori drwy'r cyfryngau cymdeithasol. Dyna ni, diolch yn iawn, Tyleri. Mae yna oriau o drafod a dadansoddi o'n blaenau ni, ond dewch ni ddechrau gyda chi, Betsan, os gawn ni. Mae pob etholiad am hwn i yn bwysig. Mae hwn ag iddo wedd mwy tyngedfennol nag arfer o bosib. Ydy. A ni wedi clywed hynny sawl gwaith yn ystod yr ymgyrch yn do. Yr hybydd yna bod sut i ni bwrw'n pleidlais hyn yn mynd i gyfri ar gyfer llawer iawn o bethau tu hwnt i'r etholiad yma, ddim jes pwy sy'n ffurfio llywodraeth. Dwi'n edrych ymlaen i weld ydy pobl ifanc wedi pleidleisio, ydy grym y bleidlais honno i'w theimlo, pleidleisio tactegol, ydy pobl wedi deall, ydy pobl wedi penderfynu gwneud hynny, ond fel pawb dwi'n siŵr byddwn ni'n edrych ar yr etholaethau cochion rheini yng Nghymru a thu hwnt bleidleisiodd dros adael yr Undeb Ewropeaidd. Ydyn nhw heddiw wedi defnyddio'u pleidlais i gadarnhau yr awydd yna i adael yr Undeb Ewropeaidd yn hytrach na bod yn driw i'r blaid lafur. Os ydyn nhw, maen nhw'n helpu Boris Johnson drwy'r ddrws rhif 10. Fon, be amdano chi? Wel, dyma'r 9fed neu'r 10fed etholiad cyffredinol i ni wneud yn gilydd, Dewi, ac fi wir yn credu dyma'r un mwyaf anodd i ddarogan. Chymod, fi'n gallu gweld sefyllfa lle mae'r ceidwadwyr yn ennill a mwyafrif cysurus iawn, ond fi hefyd yn gallu gweld sefyllfa lle mae'n y Senedd grog. Oherwydd, dyn ni ddim yn gwybod didoliad y bleidlais, mae'n etholiad y mis Rhagfyr, pwy fydd yn pleidleisio. Chymod, mae'n gymaint o gwestiynau felly sy'n neud yr etholiad yma'n arbennig o anodd. Dyna ni, mi ddown ni ato chi yn y man, Richard, ond fel y gwelwn ni yn ôl y cloc, ymhen 5 eiliad, mi fyddwn ni'n cael canlyniad yr arolwg yna. Dewch i ni wrando ar Big Ben. Dyna ni, mae'n 10 o'r gloch a dyna'r arolwg. Sef fod y ceidwadwyr yn cael 368 o seddi, ac yna llafur yn cael 191. Mwyafrif cyfforddus i Boris Johnson o 86 o seddi. Mi fydd Boris Johnson yn ôl yr arolwg yma yn aros yn brif weinidog ac mae'n mynd i allu gweithredu i bolisi Brexit yn ôl pob tebyg os ydy'r arolwg yma yn gywir. 368 i'r ceidwadwyr ydy'r broffwydoliaeth, 191 i lafur, ac fel y dwedes i, mwyafrif o 86 yn hynny beth. Ych ymateb chi'n sydyn, dyna ni'r pleidiau eraill gyda llaw. 55 i'r SNP, naid mawr ymlaen i Nicola Sturgeon a'r SNP, y Democratiaid Rhyddfrydol yn aros o gwmpas y 3 ar 10 na. Plaid Cymru wedi colli 1 sedd yn ôl yr arolwg yma'r gwirion'n parhau ar 1, a dim 1 sedd i blaid Brexit, 19 i'r pleidiau eraill. Mi wnawn ni gadw'r darlun yna ar y sgrin os gawn ni
wrth i chi ymateb yn gyntaf y sylwebyddion, Richard? Wel, mae o'n ganlyniad rhyfeddol os ydy hwnna'n... A dychmod, dydy'r arolwg ma ddim wedi bod ar ei ben bob tro mae wedi bod digon agos, a mae hwnna'n edrych fel mwyafrif cyffyrddus iawn. Felly mae gambl etholiadol Boris Johnson, doedd ddim rhaid dyfalw'r etholiad yma, oedd na fwyafrif ar gyfer y bil am adael, ond ar y benderfynu gwneud hyn. Mae wedi llwyddo. Mae gambl y democratiaid rhyddfrydol, oedd wrth gwrs wedi gwthio am yr etholiad yma, wedi profi'n fethiant trychu'n ebus. Mae gambl yr SNP, oedd wedi gwthio am yr etholiad yma, wedi profi'n lwyddiant rhyfeddol. Mae hwnna'n ganlyniad, chymod, gwbl arallfydol o dda iddyn nhw yn ôl i ddyddiad 2015. Richard, yn un harbenigwr ni yn anad neb ar yr arolygon barn. Allwn ni gymryd fod hwn yn gywir? Mae hwnna'n uchel iawn. Os da chi'n edrych ar arolygon barn yn yr Alban dros yr wythnosau dwytha, dyn nhw ddim wedi bod yn darogan mynd yn ôl i ddyddiad 2015 ydy hyn. Mynd yn ôl i'r dyddiau'n union ar ôl y referendwm. Mae hwnna'n ganlyniad rhyfeddol. Mae hwnna'n ganlyniad sy'n rhoi dyfodol y Deyrnas Gyfunol yn y fantol mewn ffordd gyfan gwbl sylfaenol. Felly, yn chwerw felys i'r ceidwadwyr, y blaid unoliaethol, maen nhw'n ennill yr etholiad, ond bosib iawn yn colli'r Alban yma. Dwi'n siŵr y byddwn ni'n trafod hwnna am oriau i ddod fon. Wel, chymod, o'n i'n sôn am yr ystod eang o ganlyniadau. Dyna ganlyniad sy'n reit ar y gorau posib, fi'n meddwl, i'r ceidwadwyr. Mae'n anodd credu bys nhw wedi gallu mynd llawer iawn bellach na hynny. I ni dal ddim yn gwybod lle mae'r enillion na'n dod. Mae'n bosib, i ni ddim yn gwybod ydy'r toriad yn mynd i ennill y seddi ymylol traddodiadol, neu efallai rhai seddi dyn nhw ddim wedi ennill ers degawdau flynyddoedd. Felly mi fydd e'n ddiddorol iawn oherwydd mae yna switch yn digwydd ym ngwleidyddiaeth Prydain ar hyn o bryd, lle mae llafur yn mynd yn blaid fwy dinesig, mwy dosbarth canol, mwy o blaid i bobl sydd wedi cael addysg brifysgol, tra bod y ceidwadwyr yn apelio am y tro cyntaf mewn gwirionedd, mewn rhai ardaloedd lle dyn nhw'n byth wedi derbyn cefnogaeth yn traddodiadol. A Bethan? Wel, diddorol, Theresa May yn galw etholiad pan oedd hi'n teimlo mor saff, ac eto i bob diben yn ei cholli hi, bod hi'n ennill hi'n colli tir. Boris Johnson, fel oedd Richard yn gweud, yn mentro galw etholiad, ac os yw'r canlyniad yma yn gywir, mi fydd e'n dathlu. Fel y gwelwch chi, lluniau yna yn cyrraedd ni o Sunderland sydd yn un o'r etholaethau yna sy'n mawr obeithio bod ar y blaen o ran cyhoeddi'r cyfri. Maen nhw wrthi'n brysur yn dydyn ac yn fwriadol, yn bwrw iddi gyflawni'r cwbl cyn gynted ac y gallen nhw erbyn o bosib tu ar 11. Dwi ddim yn gweld ni'n cael canlyniad falla cyn yr awr, ond pwy awyr. Dewch i ni fynd draw at y gwleidyddion gan ddechrau yn y canol y sgai gyda chi, Glyn Davies. Mi fydda canlyniad o'r math yna yn fuddugoliaeth ardderchog i Boris Johnson. Ie, mae'n well na'r o'r ni'n disgwyl. Mi wedi bod yn dweud ers roedd yr etholiad ymgyrch yn dechrau bydd yn gwneud yn dda i gael 25 ac heddiw yn meddwl yr un peth. Rwy'n ddim yn disgwyl mwyafrif fel hwn. Ac of course, rwy'n ddim yn gwybod os bydd yn mynd troi allan fel yna eto. Ond os bydd yn troi allan fel yna, beth yn bwysig i fi ydy digon o mwyafrif i symud ymlaen. Mi wedi bod yn San Steffan dros y blynyddoedd ers y referendwm. A dim yn gallu gwneud dim byd, dim yn gallu symud ymlaen. Mae'n rhaid i gael digon o mwyafrif i symud ymlaen, i delio â Brexit, a troi i pobl y pethau sy'n bwysig i bobl Brydain ar ôl mynd allan o Brexit. Gwyd Brexit yn dal yn bod yn pwysig dros y blynyddoedd nesaf. Ond heb gael mwyafrif i delio â hwn y mis nesaf, dwi ddim yn gallu troi i pethau eraill fel public services. Fi ddim yn gallu symud i hynny. Ac mi fydd hwn, Carwyn Jones, yn ddigon o fwyafrif fydd o allu bwrw ymlaen a gweithredu Brexit yn bydd? Wel, os mae'r ffigurau yn wir, ni'n gwybod wrth gwrs bod y polau wedi bod yn weddol o iawn yn gorffennol. Dwi ddim yn adlewyrchu beth o'n i'n gweld ar y stepyn drws, ond byddwn ni'n gweld wrth gwrs pa fath o ganlyniadau bydd ni'n gweld. Bydde pen y bont o bosib hyd yn oed yn y fantol gyda chanlyniad? Wel, oedd ddim yn twmlo fanna heddi, mae'n rhaid i ddweud, ond os mae hwn yn iawn, a mae hwnna'n gwestiwn mawr ar hyn o bryd wrth gwrs, bydde hwn yn ganlyniad oedd heb wedi cael i feddwl amdano, ond byddwn ni weld wrth gwrs beth bydd y canlyniad yn dangos. Beth fi'n credu bydd yn digwydd, bydd na drends gwahanol yng ngwahanol rannau o Brydain. Dwi ddim yn credu fe welwn ni rhywbeth eitha
cyfyn. Ond Jeremy Corbyn yn mynd mynd yn dydyn ar sail hyn. Pe bai o fel hyn. Canlyniad, os o. Na, ond... Lle dechrau gweud unrhyw byd am hwnna, mae'n rhaid i weld beth yw'r canlyniad. Ellen Mary Jones? Wel, os mae yn wir, mae'n noson drist iawn i Cymru, ac os byddai'n caniatáu i Boris Johnson wneud beth mae fe moyn wneud ynglyn â Brexit, bydd na ddim cyfamawdi, ddim trafod gyda pobl, a dyn ni'n gwybod beth bydd y canlyniad o Brexit yn enwedig Brexit caled ar economi Cymru a diwylliant amaethyddol ni. Dyn ni ddim yn gwybod beth yw'r canlyniad. Un peth sydd ddim yn syni fi, byddwn ni'n cytuno gyda Carwyn Jones, bod ni ddim yn adlewyrchu beth dwi wedi gweld, ond wrth gwrs dwi'n wedi bod yn bob man. Un peth o'n i yn gweld mewn ardaloedd traddodiadol llafur oedd ymateb eitha gryf yn erbyn Jeremy Corbyn. Pobl falle oedd yn hoffi ymgeisydd llafur lleol, ond yn gweud pethau wel, dyna person sydd ddim yn gwybod dim byd amdano ni. Ond wrth gwrs, da ni ddim yn gwybod beth yw'r canlyniad eto, ond fel mae pobl eraill wedi gweud, mae polls ma wedi bod yn eitha accurate yn y gorffennol. Mae pwynt hefyd ynglyn â beth bydd y trends yn gwahanol rannau o'r gwledydd Prydain yn bwysig. Ond os mae hynny'n wir ar gyfer yr SNP, wel, byddai'r Conservatives a'r Unionists falle wedi ennill ar ochr Conservative wedi colli yn ddifrifol ar ochr Unionist. Dyna ni, digon i'w drafod am ori a ddech chi'n awchiw ddod mewn. Jyst i ddweud, mae'r canlyniadau ni'n mynd i gweld unrhyw amcamgyfrif o'r seddang Nghymru eto. Ond os da chi'n ystyried bod y ceidwadwyr, mae rhaid wedi colli lot o dir yn yr Alban, os ydy'r ffigurau yn yr Alban yn gywir. Felly mae nhw wedi ennill tir garw iawn yng Nghymru ag yn Lloegr. A dwi yn meddwl fydd y seddang na da ni wedi bod yn trafod yn ddiddiwedd, oedden ni'n trafod nhw 2 flynedd yn ôl adeg Etholiad 2017, oedd ar nhw ddim cwympo tro na. Mae'r rhaid bod, gon i weld, ond mae'r rhaid bod wedi bod yn ganlyniad da iawn. Ni drach yn ymlaen gyda diddordeb mawr. Cyn i ni barhau a'n trafodaeth, dewch ni fynd draw at James Williams os gawn ni, sydd wedi bod yn twrio ymhellach i grombil yr arolwg yma. Beth mae'n ei ddangos, James? Wel, mae'n wag yma'n hir cyffredin ar hyn o bryd wrth gwrs Dewi, ond fe fydd y meincau gwyrdd yma'n dechrau llenwi nawr dros yr oriau nesaf, ac o ystyried canlyniad yr arolwg yna o sut nath bobl bleidleisio. Ni'n gallu rhoi syniad i chi o sut fydd pethau'n edrych yma ar ddiwedd y noson. I'ch atgoffa chi, mae'r arolwg yn awgrymu bod y ceidwadwyr yn mynd i ennill mwyafrif clir ymhell tu ôl i'r linell yma sydd angen arnyn nhw groesi mwyn cael mwyafrif. Ni'n amcangyfri bod ganddyn nhw 368 o sefi, lan 50 o le oedden nhw yn 2017. Ond yr ochr arall y siambr wedyn, mae'n edrych yn wael tu hwnt i'r Blaid Lafur, lawr i 199 o sefi, lawr 71 os mae'r arolwg yma'n gywir. Ar ochr arall, yr SNP yn edrych fel bod nhw'n mynd i gael noson dda, yn mynd i erchwanegu rhyw 20 sedd at le roedden nhw yn 2017, lan at 55 o seddi. Y Democratiaid Rhyfydol ychwanegu 1 sedd i fod ar 20 sedd. Dyw hwnny ddim yn noson dda iawn iddyn nhw. Plaid Cymru'n colli sedd lawr i 2 sedd, y Gwrddion ar 1. Dim i'r blaid Brexit, ac wedyn 19 eraill wedyn, 19 ohonynt yn seddi yng Ngogledd Iwerddon. Felly mae yna awgrym fod yna un annibynwr neu wedi ennill sedd rhywle ym Mhrydain. Nawr, os yw'r canlyniad yma'n gywir, yr arolwg yn gywir, mae'n awgrymu bod yna fwyafrif gan y ceidwadwyr o 86 sedd yma yn hir cyffredin. Felly beth fydde'n hynny'n ei olygu o ran y tirlun gwleidyddol yma yng Nghymru? Dyma sut mae'n edrych ar hyn o bryd, lot o goch i'r Blaid Lafur, 8 ar 20 o'r 40 sedd yng Nghymru iddyn nhw ar hyn o bryd. Ond mae rhaid dweud bod yn edrych yn debygol bod nifer o'r rhain yn mynd i droi'n las drwy gydol y nos. Beth am y seddi yma yn y gogledd y ddwyrain. Bob un o'r rhain o bosib o fewn cyrraedd y Blaid Geidwadol yn ôl yr arolwg yma. Hefyd, Brycheiniog a Sir Faesyfen nath nhw golli i'r Democratiaid Rhyfydol ychydig fusoedd yn ôl mewn Etholiad, os newch chi gofio. Ond hefyd seddi eraill lawr yn y de, beth am Gwyr a Phen y Bont a Gogledd Caerdydd, Gorllewin Casnewydd. Os yw'r arolwg yma'n gywir, wel ni'n gwybod pa un o'r 2 ŵr yma fydd hapusa'r ddiwedd y noson. Mae'n edrych yn drychu nebys i Jeremy Corbyn, i canlyniad gweithio nhw ers 1935, os yw'r arolwg yma yn gywir. Ar y llaw arall, wel, mae'n edrych yn dda iawn i Boris Johnson a'i dîm. Mae'n edrych fel bydd yn dychwelyd i Downing Street, i Rhif 10 ar ddiwedd y noson, fel prif weinidog unwaith eto. James, diolch o galon i chi.
Wel, dwi'n gwybod y byddwch chi'n dilyn yn rhaglenni cyhyd ac y gallwch chi, ond os ewch chi draw at wefan Cymru Fyw hefyd, mi allwch chi weld canlyniad pob etholaeth yng Nghymru yn syth ar y dudalen ganlyniadau gan ddilyn stori'r noson fel mae hi'n datblygu drwy lygaid ein gohebwyr ni, y sylwebwyr a'r gwleidyddion hefyd. Ac os ydych chi am gysylltu â ni, mae croeso chi anfon cwestiwn at Betsan Fôn a Richard neu unrhyw sylwadau a'r cyfeiriad Twitter ydy at BBC Cymru Fyw gan ddefnyddio'r hashnod Etholiad 2019 a'r e-bost wedyn ydy cymrufyw@bbc.co.uk. Draw i Downing Street nesaf, lle mae'n gohebydd syneddol ni Catrin Harf-Jones ac yn Llundain hefyd mae Gito Harry yn ymuno â ni ddilyn stori'r noson. Ga ddechrau efo chi, Catrin o Sky. Mae'r arolwg mae'n un eitha trawiadol. Ydy wir, Dewi, noswaith da i chi o Downing Street yn ar drws neu dan enwog yna tu ôl i ni. Mae'r niferoedd yma yn ysgubol os ydyn nhw'n gywir, hynny yw y mwyafrif sylweddol i'r ceidwadwyr ac awgrym bod y strategaeth yna gan Boris Johnson a Dominic Cummings, gwrth pensau'r tipyn o strategaeth y ceidwadwyr fan hyn, o roi Brexit yn gwbl flaenllaw yn yr etholiad hwn wedi talu ffordd iddyn nhw. A hynny weithiau rhai o'r heriau welon ni yn yr wythnos ddiwethaf, wrth gwrs, yr ymateb chwyrn i Boris Johnson pan welodd yr llun nawr bachgen ar lawr ysbyty yn Leeds, a ddoi wedyn lluniau na teledu na ohono fe fel petai yn ffoi oddi wrth newyddiadurwyr pan o'n nhw moyn i holi fe. Weithiau hynny, mae'n ymddangos bod cryfder wedi bod yn ei negesau. Get Brexit done, mae'n ymddangos, wedi taro tant ar ymgeiswyr os yw'r ffigurau yma'n dwy'n ffrwyth heno. A Brexit fydd hi felly yn yr wythnosau nesaf yma, dyddiau wythnosau nesaf yma sydd i ddilyn. A mae'n ymddangos bod llafur a chwestiynau mawr i ofyn iddyn nhw eu hunain ar ôl hyn os yw'r ffigurau yma yn dwy'n ffrwyth ar ddiwedd y dydd, achos dyn nhw ddim wedi llwyddo i gael eu neges nhw drwyddo ar y gwasanaeth iechyd, ar wladoli, a Jeremy Corbyn hefyd, cwestiynau wedi bod ynglyn â'i arwen y DFA a'i sefyllfa fe ar y Brexit, p'un bod aros yn niwtral wedi gweithio, fydd na adlewyrchu eitha dwys ar ôl hyn, mae'n siŵr, os, fel fi'n dweud, yw'r ffigurau yma yn cael eu gwireddu yn y pen draw. O ran y pleidiau eraill wedyn, Democratau'r Rhyddfrydol, os fydd ffigurau yma'n gywir, fi'n siŵr fydden nhw wedi siomio ar yr ochr orau, achos oedd ei arweinydd nhw, Joe Swinson, yn awgrymu bod yr etholiad yma, yr ymgyrch yma, wedi bod ni'n anodd iawn iddi hi, bod wedi dysgu llawer yn ystod yr ymgyrch, ac fe oedd yn rhaid iddi hi, wrth gwrs, ymddiheuro droion am eu cysylltiad nhw fel plaid a'r glymblaid na'r ceidwadwyr nôl yn 2010, yn ogystal â beirniadaeth o fewn i fflaid eu hunan ar eu safbwynt nhw ar ddileu erthygl 50. Vince Cable yn dweud bod hynny yn gam gwag, ond os yw'r ffigurau yma yn gywir, fydd nhw'n teimlo bod eu strategaeth nhw wedi dal i tir o leia falle wedi gofod cydnabod y tro pedol nad hi fydde'r prif unidog fel oedd hi'n heiri ar y dechrau yna. O ran Plaid Cymru wedyn, wel, mae rhaid aros i weld a fydd y ffigurau yma yn dwy'n ffrwyth o ran Plaid Cymru, ond oedd hi wastad yn teimlo yn ystod yr ymgyrch hyn bod nhw un lygad ar etholiad 2021. Fi oedd na ymateb eitha da i Adam Price yn ystod yr dadleuon teledu nawr, wrth gwrs, ond oedd hi wastad yn teimlo bod yr ymosodiadau yma ar lafur wastad yn rhyw fath o edrych mlaen i etholiadau'r cynulliad. A oedd na rybydd, wrth gwrs, falle bydden ni'n gweld gwasgfa'r ddwy blaid fwyaf fel welwyd yn 2017 ar y pleidiau llai yn yr etholiad hwn. Catrin, diolch yn fawr i chi. Catrin yn Downing Street. Draw ni at Gito. Gito, mi fydd eich hen gyfaill Boris Johnson wrth i fodd yn darllen y ffigurau yma? Bydd, ac wy'n credu bod ni mewn sefyllfa nawr lle ni ddim yn gallu dibynnu llwyr ar ffigurau yma, ond os yw hyn yn awgrymu unrhyw beth heblaw fuddugoliaeth weddol gyfforddus, yna mae'r diwydiant darogan ar ben. Fydd na byth neb ond ni'n gwrando yn nhw fydd eto. Fydd ddim pwrpas fod yn pollster sy'n ni'n meddwl, achos mae'r mwyafrif mor fawr fan hyn, hyd yn oed os daw lawr. Mae'n edrych fel sef Boris Johnson, oedd wedi cymryd gamble fawr i gynnal yr etholiad yma, bod y gamble yna wedi talu ffordd, i bod e wedi manteisio'r ddau beth, un, bod bobl wedi cael llon bol, a nhw'n ni'n rownd a rownd ar cylchoedd ar Brexit, dau, bod bobl ddim yn credu bod Jeremy Corbyn yn arweinydd credadwy. A dwi'n credu yn ystod yr ymgyrch mae'r cydwadwyr wedi dal i tir, mae wedi bod yn glir iawn, yn ddisgybledig iawn, ddim rhywbeth sydd wastad wedi bod yn wir am Boris, a mae llafur wedi sticio ddim yn unig gyda'r arweinydd o ddim yn credadwy lot o bobl, ond gyda pitch oedden ni'n pell i'r chwith i drwch bobl ar lawr gwlad. Felly
mae'n edrych os yr gamble di talu ffordd fydd Boris wrth i fod os yn wir, ac wrth gwrs y rhyddid gaiff os mwyafrif mor fawr â hyn yw mae gennym fe lot mwy o le i benderfynu sut fath o arweinydd mae eisiau bod. Mae wedi bod yn garcharod hyd yn hyn i un garfan yn ei blaid. Os mwyafrif fel hyn ganddo fe, mae ganddo fe lot o ben rhyddid a lot o bwer wrth gwrs. Gito, Betsan Powys yma, Sgai Daflu cwestiwn. Beth am y canlyniad na yn yr Alban, achos bydd Boris Johnson wrth i fodd, fel o'ch chi'n awgrymu efo'r canlyniad tu hwnt i'r Alban, ond yn yr Alban, mae'n amlwg bod rhybydd y ceidwadwyr, os na bleidleisiwch chi ni, os byddwch chi'n bleidleisio ar SNP, hynna, referendwm arall fydd hi, dyw pobl yn sicr ddim wedi gwrando na fe fyny, nac dyn? Wel, ni'n sôn am syllla ddramatig iawn, gwrthdaro amlwg tu hwnt fan yna, gwleidydd neilltuol y dylentog yn yr Alban, wrth gwrs, Nicola Sturgeon wedi bod yn gwbl glir yn beth oedd hi'n gynnig. Dau lais crisial glir yn ystod yr wythnosau diwetha yma, ond gweledigaethau hollol wahanol, felly mi fydd rhaid i Boris Johnson os yw hyn yn darlun clir nawr, a bod eisiau achub yr undeb fel mae'n ei gweld i. Mae'n sôn am yr 4 gwlad fel yr awesome fawsome, ond mae Nicola Sturgeon wedi cynnig rhywbeth hollol wahanol ac mae hi wedi atgyfnerthu safle ei phlaid hi lle oedd hi gynt. Felly mae'n wrthdaro mawr yn mynd i fod dros y flwyddyn nesaf yn y cyd-destun yna, ond beth sydd wedi digwydd yw bod y Blaid Lafur wedi cael ei chwalu'n yfflon yn yr Alban o'r blaen, ac os yw hi wedi cwmpo cymaint yma hi heno yma, colli nid yn unig i'r tir canol, nid colli bobl oedd yn manteisio ar gwendid Jeremy Corbyn o ran Brexit i'r rheini sydd am aros yn Ewrop, ond wedi colli i'r cydwadwyr, wedi colli i hen Etonian sydd yn byw yn Llundain, sydd fel rhyw caricature o'r math o gymeriad mae bobl llafur yn draddodiadol yn ei gysau. Os yw Jeremy Corbyn wedi colli etholiad i rywun fel yna mae problemau dwys ofnadw gan y Blaid Lafur o'i blaen nhw ar ôl hyn. Geisio, am y tro, diolch o galon i chi, mi ddwn ni'n ôl eto chi'n ystod o'r oriau nesaf yma heb os. Beth am bwynt cychwynnol gyda fyna, Richard, os ydy'r arolwg yma yn anghywir, mae ar ben ar y diwydiant arolygon, ynddo ni? No, ydych chi'n fi adael rwan. Wel, ydy, hynny yw, mae rhaid i ni fod yn... Mae record yr arolwg, 10 o gloch diweddar yn arbennig o dda. Dio ddim wastad wedi bod yn wir. Ydych chi'n cofio falle'r ddau, ydych chi'n darlledu rai blynyddoedd yn ôl, lle oedd o'n anghywir, ond maen nhw wedi gael o yn gywir iawn gymarol ddiweddar. Yr unig gwestiwn sy'n fy meddwl i ynglyn â'i gwyrdeb posib o ydy, os oes na... Be mae'r arolwg ma'n neud ydy mesur newidiadau mewn etholaethau ers y tro dwytha, reit? Ond y cwestiwn ydy, os oes na lot o bobl newydd wedi dod i fewn ar y rhestr bleidleisio reit ar y funud ola, mae hwnna yn creu dryswch o ran y methodoleg. Ond hyd yn oed wedyn, mae'r mwyafrif sy'n cael ei ddarogan mor fawr. Dwi'n yn gallu gweld unrhyw ffordd nad oes na fwyafrif mawr. Mae'r ffigur yma, mae'r ffigur y llafur yn drychu'n ebus. Does a ddim ffordd a geithrio dweud. Mae hwn yn ôl i lefela y dirwasgiad, dych chi'n nôl i lefela'r cyfnod cyn yr ail ryfel byd. O safbwynt Cymreig, mae llafur wedi domenyddu gwleidyddiaeth etholaethol yng Nghymru ers canrif. Mwy na lai'n union. Ai dyma'r etholiad lle mae'r domenyddiaeth yna'n dod i ben. Da ni'n wedi gweld unrhyw ganlyniadau Cymreig eto. Mae hwnna'n gwestiwn mae'r ddau yn chi Fôn a Richard wedi godi bron bob noson etholiad. Da ni'n godio bob tro. Ai dyma'r tro fydd o'n digwydd. Wel, mae'n bosib, mae dyma'r tro fydd o'n digwydd. Ac just mae'r busnes yr Alban, nes i ddechrau fy hynny, ond mae'r canlyniad yna yn gyfan gwbl ryfeddol. Mae'n awgrymu bod y pleid enelaethol wedi cael ei sgipo allan o'r Alban, a hynny mewn cyd-destun pegynnu, oedd y neges yn glir iawn wrth yr ethelwyr yr Alban. Be oedd Ruth Davidson di nofio noeth yn Loch Ness. Dwi'n siŵr beth i'n mynd i wneud. Ond os ydy pobl yr Alban wedi dewis yr SNP yn yr amgylchiadau yna, mae'n amhosibl peidio cael ail referendwm. Wel, o safbwynt llafur yng Nghymru, y bregaeth gan Richard a Finners, tro byd dwi'n meddwl, ac eraill hefyd, yw bod na ddau air i ddisgrifio gafel y Blaid Lafur ar Gymru, sef gwydn a bregus. Hynny yw, mae wedi bod yn mynd yn fwy ac mwy bregus
ond mae hefyd wedi bod yn wydn pan dawi at dal seddi. Felly, mae'r newid yna, mae'r dirywiad yna wedi bod yn bresennol, ond oherwydd bod llafur gymaint yn gryfach ar lawr gwlad fel trefniadaeth, oherwydd bod nhw fwy o drwps na'r pleidiau eraill, maen nhw wedi llwyddo i wrth sefyll y dirywiad yna hyd yma. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu wrth gwrs nhw'n cael cynnyniad gwael heno, bod nhw ddim yn gallu cael cynnyniad da ymhen 19 mis yn etholiadau'r cynulliad neu ymhen 5 mlynedd mewn etholiad cyffredinol nesaf. Ond efallai taw hwn yw'r tro cyntaf lle mae'r gwendid yna sydd wedi bod yn amlygu hun yn mynd i effeithio ar y canlyniadau ar y noson. Am fod y neges yna yn amlwg, os ydy hwn yn gywir, wedi gweithio yn do. Get Brexit done. Ac yn y llefydd hynny lle roedd pobl yn simsanu, oedden ni'n ame, ydyn nhw'n mynd i allu pan maen nhw'n troi lan ac yn rhoi i croes, ydyn nhw'n mynd i allu pleidleisio'r ceidwadwyr pan maen nhw wedi arfer pleidleisio i blaid lafur. Mae'n ymddangos i bod nhw wedi llwyddo i ddal i trwynau os mae dyna sydd wedi digwydd ac wedi pleidleisio dros Boris Johnson a'i gynlluniau. Mae'n gymaint i'w draw. Ia, gewch chi un cynnig arall, ond mae gennych chi tan 7 o'r bore, cofiwch. Mi wna i daflu un ffigwr mewn. Dewi, os ych chi'n cofio, yn 1983, pan o'n i'n eistedd yn y studio yma, fe nath y ceidwadwyr just amethu ennill tîm rygbi cyfan yng Nghymru. Dyna beth o'n i'n dweud. 14. 14 oedd nhw. Felly, un trothwy ni'n edrych arno fe heno, fi'n meddwl yw os ydyn nhw'n mynd i hwnt i 14. A wedyn i chi, mae'n chi'n sôn am fynd nôl i ddyddiau Ramsay MacDonald ac yn y blaen am canlyniad mor dda i'r ceidwadwyr yng Nghymru a mor wael i'r blaid lafur yng Nghymru. Mae yna gymaint i'w drafod. Mae'n mynd i fod yn noson gyffroes beth bynnag mae'r arolwg yn ei ddweud. Diolch o galon i'r tri yna chi am y tro. Mi ddoi ato chi yn y man wleidyddion hoff, ond mae'n bryd ni ddechrau ar yn taith ni o amgylch y canolfan y cyfri. Mae gennym ni garfan gref o hebwyr ym mhob rhan o'r wlad. Dewch i ni gael gair ar 3 da chi'n gweld ar y sgrin fawr o mlaen i. Mi ddawn ni ato chi Cenydd a Catrin yn y man, ond dewch i ni mynd i Hwlffordd yn gyntaf at Aled Schofield a dwy etholaeth yn cyfrifon Aled. Ie, noswaith brysur i fi heno, Dewi, dwy etholaeth yn cael ei penderfynu a seddi pwysig iawn i'r ceidwadwyr. Maen nhw'n dal y ddwy ar hyn o bryd, sef Preseli Penfro a gorllewin Sir Gar a De Penfro. A mae lefel y sŵn a'r prysurdeb wedi cynyddu yn y 10 munud diwethaf wrth i'r blychau gyrraedd a falle wrth i bobl ymateb i'r arolwg barna sydd wedi cael ei gyhoeddi yn y munudau diwethaf yma. Preseli Penfro wrth gwrs yn sedd ymylol iawn i Stephen Crab ar hyn o bryd. Dim ond 314 o bleidleisiau yn gwahanu fe a Philippa Thompson o'r blaid lafur y tro diwetha. 4 o ymgeiswyr yn y sef, y Democratiaid Rhyddfrydol a Phlaid Cymru yn ymdrechu hefyd. Roedd gan llafur obeithion mawr ar gyfer y sedd. Oedd Jeremy Corbyn yma dros y penwythnos yn sgwâr y castell yng nghanol Hwlffordd wedi cael tipyn o dderbyniad ar sgwâr yn llawn pobl. Ond o'n i'n siarad â un cynghorydd ceidwadol yn gynharach sydd yn aelod o gyngor Sir Benfro ac o dweud thai bod y ceidwadwyr wedi cael ymateb da iawn mewn ardaloedd dosbarth gweithiol fel Hecyn a'r ardaloedd yma tua gwaelod y sir. Felly yr ymateb i'r neges Brexit na, Get Brexit done yn fe fel glywon ni gan Betsan yn gynharach. Gorllewin Sir Gar a De Penfro wedyn, wel, mwyafrif go sylweddol yr 2,000 gan Simon Hart. Dwi'n meddwl o ystyried yr arolygon barn fe fydd y ceidwadwyr yn reit hyderus o gadw'r ddau. Ond mae rhaid fi ddweud, oedd Preseli Penfro yn agos iawn tro diwetha. Tybed a fydd yn agos unwaith eto, neu a fydd hi'n ganlyniad llawer iawn mwy cyfforddus i Stephen Crab y tro yma. Aled, diolch o galon i chi. Aled Schofield yn gohebydd ni yn Hwlffordd. Mi fyddwn ni'n sicr yn dod nôl ato chi yn y man. Ac y ddau nesaf wedi cael gadael y meisydd chwarae am noson i ganolbwyntio ar wleidyddiaeth. Cenydd Davies yn Castell Nedd a dwy etholaeth yn cyfri fanna hefyd. Os yn wir, Dewi, y cyfri fel allwch chi weld yn ei hanterth bellach. Nawr, mi fyddai'n cymryd ysgytwad gwleidyddol i ddisodli Christiana Rhys ag Stephen Kinnock yn Aberafan. Mae hynny'n anhebygol o ddigwydd. Diddorol serch hynny fydd gweld bleidlais y Toriaid a hefyd bleidlais y blaid Brexit. A yw hynny wedi cael effaith ar y blaid lafur fan hyn yng Nghastell Nedd ac Aberafan. A ryw amcan wedyn, a yw hynny yn effeithio ar y blaid lafur ar lawr gwlad yn genedlaethol. Nawr, os gofiwch chi, nath Castell Nedd a Fort Talbot bleidleisio yn glir o blaid adel yr Undeb Ewropeaidd o 56 i 43%. Stephen Kinnock yn gymhedrol
ers hynny yn dweud mai system norwy fydde'r system orau wrth gwrs i aros yn yr undeb dolle ar farchnad sengl. Christiana Rhys, wel, mae hi wedi brwydro ac wedi ymgyrchu'n frwd dros beidio gadael heb gytundeb ac wedi derbyn cerydd gan ei phlaid ei hun, rai o'i chefnogwyr ei hun yng Nghastell Nedd. Ond pan ni'n meddwl am Aberafan a Chastell Nedd, gwir gadarnle'r Blaid Lafur, sedd Ramsay MacDonald nôl 1920 ganrif diwetha. Sir John Morris, wrth gwrs, cyn ysgrifennydd Gwladol Cymru yn ei dal hi am dros 20 o flynyddoedd, a wedyn Peter Hain yng Nghastell Nedd yn bron i chwarter canrif. Felly hynny yn tanlinellu'r dasg sy'n wynebu'r pleidiau ac yn tanlinellu dominyddiaeth y Blaid Lafur, a mae hynny yn siŵr o barhau. Kenneth, diolch yn fawr i chi ac i neuadd y ddinas ar onni nesaf, lle mae dwy o etholaethau Caerdydd yn cyfri a Catrin Helens yno ar yn rhannu. Ie, dwy etholaeth yn wir dewi, de Caerdydd a Phenarth a chanol Caerdydd, ac yn draddodiadol mae'r ddwy etholaeth yma yn gadarnleoedd i'r Blaid Lafur. Stephen Doughty, sydd wedi bod wrthi ers 2012 yn ne Caerdydd ac ym Mhenarth ar ôl i Alun Michael ymddiswyddo, ac yn ara bach ym mhob etholiad cyffredinol, mae wedi estyn ac cynnyddu'r mwyafrif na rhyw 15,000 y mwyafrif 2 flynedd yn ôl yn yr etholiad cyffredinol diwetha. Felly 6 ymgeisydd i gyd yn yr etholaeth hon, ac fe fyddai'n dipyn o ddaeargryn tasau Stephen Doughty yn colli yr etholaeth hon. Mae chydig yn fwy diddorol falle o ran canol Caerdydd wedyn ni, achos unwaith eto Blaid Lafur sydd yno, ond mae'n un o'r 11 etholaeth na'r draws Cymru, lle mae Plaid Cymru, y Blaid Werdd a'r Democratiaid Rhyddfrydol wedi dod at ei gilydd mewn rhyw gytundeb mwyn trio ennill y bleidlais aros na. A'r ymgeisydd o ran y bleidlais aros na, Bablin Malik o'r Blaid y Democratiaid Rhyddfrydol, ac mae e'n mynd ben a Joe Stevens o'r Blaid Lafur, ac mae hi wedi bod wrthi ers 2015, ond cyn hynny y Democratiaid Rhyddfrydol oedd yn etholaeth canol Caerdydd, a hynny am 10 mlynedd. Felly maen nhw wedi bod yna o'r blaen, a maen nhw'n gobeithio falle bydd y bleidlais yna o ran y myfyrwyr sydd yn draddodiadol falle eisiau aros bod hynny yn mynd i helpu. Ond mae'n mynd i fod yn dalcen caled, dim dwywaith amdani os maen nhw'n mynd i drio cipio'r set yna, achos mae'r Blaid Lafur yn ddiogel iawn yno. 62% o'r bleidlais, dyna fain gaethon nhw pan gath Joe Stevens i hethol 2017. Ond dwi ddim yn amhosib fe allai fod yn etholaeth ddifyr iawn yn nes ymlaen heno. Catrin, diolch o galon i chi. Cennydd hefyd yng Nghastell Nedd ac Alice Schofield yn Hwlffordd. Diolch o galon i'r trion chi gael draws â chi wleidyddion. Edrych gwir, mae gennym ni sylw gan yr ysgol haig sydd yn cydweithio â Richard, Roger Owen Skilly. Dyma mae o wedi ddweud yn ystod y munud a diwetha. Ar Twitter, cwpl o ffigurau i'w cofio, medd yr athro Roger. Nid yw Llafur wedi ennill llai nag 20 sedd yn Cymru 1935. Dim ond Areg Thatcher yn 1983. Y mae'r ceidwadwyr wedi ennill mwy nag 11 sedd yng Nghymru ers y 4edd ganrif ar 15 ac yn adleisio'r hyn ddwedodd Fôn a Richard yn gynharach. Mi allai fod yn noson anodd iawn i'r Blaid Lafur, Carwyn. Wel, fe gen i weld, achos unwaith to, dwi ddim yn mynd i weld canlyniad, a mae'n anodd iawn i weld beth sy'n mynd i ddigwydd heb bod ni'n gweld canlyniadau. Allwn ni ddim yn gwneud mwy, oedd yna bobl mas hyd a led Cymru heddi, mae'n iawn i weid bod yna lawer o bod dynnu ar y dydd yn gallu cnoco drwsau, a nid felly oedd yn ymateb o'n i'n cael ar y drwsau, mae'n rhaid i weid. Ond na fe, mae'n rhaid i weld beth i gwyddif. Ond beth sy'n holl bwysig i gofio, wrth gwrs, a un peth wedi sylwi nawr, wy'n ofni nawr am bod ni'n gweld rhwyg yn y Dynes Unedig allai byth cael ei reparo. Achos os mae hwn yn wir am yr Alban, wel, fi'n credu bod ni'n wir i weid bod yna gwestiwn wedi ynglyn â adael fod yna referendum arall yn yr Alban. Unwaith, se'r Alban yn pleidleisio i fynd, wel, mwyn meddwl, wrth gwrs, bod yna gwestiwn mawr ynglyn â gweddill y Daearys Unedig. So, o'r ofos dy fi yw, bod ni wedi gweld rhywbeth hyn o falle, wrth gwrs, bod a gen i weld falle bod y ceidwadwyr wedi ennill mwyafrif, ond beth mae hwn yn meddwl i'r Daearys Unedig yn y pen draw. Os ydy'r ffigurau yn agos at fod yn gywir, gan dderbyn bod ni ddim yn gwybod eto, ond beth neu pwy sy'n ar fai o ran y Blaid Lafur? Wel, mae'n anodd i ddweud yn gynta os oes yna bai, mae'n anodd i weid bod yna, os mae'n rhaid yn wir, bod yna un peth. Gyda pethau fel hyn, y weithiau, wrth gwrs, mae sawl peth yn digwydd, a mae'n anodd wedyn ni i ennill, ond dwi'n gwybod bod yn ymgyswyr ni wedi bod yn gweithio yn galed iawn ar draws Cymru. Oedd yn mynd i fod yn etholiad
anodd. Mae pob etholiad yn etholiad anodd yn wedi yn y cynulliad, wrth gwrs, y mwy o amser chi'n ar y noddach mae'n mynd, mwyn cael neges sy'n ffres a neges sy'n mynd i apelio at bobl. So, ni'n gwybod oedden ni'n bod yn etholiad anodd, a fe gen i weld, wrth gwrs, nawr beth sy'n mynd i ddigwydd. Glen Davies, fydde Boris Johnson yn barod i ddweud, wel ie, mi gewch chi referendwm yn yr Alban. Mae'r ffigur yma yn awgrymu bod yna alwad gref iawn, fel mae Richard wedi yn dweud, dros gael referendwm arall yn yr Alban, ond mae Boris Johnson wedi dweud, wel na, dim gobaith. Bydd ffigurau fel hyn yn ei berswadio fo ildio? Wel, mae'n rhy gynnar i mi ateb y cwestiwn fel yna, ond os bydd yn troi allan fel ydy wedi gweld, wel, posib bydd pobl yn gofyn hynny, ond fi ddim yn credu dydy Boris Johnson yn barod i mi i gweud hynny, os bydd yn gallu beidio gwneud hynny. Fi'n siŵr am hynny. Ond mae'n dipyn o sioc i fi hwn, bod yn onest. Bo chi wedi gwneud cystal? Wel, roedd yn disgwyl. Mae Glenis yn drist. Roedd yn disgwyl. Ond ar ôl weld beth yr sefyllfa yn yr Alban, rhaid i mi edrych am beth sy'n mynd i digwydd yng Nghymru. Dyna beth ydy diddordeb fi mwy na dim byd arall. Beth sy'n mynd i digwydd yng Nghymru. Wel, bydd rhaid i seddi yn mynd o lafur i gedwadwyr yng Nghymru. Seddi ddod ddim yn disgwyl. Roedd pobl yn gofyn i fi, dwi'n dweud, mae'n posib ennill bob tro, bob etholiad roedd yn ennill tro diwetha, a posib 3 arall, dan oedd yn ei disgwyl. Ond bydd rhaid i fi mwy na hynny. Os bydd y ffigurau hon yn cywir, bydd rhaid i fi mwy na hynny. A nawr fi'n edrych ar rhywle arall. Fi wedi fod i'r De Clwyd, i Wrexham, i Brecon yr Adda, a roedd i'n edrych am posib ennill y 3. Ond rhaid i mi mynd i weld ar Llywddeirau hefyd. Mae'n rhaid i hynny digwydd os bydd y ffigurau hynny'n wir. Ac fi'n edrych ymlaen i hynny. A fi'n credu hefyd, bydd hynny'n rhywbeth dda iawn i gwleidyddiaeth yng Nghymru. Fi wedi bod un party state nawr am degawdau. A posib yn y dyfodol, bydd gondest yng Nghymru. Dim ond un braidd sy'n mynd i ennill ar fi'n croesi hynny. Dwi'n meddwl bod o ddiddordeb i Glyn yn edrych dan fonet yr arolwg yma. Maen nhw'n awgrymu bod yr rhyddfrydwyr yn mynd i golli. Maen nhw'n awgrymu 4 aelod unoliaethol yn yr Alban, 3 Tory a 1 Llafurwr, sy'n golygu yn gyntaf bod arweinydd y Blaid Democratiaeth Rhyddfrydol o bosib yn colli i'w sedd. Ond mae hefyd yn golygu dim un rhyddfrydwr yn cael ei ethol yn y cyrion Celtaidd o gwbl, felly yng Nghymru a'r Alban am y tro cyntaf, wel, ers gwawrddydd democratiaeth, ynddo. Wel, yn Cymru a'r Alban, nath cadw'r hen blaid rhyddfrydol yn fyw am ddegawdau. Felly, dychmygwch, da ni'n gwybod, a mae'n anodd iawn gynnau ddychmygu bod Orkney a Shetland yn mynd, ond dyna be maen nhw'n awgrymu. Felly, mae'r chwalfa o ran y rhyddfrydwyr yn... Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i dreulio lot o'r amser yn siarad amdano heno, ond mae werth jyst nodi ar y cychwyn bod hynna yn gyfan gwbl hanesyddol os di'n digwydd, ynddo. Helen, dwch chi mewn. Wel, dwi'n credu mae'n bwysig bod ni ddim yn darllen gormod falle mewn y canlyniadau yma os maen nhw'n yn digwydd. Achos o'n i'n meddwl ar ddechrau yr etholiad yma, byddwn ni'n disgwyl gweld pleidleisiau llafur oedd am gadael, falle mynd i'r plaid Brexit a ddim yn mynd i'r ceidwadwyr. Mae'n edrych yn tebyg bod hynny ddim wedi digwydd. Ac dau peth sydd wedi bod yn amlwg i ni yw bod hynny wedi cael ei redeg fel etholiad alwyddol, presidential election, ac oedd lot o Boris o Corbyn, a just y ffaith bod ni'n defnyddio enw cyntaf un ar ail enw'r llall yn gweud rhywbeth ynglyn â... Ond os ydych chi ddim gweld hynna chafodd Adam Price fwy o sylw eleni, falle nag erioed o'r blaen. Na, a wedi cael effaith cryf ac yn canol iawn i ni ar gyfer yr etholiad nesaf sydd yn bwysig iawn i ni, wrth gwrs. Ond un peth arall sydd yn amlwg, taw etholiad Brexit oedd hyn i raddau helaeth. Do'n ni ddim yn gweld ni yn colli lot o cefnogaeth, ond wrth gwrs rhan fwy o cefnogwyr ni yn cefnogi aros beth bynnag. So wy'n credu os ni'n edrych y pethau a lefel hanesyddol, falle dylwn ni ddim darllen gormod mewn i beth sy'n digwydd yn yr etholiad yma, ac os etholiad i raddau helaeth un isiw oedd e. Ie, mae'r arolwg yma'n wahanol yn y gorffennol. Mae'n rhyw chydig wedi bod o ansicrwydd wedi bod
rhwng 10 ac 11 a hanner nos, ac yn rhoi digon o gyfle i ni fel, mi alla i fynd i'r cyfeiriad yma neu'r cyfeiriad arall. Ond tro yma, mae hwn wedi dod fel rhyw daranfos tuag ato ni. Ond, mae Dewi, mae yna gwestiynau mawr ynghylch lle mae'r seddi yma, sydd yn ddiddorol iawn i fi. Enghraifft, os ydy'r ffigurau mor dda hyn, wi'n meddwl bod chi'n gorfod codi cwestiynau am seddi fel falle Ceredigion ac Ynys Môn. Lle mae'r bleidles, os ydy'r bleidles gadael wedi croni tu ôl i'r ceidwadwyr, mi allan o fod canlyniadau anisgwyl iawn yng Nghymru. Dyn ni ddim yn gwybod taw'r marginals arferol. Dyna miliad, mae'n gohebydd ni'n Ceredigion Sarah Gibson yn y cyfrin Abereiron yn awgrymu fod o bosib y rhai sydd wedi bwrw pleidlais cyn uched o ran canran a 90% mewn rhannau o Geredigion. Fydda'n syrdanol. Wel, dwi dyna ddim yn syni fi ar ôl byw na cyhyd. Na, di'r gofawr. Ond mae 90% yn syrdanol mewn rhai ardaloedd. Mi fydda fo'n... Ond dwi'n meddwl bod pwynt fo'n yn ganolog, achos mae'n amlwg na strategaeth Cummings oedd ceisio ail-lunio'r glymblaid ar ei ennill y referendum iddyn nhw'n 2016. A mae'n ymddangos i bod nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn. Mae'r arolwg yma yn awgrymu bod y toriad wedi cael 46% o'r bleidlais, sydd yn andros o uchel iddyn nhw. Felly mae nhw wedi llwyddo i wneud hynny. Ond wrth gwrs, ochr arall ydy bod mae'r bobl hynny yn erbyn Brexit yn yr Alban o leia wedi cronu y tu ôl yr SNP gan greu fel oedd Carwyn yn deud yr polareiddio, yr holl fawr ma'n de. Felly, ond o ran Lloegr a Chymru, mae'n edrych fel bod y strategaeth yma o geisio ail-greu'r glymblaid wedi gweithio a bod holl ymdrechion llafur i drio llacio hynny neu, be oedden nhw'n geisio i wneud, oedd yn hollol sicr be oedden nhw'n wneud. Mae hefyd yn wir i gweud yn dydi, bod y ffaith bod, bod chwaraeteg i llafur yng Nghymru, bod nhw wedi bod yn glir, bod nhw am aros, cael ail referendum a aros, mae safiad hollol wit-wat Jeremy Corbyn ar hyn, falle ddim wedi bod o help i tynnu pleidleisiau o ddam aros at llafur, a mae hynny'n gallu bod yn bwysig mewn rai o seddi ymylol iawn yn dydi. A lle dwi'n siŵr oedd yna lot o pleidleisiau tactegol o pobl yn sôn am lot o pleidleisiau tactegol, ond oedd yn anodd iawn os oedd ti'n gryf iawn am aros i benthyg dy bleidlais i blaid, lle oedd chi'n cael un neges yn Cymru, neges arall gan yr arweinydd. So falle bod Richard yn iawn, bod y ceidwadwyr oedd cael neges syml iawn, get it done, sort o fe mas, lle oedd neges llafur wedi bod yn un gymleth a falle'n fwy niwons, ond ddim wedi bod o help. Fi'n meddwl, y dewis oedd da nhw, oedd naill ai ceisio ail-greu y cyngred, y clymblaid aros, neu ceisio ail-greu y glymblaid llafur trwy gadw pobl oedd yn bleidleiswyr llafur nath bleidleisio dros gadael i adael. Nawr, beth wnaethon nhw benderfynu, mae'n debyg bod Corbyn ar un adeg wedi argyhoeddi geisio ail-greu y clymled aros a bod Seamus Milne wedi darbwyllo fe i newid i feddwl ac fethon nhw ar ôl y polisi yma o geisio tynnu'r teulu llafur at ei gilydd yn hytrach na geisio tynnu'r teulu aros at ei gilydd. A dwi'n meddwl beth i ni wedi profi yw tacteg y ceidwadwyr o bod yn fodlon efallai colli nifer o pleidleiswyr ceidwadol traddodiadol yn llefydd yn ddwyrain Lloegr ac yn y blaen mwyn ennill pleidleiswyr gadael wedi profi'n strategaeth llawer am fwy effeithiol na'r un llafur. Mae'n glinigol bron, yn dywi. Hynny yw, bydden nhw wedi edrych ar y ffigurau, dod i gasgliad, a mae wedi bod yn anodd iddyn nhw ar hyd y ffordd, iddyn nhw ar hyd y beit wrth iddyn nhw golli rhai o'r bwystfilod mawrion fydd wedi bod anghyfforddus, ond mae'n ymddangos bod wedi bod yn glinigol ac yn llwyddiannus. Dewch ni fynd ar daith unwaith eto, da ni'n gweld o'n blaenau ni, Wrecsam, Arfon ac Abertawe. Dewch ni fynd at Carl Roberts yn Wrecsam yn gyntaf. Pwy sy'n cyfri fan'na, Carl? Os bydd dda, Dewi, y dwy etholaeth fan hyn, Wrecsam a De Clwyd, dwy etholaeth ond un stori yn y bôn, y ceidwadwyr yn erbyn llafur. Llafur sy'n amddiffyn seddi, 1900 o fwyafrif yn Wrecsam a jyst ychydig o dan 5,000 o fwyafrif yn Ne Clwyd. Ond dyma y dwy sedd oedd y ceidwadwyr wedi targedu 2 flynedd yn ôl, yn obeithiol iawn o'i hennill nhw, ond nid felly a thi llafur wedi ennill y ddwy. A maen nhw'n rhan yn dydyn o'r wal goch ma, dwi'n siŵr da chi wedi bod yn trafod ar y rhaglen. Mae yna 5 sedd yn y gongol yma
o'r gogledd, 5 sedd llafur ac mae'r ceidwadwyr yn awyddus i chwalu'r wal na a cipio'r seddi. Mae rai fi ddeud, mae'n adroddiadau o cefnogwyr llafur fan hyn yn edrych yn gwbl ddigalon heno ma, Dewi. Da ni'n sôn am ardal yn Wrecsam, mi ydych chi yn trafod ardaloedd lle oedd pobl wedi pleidleisio o blaid Brexit yn 2016. Da ni'n sôn am ardal fan hyn yn Wrecsam, 59% o bobl wedi pleidleisio dros Brexit. Wel, pawb yn yr etholaeth Wrecsam, a rhan helaeth o etholaeth 10 clwyd y pobl yn byw yn Wrecsam. Felly, yma yn Wrecsam, Ian Lucas oedd yr aelod seneddol. Di o ddim yn cystadlu tro yma, so mae gennym ni Mary Wimbry fel ymgeisydd y blaid lafur, a mae hi yn mynd ben gyda Sarah Atherton o'r blaid geidwadol. A wedyn, yn y de, Susan Ellen Jones, hi sy'n amddiffyn y sedd, llafur wedi ennill 10 clwyd bob tro. Maen nhw wedi cystadlu ers sefydlu'r sedd yn 1997. Mae hi yn mynd ben gyda Simon Baines, gŵr oedd yn cystadlu yn ei herbyn hi 2 flynedd yn ôl. Ond yn hanesyddol, tydi Wrecsam erioed wedi cael aelod seneddol geidwadol, a'r un peth yn wir am etholaeth 10 clwyd. Ond yr awgrym yma efallai ydy bod hwnna'n mynd i newid heno yma, Dewi. Diolch yn fawr i chi. Mi oeddwn ni'n sicr yn cadw golwg ar bethau fyna. Yn eich cwmni chi, dewch chi ni fynd i Gaernarfon ac Etholaeth Arfon. Ac yn aros amdano ni mae Bethan Williams. Noswaith dda i chi, Dewi, a chroeso yma i Gaernarfon ar gyfer y cyfri ar gyfer Etholaeth Arfon, fel ydych chi'n deud. Dyma oedd etholaeth mwyaf ymylon Cymru yn yr etholiad 2 flynedd yn ôl. Mi lwyddodd Hywel Williams bryd hynny i ddal i afal ar y sedd yma, ond dim ond 92 o fwyafrif oedd ganddo fo. Felly, does dim rhyfedd, a llafur felly oedd yn ail yn y cyfnod yna. Does dim rhyfedd felly bod y 2 blaid wedi bod yn ymgyrchu'n galad iawn dros yr wythnosau diwetha, ac Arfon un o brif seddi targed y blaid lafur. Wythnos yn ôl, mi oedd Adam Price yn Mangor yn cefnogi Hywel Williams, a dydd Sul bu Jeremy Corbyn yn Mangor a Llanfair Fechan i roi hwb i ymgyrch ymgeisydd nhw, sef Steffi Williams Roberts. Mae modd holli'r etholaeth yma yn 2 o ran cefnogaeth, a hynny o amgylch tre Caernarfon a dinas Bangor. Mae'r gefnogaeth i Blaid Cymru yn gry yng Nghaernarfon, ond llafur sy'n gyrfa ym Mangor a'r Cyffinia. Rhaid cofio hefyd am bleidleisiau'r myfyrwyr, ac mae'r pleidiau i gyd wedi bod yn targedu y carfan yma. Mae Hywel Williams wedi bod yn aelod seneddol ers 2001 yn hen sedd Caernarfon am 9 mlynedd ac yna yn Arfon ers 2010. Yn neges gen i dîm o heno ydy nad ydyn nhw'n cymryd dim byd yn ganiataol. Mae Steffi Williams Roberts y blaid lafur ar y llaw arall yn optimistaidd. Mae hi'n ferch ifanc sydd wedi magu ar stad maes Gerchan ym Mangor. Mae'n dweud mae'r neges ar y stepan drws oedd bod angen newid. Bod angen newid llywodraeth yn San Steffan a newid aelod seneddol yma yn Arfon. Mae hi wedi cael cefnogaeth Jeremy Corbyn fel y soniais i, ond hefyd mae cefnogwyr blaid lafur yn Lerpwl wedi bod yn dod yma i Arfon i ymgyrchu ar ei rhannu, sy'n dangos bod y blaid lafur yn gweld hon fel un o'r seddi y gallan nhw i hennill heno. Gonwng Daniels ydy'r ymgeisydd ceidwadol, a mae hi wedi bod yn rhedeg ymgyrch greu iawn ar y gwefannau cymdeithasol, a gobeithio cynyddu ffleidlais mae hi. Gary Gribben ydy ymgeisydd plaid Brexit, a dos dim ymgeiswyr gan y Democratiaid Rhyddfrydol a'r Gwreiddiol oherwydd y cytundeb yna ar gyfer y pleidiau sy'n cefnogi Brexit. Mae'r blychau wedi dechrau cyrraedd yma'n Gaernarfon, maen nhw wedi dechrau gwyro nhw, a da ni'n disgwyl canlyniad o gwmpas tua 2 o'r gloch. Da iawn, drwchwn ni mlaen at hynny. Bethan, diolch o galon i chi yng Nghaernarfon, ac i lawr i Abertawe a Rhys Williams, a dwi'n meddwl bod yna 2 etholaeth yn cyfri lle da chi'n does, Rhys? Os dda, Dewi, mae yna 2 etholaeth yn cael eu cyfri yma heno. 2 ddylse fod yn rai diogel iawn, a un lle mae yna dipyn o gynnwrf heno. Sori, mae un o'r blachau certiol fi. Dwi'n go behind. Sori, mae un o'r blachau mawr yn dod, mae heibio fi fan hyn. Maen nhw wedi dechrau cyfri. Mae'n ddrwg gen i. Y 2 mwyaf diogel i ddechrau, Dwyren Abertawe a Gorllewin Abertawe. Sa'n credu bod unrhyw un ar hyn o bryd yn rhagweld y bydd Carlin Harris neu Geraint Davies yn colli ei seddi. Ond mae yna dipyn o gynnwrf o ran etholaeth gwyr. Nawr, mae'n etholaeth digon rhyfedd yn ddaearyddol, i fod yn onest. Mae'n cynnwys ardal mwy gwledig a cyfoethog, yr ardal ar Benryn Gwyr ei hun, ardaloedd y Langland a Caswell, ond mae hefyd yn estyn dros ogledd Abertawe ac yn cynnwys ardaloedd fel Gorseinon, Penllau'r Garach, Clydach hyd yn oed ar ben isa Cwm Tawe. Nawr, wrth gwrs, yn draddodiadol,
Mae wedi bod yn sedd digon ddiogel i'r Blaid Lafur, ond nôl yn 2015 fe lwyddodd Byron Davies dros y Blaid Geidwadol i gipio'r sedd, a hynny gyda dim ond 27 o bleidleisiau yn fwy na'r Blaid Lafur. Ond fe lwyddodd Tonia Antoniati i gipio'r sedd yn ôl yn 2017, a mae ganddi hi fwyafrif o ddeiti 2,000, ychydig dros 2,000 o bleidleisiau. Ond mae'r Blaid Geidwadol yn hyderus y gallen nhw gipio'r sedd yn ôl eto heno. Maen nhw wedi bod yn taflu popeth at y sedd yma. Saji Javid ac Anghellor lawr yma yn ymgyrchu dros y sil diwethaf. A dwi newydd gael air gydag un o gynghorwyr llafur yma yn Abertawe, a maen nhw'n gweud bod nhw'n bryderu'n fawr iawn dros gwyr. Nhw'n dweud bod nhw'n clywed ar y stepen drws bod nifer o'i cefnogwyr traddodiadol nhw yn dweud eu bod nhw'n mynd i bod yn bleidleisio dros y tyried oherwydd Brexit a Jeremy Corbyn. Nawr, mae'r cyfri yma yn Abertawe fel arfer yn digwydd yn neuadd y Brangwyn, ond oherwydd mae'n ganwy bod hi'n cyfnod yn nadolig ar hyn o bryd, mae yna gyngherddau diri yn neuadd y Brangwyn, ac felly dyn ni yma yn y ganolfan Hamdden. A wrth i mi ar i lawr heno, o'n i'n gweld bod yna berfformiad o'r Mesaia gan Handel yn digwydd nos yfory Dewi yn neuadd y Brangwyn, ond pwy o wyr falle mae'n bosib heno y bydd y tyried yn canu Halleluia erbyn diwedd y noson. Da iawn. Addurchog Rhys, a bach o gynnwr fanna gyda'r holl focseidiau yn dechrau cyrraedd. Ac am hynny bod gwyr yn un o'r heini all syrthio, dydy Fôn? Ydy, wel, mae'n un o'r... Mae bron yn sicr o syrthio fi'n ame. O'n i'n cael sgwrs diddorol iawn dy Mike Hedges, un o'r aelodau cynulliad o'r rhan yna o'r byd. A oedd e'n dweud, beth oedd yn rhyfeddu fe wrth mynd o gwmpas gwyr, oedd e'n dweud, i ni wneud yn well nac eriod o'r blaen yn ein ardaloedd gwannu, sef yr ardaloedd dosbarth canol a'r ardaloedd ym Mhenryn Gwyr. Ond i ni wneud yn wath nac eriod o'r blaen yn ein cadarnleoedd. A dwi'n meddwl bod hynny'n mynd i... Mae'n rhan o beth o'n i'n sôn yn gyffredinol. Mae natur y gefnogaeth i'r ddwy blaid fawr yn newid ar hyn o bryd. Mae Brexit yn gyrru'r peth, ond ni'n gweld ffenomen, wi ddim eisiau gwneud y gymhariaeth yn ormodol, ond rhywbeth yn debyg i'r ffordd y wnaeth pleidleiswyr dosbarth gwaith gwyn yn yr Unol Daleithiau symud o'r democratiaid i'r gweriniaethwyr dros gyfnod amser. Nawr, mae hil a bob math o bethau sy'n golygu bod y ffenomen ddim union rhy fath, ond mae yna debygrwydd yna, dwi'n meddwl. Ac os di hynny'n wir, hynny yw, ni'n mynd i gael noson ddifyr iawn yn dydyn, achos ni ddim just yn mynd i weld un patrwm, ni'n mynd i weld y cydwadwyr yn gwneud yn dda mewn rhai rhannau, ond falle bod ni'n mynd i gael syndod mewn rhannau eraill, falle na nhw'n salach mewn llefydd fel Llundain ac yn y blaen. I ni'n gweld bod nhw'n mynd i golli tir yn yr Alban. Mae hynny, fel y Richard yn gweud, yn golygu bod nhw'n mynd i ennill tir garw mewn rhai rhannau. Felly fydd hi ddim yn ddiflas yn sicr yna fydd. Chymod un pwynt arall oedd yn taro fe, ni wedi siarad lot bod hwn yn teimlo fel etholiad arlywyddol, ac ni wedi siarad drwy'r amser am Boris Johnson ac am Jeremy Corbyn. A dyn henoch chi'n teimlo mae dau ffigwr arlywyddol fydd yn sefyll, sef Boris Johnson a Nicola Sturgeon. A fi'n gwybod bod ni'n euog am edrych ymhell tu hwnt i'r hyd oed y misoedd nesaf, a sdim awr wedi mynd eto. Ond hynny yw, gan bod nhw'n ddau fwystfil, all ddweud bod nhw wedi cael cefnogaeth fawr, a maen nhw'n gwbl begynnol o ran 'u barn, chymod, ble mae hynny yn mynd â ni. Ac os ydy'r canlyniad yma'n cael ei wireddu, mi nawn ni drafod eto, fel nes i ofyn yn gynharach hynny, beth ydy llwybr Nicola Sturgeon tuag at referendwm o gofio bydd na brifweinidog yn Downing Street sydd yn gyfan gwbl yn erbyn hynny, Richard? Wel, chymod, mae'r petau nhw'n dod yn agos at 55 sedd, a rhaid fi ddweud, mae o'n mhell tu hwnt i be o'n i wedi ddisgwyl. 56 ddar nhw ennill, wrth gwrs, yn 2015. Ennill bob sedd yn yr Alban na mynd tair, ac oedd hwnna'n cael ei ystyried yn rhyw ffric ynde. Ac os dyn nhw'n gallu mwy na lai ailadrodd hynny, mae hynny'n golygu diorseddu yr ysgrifennydd gwladol, mae o'n golygu chwalfa enfawr. Dwi'n meddwl bod hi'n anodd iawn i'r Blaid Geidwadol ac i'r pleidiau unoliaethol ddweud wedyn, wel, does na ddim mandate ar gyfer ail referendwm. Ar bas ail, be mae'r SNP'n gorau wneud i ddangos bod ganddyn nhw bandad, ynde? Da chi'n gallu gwneud mwy. Ond mi allan nhw fynd tu hwnt i'r etholiad y flwyddyn nesaf yn gallan, a gweld beth sy'n digwydd yn fanna. Wel, mi allan nhw. Ac ar sail hynny wedyn penderfynu lle da ni'n mynd nesaf. Mae o'n diriogaeth, y perygl ydy bod chi'n cael ei fewn i'r fath o sefyllfa trychinebus da ni wedi weld yn Catalwnia, ynde, lle mae gennych chi'r wladwriaeth ganolog yn rhwystro llwybr democrataidd at
fynegu barn y bobl. A mae hwnna'n le gwael iawn i fod. A dwi'n chymod, ar ryw bwynt hefyd, mae'r ceidwadwyr yn gorfod dweud, wel, da ni'n mynd lot o seddi fan yna. Mae gogledd wer. O'n i'n siarad yn dilyn mewn cynadledd dy Gwener dwytha. Ac oedd y drafodaeth yn y gynadledd i gyd ynglyn â bod y pôl. Mae'r referendwm ar ail un o'r Iwerddon, Ynys Iwerddon, yn rhan o gytundeb Gwener y Groglith. Mae'n rhan o gytundeb rhyngwladol mae Prydain wedi arwyddo. Felly mae pawb yn disgwyl i hynna ddigwydd, a mae yna drafod rwan ynglyn â modalities, a pryd, a sut, a be fydd y cwestiwn. Dyna di'r drafodaeth yn Iwerddon. Mae'r Alban yn mynd i fod yn rhan o drafodaeth tebyg os di hwn yn ganlyniad sy'n cael ei gwireddu. Ac un pwynt bach fysen ni'n neud, chymod, os ych chi'n sôn am y pleidiau nolaethol ond yn dal llon dwrn o seddi, mae un o rheini oherwydd bod ymgeisydd yr SNP wedi colli cefnogaeth i blaid oherwydd bod e wedi wneud sylwadau amrhywiadol ar y cyfryngau cymdeithasol ac fe dynnodd yr SNP cefnogaeth nôl. Wel, os ydy llon llaw o seddi chi'n cynnwysydd fel yna, mae'n anodd iawn i chi ddadlau nad oes na fandad. Dyna ni. Diolch o galon chi am y tro. Dewch i ni fynd nôl at James Williams i gael glywed beth sydd ganddo fo i ddweud. Reit y Dewi, dewch i ni edrych ar faes y gad rhwng y blaid geidwadol a'r blaid lafur. Dyma'r map o Gymru fel mae'n sefyll ar hyn o bryd cyn y bleidlais yma heddiw. Fe welwch chi lot o goch yma, mae 8 o'r 20 o 40 sedd yma yng Nghymru yn nwylo'r blaid lafur ar hyn o bryd, ond yn dilyn yr arolwg yna, mae'n amlwg bod y ceidwadwyr yn llygadu nifer o enillion posib yma yng Nghymru drwy'r nos. Newn ni ddechrau gyda'r un amlwg, sef Brycheiniog a Sir Faes Yfed. Nath nhw golli i'r democratiaid rhyddfrydol yn yr Etholiad yna dros yr haf, os gofiwch chi. O be dwi'n ei glywed, maen nhw'n obeithiol o allu droi hwn yn las unwaith eto. Ond tu hwnt i hynny, fe fyddan nhw'n llygadu seddi'r blaid lafur reit ar draws y wlad, gan gynnwys Gorllewin Casnewydd, Gogledd Caerdydd, Pen y Bont, Gwyr. Beth hefyd am Ynys Môn, lan fan hyn, sedd ymylol rhwng y blaid lafur, y ceidwadwyr a Phlaid Cymru. A beth am y wal goch yma o seddi y blaid lafur yn y gogledd y ddwyrain, seddi fel Dyffryn Clwyd, Delyn, Alun a Glannau Dyfrdwy, De Clwyd, a hefyd Wrecsam. Nawr, dewch i ni edrych ar y canlyniad yn Wrecsam y tro diwetha, achos mi oedd hon yn sedd darged i'r ceidwadwyr yn 2017, ond fel welwn ni fan hyn, mi oedd y ceidwadwyr yn bryn o ryw 5% y tro diwetha. Maen nhw'n gobeithio gallu mynd un yn well y tro yma a throi hi'n las, ond tasyn nhw'n neud hynny, fe fydden nhw'n creu hanes, achos nid yw Wrecsam erioed wedi dychwelyd aelod seneddol ceidwadol. Yn wir, mae rhaid mynd nôl i'r etholiad ym 1931, pan gafodd y gŵr yma, Stanley Baldwin, ei ethol yn brif weinidog. Dyna oedd y tro diwetha na enillodd y blaid lafur y sedd yma, sedd Wrecsam. Felly mae'n edrych yn noson anodd i'r blaid lafur, nid yn unig yma yng Nghymru, ond ar draws y wlad. Os na unrhyw obaith iddyn nhw gwneud enillion, wel, mi oedd ambell i llondwrned o seddi o fewn cyrraedd iddyn nhw tro diwetha, seddi fel Bro Morgannwg, Preseli Penfro, Aberconwy hefyd, ond mae'r rhain yn edrych yn anobeithiol erbyn hyn o ystyried yr arolwg yna. Beth am sedd Arfon? Wel, mae hynny chydig yn wahanol, achos fel welwn ni fan hyn, roedd hi mor agos rhwng y blaid lafur a Phlaid Cymru yn Arfon yn 2017. Dim ond 92 o bleidleisiau oedd rhyngddyn nhw. Dyma'r sedd mwyaf ymylol yng Nghymru gyfan. Felly fe fydd Jeremy Corbyn, oedd wedi ymweld â sedd Arfon wrth gwrs dros y penwythnos, fe fydd e'n gobeithio troi'r sedd yn goch. Ond mewn gwirionedd o ystyried yr arolwg yna, rydyn ni'n edrych ar, o bosib, nifer o'r seddi yma, gan gynnwys nifer o seddi'r blaid lafur yn troi'n las drwy gydol y nos. James, diolch yn iawn i chi. James yn mynd i gael crwydro cryn dipyn o amgylch y map na o Gymru yn ystod yr oriau sydd i ddod. Dewch i ni fynd nôl i Lundain, at lan Afon Tafwys at Guto. Ymelaethwch Guto ynglyn ar hyn mae sicrhau mwyafrif parchus a theilwng yn mynd i olygu Boris Johnson fel prif weinidog wrth edrych mlaen. Wel, mae yna bethau diddorol iawn. Rhai o'n nhw, maen nhw wedi bod yn dawel bach yn meddwl amdanyn nhw dros yr wythnos y diwethaf. Peth cyntaf yw
dyw e ddim yn garcharo'r bellach I giwed arbennig o fewn I blaid Mae ganddo fe yr awdurdod, os yw'r arolwg yma, hyd yn oed ychydig yn agos i'r gwir, mae ganddo fe yr awdurdod moesol os liciwch chi, mae ganddo fe'r grym gwleidyddol ac mae ganddo fe y dewis o bobl I allu newid natur I gabinet, newid natur I blaid yn y Senedd yn sylweddol. Yn fwy diddorol dwi'n meddwl yw'r trafodaethau sydd wedi bod yn digwydd yn Dawl Bach, lle maen nhw wedi bod yn ystyried be petai nhw'n ennill llefydd fel seddi yn Clwyd. Be petai nhw'n ennill llefydd yn Gogledd Lloegr ar gydnabyddiaeth, ac mae'n dda I glywed bod nhw'n meddwl am hyn wrth gwrs, yw allan nhw ddim bellach os yw heno yn mynd I droi mas fel mae'n edrych I bod I nôl yr arolwg yma, allan nhw ddim bellach fod yn blaid o bobl gyfoethog o ddwyren Lloegr sydd wedi cael eu haddysg mewn ffordd arbennig ac sydd yn edrych mewn ffordd arbennig ac sydd yn siarad mewn ffordd arbennig. Mae rhaid iddyn nhw'n gynrychioli busnesau bach, mae rhaid iddyn nhw gynrychioli gwneud gynhyrchu lot mwy, mae rhaid iddyn nhw chwilio am bobl sydd a parch ymysg bobl ar lawr gwlad, bobl falle sydd â chefndir milwrol enghraifft sydd yn cael eu parchu yn gyffredinol ar draws y lle, heblaw mewn rhai carfannau arbennig. Felly maen nhw eisoes yn meddwl am hyn. Felly wy'n credu welwn ni natur y cabinet yn newid, falle ddim fori, ond yn weddol fian, natur rhengoedd y Llywodraeth yn newid, a natur y blaid maes o law yn newid ar bwysles o fewn y blaid, ar lle maen nhw'n targedu pethau. Achos yn y pen draw, os ydyn nhw'n mynd I ennill llefydd fel Clwyd South enghraifft, y sef lle safodd Boris gyntaf erioed, nôl yn 1997, ath e lan fel rhywun gwyrdd iawn os liciwch chi o ddwyren Lloegr a gath e grasfan Clwyd South. Wel heno, os fe'n cipio seddi fel yna, a'i benthyg y sedd mae'r ceidwadwyr yn mynd I wneud neu hennill hi yw chadw hi. Ac os ydyn nhw am I chadw hi, yna mae rhaid newid polisïau, mae rhaid newid golwg y blaid, mae rhaid newid natur y blaid. A fydd hynna'n ddiddorol tu hwnt, dwi'n credu. Mae gwerth y bynt wedi codi mewn ymddangos gyto yn sgil y newydd am yr arolwg na. Felly mi fydd y cefnogwyr cyfoethog i'r blaid geidwadol yn hapus iawn. Mae gwerth y bynt yn helpu bob un o'n ni sy'n ni'n meddwl, blaw mae'r heini sydd yn allforio ar hyn o bryd. Felly, chi'n bod, dwi'n credu mae beth sydd wedi digwydd yn y pen draw. Dwi'n gobeithio fydd y blaid lafur yn derbyn hyn. Oedd Brexit wedi gwneud llanas os liciwch chi o'r patrymau pleidleisio arferol yn y etholiad yma, ond ddim gymaint o lanas, neu fysa rhywun fel Joe Swinson wedi gwneud yn lot yn well. Mae hanner y boblogaeth o be wy'n synhwyro, mwy neu lain chwilio am rhywun sydd yn cynnig yr opsiwn iddyn nhw o pleidleisio dros blaid sydd am atal Brexit. Dyw e ddim wedi digwydd, felly mae yna rhywbeth arall sydd yn fwy grymus fan hyn. Ac un o'r pethau wy'n credu, oherwydd, chi'n bod, natur y ddadl ar y ddwy ochr, ni'n gwybod be nath Boris ffocysu arno fe o ran Brexit, ond mi ath y blaid lafur am wythnosau yn esgus bod y ceidwadwyr sydd wedi bod mewn Grimus 2010 yn mynd I werthu'r gwasanaeth iechyd yr Americanwyr, a mae bobl ar lawr gwlad, fi'n credu, yn bach callach na ni. Dyn nhw'n sylweddoli, dyn nhw ddim yn meddwl yna, dyn nhw ddim yn cwmpo'r tric, dyn nhw ddim am weld diwydiannau dirifedi'n cael eu gwledoli ar gost o biliynau ar biliynau o bunnau, a'r holl beth yna allan newidio'r economi. Felly mae'r blaid lafur wedi colli'r etholiad heno, yn ogystal a'r blaid geidwadol wedi hi hennill hi. Gyto, mae'n tro, diolch o galon chi. Da ni ar fin mynd I Glasgow. Cyn hynny, mae Richard yn awchu I ddweud rhywbeth. Wel, dwi'n meddwl bod y pwynt mae'n ynglyn â bod Boris Johnson yn dangos I wir liwiau. Os ydi o'n ennill mwyafrif braf, mae Boris Johnson wedi llwyddo I perswadio'r ERG, yr hardliners yn ei blaid, bod o'n Brexitiwr cig coch ynde, a bod o'n fodlon syrthio allan o'r Undeb Ewropeaidd hyd yn oed os oes angen heb gytundeb. Ar y llaw arall, mae wedi perswadio rhai bobl, a dwi'n clywed o'n yn yr hyn mae Giton I ddweud yma. Mae wedi perswadio bobl eraill, oedden ni'n nabod o yng nghyfnod Mair Llundain, bod o'n One Nation Conservative, maen nhw'n dweud ynde, bod o'n mynd I estyn allan at bobl o... A mi allan mwyafrif mawr, ganiataidd o'n neud? Wel, be mae'r mwyafrif mawr yn golygu? Does gyda o'n esgus I fod yn fwy hun. Mae'r enigma o pwy ydi o, a be mae o'n I gredu go iawn. Does gyda o'n esgus bellach, os oes gyda fo fwyafrif braf, mae o'n gallu penderfynu I pa gyfeiriad da ni'n mynd, heb orfod poeni I gormod. A dwi yn meddwl, pwy ydi Boris Johnson yn gwestiwn, mae'n mynd I fod yn brif wneidog, ond pwy ydi o dan hynny, felly bod Glyn yn gwybod, neu Carwyn yn gwybod, maen nhw wedi gyfarfod o, dwi mond wedi rhyw hanner gyfarfod unwaith. Ond mae'n gwestiwn mawr yn dydi. Wel, felly gen i'n glywed faint o blant dy fe. Mae lot o bobl yn sôn am Boris Johnson
ac EIG pethau. Dwi'n nabod Boris Johnson. Mae'n dyn yn y canol. Mae wedi bod dyn yn y canol trwy y bywyd. Wedi bod yn gwrs yr o'n Na, ni'n gwybod mae pobl eisiau dweud rhywbeth arall. Mae Lafur wedi bod yn trio dweud rhywbeth arall. Mae pawb wedi bod yn dweud. Ond mae pobl Brydain wedi edrych ar y sefyllfa. A mae'n wedi dewis. Os bydd y ffigurau hwn yn iawn, mae'n wedi dewis. Ond mae'n edrych ar Boris Johnson a mae wedi gweld rhywun sy'n mynd i dod... Beth sy'n bwysig nawr i dod bob ochr i gyda'i gilydd. Ac mae pobl yn dweud dydy Boris Johnson ddim yn gwneud hynny. Wel, dwi ddim yn cytuno hynny. Fi'n credu mae Boris Johnson yn lle well na neb arall i gwneud hynny. A gobeithio nawr mae'n mynd i gwneud e. Ion Glyn, oedd manifesto chi yn y Etholiad yn eisiau tynnu pwerau bant o bobl Cymru. Yn sedd, oedd yn eich manifesto chi, oedd chi'n mynd i Gymru gros trafnidiaeth ac yn y... So, beth yw'r neges i bobl Cymru? Bod dim llais dy bobl Cymru, dim ragor, a plaid Saesneg, mwyn y lai yw'r gyda'r? I ddim yn gweld reswm i cael fynd dweud hynny. Dwi'n credu mae Boris Johnson, mae'n nabod Cymru, fi wedi fod y siarad â fi. A roedd e'n sefyll yn Cymru, roedd e'n colli, mae'n sefyll fi'n dieth hynny. Ond dwi'n credu bydd dipyn o synder i lot o bobl. Dwi'n credu mae'n cryf nawr, os bydd ERG troi yn rhoi pwysau ar Boris Johnson, mae'n cryf. Mae'n gweld chi dweud, wel, wi wedi gael mwyafrif. Beth roedd hi'n dweud? A fi'n credu mae'n mynd i sefyll am hynny, a mae'n mynd i gwneud hynny. Ond y trafferth yw, Gren, mae wedi gorfod dibynnu arnyn nhw mwyn cyrraedd y pwynt lle mae wedi cyrraedd. Chi'n nabod dwi ddim, ond dwi yn gallu goed wrtho chi bod mae rhaid o wiriolydd y beth mae Karen Jones yn gweud. Mae'n dibynnu pwy sydd yn o'i gwmpas. A tro bod pobl fel Dominic Cummings yn o'i gwmpas. Ac os nid just Brexit wrth gwrs, dwi'n poeni os mae hynny'n wir ynglyn â beth sy'n mynd i digwydd i'r pobl tlawd sy'n gorfod byw ar y benefits sydd wedi cael eu torri lawr. Dwi'n poeni ynglyn â beth sy'n mynd i digwydd i gwasanaethau cyhoeddus a'r arian sydd wedyn yn dod i Gymru. Dwi hefyd yn poeni ynglyn â tueddiadau i canoli pethau. Mae Carwyn yn iawn i'n gweud, oedd yna pethau yn y manifesto. Nawr, wrth gwrs, allwch chi gweud ar yr ochr arall, wel, os mae yna mwy o aelodau seneddol ceidwadol o Gymru, falle byddwch chi'n gallu dylanwadu, bydden nhw'n gallu dylanwadu. Ond bod etholiad lle mae etholwyr wedi falle pleidleisio o sail Brexit, mae effaith a pethau eraill ynglyn o austerity, er enghraifft, yn poeni fi'n fawr. Ond y broblem yw, wrth gwrs, yn hanesyddol, a dyw Glyn ddim yn rhan o hwn, gael gweud yn hanesyddol, mae rhywun sydd wedi cael ei ethol o Gymru dros y blaid gaetwalw wedi bod yn erbyn datganoli. Neu wedi bod yn oeraidd datganoli. Ddim yn amddiffyn Cymru o gwbl. Dyw Glyn wedi ddim wedi bod yn y categori yna, ond mae'n wahanol i'r Alban. Lle oedd Ruth Davies yn rwy'n oedd yn amddiffyn yr Alban, oedd ei llais cryf i'r Alban. Sim llais cryf wedi bod y Cymru, os digawdau wedi fewn y blaid dwriaeth. Does dim dylamod o gwbl dy ysgrifennydd Cymru, dim byd. Fi wedi gweld na dros y blynyddoedd. Mi fwylon ni fe achos gyda Lagoon, dath trydaneiddio ddim i'r gorllewin i Gaerdydd. Dim help o gwbl gyda Port Talbot, gyda Tata, dim. So felly, a di hwn, falle, bydd yna bobl fydd yn fwy dylanwadol, gewn ni weld, ond nid felly mae'r hanes wedi bod lai nawr. Gewch chi gyfle ateb hwnna, Glyn? Wel, dwi'n credu mai... Dwi ddim yn credu hwn. Anyway, bob bwrpas, Carwyn, da chi'n dweud mae rhaid ni fynd yn ôl i ddyddiau Sir Wyn Roberts, er enghraifft. Ie. Wel, gath Glyn i addysgu yn y cynulliad, so dwi ddim yn cyfri fe yn yr un ffordd. Wel, dwi ddim yn gwybod pa Cafodd Alun Cairns yr un profiad, wrth gwrs. Dwi ddim yn gwybod beth bydd y sefyllfa. Ond dwi'n credu bydd Boris Johnson yn gwybod. Mae'n cefnogi datganoli. Mae pobl yn dweud ydy ddim, ond ydy ddim yn gwir. Fi wedi bod yn siarad â fi. Ond bydd rhaid i ni symud ymlaen, a dwi'n credu bydd y llais Cymru yn cryf iawn yn y sefyllfa newydd. Dyna beth fi'n disgwyl. Ti'n neud pwynt fi hunan yn fyna, ac os byddai'n gweud wrtho ti bod e'n cefnogi datganoli, a byddai'n gweud wrth David Jones neu Alun Cairns bod e ddim. A dyna beth sy'n... Wel, dwi'n gofyn y cwestiwn na. A dyna beth sy'n pwynt. Os da ni yn mynd nôl, fel oedd Richard yn gweud, dyddiau pan oedd Boris eisiau bod yn fair i Llundain, oedd e yn portreadu ei hunan fel One Nation Tory, oedd e hefyd yn gweud pethau ynglyn â'r Llundain fel dinas rwngwladol, bod e ddim just yn dinas Saesneg, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond wedyn yn y etholiad yma, ni wedi cael delwedd gwahanol iawn iawn. Nawr, falle bod chi mewn sefyllfa well i gwybod beth yw'r gwir,
Ond, un peth, y hen diwydiad Saesneg, o sort of hunts with the hounds and runs with the hare, sy'n dod ar fi, os ydych chi'n edrych ar ble mae yn y blaid gaedwadol. Y reality yw bod ni just ddim yn gwybod. A proof of the pudding will be in the eating, yn bydde? Byddwn ni'n gweud, beth fi wedi ffindo da fe yw, mae fel gwydi'r gwag. Beth bynnag chi'n arllwys mewn i'r gwydi'r, a na beth chi'n gweld pan oedd e'n fair Llundain, y bol rownd o fe, oedd yn bobl gyda safbwyntiau rhyddfrydol, gyda bach, bobl oedd yn wir yn edrych ymlaen, oedd ddim bobl oedd wedi bod i ysgolion preifat ac yn y blaen. Nawr, wrth gwrs, Dominic Cummings yna. So beth chi'n gweld nawr yw Dominic Cummings mewn botel, mewn gwydi'r. Nawr, fe gen i weld, wedodd Richard fyna, a bydd ni'n gweld rwy'n sy'n gael gwyddorion sydd yn dongos i hunan am beth ma fe o lain nawr, ddim i gweld yna. I hanes yw, fe wedi unrhyw beth yw unrhyw un mwyn cael ei cefnogaeth nhw. Nawr mae'r prawf yn dod, mae wedi gweud get Brexit done. Ni'n gwybod bod nhw ddim yn ddigwydd mis o nawr, pawb yn gwybod na. Na'r cam cynta. A wedyn, wrth gwrs, beth sy'n mynd i ddigwydd ar ôl hynny. A byd ni'n mynd sefyllfa enghraifft ar ddiwedd flwyddyn nesaf, lle does na ddim bargen o gwbl. A ni'n gadael heb a wedyn bydd yn gweithio ynglyn o beth oedd barn pobl Pryden yn ystod yr etholiad hyn. So mae'n lot o waith i wneud, a dwi ddim yn mynd i gallu wneud y gwaith sydd eisiau fe wneud wrth jocan, os lewe. Mae rai cael rhywun sydd o bwys, a ni'n gweld oedd canlyniadau hyn o bod y Dynes Unedig mewn trwbl yn y marn ni. A dyna pam, besono fi wedi bod yn un sydd wedi bod yn gryf iawn o weid mae rhaid ni cael newid cyfansoddiadol. Dwi ddim yn rhywbeth sydd yn cael ei siarad amdano lot ar y stepyn drws, mae'n ei weid. Ond mae rhaid ni wneud yna mwyn cael, os na bartneriaeth o wledydd un ni, mae rhaid i ni sicrhau bod gen ni partneriaeth iawn, go iawn yn y Deyrnas Unedig. Nid felly sydd ni'n hyn o bryd. Yn yr Alban, Carwyn, mae'n ymddangos mae'r blaid siaradodd fwyaf am y posibilrwydd o annibyniaeth o referendwm arall. Oedd y cydwadwyr, nid yr SNP, bod yr SNP yn siarad am gadw Boris allan ac yn y blaen. Mae'r cydwadwyr oedd yn gweud, drachwch, pleidleisio chi dros yr SNP, ac yna fe fydd na referendwm arall. Felly, ydych chi'n cydfynd â Glyn bod chi ddim yn siŵr a fydd rhaid cael referendwm neu a fydd rhaid? Chi'n gweud bod ni mewn trwbl fel teyrnas gyfunol, chi'n mynd mor bell yna? Fi'n gweld rwydd fan hyn, achos beth fi'n gweld yw, rhywbeth falle tifu i sefyllfa lle does dim Deyrnas Unedig. Ni'n gweld yna mewn 3 etholiad yn yr Alban. A mae yna ffordd i sicrhau bod bobl yn wir yn teimlo bod yn rhan o bartneriaeth cyfartal tu fewn y Deyrnas Unedig, ond nid felly mae'r hyn o bryd. Mae gyda ni nawr sefyllfa lle mae Gogledd Iwerddon, hanesyddol wrth gwrs, a'r Alban, tu fas i unrhyw fath o ffrwd gwleidyddol Prydeinig, os rhaid o fel yna. A mae hwnna yn y pen draw yn rhywbeth sy'n mynd i wanhau y strwythur sydd yn rhywbeth. Felly mae rhaid ni gael strwythur newydd. Dewch i ni fynd i'r Alban felly, gan bod ni'n trafod y pwnc ac yn debygol o wneud am rai oriau. Mae'n gohebydd i ni Gary Owen yno, nos ytha, Gary? Os fe dda i chi, Dewi, diddorol clywed chi'n trafod y cwestiwn cyfansoddiadol yn fan'na cyn dod atai, achos mae wedi bod yn greiddiol i'r drafodaeth fan hyn yn yr Alban, yn yr ymgyrch etholiadol yma. Mae'n drefnus iawn yma yn Glasgow, lle mae'r cyfri'n digwydd heno, mae pawb wrth i gwaith yn ddyfal, ond llai weithio chi, falle bod chi ddim yn ei weld mae yna densiwn fan hyn yn yr Alban. A rhywfaint o nerfusrwydd. Mae'r Alban yn greadur rhyfedd yn un ystyr, oherwydd mae'n anodd iawn i ddarogan beth sy'n mynd i ddigwydd. Lot fawr o seddi ymylol yn yr Alban, a fi'n clywed pobl yn sôn bod hi'n anodd i ddarogan nec yn nec. Fi'n clywed y math yna o siarad, ynddo fe. Ac wrth gwrs fe welon ni ar ddechrau'r noswaith, ynddo fe, ar arolwg barn cynnar yna, yn awgrymu y galle'r SNP gipio 55 o'r 59 o seddi yn yr Alban. Nawr, dylen ni weithio chi, falle fan hyn yn Glasgow, pan ddath hwnna mas, ymateb gofalus oedd na iddo fe, ymateb gofalus iawn. Felly gawn ni weld beth awgrym yw'r arolwg, wrth gwrs, yn dyfe chi'n gwybod. Ond petai'r arolwg yn angywir, fe fydde fe'n eithriadol o ddiddorol. Be fydde fe'n ei olygu'r blaid lafur? A chi'n meddwl am yr Alban yn gyn-gadernle i'r blaid lafur. Beth bydde fe'n ei olygu'r blaid lafur? Be bydde fe'n ei olygu'r democratia'r rhyddfrydol? Joe Swinson arweinydd y democratia'r rhyddfrydol. Be fydde fe'n ei olygu iddi hi? Wel, fe gawn ni weld amser a ddengys. Mae'n gynnar, Dewi. Mae'n gynnar. Beth yw i, ond yn rhyw 10 munud wedi 11, mae ffordd bell i fynd. Ond llai weithio chi, jyst yn sydyn iawn o ran y pleidiau yma, ar SNP i ddechrau yna, maen nhw'n gobeithio gwella'r eu perfformiad o 2017. Chi'n bod ath y bleidlais lawr gyda nhw, gollon nhw seddi o ganlyniad ar fuddugoliaeth ysgubol na gaethon nhw yn 2015. Ond maen nhw'n gobeithio gwella'r 2017, a mae'r
awgrym yn sicr yn yr arolwg barn cynnar yna heno bod nhw'n mynd i wneud hynny. Felly, mae hwnna wedyn yn codi'r cwestiwn lle mae'n gadael ni o ran y cwestiwn cyfansoddiadol yna am ail referendwm annibyniaeth. Yn sicr fe fydd Nicola Sturgeon, arweinydd yr SNP, yn teimlo'n bendant a bydde hynny yn cryfhau y ddadl dros ail referendwm annibyniaeth. Toriaid, nawr mae'n eitha diddorol y toriaid yn fan hyn yn yr Alban. Mae dadleuon wedi bod yn wahanol iawn i weddill y Deyrnas Unedig. Maen nhw ddim wedi bod yn pwysleisio Brexit siw gymer. Maen nhw wedi bod yn edrych fwy ar y ddadl gyfansoddiadol, y ddadl ynglyn ag annibyniaeth i'r Alban, ac yn bendant iawn yn gwrthwynebu annibyniaeth i'r Alban, a hefyd yn ymosod ar Nicola Sturgeon. A maen nhw'n teimlo yn dawel fach o siarad nhw fan hyn yn Glasgow heno, bod hynny yn ei dalu ar ei ganfed iddyn nhw, gewn ni weld. Wedyn llafur, lot o nerfusrwydd, lot o bryder, lot o densiwn. Ddim efallai wedi cael y neges Brexit drosodd yn glir ar ymateb i'r cwestiwn annibyniaeth hefyd wedi bod yn un sydd wedi achosi nerfusrwydd ymysg pobl. Felly maen nhw'n gwylio yn ofalus beth sy'n digwydd heno. Ac dwi'n meddwl bod e'n deg i weid ymgyrch heriol i'r Blaid Lafur. Democratiaid rhyddfrydol, gwrthwynebu Brexit, gwrthwynebu annibyniaeth. Negeseuon syml wrthyn nhw, maen nhw'n gobeithio bydd hynny'n talu ar ei ganfed. Gewn ni weld. Y Blaid Werdd, ymgyrch egniol, maen nhw'n dweutho i bod nhw'n gobeithio bod y neges ynglyn â thaclo newid hinsawdd mynd i weithio. Plaid Brexit, chydig iawn o bresenoldeb yn gwirionus i bod gyda nhw yn yr Alban. Os weithio chi dewi, jyst i gwpla fan hyn yn glo iawn o Glasgow. 4 peth fi'n credu sy'n allweddol yn y drafodaeth, yr ymgyrch etholiadol fan hyn. Nicola, Boris, Brexit ac annibyniaeth. Ond fel wedes i, lot o densiwn am y ffordd bell i fynd, Dewi. Mae hynny'n sicr, ond Gary, diolch am y cwmni chi am y tro. Mi fyddwn ni nôl yn Glasgow cyn bo hir, mae hynny'n siŵr. O Glasgow, ond sydd i Gaerfyrddin. Dewch ni gael gair a teleri unwaith eto. Mae weld yn brysur tu ôl i chi fan'na. Mae yna ddigon o ddiddordeb mewn amlwg teleri. Oes, mae gen ni griw da o bobl yma wedi cael dipyn o amser ebyn hyn i ddechrau prosesu yr arolwg darogan yna. Yn ymuno fo fi yn fy ma rwan, Gwennan a Zara o Hans. Be mae bobl wedi bod yn ddechrau dweud ar y cymdeithasol? Dipyn o ymateb allai ddychmygu i'r canlyniad yna, neu i'r darogan yna. A pobl braidd yn sioc, dweud y gwir ar Twitter. So, mae @Nel Richard yn dweud un gair, shambles. Roger _ Scully, diwan. Ac Kevin Roberts yn dweud, ydy hyn yn digwydd go iawn. Ac Gwennan, be ti wedi weld ar y cyfryngau yna? Ar Twitter, ydych chi wedi bod yn sbio, ia? Ar Twitter, lot o sylwadau diddorol iawn. Fflyd Davies yn dweud, mae canlyniadau'r exit poll yn neud fi eisiau chwydu. David Ellis wedyn yn dweud, ddim yn synnu, bobl wedi cael digon ac eisiau symud mlaen. A Ellis Darby yn dweud, dwi mor yn oed, dwi disgwyl unrhyw funud i fawn syddfodol droi fyny a dweud, nid ennill sy'n bwysig, ond cymryd rhan. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am hynna. Digon o wahaniaeth barn ar y cyfryngau cymdeithasol. Ymunwch efo fi rwan, da ni yn mynd draw at y soffas pink hyfryd yma yng nghanolfan yn S4C. Yn ymuno fi'n fama, mae Brian Walters o Undeb Cymru, Julia James o Undeb Athrawon ICAC, a Ben Francis o Federasiwn Busnesau Bach. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri am ymuno. Eich argraffiadau chi i ddechrau, sut ymgyrch mae hon wedi bod? I fi ymaith, ydy wedi cael y sylw mae o'n heiddi, Brian? Na, dwi'n wedi cael sylw o gwbl fi'n teimlo. Bydden, wrth gwrs bydden ni, a fi'n gwybod mae amaeth wedi cael ei ganoli i Gymru, ond yr peth fi'n teimlo, mae lot o bobl yn meddwl, os mae safon arweinwyr, mae'r ddwy brif blaid yn Llyg y Gafel, dwi'n yn dangos yn dda o sydd â nhw o fewn i pleidiau. Ac mae'n poeni fi braidd pan fi'n gweld bod nhw'n daro bod yna 80 o fwyafrif neu ragor gyda'r cydwarwydd. Mae hwnna yn y gorffennol, o'n i'n teimlo pan bod rhyw blaid a mwyafrif mowr, maen nhw'n gwneud peth fwy eithafol pan mae'r dde neu'r chwith yw e, a mae hwnna dim yn argoeli wy'n teimlo. Well da fi weld mwyafrif llai lle maen nhw'n ffog cydweithio ar y gilydd. Ond yn y byd amaeth, mae yna dimladau cymysg rhai bobl bod nhw leisio i fod yn rhan o Ewrop yn teimlo nawr mae'n bryd symud blaen, mae rhaid cael Brexit i wneud achos wedi'r cyfan oedd e'n benderfyniad democrataidd, ond mae'r mynydd yn poeni a os yna farchnad i hwyn nhw achos bod nhw'n gallu... Chi'n gallu siarad drwy nos fyny, mae gennym ni fwy o bobl ar y panel. Diolch yn fawr iawn am hynna. Julia, tydi addysg ddim wir mae addysg hefyd wedi ddatganoli wrth gwrs, ond does dim llawer o drafodaeth am addysg wedi bod yn yr ymgyrch yma. Brexit yn taflu cysgod ar y cyfan? O, yn sicr. Mae drafodaeth addysg wedi ymdrin ar system addysg yn Lloegr, wrth gwrs. Yn naturiol mae hynny'n mynd i ddigwydd oherwydd fod addysg wedi datganoli
ond ac nid mater wleidyddion San Steffan wrth gwrs yw trafod addysg Cymru. Beth bynnag am hynny, mae llawer y drafodaeth wedi ffocysu'n bennaf fyddwn ni'n dweud ar ariannu ysgolion a niferoedd athrawon, ac wrth gwrs dyn ni am weld yr teg ariannu cytbwys a hefyd bod ni'n edrych ar ail strwythuro diwydiant mwyn sicrhau bod athrawon yn dod mewn i'r proffesiwn a bod ni hefyd yn gallu cadw nhw. Ben, mae y darogan na o leia yn edrych fel bod afrif mawr i'r blaid geidwadol. Ydy hynny'n mynd i roed y sicrwydd mae pesa bach yn eisiau i weld? Mae hwnna'n cwestiwn da, achos dros y misoedd diwethaf rhwng y dadlau i gyd rhwng y pleidiau, mae'n rhaid cofio confidence y busnesau bach i gyd wedi bod yn uchel iawn dros y 5 chwarter diwethaf. Felly mae hwn yn rhoi cyfle nawr i dod i ben i dan sicrwydd. Mae'n FSB wedi galw y manifesto newydd am yr etholiad yma yn back to business, nôl i busnes, i gofyn yr aelod syniddol newydd i canolbwyntio ar materion domestig hollol bwysig i busnes ac i helpu ddod i ben ar ansicrwydd. Wel, mae'r iawn i chi'ch tri am eich sylwadau. Mwynhewch gweddill y noson. Diolch yn fawr iawn i chi. Dilynwch fi rwan, mae gennym ni griw o bobl ifanc a un athro yn ymuno fi fyma o Ysgol Bro Myrddin. Diolch yn fawr iawn am ddod ato ni heno, gan ddisgwyl yn amyneddgar iawn yn gwylio rhaglen. Gafon i chi ddechrau i gyflwyno chi nawr, so wna i ddechrau lawr. Kai Phillips, aelod Senedd Ieuenctid. Lois Campbell. Aelod arall o Senedd Cymru, ynddo? Joseph Cook. Caitlin Crowley. Kerry James. Keo Price. Mr Gareth Jones. A'r athro o'r bwys. Gyd yn ddisgyblion gwleidyddiaeth, wel, a chi di'r athro wrth. Na ni ddechrau lawr yn fan hyn efo chi. Be ydych chi wedi gwneud o'r ymgyrch? Dych chi'n synnu o weld y darogan yna yn fanna? Fi wedi cael ei sefydlu'n fawr, fi'n credu. Fi'n mynd disgwyl bod mae mwyafrif mor fawr. A fi'n credu, gyda'r ymgyrch, fi'n credu mae Brexit wedi cael ei gormod, fi'n credu. Gwenan, dych chi ymysg y pobl ifanc mwyaf o ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth, ond ydy pobl eraill o'ch cenhedlaeth chi yn cymryd gymaint o hyn? Byddwn ni yn meddwl, er enghraifft yn yr ysgol heddi, gyda ni ffug Etholiad unol, a nath llawer iawn disgyblion trwy mas i bleidleisio. A mae'n aros bod yna ddiddordeb gyda nhw, maen nhw'n frwdfrydig dros bleidyddiaeth, mae diddordeb mawr gyda nhw. Mae lot mwy o fer y cyfryngau cymdeithasol yn ddiweddar. Felly maen nhw'n dod o ddydd i ddydd, felly mae'n eitha anodd i osgoi bleidyddiaeth. Yn anffodus, y problemau technegol yn ynghylchu felly yn ôl atoch chi'r stiwdio am rwan. Diolch yn iawn i ymddiheuriad yna doedd safon y sain gystal ac y gallai fod fanna yn yr egin yng Nghaerfyrddin. Dewch ni'n mynd syth o Gaerfyrddin i Hwlffordd, lle mae Alice Schofield wedi bod yn holi ymgeisydd Plaid Cymru yn Ngorllewin Caerfyrddin a De Penfro, y Dr Rhys Thomas. Wel, mae lefel y prysurdeb a'r sŵn wedi cynyddu yma yn Hwlffordd yn ystod yr awr diwetha wrth i'r blychau pleidleisio gyrraedd a chael eu cyfri. Ac yn ymuno â fi nawr, mae Dr Rhys Thomas, ymgeisydd Plaid Cymru yng Ngorllewin, Sir Gar a De Penfro. Dr Rhys, mae hwn wedi bod yn etholiad eitha anodd i Plaid Cymru, fyddwn ni'n meddwl. Fi ddim yn gweud anodd, fi'n credu wahanol. Sneb wedi gweld etholiad fel un o blaen, achos mae hwn dan o Brexit yw hwn. A hefyd, oedd llafur, oedd dim polisi Brexit gyda nhw. So, a wedyn, ni wedi gweld hwn wedi gyda. Mae pobl mor ddiyamynedd nawr hefyd. Maen nhw wedi cael digon. A mi'n credu beth ni'n gweld hyn o yw ffaith maen nhw'n just bo'n symud ymlaen, fel nhw'n get Brexit done, fel mae Boris Johnson yn gweud. A hefyd, achos mae llafur wedi dim gyda polisi amdano Brexit, mae pobl wedi gadael nhw. A mae'n glir, mewn ardaloedd dosbarth gweithiol fel Doc Penfro, o bobl wedi cefnogi'r ceidwadwyr gyda'r neges syml na. Mae'n anhygol. Fi ffili credu mae llefydd fel Doc Penfro sydd wedi bod llafur blynydde sy'n ardal rili dlawd, a nawr yn foto am y cedwadwyr. A ni'n gyd yn gwybod beth mae'r cedwadwyr yn mynd i wneud, y dona. So fi yn syni dona top mewn bach, ond mae pobl sydd wedi digon. Mae nhw wedi cael digon, a maen nhw'n mor ddiyamynedd nawr. So nhw'n moyn rhoi lan rhagor dal fe. Ble mae'r etholiad ma'n i adael Plaid Cymru a'r bleidau eraill? Wel, sa'n gwybod rili maint bod hwn i'n rhoi effaith i Plaid Cymru yn diwedd dydd. Ni wedi cael gwasga'r fan hyn, achos mae pob yn disgwyl meddwl amdano Llundain amdano hwn. So, ond mae pob yn gwybod, really, Plaid Cymru yw amdano Cymru. A mae rhywbeth anhygol yn digwydd yn Cymru ar moment, bwyty
meddwl amdano Cymru, maen nhw'n gweld mae San Steffan dim yn gweithio i Cymru, a mae pobl yn dechrau symud yn gwybod, os mae penderfyniad ti Cymru, maen nhw'n moyn gweld y penderfyniad yna yn cael ei wneud yn Cymru, a ni yn gweld yna, ty bwy yw y person yna. A fi wedi gweld sawl cydwadwyr a llafur yn gweud yr un peth yna nawr hefyd. So mae hwnna'n newid, ond trwbl yw, dim lecsiwn dan o hwnna yw heddi. Etholiad Brexit ond i bod... Etholiad Brexit yw yn i gyd. Cychwyn i'r diwedd. A mae pobl wedi cael digon, a maen nhw'n moyn Brexit. So na beth i'n gweld yn ymwneud. So sa'n credu dyn ni becso gormod yn Plaid Cymru, ni'n neud yn rili dda yn Plaid Cymru, achos beth fi wedi gweld yw, mae ymgyrch hyn wedi bod yn rili dda i ni. A ni'n pigol lan fotiau o bob man, really, ar y moment. Felly adeiladu etholiad ar cynulliad i chi'n... Ie, a bydd y cynulliad mor wahanol i hwn, fi'n gwybod. Sa'n becso maint ni eto, achos ni'n bildo, mae neges yn mynd mas na, os mae rhywun moyn becso amdano Cymru, ni yw'r parti becso amdano Cymru a neb arall. So mae hwnna'n neud. A hefyd, beth sy'n mynd interesting nawr i gweld, achos os mae yr Alban yn mynd mor gryf i'r SNP nawr, wel, mae pobl yn mynd dechrau edrych i hwnna hefyd a gweld, wel, mae Alban yn gryf nawr, maen nhw'n gallu pwysio pethau eu hunain nhw. Wel, walled na beth dylwn ni'n neud yn Cymru hefyd. So, walled ni weld na digwydd yn Senedd gyntaf fi'n credu, yn wedyn walled ni San Steffan. Ond, fyna ni ennill y Senedd gyntaf fi'n credu, achos na mae hwnna professionaliso yr ymgyrch wedyn. Ac trwy'r moment, mae'n bach o amateur event, mae ni jyst yn dibynnu'r pobl i wneud gyd o gwaith am ddim yr had yn dibynnu. So, ond unwaith ni gallu professionaliso'r gwaith a cael pobl sy'n y Senedd wedyn, fi'n credu byddai'n pethau'n symud yn wahanol wedyn. Dr Rhys Thomas, wel etholiad ynglyn â Brexit yw hwn sy'n amrywiaeth a dyn ni'n ddisgwyl y canlyniadau yn y ddwy sydd mae Preseri Penfro a Gorllewin Sir Gar y De Penfro a'r awgrym glir fan hyn yw mae'r ceidwadwyr wedi gwneud yn dda iawn yn y ddwy sydd. Dyna ni, Alan, diolch o galon i chi, Dr Rhys Thomas, fyna un o sylfaenwyr ambulance awyr Cymru gyda llaw. Mae'n rhi panelydd i yn awchu gael dod mewn fan hyn. Richard yn gyntaf, diolch hwnna. Wel, mae yna ddau beth. Yn gyntaf yr Alban, dwi'n gwybod bod fi wedi bod yn mwydro, ond os ydy'r arolwg ma'n yn gywir, yna mae o'n wirioneddol bwysig. Mae'r SNP yn awgrymu gyda llaw i bod nhw yn teimlo i bod nhw wedi cipio sedd Joe Swinson. Yn Eastern Bartonshire. Ond oedd hwnna'n un oedd yn bosibl, doedd yr SNP ddim yn disgwyl ennill 55 o sedda. Os da chi'n edrych ar arolygon barn, mae wedi bod yn cael rhyw 42-43% o'r bleidlais. Mae trosglwyddo hynna fewn i, dim syms meddyliol i ddim digon da, ond mae 55 allan o 59 o seti yn 90 rhywbeth y cant yn dydi. Mae trosglwyddo 42 i hynna yn anodd, felly mae dychmygu er enghraifft bod nhw wedi ennill Orkney a Shetland, dyma ond rhyw 20,000 etholwyr na, dychmod, mae eisiau bod ychydig bach yn ofalus am yr Alban. Yr hyn sydd fwyaf diddorol o ran y newyddion sy'n yn cyrraedd ni ydy'r darogan o ogledd ddwyrain Lloegr sy'n awgrymu fod Llafur wedi cael noson gyfan gwbl drychinebus a wedi colli llwyth o seddi yn yr ardal honno gan gynnwys o bosibl sef Sedgefield, Tony Blair. Mae yna hyd yn oed darogan bod Llafur yn y gogledd ddwyrain yn Lloegr yn wynebu'r hyn ddigwyddodd i Lafur yn yr Alban yn 2015. Mae'n cael ei... Mae'r daragon yn ddi ofnadwy iddyn nhw fyna, sydd yn mynd â ni nôl at y newid yn neryddiaeth gwleidyddol y deyrnas gyfunol, sy'n gyfan gwbl sylfaenol. Mae'r canlyniad cyntaf yn araf iawn yn cyrraedd ni gyda llaw. Mae'n 2 funud ar 20 wedi 11. Da ni'n dal i aros am y canlyniad cyntaf. Roedd awgrym i fod o'n mynd i ddod o Blythe Valley yn Northumberland, ond mae'n ail gyfri yn digwydd yn y fan honno. Beth mae Llafur wedi gofyn am ail gyfri. Mae hynna, oedd Llafur 18.6% ar y blaen hwnna trwy'r dwytha. Wel, na ni. Felly mae hwnna'n, os ydyn nhw'n ail gyfri, a Llafur wedi gofyn am yr ail gyfri, mae hwnna'n tanlinellu beth dwi'n newydd dweud. Sori, Fon. Beth fydd yn ddiddorol iawn, os ydy hynny'n digwydd, yw trafod yn ddiweddarach yn noson, y rheswm pam nad yw hynny wedi digwydd yn Hymoedd y De. Oherwydd gogledd ddwyrain Lloegr yw lle agosa i De Cymru o safbwynt cymdeithasol, gwleidyddol ac yn y blaen. A chymod, efallai bod yna'n dangos cryfder brand Llafur Cymru. Mae yna bob math o gwestiynau diddorol iawn yn mynd i godi os ydy'r patrwm yng ngogledd ddwyrain Lloegr yn sylweddol wahanol i'r hyn yw i yn seddi'r maes glo yn Ne Cymru.
Ie, mae hon wedi bod yn trafodaeth gyda ni ar hyd y blynyddoedd. Mae gan Richard rhyw frawddeg ynglyn â fod gwleidyddiaeth yn mynd yn fwy tiriogaethol. A'r Alban yn gyfan gwbl wahanol i weddi. A Chymru a Lloegr yn mynd yn debycach o bosib. Wel, mae Cymru ydy'r wlad mwyaf cymhleth ynddo, achos mae hunaniaeth Gymreig yn ffactor bwysig yn sail i gefnogaeth llafur yng Nghymru. Ond da ni hefyd efo, mae yna ddiaspora Saesnig mawr yng Nghymru sydd yn ymddwyn fel pleidleiswyr Saesnig, a gawch chi fentro, gawch chi fentro y bydd yr cynnydd mae'n ymddangos bod y cefnogwyr, y cynnydd mae'n nghefnogaeth y ceidwadwyr yn Lloegr ymys bobl sy'n teimlo'n Saesnig. Dwi'n fodlon, mi na i nofio noeth yn Loch Ness. Os di hynna, gyda Ruth Davidson, os di hynna ddim yn wir. Dwi'n gyfan gwbl sicr o hynny. Felly mae hunaniaeth a tiriogaeth yn mynd yn fwy canolog i wleidyddiaeth. A mae hynny'n arwain Gogledd Iwerddon un cyfeiriad, yr Alban i gyfeiriad arall, Lloegr un cyfeiriad, wedyn mae'r cwestiwn i Gymru, fel oedd Carwyn yn deud gyna, ydy lle mae hyn yn gadael ni. Fe chi wedi gosod y ffrwydryn bach yna ar yn cyferni, Richard. Ond na ddyddiau pan mae cwbl rhaid chi wneud oedd bita het. Mae'r bar wedi codi dipyn o hwyr. Di di, hollol. Sbo fi'n dweud dim. A nath Paddy Ashton ddim yn diwedd. Na, gacen sharp het. Mae Richard yn mynd i fod yn gadael ni gyda llaw yn achlysurol yn ystod y noson mwyn mynd draw i'r ochr arall. Yn ochr dywydd. Dyma ni, dwch i ni fynd at datganiad a'n cyhoeddiad cyntaf ni. Dyma fo'r canlyniad ac mae hwn yn Newcastle upon Tyne Central. Dyma'r cyhoeddiad. Dwch i ni wrando ar y swyddog etholiadol wrth i'r ymgeiswyr gyrraedd y llwyfan. Can I have your attention, please? I'm ready to declare the result for Newcastle upon Tyne Central. I, Pat Ritchie, hereby give notice that the total number of votes for each candidate for the Newcastle upon Tyne Central constituency is as follows. Syed Ali Avey, also known as Ali Avey, 2,709. Mark Frederick Glenn Griffin, Brexit Party, 2,542. Chinyelo Susan Unwura, also known as Chi Unwura, 21,568. Emily Victoria Payne, the Conservative candidate, 9,290. Tamar Jem Pittman, also known as Tay Pittman, 1,365. And that Chi Unwura has been duly elected to serve as member for said constituency. Dyna ni, felly, ganlyniad cynta'r noson, ac mwyn I mi ddangos bod gen I gyfrifiadur hynod glyfar. Dyma fydd gynnon ni ar hyd y noson. Dyma ni, Chi Unwura, wedi cadw'r sedd yna, gyda mwyafrif o 12,278. Mi ai drwy'r ffigurau ar gyfer gwrandawyr Radio Cymru yn arbennig, gan bod nhw ddim yn gallu gweld yr ystadegau fan hyn. Ar ran y bleidiad geidwadol, Emily Payne yn ail, 9,290. Y Democratiaid Rhyddfrydol yn drydydd gyda 2,709. Plaid Brexit yn bedwerydd, Mark Griffin, 2,542. A Tay Pittman yn bedbumed gyda 1,365. Fel o'n i'n dweud, 12,272 ydy'r mwyafrif yn y fan yna. Dyma ni'r canrannau yn etholaeth Newcastle Central. 58% I lafur, 25% i'r ceidwadwyr. Oes na newid wedi bod ers y tro diwetha? Wel, oes, mae llafur wedi colli 7%. Dydy'r ceidwadwyr prin wedi symud. Mae'r Democratiaid Rhyddfrydol wedi ennill 2% a Plaid Brexit 7% yn uwch. A'r darlun ola sydd gen I ydy gogwydd o'r naill blaid i'r llall. Mae yna ogwydd wedi digwydd yn hyn o 3.8% o lafur i'r ceidwadwyr, ond oedd hynny ddim yn ddigon I wneud unrhyw wahaniaeth i'r canlyniad, felly mae llafur yn cadw'r sedd yna. Chi Unwura yn aelod seneddol unwaith eto, hitha wedi bod yna ers 2010. Dwi'n meddwl bod yna ganlyniad arall yn dod. Dyma ni, dewch I ni fynd I Sunderland I wrando ar y cyhoeddiad yn y fan honno. 897. Christopher John Charles Howarth, the Conservative Party,
13,095. Bridget Maeve Phillipson, Labour Party, 16,210. Kevin Lawrence Yule, Brexit Party, 6,165. And that Bridget Maeve Phillipson has been duly elected to serve as member for the said constituency. I'd like to invite the elected candidate to say a few words. Dyna ni, dewch i ni gael golwg ar ganlyniad de Sunderland. Dyma ddigwyddodd yn y fan honno. Bridget Phillipson yn cadw'r sedd yna I lafur gydag 1,015,210 ar ran y blaid geidwadol. Christopher Howarth, 3,095 o bleidleisiau. Kevin Yule ar ran plaid Brexit, 6,165. Paul Edgeworth, y Democrat Rhyddol, 2,319. Y Gwreiddiol, Richard Bradley, 1,125. Ac UKIP, Richard Elfyn, 897. 58% wedi pleidleisio yn yna ar mwyafrif I lafur yn 2,115. O ran y canrannau, dyma nhw I chi, 41% I lafur, 33% i'r ceidwadwyr. Plaid Brexit ar 15%. Sydd yn ganlyniad anrydeddus dwi'n tybio iddyn nhw. Be sydd wedi digwydd ers y tro diwetha, 2017, fel mae llafur wedi colli 19% o'i phleidlais. Mae ceidwadwyr wedi ennill 3% a phlaid Brexit 15% yn uwch. A waith I mi ddangos hefyd y darlun o ran gogwydd o 11% o lafur i'r ceidwadwyr. Ddim yn ddigon I ennill y sedd, ond yn sicr yn rhoi darlun pendant iawn I ni o'r hyn sydd wedi digwydd Fon Rodric. Dewi, gadewch I ni fynd nôl I 2016 a'r referendwm. Os ydych chi'n gofio ar y noson, canlyniadau Sunderland a Newcastle oedd yr arwydd gyntaf bod yr ochr gadael yn mynd I ennill. Fe bleidleisio Newcastle o blaid aros, a fel dyw Caerdydd ddim yn gynrychioladwy o Gymru, dyw Newcastle ddim yn gynrychioladwy o gweddill gogledd ddwyren Lloegr. Mae Sunderland yn llawer agosach ati. Gwrs, beth ni'n gweld yn Sunderland, oni bai am blaid Brexit, fe fydde y ceidwadwyr mwy na thebyg wedi cipio'r sedd yna. Mae hwnna'n ganlyniad da iawn I blaid Brexit. Ac bod Nigel Farage wedi tynnu I ymgeiswyr nôl o seddi geidwadol, mae'n amlwg bod dal yn cael effaith mewn seddi fel rhywun. Dewch I ni weld y lluniau Blythe Valley ydy'r cyhoeddiad yma. Dewch I ni wrando ar y cyhoeddiad. I, Kelly Angus, Acting Returning Officer for the Blythe Valley constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Tom Chapman, Liberal Democrats, 2,151. Susan Elizabeth Dungworth, Labour and Cooperative Party, 16,728. Dawn Finesse, the Green Party, 1,146. Ian Levy, the Conservative Party candidate, 17,000. Ian Levy, the Conservative Party candidate, 17,440. Mark Pert, Brexit Party, 3,394. Dyna ni, canlyniad felly o Blythe Valley. Paul Davies, dyma ni'r fuddigoliaeth fawr gyntaf i'r ceidwadwyr. Un o nifer da ni'n tybio yn ystod y noson, ond mi fydd hynna'n plesio chi heb os. Wrth gwrs, mae rhaid ni weld rhagor o ganlyniadau, wrth gwrs, ond os oeddi'r poll opinion yma yn gywir, yr un welwn ni am 10 o'r gloch, mae'n amlwg bod ni'n mynd I cael noswaith dda iawn, efallai un o'r nosweithi orau ni wedi gweld ers yr 80au.
Oeddech chi wedi synhwyro hwnna'r lawgrad wrth i chi ymgyrchu draw yn Sir Benfro? O'n i'n cael ymateb positif iawn, nid yn unig yn Sir Benfro, dwi wedi trefeili ar draws Cymru dros yr wythnosau diwetha, a o'n i'n cael ymateb positif iawn ar y stepen drws yn etholaethau fel Wrexham, yn etholaethau fel De Clwyd, Dyffryn Clwyd, a dwi'n credu bod i ni'n mynd i weld noswaith eitha da yn yr ardaloedd na. Ac mi allech chi fod wedi gwneud hyd yn oed yn well yn yr etholaeth yma, achos mae plaid Brexit wedi cael 8% o'r bleidlais. Wrth gwrs, ond ni wedi ennill yr etholaeth na, ni wedi ennill Blaid Fali, mae'n rhaid i weld nawr beth sydd yn digwydd yn ystod y noswaith. Ond dwi'n credu oedd y neges yn eitha clir. O'n i'n dod ar draws pobl oedd yn draddodiadol yn pleidleisio i'r Blaid Lafur yn dweud wrtha i bod nhw'n methu pleidleisio i'r Blaid Lafur tro hyn oherwydd Jeremy Corbyn a hefyd oherwydd Brexit, oherwydd o'n nhw eisiau cyflawni Brexit a dyna pam o'n nhw'n mynd i pleidleisio i ni. Efe benthyg pleidlais yw'r beth felly? Hynny yw, mwyn o roi chi tro hyn ond fydden nhw ddim tro nesaf? Wel, mae'n rhaid ni weld, gewn ni weld wrth gwrs yn y 4-5 mlynedd nesaf beth sy'n mynd i ddigwydd. Bydd e'n her falle i ni cadw rhai o'r seddi yma. Mae'n rhaid ni weld pwy seddi arall yn ni'n mynd i gipio yn ystod y nos. O falle fydd hi yn her, ond mae'n rhaid ni weithio'n galed i wneud hynny. Dewch mi ddangos y canlyniad yna'n llawn i chi felly. Yr hyn gawson ni yn Blaid Fali. O, mae wedi diflannu yn anffodus. O, dyma ni, mae wedi dod yn ôl i'r golwg. Ian Levy, dyna ni, 2015, 440 i'r ceidwadwr yn y cynna. Susan Dungworth yn ail, 712 o bleidleisiau tu ôl i'r ceidwadwr sydd wedi dod yn buddigol. 63% oedd nifer yr rhai wnaeth bleidleisio. Felly doedd nifer yr rhai wnaeth bleidleisio ddim mor uchel â hynny. Rhyw awgrym cynnar efallai y bydda canran yr rhai wnaeth bleidleisio yn uwch o lawer. Mi na i ddangos y canrannau o ran pleidleisiau yn Blaid Fali hefyd. Gan mai dyma dim ond y trydydd canlyniad i ni gael. Mae'r ceidwadwyr ar 43%, Llafur ar 41%, ac fel o'n i'n dweud, plaid Brexit ar 8%. Ac unwaith eto, mae'r newid wedi bod yn fawr, sef Llafur wedi colli 15% o'r bleidlais yma na, tra bod y ceidwadwyr wedi ennill 5%. A Plaid Brexit oedd ddim yn sefyll tro diwetha, wrth gwrs, wedi cael 8% yn fwy. Ac un ystadegyn bach arall, sef y gogwydd na, ac mae yna ogwydd o 10% o lafur i'r ceidwadwyr. I'r tri, y doethion ar y ddeim? Wel, chi'n sôn fan hyn am fersiwn gogledd ddwyren Lloegr o Ferthyr Sydfil neu Blaenau Gwent. Wi'n meddwl bod fi'n iawn taw dim ond unwaith mae Llafur wedi cholli o'r blaen i Eddie Milne, oedd yn gyn aelod seneddol Llafur oedd yn sefyll fel aelod annibynnol ar ôl cael ei dad-ddewis. Felly, mae hwn yn ergyd ofnadw i Llafur yn y rhan yna o'r byd. Ac mi allai fe fod yn ergyd dros dro. Fi'n siŵr bod Corbyn yn ffactor, fi'n siŵr bod Brexit yn ffactor, ond beth sydd hefyd yn ffactor, wrth gwrs, yw bod y cymunedau yma yn gymunedau fel rhai yn Ne Cymru, sydd wedi gweld y pileri oedd yn cadw'r cymdeithasol at ei gilydd yn diflannu un wrth un. Y diwydiannau trymion, yr undebau Llafur, y tafarndau, y capeli, yr eglwysi, y co-op, y siopau. Mae rhain yn gymunedau sydd yn teimlo rhyw faint, ddim jyst rhwystredigaeth, ond rhyw anobaith dwfn. A dwi'n meddwl, mae'n y gwestiynau fawr, dwi'n meddwl, i'r Blaid Lafur, athronyddol bron a bod, ynghylch beth maen nhw'n gallu wneud dros y cymunedau yna, oherwydd mwyn y cymunedau yna, sefydlwyd y Blaid Lafur yn y lle cyntaf. Ydy'r Blaid Lafur mewn gwirionedd yn gallu troi chefn a dweud, reit, o hyn ymlaen ni'n dibynnu ar graddedigion yn Llundain a Chaerdydd, neu ydy'r Blaid Lafur yn dweud, hang on, dyma'n ddyletswydd ni. Beth bynnag yw'r canlyniad y tro yma. Ond cyfnod un pwnc ydy hwn yn de, ni unwaith bod Brexit drosodd, dwi'n gwybod bod yr holl drafod a chwilio am gytundebau yn mynd i gymryd blynyddoedd fel mae pawb yn dweud, ond tybeddau dyna ydy hwn, mae rhyw fath o gyfnod dros dro. Mae'n gallu bod, pwy a wyr, ond da ni wedi gweld pleidlais gyfansoddiadol fawr yn fel rhyw fath o gefn ddeuddwr yn newid gwleidyddiaeth gwlad yn yr Alban yn 2014. A ddaru'r daeargryn yna symud bob dim. Ac mae o'n bosibl bod ni, yn wir, mae yna lot o ddystiolaeth yn awgrymu bod ni yn wynebu cyfnod lle mae'r dearyddiaeth wleidyddol yn ail ffurfio mewn ffordd gyfan gwbl wahanol. Ac fynd nôl at bwynt ar ei fo'n wneud yn gynharach. Dewis
Corbyn a'i bobl agosaf o ydi beidio mynd ar ôl clymblaid aros, ond yn ei barn nhw siarad efo'r cymunedau dosbarth gweithiol yma a cyflwyno agenda oedd nhw'n teimlo oedd yn mynd i apelio rwan, bod hynny'n gywir a'i peidio. Dyna oedd nhw'n ceisio ei wneud. Ond maen nhw wedi methu, a maen nhw wedi methu ar y fath radda. Os ydy'r gogwydd mae rhyw 10-11% yn cael ei ailadrodd yng Nghymru, a dwi'n mynd dweud fod yn mynd i, felly, ond os ydi o, mae llafur yn colli 12 o seddi yng Nghymru. Mae gogwydd ar y raddfa yna yn gyfan gwbl drychu'n ebus. Dipyn o ddeiargryn. Wel, dyma'r, o'n i'n dweud chydig o funudau nôl ynglyn â llafur wedi dominyddu am ganrif ynde. Wel, dyna fyddai ddiwedd o. Os ydy'r maint yna ogwydd yn cael ei gweld yng Nghymru, yna mae o'n gyfan gwbl hanesyddol. Dyna ni. Ond mae'n os fawr. Mae'n os fawr, ia. Dwi'n mynd dweud bod o'n mynd i, ond dwi'n meddwl bod yna ffactor o Saesnig ac yn ymwneud â hunaniaeth Saesnig sydd ddim yn mynd i gael ailadrodd yng Nghymru, ond gawn ni weld. Mi allai fod nhw'n wahanol. Dwch ni fynd i Lanelli, ac yn aros amdano ni yn Llanelli, lle mae yna ddwy etholaeth yn Cymru. Mae Aled Hyw, noswaith dda, Aled? Noswaith dda, Dewi, croeso i ganolfan bowlio dan do Selwyn Samuel. Does na ddim bowls yn digwydd yma heno, cystadleuaeth dra gwahanol. Ond fel ar y map, mae ydych chi ddau gyfri ochr yn ochr a'i gilydd fan hyn. Os na i droi chi dros yn yswydd chwythu, dyma lle mae'r cyfri ar gyfer etholaeth Llanelli. Mae yna seibiant ar hyn o bryd oherwydd bod yna wirio yn y pleidleisiau post yn digwydd ar hyn o bryd. Os newn ni edrych ymhen draw'r stafell, mae'n bosib allwn ni weld Nia Griffith, yr ymgeisydd llafur. Y sedd hon, wrth gwrs, wedi bod yn gadarnle llafur ers canrif. Jim Griffiths, Denzil Davies, ac ers 2005, Nia Griffith. Ond wrth gwrs, os i ni yn edrych ar yr rhagolygon yna o ganlyniad y bleidles yma, fe fydd tasg anodd iawn gyda Nia Griffith i amddiffyn arweinyddiaeth Jeremy Corbyn. Hi yw llefarydd amddiffyn y blaid yn ddiweddar, ac wrth gwrs mae'n rhan o gyfrin gyngor Jeremy Corbyn. Ond y flaenoriaeth i Nia Griffith ar hyn o bryd yw amddiffyn i mwyafrif o 12,000. Ac wrth gwrs, mae'n rhaid cofio roedd 56% o'r etholaeth hon wedi pleidleisio o blaid gadael yr Undeb Ewropeaidd. Felly mae'n bosib y bydd na waddol Brexit uniongyrchol ar ei phleidles hi. Dwi wedi siarad gyda Nia Griffith yn gynharach, roedd hi'n eitha nerfus ar ddechrau'r cyfri, ond nawr bod y broses yna o wirio y pleidleisiau post wedi dechrau, mae'n edrych yn llawer mwy hyderus, ond wrth gwrs, i ni'n disgwyl ryw effaith o effaith bleidles Brexit yna. Dewch i ni groesi i ben arall y stafell drws nesaf lle mae yna gyfri ar waith i etholaeth dwyrain Caerfyrddin a Dinefwr, sedd Jonathan Edwards ar hyn o bryd, sedd mwyaf diogel Plaid Cymru tan heno o leia, mwyafrif o 4,000 o bleidleisiau. Ond cofiwch mae llefarydd Plaid Cymru ar Brexit yw Jonathan Edwards, ac mae hynny wedi bod yn ffactor. Fe ddwedodd eitha i yn gynharach heno bod hynny wedi bod yn bwnc trafod cyson ar y stepen drws. Pobl yn dweud wrtho fe, ie, newn ni bleidleisio drostot i tro yma, ond ni dal y moyn gadael yr Undeb Ewropeaidd. 53% o etholaeth dwyrain Caerfyrddin a Dinefwr wedi pleidleisio dros adael yr Undeb. Felly, sgil effaith tebygol ar y bleidles yna. Ond erbyn hyn, bod Jonathan yn edrych yn eitha pryderus ar ddechrau'r noson, mae'n edrych yn fwy hyderus bellach. Felly, ni ddim yn disgwyl naill ddaeargryn gwleidyddol na'r llall yma, ond eto gyd ni yn disgwyl cryn effaith ar faint y ddau fwyafrif. Fyddwch chi hefyd, Dewi, o nabod chithau eisiau gwybod pryd i ni'n disgwyl y canlyniadau. Yn Hermell Llanelli, etholaeth dipyn llai o faint, ac wrth gwrs y dre hon yn trarglwyddiaethu ar faint y bleidles, trefi llai, Porth Tywyn a Chydweli a ardalodd o Gwm Gwendreth yn gymharol agos i fan hyn. Felly ni'n disgwyl canlyniad rhwng 1 a 2 o'r gloch y bore yn dibynnu ar faint sydd wedi bwrw pleidles. A wedyn, wrth gwrs, chydig bach yn fwy heriol yn Hermed Dwyrain Caerfyrddin a Dinefwr. Cofiwch, mae'n ymestyn i Gennarth yn y Gorllewin. Ochr draw i Dal y Llychen y Gogledd ac tua'r Dwyren ochr draw i Lanymddyfri yn ogystal â ardal Rhydaman a Cwm Aman hefyd. Felly, Dyffryn Aman, a'r ardal yna hefyd angen dod â'r pleidleisiau i fan hyn a'r bleidles yna, disgwyl rhywbryd rhwng 2 a 3 o'r gloch y bore, Dewi. Dwi wedi nodi'r amserlen, Aled, diolch yn iawn i chi yn Llanelli.
Ac ar ôl bod yn Llanelli, dewch ni fynd i fyny i Ddimbych ac i Ddyffryn Clwyd ac yna'n aros amdano ni mae Owain Clark. Wel, yma Nimbych, maen nhw yn cyfri etholaeth Dyffryn Clwyd, sef un o'r etholaethau mwyaf arwydd y cael yng Nghymru yn y ras eleni. Mewn termau syml, os yw Boris Johnson am gael mwyafrif yn San Steffan, yna mae rhaid i'r ceidwadwyr ennill etholaethau fel yr un yma. Bach o gyd-destun i chi, yn amddiffyn y sedd, mae Chris Rwan dros lafur, oedd i fwyafrif tro diwetha, ychydig yn fwy na 2,000. Yn herio fe, mae James Davies o'r ceidwadwyr enillodd y sedd yma nôl yn 2015 gyda mwyafrif bach iawn. Ond mae'r ceidwadwyr o edrych o amgylch y stafell yn hyderus iawn y bydd y mwyafrif ceidwadol heno gryn dipyn yn fwy na hynny. Fi sy'n siarad gydag un ceidwadwr amlwg yn lleol ynglyn â beth oedd wedi digwydd yn yr ymgyrch, ac mi ddwedodd wrth ei bod y ceidwadwr yn lleol, medda fe, wedi rhedeg ymgyrch oedd wedi bod fel cloc, oedd wedi gweithio ar bob lefel. Mi ddwedodd bod pobl yn yr ardal yma wedi cael digon o Jeremy Corbyn, a wedi cael digon hefyd o Brexit, a dyna'r nod i lawer iawn o etholwyr medda fe oedd cael pen ar Brexit. Nawr, dim ond un persbectif yw hynny, wrth gwrs, ac mewn ddyddiau cynnar eto i gyd, maen nhw'n aml iawn yn cyfri fan hyn yn gyflym iawn. Felly efallai fe welwn ni ryw ganlyniad marcau hanner awr di 1, fe gewn ni weld. Ond mae'r wen ar wynebau y ceidwadwyr ar hyn o bryd. Croeso i Velodrwm Geraint Thomas, Velodrwm Cenedlaethol Cymru. Mae'r seiclo wedi dod i ben bellach, ond mae'r cyfri wedi cychwyn. Mae yna 2 etholaeth yn cael ei cyfri yma, Gorllewin Casnewydd a Dwyrain Casnewydd. Yn y Dwyrain, Jessica Morgan oedd yr aelod llafur tan yr etholiad a hithau wedi cynrychioli'r sedd ers 2005. Ac yn y Gorllewin, wel, dim ond ers 8 mis mae Ruth Jones wedi bod yn aelod seneddol dros Gorllewin Casnewydd, a hynny ar ôl iddi ennill yr is-etholiad yn dilyn marwolaeth yr aelod blaenllaw Paul Flynn oedd wedi cynrychioli'r sedd ers ganol yr 80au. Neb eto yn fodlon gweud sut maen nhw'n gweld y noson yn troi allan heno, y ceidwadwyr yn hyderus falle, ond ddim yn barod i dweud bod nhw wedi llwyddo i cipio'r sedd. Y Gorllewin ydy'r un gyda'r lleia ynddi rhwng llafur a'r toriaid. Da ni'n gobeithio cael y canlyniad tua hanner awr wedi 2 neu 3 o'r gloch y bore. Hugh Thomas fanna yng Nghasnewydd, diolch o galon i chi. Hugh, dewch i ni nôl i Gaernarfon ac yn ymuno ni rwan mae ymgeisydd Plaid Cymru ac Hywel Williams a fi aelod seneddol wrth gwrs ers 2001. Nos o ddau chi, Hywel? Sut mae hyn yma? Sut mae pethau'n edrych o'ch safbwynt chi wrth i'r cyfri na ddechrau yng Nghaernarfon? Wel, mae'n sedd eithriadol ymyl wrth gwrs mwyafrif lleia yng Nghymru tro dwytha. Ond da ni wedi ymladd ymgyrch gre iawn ac dwi'n meddwl yr un mwyaf trefnus da ni wedi wneud yn ystod yn amser i. Ac dwi'n hyderus iawn bod ni wedi wneud hynny o waith a fedra ni. Ar yr ochr arall wrth gwrs mae llafur yn ymddangos fel bod nhw'n colli trwy Brydain gyfan i ddweud gwir, a mae'r ymgeisydd llafur yma yn bendant yn un o bobl Mr Corbyn. A dyn, byddai'n dweud llawer mwy na hynny, ond mae'n edrych yn addawol. Wrth ymgyrchu, fyddech chi wedi dweud mae etholiad Brexit oedd hwn yn anad dim Hywel, a dyna'r unig bwnc roedd pobl am ei drafod? Wel, i'r graddau oedd pobl wedi cael llon bol o Brexit, a pan fyddwn ni'n codi'r mater fy hun, oedd pobl dweud yna, da ni'n eisiau clywed i mwy, ac o'n i'n dweud, wel, na fi na chwaith o ran hynny. A'r ffordd i ddweud terfyn ar Brexit ydy'r cael gwarad o'n efo'n gyfan gwbl, lle. Ond ar y cyfan, oedd pobl, o'n i'n canfod dim brwdfrydedd i ymysg cefnogwyr y pleidiau eraill. Ac yn sicr o ran Brexit, oedd pobl wedi cael llon bol. Ac yn hynny o beth, oedd slogan Boris Johnson yn ffitio i'r dim, ac anfadalrwydd Mr Corbyn wrth gwrs yn achosi, wel, beth sy'n edrych fel trychineb iddo fo. Oeddech chi'n teimlo hyd o'r amser fel sy'n gallu digwydd yn yr etholiadau yma, etholiad y San Steffan, fod Plaid Cymru yn cael ei gwthio i'r cyrion mae brwydr oedd hi rhwng y ddwy blaid fawr unwaith eto? Wel, oedd o'n edrych fel ymgyrch arlywyddol yn aml iawn pan mae rhywun yn edrych ar y papurau ag i ryw raddau'r cyfryngau eraill hefyd.
Wrth gwrs, fe gafon ni fwy o gyfle tro yma, ac dwi'n meddwl bod pawb yn gytuno bod yn arweinydd ni Adam Price wedi wneud yn dda iawn, wedi gwneud y ddadl ar y pynciau llosg yn ytrach ar y personolaethau yn effeithiol tu hwnt. Ac wrth gwrs, da ni fel Plaid Genedlaethol yn dach ar hyn fel rhan o broses yn arwain i fyny at etholiad y cynulliad yn 2021. Ac yn hynny o beth, bod yr etholiad wedi bod yn arlywyddol, mae wedi bod yn un da i ni'na hefyd wrth bod ni wedi cael y cyfle i roed yn pynciau ni ger bron. Felly, y ddwy ffordd i ddeud y gwir. Ydych chi'n llygadu'r hyn sydd yn digwydd yn yr Alban gyda rhywfaint o genfigen? Mae'n ymddangos yn ôl yr arolwg yma, beth bynnag, bod yr SNP wedi gwneud yn syfrdanol o dda. Wel, oedden nhw yn gaddo yn y misoedd dwytha yma bod nhw am sgubo'r bwrdd bron yn gyfan gwbl am ynydrach na felly mae hi rhyw lond llaw o aelodau seneddol o bleidiau eraill fydd yna. Ac mae hyn wrth gwrs yn argoeli yn wych iddyn nhw efo mandad pendant rwan i alw referendwm ar annibyniaeth. Be mae pobl yn anghofio, neu dewis anwybyddu efo'r Alban a Chymru, ydy, da ni yn wledydd gwahanol. Mae'r wleidyddiaeth yn wahanol. Mae yna agosrwydd ni at Loegr yn dod â ffactorau eraill i fewn. A mae'n hanes gwleidyddol ni, sef dominyddu gan y Blaid Lafur ers canrif rwan, yn dra gwahanol i'r hyn oedd wedi bod yn digwydd yn yr Alban dros y 10 a 15 mlynedd dwytha. Felly, yn sicr, da ni ddim yn yr un lle ar Alban, ond fel fydd gwylwyr wedi gweld, mae yna newidiadau'n digwydd yma hefyd ar draws y mudiad cenedlaethol yn fwy cyffredinol na dim ond y blaid. A dwi'n meddwl bod mae'n sefyllfa wahanol, ond mae'n sefyllfa addawol y tu hwnt. Hywel Betsan Powys yma'n taflu cwestiwn at chi. Oeddech ymgeisydd chi'n Nghyfyrddin yn siarad yn gynharach yn sôn bod eisiau proffesiynoli Plaid Cymru os ydy hi am ennill tir fel mae'r SNP yn gwneud yn yr Alban. Hynny yw bod yna gygendor, nid yn unig o ran poblogrwydd a negeseuon, ond o ran pa mor broffesiynol yw'r blaid a'i mecanwaith hi ac yn y blaen. Ydy e'n iawn? Yndi, dwi'n meddwl bod o, mae gynnu ni etholaethau i fod yn blaen lle sgynnu ni fawr o fodolaeth ac etholaethau eraill fel Arfon y Cerfyrddin a Ceredigion ac Ynys Môn, os ga i ddeud, lle Dwyfor Meirionnydd, lle mae gynnu ni fecanwaith gwych iawn. Ond mae o'n bosibl symud pethau, fel nes i weld fy hun yn etholiad cynta'r cynulliad yn 10 clwyd i sôn am un etholaeth bryd hynny, lle nes i sefyll ath ni fod yn ola i fod yn ail ac o fod efo 5% i 520% rhwng 2 etholiad. Mae pethau fel yna medru digwydd os ydych chi'n gweithio'n galad, a dyna be mae rhaid i ni gael di'r mecanwaith trwy Gymru gyfan ac yn sicr dyna sydd mae Adam Price yn ei gweld ti hefyd. Wel, diolch o galon i chi am y tro. Mi fyddwn ni'n siŵr o ddod nôl i Gaernarfon pan ddaw'r canlyniad. Diolch yn iawn i chi. Un nodyn o Ynys Môn gyda llaw yn gohebydd ni yn Llangefni, Nia Thomas, yn dweud i bod hi'n agos eithriadol. Mae'n ymddangos rhwng tair plaid, sef Llafur, Ceidwadwyr a Plaid Cymru. Hynny ddim yn anisgwyl o ran y wybodaeth sydd wedi'n cael ei rhannu yn ystod y dyddiau'r wythnosau diwethaf. Dewch i ni fynd i Lundan nesaf, nôl â ni at Guto. Ie, noswaith dda, unwaith eto Dewi, fi'n credu bod chi wedi crybwyll yn gynharach bod y bint wedi codi. Wel, ffordd yr City draw fyna yw hwnna o ddweud i bod nhw'n hapus gyda'r canlyniad. Mae gennau ddau o Gymru amlwg yn y ddinas fan hyn, dau sydd yn gweithio yn yr byd yma, bargyfreithiwr Gwion Lewis a Sara Morgan sy'n gweithio myd banciau. Y bint yn codi, mae'r City yn teimlo rhyw ryddhad, falle bod yna jyst canlyniad clir i weld. Efe i ddechrau neu hefyd bod yna ddim llywodraeth lafur dan Jeremy Corbyn? Fi'n credu bod y ddau bwynt na ti'n neud fyna yn hollol gywir, yn ymwedig â ffaith bod yna rywundod o fewn y llywodraeth nawr. Fi'n credu'r canlyniad gweithio gallwn ni fod wedi gweld heno yw bod yna senedd grog a bod ni'n parhau i fod yn y limbo yma, le does dim consensws ynglyn â beth ni'n mynd i wneud nesaf gyda Brexit, fel un o'r materion penna ni'n delio gyda. A wedyn wrth i ni feddwl trwy'r ymhellach mlaen nes i sôn am y bint yn codi, fi'n credu bydde y llywodraeth o dan Corbyn wedi bod yn un o pryderon mwyaf ddinas heno. Gwion, diwedd ar yr ansicrwydd, diwedd ar y freuddwyd i bobl fel chi o stopio Brexit, achos mae Boris nawr yn mwyafrif i wneud be bynnag licith efo prif weinidog. Wel, mae'n gynlyniad trychinebus os ydy'r pôl 10 o gloch yna'n gywir, ond dwi yn gwrthod digaloni heno Guto. Gadwch i ni siarad yn gwbl blwmp ac yn blaen.
pwy sgynnon ni yn arwain y wlad ar hyn o bryd ac sydd yn debygol o arwain y wlad am y flwyddyn nesaf o leia chymryd na fydd na. Wel, 5 mlynedd os oes mwyafrif o 80. Wel, gawn ni weld. Achos beth sy'n mynd i ddigwydd yn ystod y flwyddyn nesaf, mae'r trafodaethau mynd i gychwyn o ddifri ynglyn â gadael yr Undeb Ewropeaidd. Gadwch i ni siarad yn blwmp ac yn blaen. Mae yna wr ymhonus difoeseg sydd yn arwain, mynd i arwain y trafodaethau yna. Mae o wedi arwain ymgyrch gyfan gwbl dwyllodrus o safbwynt yr hyn mae o wedi deud i fod hi'n bosib cyflawni Brexit. Fydd hi ddim yn bosib cyflawni Brexit o fewn y flwyddyn nesaf fel sydd wedi cael ei addo. Felly dwi'n darogan y byddwn ni'n ôl mewn picil falle digon tebyg yn rhwy'r hydref nesaf, falle'r nadolig nesaf mae'n ei ofn, falle fydd na argyfwng gwleidyddol arall, oherwydd pan fydd hi'n dod yn amlwg na fydd hi'n bosib cael cytundeb boddhaol, y cymlethdodau mawr efo'r pysgodfeydd. Da ni'n gwybod na fydd y Comisiwn Ewropeaidd yn ceisio hwyluso pethau o safbwynt y trafodaethau. Ac mi welwn ni wedyn a fydd yr addewidion twyllodrus yna a fyddan nhw'n dod yn wir, mi fydd cymlethdod y sefyllfa yn dod yn llawer iawn mwy amlwg. A dwi wedi bod yn optimydd o'r cychwyn gyda fo hyn. Mae'n fwy anodd falla, mae'n heriol heno i fod yn optimydd, ond dwi yn gyfan gwbl greaduniol yn dal i fod. Mae trychineb fawr fydd Brexit, os John ddim wedi ddigwydd, mi fydd o'n digwydd am gyfnod ffurfiol byr iawn, oherwydd mi ddaw hi'n byr amlwg dwi'n credu, mae llanast fydd hi, ac wedyn beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn, mae yna bleidleisiau mynd i, ac aelodau falle mynd i ddechrau gweidu nôl, Nigel Farage yn codi eto, mi fydd y bleidlais gadael yna yn cael ei holli. Da ni bell iawn, mae'r nai ofn o weld diwedd hyn. Wel, Sara, oedd y ddinas ar y cyfan ddim eisiau Brexit, ond i chi'n awgrymu, mae be maen nhw eisiau fwy na dim byd yw sefydlogrwydd, ac mae'n edrych fel sef mwyafrif digon cyfforddus gyda Boris Johnson nawr, i gael rhyw fath o sefydlogrwydd ac i gael dyfodol haws i'w ddarogan, felly sy'n da i fusnes, ie? Ydy, yr hyn gallwn ni obeithio amdani nawr yw unwaith ni'n cael y canlyniadau'n llawn hyn o bod ni'n gweld Ionawr yn dod, diwedd Ionawr yn dod, a bod yna rhyw gytundeb bod ni'n aillai yn gadael yn blaen, a bod ni ddim yn y limbo na ni wedi bod yn yngwynebu dros y 2 mlynedd diwetha. A wedyn, gwion fel o ti'n gweud gynned, does dim diwedd ar Brexit yn y dyfodol agos o gwbl. A'r hyn allwn ni obeithio i bod ni'n cael rhyw sylfaen, bod rhywbeth yn cael ei osod erbyn diwedd mis Rhagfyr, a wedyn bod ni'n adeiladu ar y trafodaethau ni, achos fel wedys i wy'n llwyr cytuno gyda ti, mae'r cymlethdodau sy'n wynebu Boris a'i blaid yn bell o fod yn blaen ac yn simple. Nawr, trawch chi fyfyrwraig o chi'n gweithio i aelod o'r cabinet, felly chi wedi gweld yr blaid yma, chi wedi gweld sut mae yn gwneud yng Nghymru'n traddodiadol. Mae'n ysgytwad mawr gwleidyddol os yw'r cydwadwyr wedi ennill y seddi sy'n cael ei dyrogel yng Nghymru nawr. Mae'n newid byd llwyr i gydwadwyr Cymru'n dweud. Oeddi, yn gwybod, wy'n dod o Sir Benfro a mae wedi bod yn gadarn le i'r cydwadwyr ers i fi fwn fach. Ond fi'n credu'r hyn ni'n gweld heno falle yw beth o'n i'n disgwyl gweld falle oedd fwy o cydwadwyr yn codi yn ardaloedd gadael, a wedyn byddwn ni'n meddwl lle mae myfyrwyr falle yn bennaf. Yn enwedig ni'n edrych ar rwle fel Llundain, ni'n siarad gyda cwbl o'n ffrindiau gynnau, a ni'n tueddol o weld yn enwedig gyda effaith y cyfryngau cymdeithasol. Y blaid llafur o'n i'n gweld yn bennaf, yn enwedig ar gyfannau cymdeithasol fi'n bersonol, a wedyn ni'n meddwl am y groupthink yma wedyn, am falle beth ni wedi gweld yw'r pobl yn gweud bod nhw'n pleidleisio yn dactegol, ond wedyn unwaith maen nhw'n cyrraedd y gorsaf pleidleisio yn y bore, maen nhw'n dewis rhywbeth hollol gwahanol. A gwion yn y diwedd, chi'n gweud bod yna dal frwydr, os oedd yna gyfle i stopio'r Brexit, mae wedi bod nawr. Hanner y boblogaeth fwy na lai am aros yn Ewrop, ond oedd yna gyfle eiraid fan hyn, gan bod un ochr yn gweud yn groch, ni'n mynd i roi Brexit i chi, os oedd arweinyddiaeth wedi bod ochr ar sef wedi digwydd, os nag oedd wedi digwydd dros yr wythnosau diwetha, dwi ddim yn mynd i digwydd dros y misoedd nesaf, ie. Ond gyto dyna'n union pam fod y cyfle dal yna. Edrychwch ar yr ystadegau, mae pob pôl yn dweud wrthyn ni bod hanner o wlad yn dal isio aros, tua hanner o wlad isio aros yn yr Undeb Ewropeaidd. A mae Joe Simpson wedi treulio'r 6 wythnos diwetha yn rhoi
cyfle clir iddyn nhw i stopio Brexit trwy bleidleusio'r democratic rydol, ac mae'n edrych os ei hi ddim wedi ennill sedd heno fy nôl. Oherwydd i bod hi wedi cynnig arweinyddiaeth ddigon tila ar y cyfan, ac wrth gwrs dim arweinyddiaeth o gwbl o safbwynt y blaid lafur. Oedd le ddawr mab Darogan neu'r ferch Darogan ma nawr de? Wel, mae yna her aruthrol yn does i'r blaid lafur, so dwi ddim yn aelod o'r blaid lafur, ond mae'n gwbl amlwg gyda gwela i bod y diffyg arweinyddiaeth yma nhw wedi gynnig a'r gwestiwn mwyaf gwleidyddol yn hoes ni, maen nhw yn debygol iawn o dalu pris uchel iawn am hynny heddiw. Doedd yna ddim hygrededd o gwbl bod gennych chi ddyn oedd eisiau arwain gwlad yn dweud, wel dwi'n mynd i aros yn gwbl niwtral ar gwestiwn pan mae gennych chi bobl sydd yn disgwyl rhyw fath o arweinyddiaeth gan i gwleidyddion nhw. Felly doedd llafur ddim yn heiddi ennill yr etholiad. Oedd hi'n weddol amlwg falle bod ni'n mynd i gael y picil yma heno. Falle ddim wedi darogan pethau cweit mor ddrwg iddyn nhw, ond yn yr anobaith, mae yna gyfle, oherwydd beth mae'r cyfan yn ei ddangos ydy, os petasa na rwy'n golew, sy'n mynd rhaid nhw fod yn wych, dwi'n credu y gyd-destun yma, ond petasa rwy'n golew yn dechrau codi ac o'r diwedd yn dechrau arwain a gosod yr achos emosiynol yna dros aros yn yr Undeb Ewropeaidd, mae gennych chi hanner y boblogaeth mwy na lai, mwy na hanner os ydych chi'n edrych ar y bleidleiswyr ifanc. Mae gennych chi fwy na hanner y boblogaeth sy'n disgwyl ac yn credu am yr arweinyddiaeth yna, a dwi'n credu y bysyn nhw'n yn ddigon bodlon pleidleisio. Ond Sara, mae rhywbeth am Boris Johnson sydd wedi gweithio yn dwi, achos ni wedi clywed digon o bobl yn gweud bod e'n cael wyddgu, bod bobl ddim yn licio i agweddaeth fenywod, rhai menywod yn arbennig, bobl ddim yn ei drystio fe'r Brexit, ac eto mae'n edrych fel se mwyafrif cyfforddus ar draws y gwledydd hyn. Eblaw yn yr Alban wedi pleidleisio dros dy fe. Mae arweinyddiaeth hyn saff i dy gwelwn ni fel hyn. A fi'n credu, fel nes ti gwyon gweud fyna, yr hyn sydd gyda Boris ddim gyda unrhyw un arall, yw mae gyda'r rhyw fath o charisma mae pobl yn credu yn fwy na beth maen nhw'n credu Jeremy Corbyn, yn fwy na beth maen nhw'n credu Joe Swinson. Ond yr un wy'n credu sydd wedi bod yn fwy dynamic na unrhyw un yn ystod y cyfnod mae yw Adam Price. A ni'n edrych ar y ffordd mae wedi bod dros y wlad, ffordd mae wedi ysgogi bobl ifanc i fe mas o bleidleisio dros y blaid. Fel wedes di, falle bod angen i ddilyn esiampl rhywun fel France a gweld Macron yn dod mewn rhywun ifanc dynamic. Wel, diolch fawr iawn i'r ddau o'n chi, diddordeb fan hyn yn Llundain yn Adam Price. Ymysg y peth eraill, y bint ar i fyny, ond y frwydr dal i fynd ymlaen, yn ôl atoch chi yn y studio. Ac un ddifur iawn o ddi. Gyda diolch o galon i chi. Y tywydd ddim yn ffafriol draw na ar lan Afon Tafwys. Mae'n newydd droi hanner nos. Dim ond 3 chanlyniad da ni wedi cael hyd yma. Felly wrth i ni aros am ragor, dewch ni mynd draw i Gaerfyrddin a Seleri. Diolch Dewi. Ia, da chi'n ymuno efo fi rwan. Dwi'n cael y fraint o gwmni 2 gynfair tre Llanelli. Mae gen i David Darkin o'r Blaid Lafur a Ken Rees sy'n cynrychioli UKIP. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am ddod ato ni. David, na ddechrau efo chi. Da chi wedi bod allan yn ymgyrchu dros y Blaid Lafur. Be di'r negeseuon da chi'n cael gan bobl ar y stepan drws? Credu peth wahanol tro hyn yw yn lle i pobl gweithio ni fel maen nhw'n mynd i pleidleisio. Mae wedi cael nifer o pobl yn ddim yn gweithio ni fel maen nhw'n pleidleisio, yn credu bod nhw ddim yn hapus. Os ydy'r darogan yma yn rhywbeth i fynd arno fo, mae'n edrych fel bod y Blaid Lafur yn mynd i gael noson anodd iawn. Credu mae fe'n mynd i bod yn noson anodd, a ni gweld beth mae'r canlyniadau yn gweud, ond so'n credu bod pobl yn hapus gyda'r ffordd maen nhw wedi pleidleisio. Yn credu maen nhw ddim wedi edrych ar hwn fel ethol cyffredinol, maen nhw wedi edrych ar amdano ethol am Brexit. A yn credu bod nhw'n dal trwy nhw, bleidleisio dros y cydwadwyr oherwydd maen nhw'n eisiau Brexit, bod neges ni ddim wedi torri trwyddo. Ond mae Jeremy Corbyn wedi bod yn dweud bod o'n mynd i aros yn niwtral. Felly os ydych chi'n cefnogi Brexit, pam ddim pleidleisio dros y Blaid Lafur? A Jeremy Corbyn ydy'r broblem? Rwy'n credu bod y neges llafur wedi bod yn glir. Mae ni wedi gweud fel byddwn ni'n delio gyda Brexit, byddwn ni'n neud ail referendum, i wneud yn siŵr bod ni'n gallu clywed beth mae pobl yn gweud a beth yw'r sefyllfa nawr. Oherwydd mae'r amser wedi symud ymlaen am y 3 flwyddyn diwethaf a dylsyn ni cael yr ail referendum. Ond so'n credu pobl eisiau hwnna. Credu bod nhw wedi cael llon bol o Brexit, maen nhw moyn cael gwared o fe, a nhw'n credu bod neges Boris Johnson wedi torri trwyddo. Ken, be mae'r... Wel, un peth, os ydy'r canlyniadau yma neu'r darogan yma yn gywir, mae'n edrych fel bod y pleidiau llai wedi cael ei gwasgu rhyw fymryn. Be mae hyn yn olygu pleidiau fel Brexit Party a UKIP? Hwn yn thara arferol, achos maen nhw wedi... O Brexit Party, ni wedi cael cais
gorchym mynd mewn ffordd i eistedd nôl a gadael i'r Brexit Party i gynrychioli yn y etholaeth. Ond mae fyddwch chi'n falch mewn ffordd, achos mae Boris Johnson yn dweud bod o'n mynd i gyflawni Brexit, bod o'n mynd i get Brexit done. Mae'r ceidwadwyr wedi dwy'n yn polisïau ni, a nawr mae'n dod i ffrwyth. Ar y nodyn yna, diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n mynd i fynd draw at y soffa yma fan hyn, lle mae Sam Curtis o'r ceidwadwyr ac Ann Davies o Blaid Cymru yn ista yn disgwyl amdano ni. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. Da chi wedi bod allan yn ymgyrchu ar y stepan drws? Ydyn. Do, wel, heblaw am y tywydd, dwi'n siŵr bod hynny wedi bod yn bwnc llosg ar y stepan drws. Ond i gefnogwyr Plaid Cymru, be di'r negeseuon da chi wedi bod yn gael ar ôl? O'n i'n cael negeseuon positif iawn i weid y gwir. Mae Brexit wrth gwrs yn hollti pob parti yn diwe i fod yn onest, ond o safbwynt Plaid Cymru oedd y neges yn glir iawn. Mae aros mewn yn yr Undeb Ewropeaidd oedd Plaid Cymru am wneud, a oedd rhan fwyaf i weid y gwir o'r bobl o'n i'n siarad ar stepen y drws yn deall ac yn gwerthfawrogi safbwynt clir pendant oedd yn dod o ddwrth yn arweinydd i'r tîm o Adam Price. Sam, yn Mhreseli Penfro, ydych chi'n byw yn gweithio, ydych chi'n gweithio i Stephen Crab. Ydw. Be ydych chi wedi bod yn clywed? Sut mae pethau'n edrych ar hyn o bryd? Ydych chi wedi clywed unrhyw sion ar hyn o bryd? Sa wedi clywed unrhyw beth, ond dwi'n gobeithio bydd pethau yn dod mas yn gryf i ni heno. Ond y pethau, pan ni'n siarad ar y drysau, mae pobl yn drist iawn am y ffordd bod pethau wedi digwydd am y 3 flwyddyn diwetha. Mae rhyw opportunity gyda nhw naw i sort o pethau mas. Brexit yw'r un neges ni'n gael ar y doorstep pob amser. Mae nhw moyn hwn wedi cael ei sorto mas. A mae teuluoedd hen llafur wedi dod draw at y ceidwadwyr i gweud, reit, ni pleidleisio ni dros o Brexit 2 mlwyddyn yn ôl, ni moyn wedi cael ei sorto mas, a maen nhw wedi dod draw. So dwi'n edrych ymlaen i gweld pwy fath o result fydd Dani yn Preseli Penfro. Mae'r etholiad yma'r ymgyrch yma wedi bod yn gyfle i Adam Price gael chydig o lwyfan cenedlaethol yn dod. I hwnna'n rhywbeth sy'n dorri drwedd ar y stepan drws? O, bendant. Wy'n credu, a dwi ddim yn bod yn bleidiol yn gweud hyn, ond wy'n credu bod wedi edod drosto fel arweinydd credadwy iawn i weid y gwir. A falle bod na wedi bod o fantes iddo fe gan styried fod yn anffodus falle Jeremy Corbyn a Boris Johnson wedi bod yn ddoi begwn môr gwrth iddi gilydd. Fi'n teimlo ta waith bod Adam wedi dod drosto yn rhywun sydd yn gadarn yn ei polisi a wedi bod yn siarad yn gall iawn ar y cyfryngau. Wel, dyna'r ôl sgym ni amser amdano fo ar hyn o bryd anyway. Ond yn ôl to chi am rwan, dwch yn ôl ni yn ystod y noson am fwy o sgyrsiau difyr. Mi nawn ni sicr, Teleri, diolch o galon i chi yng Nghaerfyrddin, yng nghanolfan yr Egin. Mae gen i banelydd newydd ar y chwith i mi fan hyn, croeso Rhys Taylor o ran y Democratiaid Rhyddfrydol. Wnaethoch chi fwy na heb annog pobl i bleidleisio i lafur yn yr etholaeth lle ddech chi'n sefyll yn dod? Do. Mae'n gam go fawr. Wel, ond fi'n credu bod pobl yn disgwyl i wleidyddion i fod yn onest gyda pobl am beth yw'r sefyllfa am mhob etholaeth, a fi'n credu bod yr etholiad yma mynd tu hwnt i Brexit. Mae yna gwerthoedd a nifer o fawr o bethau dyn ni'n cymryd i gyniatawl yn ein cymdeithas ni o dan fygythiad, a fi'n credu yr canlyniad gorau bydde Senedd Grog i sicrhau bod ni'n dod at ein gilydd i drafod ac i ddod i consensus, a nes i'r penderfyniad hynny mwyn atal yr ymgeisydd ceidwadol rhag cipio'r sedd, fel ein bod ni'n gallu ceisio cael Senedd Grog, ond mae hwn yn mynd tu hwnt i wleidyddiaeth pleidiol, a fi'n hyderus nes i'r peth cywir ar y noson. Mae'n bosib iawn yn yr etholaeth yna, da ni'n gwybod, ond fel arall, mae'n edrych fel noson byr wael i'ch blaid chi ac o bosib eich arweinydd chi hefyd. Wel, mae wedi bod yn etholiad anodd os ydych ni ar yr poll opinion ar ddechrau neu cyn yr etholiad. Oedd y Democratiaid Rhyddfrydol yn Gogledd Caerdydd 200 tu ôl i'r blaid lafur, a rhyw 22% o'r bleidlais. A ni wedi gweld fel mae'r etholiad yn mynd yn ei flaen, mae'na trafodaethau gwahanol wedi bod yn cael ei cynnal ar y stepan drws tu hwnt i Brexit. A mae pobl yn gofyn wneud... Oedd na bynciau eraill? Fi wedi bod yn curo drysau ddim yn Gogledd Caerdydd, ond nid Brexit yw'r prif peth mae pobl yn codi ar y stepan... Hwna oedd y prif peth mis yn ôl, ond erbyn hyn nid hwnna oedd y prif peth. Sef beth? Wel, nifer fawr o bethau. Safonau byw, cyflogau, beth yw dyfodol plant, teuluoedd, beth yw
beth yw dyfodol yr ymgylchedd. Yr ymgylchedd oedd un o'r prif bethau ni'n clywed ar y step and drws heddi. A'n anffodus, hwnna falle dyle wedi bod yr prif pwnc yn yr etholiad yma. A dyn ni heb clywed digon gan unrhyw un am beth yw pwysigrwydd yr degawd nesaf mwyn sicrhau nag yn ni'n gwynebu ar gyfyng hinsawdd ddifrifol. ddifrifol. Nath eich arweini chi gan gymeriad dybryd o ran y llwybr benderfynodd hi ddilyn o ran atal Brexit yn gyfan gwbl dim referendwm arall. Wel, mae'r poll opinion yn dangos bod 66% o bobl nath pleidleisio i aros yn yr Ewropeaidd yn gefnogol o'r polisi hynna. Ond os nag yw pobl yn gwneud penderfyniad ar sail Brexit yn unig, nid o'r eidrwydd i democratiaeth rydol fydden nhw'n mynd. Yn enwedig wrth ystyried nifer o seddi ble ni sy'n yn gysadleol ar gyfer yr sedd, does na ddim fawr o seddi ar hyn o bryd ble gallwn ni ennill. So mae pobl wedyn yn gofod penderfynu a dwi'n pleidleisio ar gyfer y democratiaeth rydol mwyn atal Brexit a cefnogi y platform dyn ni bod yn hyrwyddo yn yr ymgyrch, neu ydyn ni'n gwneud penderfyniad i stopo'r naill blaid neu'r llall. Yn anffodus, am ein bod ni'n adnewyddu'r system wleidyddol, hwnna fydd y penderfyniad bod i pobl wneud. Ond i fe'r gwir, mae bach yn boenus, mae bach yn hyll hefyd os licwch chi, ond y mwyaf pobl yn gweld o Joe Swinson ac yn dod i'w nabod i, lleia oedden nhw fel petai nhw yn ei hoffi hi ac yn ymateb iddi hi? Wel, o'r rhai o'r trafodaethau fi wedi cael gyda unigolion a'r trafodaethau fi wedi gweld ar Twitter, a fydd hwn ddim yn boblogaeth, ond misogyny yw lot yna fe. Dyw pobl ddim yn licio menywod sy'n fodlon gweud ei barn. Dyn nhw ddim yn licio bod Joe Swinson wedi bod yn gadael yn ei safbwyntiau hi a di gwrthod newid i safbwynt hi. Oedd pobl ddim yn licio enghraifft i ymateb hi ynglyn â'r cwestiwn nuclear ar BBC. A mae hynny'n mynd tu hwnt i gwestiwn polisi yn fy marn i. Oedd nifer ymatebion siwrt all menyw gweud byswn ni'n gwasgu'r botwm. A mae'n anffodus yn y 3-4-5 mlynedd diwetha, mae'n gwleidyddiaeth yn gymdeithas ni wedi mynd am yn ôl yn fy marn i o ran siwrt ydyn ni'n tri menywod a nifer o bobl eraill yn ein gwleidyddiaeth. A mae fe'n mynd tu hwnt i polisi. Ie, fel oedd hi'n gweud allan ni hefyd fod yn brif weinidog. Hynny, nhw ddim yn hoffi hynny, nid achos bod hi'n democrat rhyddfrydol, ond achos bod hi'n ddynes. Fi'n credu. Yn amlwg, mae yna hefyd cwestiwn o naid oedd angen i ni wneud mwyn sicrhau hynny, ond fi hefyd yn meddwl mae fe jyst yn cwestiwn o tydi pobl ddim yn gallu derbyn menywod sy'n siarad i feddwl. A yn anffodus, dyna be fi wedi gweld, a dyna'r un o'r gwersi fyddai'n cymryd o'r etholiad yma. Dyna ni, ddod ni'n ôl at y pwnc yna, falle dwch mi fynd yn syth i Lanelli os gai, mwyn cael gair ar ymgeisydd llafur yno Nia Griffith a llefarydd i fflaid ar amddiffyn. Croeso ato ni, Nia. Noesoedd dda. Ie, noesoedd dda, chroeso i'n rhaglen Etholiad 2019 ni. Mae'r arolwg yn darogan fod y blaid lafur yn mynd i wneud yn syrdanol o wael. Ydy hynny'n synnu chi? Wel, dyn ni ddim wedi gweld dim byd eto. Y paith yw, dydych chi ddim yn gallu beirniadu a beth sydd wedi digwydd o un canlyniad neu poll opinion. Na, beth sydd eisiau nawr ydy cael lot mwy o ganlyniadau a bydd cyfle wedyn i cael rhyw fath o syniad o beth byddai'r canlyniad terfynol. Da ni'n aros am y canlyniadau hynny. Da ni wedi cael dyrnaid hyd yma, ond mae'r arolwg yma wedi bod yn byr gywir yn y gorffennol, felly mae pawb yn sicr yma yn y studio yn cymryd y ganiataol y bydd hi'n noson anodd i'r blaid lafur. I beth fyddech chi'n priodoli hynny, Nia? Fi'n credu mae bobl wedi codi llawer iawn o faterion wrth y drws, ond wrth gwrs mae Brexit wedi cael ei codi, a mae hyn yn ffactor bwysig, a mae'n penderfyniad sy'n wynebu'r wlad, ac mae'n dal i fod yn sgwrs bwysig iawn. Mi roeddwn ni'n gwylio'r teledu yn ystod yr ymgyrch pan oedd Jeremy Corbyn eich arweinydd chi'n siarad yng Nghaer Efrog, ac roedd o'n hael i gamoliaeth i chi fel y llefarydd amddiffyn. Ydych chi heno'n barod i'w gamol o fel arweinydd? Beth sy'n bwysig ydy cael mwy o ganlyniadau, a fel ydych chi'n gwybod, dyn ni yn dadansoddi pob etholiad, a dyn ni'n dadansoddi pob ffactor sy'n effeithio ar y canlyniadau. Ie, byddech chi'n barod i ddweud y dylai Jeremy Corbyn barhau fel arweinydd os ydy'r canlyniad mor wael ac y gallai fod?
Wel, beth yw eisiau nawr ydy gweld beth sy'n digwydd heno, beth yw'r canlyniadau, a bydd ni'n gallu meddwl beth i wneud nesaf wedyn. Wrth i chi ymgyrchu yn Llanelli ni, a'i Brexit oedd yr unig bwnc trafod? Nid yr unig bwnc, ond mae wedi cael ei codi wrth y drws, ond wrth gwrs mae bobl wedi codi lot o pethau eraill, iechyd, enghraifft, addysg, ac wrth gwrs gwasanaethau cyhoeddus, ond mae Brexit wedi bod un o'r ffactorau bwysig hefyd. Nia Griffith yn Llanelli, diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs. Oeddech chi am ddod i mewn, Helen Mary Jones? Wel, o'n i'n jyst eisiau gweud bod wy'n meddwl bod ni ddim wedi cwrdd o blaen, ond bod chi wedi bod yn ddewr wrth gweud beth wedys ti. A dwi jyst yn teimlo bod e'n driennu bod ni ddim wedi gweld ymgeiswyr llafur yn neud yr un peth yn llefydd lle falle oedd o chi, neu ni, neu rhywun arall, a pobl fwy o debyg o ennill. Os mae canlyniadau yn benni lan yn enwedig yng Nghymru mor wael a da ni'n poeni maen nhw'n mynd i fod i llafur, mae rhaid iddyn nhw derbyn rhan o cyfrifoldeb am hyn. Achos roeddwn ni, eich plaid chi a plaid ni, am trafod gyda nhw o gwmpas trio cael rhyw fath o cytundeb cyn etholiadol, nid y bob set, ond lle oedd pethau'n agos iawn, yn enwedig lle oedd gyda chi gwedwch aelod syneddol llafur sydd wedi bod yn glir iawn ar yr issue Brexit. A nathon nhw just wrthod siarad i ni. Rhyw fath o syniad bod hawl dyn nhw bod llais yn enwedig yng Nghymru, a dwi'n credu falle bod nhw'n mynd i talu pris am hyn, a bod nhw'n wedi bod yn orfalch, a bod nhw wedi trin y bleidiau eraill progresif, fel bod ni ddim yn bwysig o gwbl. Y syniad o Jeremy Corbyn yn teithio trwy llefydd fel Wrexham i ymgyrchu yn erbyn Hywel yn Arfon, jyst i fi yn shocking o ran os o'n ni am gweld Senedd progresif, os dyn ni'n rhoi Brexit i'r neilltu am funud, os dyn ni am trio dod austerity ben, os dyn ni am trio gweithredu dros y pobl fwy aglawd, oedd i gweld yn dod i Arfon, i ymosod â Hywel, yn hytrach na aros yn Wrexham neu rhywle lle oedd yn gallu ymladd yn erbyn pobl Paul, dwi jyst ddim yn deall beth oedd y meddylwyd yna, a wy'n credu bod nhw'n mynd i talu pris am hyn, a dwi ddim eisiau clywed gair oddi wrthyn nhw, os maen nhw'n trio berniadu chi, na'n unne am sefyll yn ei erbyn nhw, ac os oedd dewis dyn nhw, a nhw sydd wedi creu'r hanes yma. Os neb yma ar hyn o bryd i ymateb ar ran y blaen lafur, ond Paul Davies? Fi'n credu neges arall i ni yn gweld hyn o sydd yn dod trwyddo yn gadarn iawn hefyd. Dwi'n credu oddi wrth etholwyr yw bod nhw eisiau gweld eglurder o ran yn polisi Brexit ni, oedd e'n glir iawn o pobl yn deall beth oedd yn polisi ni ac i fod yn deg i'r Democratiaid Ryddfrydol ac i Blaid Cymru oedd eu polisi nhw yn glir iawn. Ond wrth gwrs oedd y Blaid Lafur dros y lle i gyd pan ddaw i Brexit, a dwi'n credu bod nhw'n talu'r pris heno. Dyna ni, diolch yn mynd syth i Glasgow, lle mae yna stori yn datblygu dwi'n casglu, Gary. Wel, yn sicr, Dewi, stori ddiddorol yn datblygu fan hyn ar hyn o bryd. A stori eitha anarferol mewn gwirionedd. Mae'r heddlu yn ymchwilio i honiadau bod rhywun wedi pleidleisio yn enw rhywun arall. Nawr, yr hyn mae'n cael ei ddisgrifio fel yw personage. Nawr, i ni yn clywed 3 o honiadau tebyg i hyn yn yr Alban heno. Yn Stirling, enghraifft, i ni yn clywed bod yr heddlu wedi cymryd papur pleidleisio, bant, maen nhw'n mynd i ymchwilio fe yn fforensig, ar ôl i bleidleisiwr gyrraedd yr osod pleidleisio, a chanfod bod rhywun arall eisoes wedi pleidleisio yno yn ei henw nhw. Nawr, mae'r ymchwiliad yma yn gynnar, fel o'n i'n dweud, ni'n gwybod bod y papurau pleidleisio yma wedi cymryd bant i'w harchwilio'n fforensig. Os daw rhagor o wybodaeth yma, fe ddau ar diweddarau chi wrth gwrs fan hyn ar y rhaglen. Ond os cae fynd yn ôl at yr arolwg barn cynnar yna, wrth gwrs awgrymu mae'r arolwg barn yna, ond mae yna lot o siarad fel ysdwch chi ddychmygu, Dewi, am yr arolwg yna fan hyn yn Glasgow. Heno, y pleidiau yn ei drafod mae'r sylwebyddion a'r gohebwyr yng nghwmpas yn ei drafod Mae'r arweinwyr gwleidyddol yn ei drafod Ni'n clywed Nicholas Sturgeon yn dweud yn gynharach ar ôl clywed bod yr arolwg yn awgrymu gallai'r SNP gipio pob un o'n 4 o seddi fan hyn yn yr Alban. Wel, oedd hi'n dweud, sefwch bach, hold on, sefwch bach, byddwch yn ofalus. Mae'n anodd darogan yn yr Alban, bydde hi. Mae'r etholaethau yn dyn, maen nhw'n ymylol, mae'n gallu bod yn agos. Felly, daliwch nôl, byddwch yn wyliadwrus. Ond ar yr un pryd hefyd, os ydy hyn yn wir,
Wel, byddai fe'n golygu bod Democratiaid Rhyddfrydol, enghraifft, yn colli pob un o'i seddi nhw. Wel, maen nhw hefyd yn dweud pwyllwch, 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 achos dyw'r arolwg yna ddim yn awgrymu neu yn adlewyrchu yn hytrach beth i ni'n ei glywed ar y stepen drws. Ond, os oedi'r arolwg yn gywir, wel na chi, Hope Nicola Sturgeon. Anferthol, yn dweud mewn gwirionedd, 55 o'r 59 sedd yma yn yr Alban. Lle mae hwnna'n gadael y galw wedyn am referendwm arall ar annibyniaeth tybed. Ac mae wedi cael ei berniadu. Mae yna ferniadaeth wedi bod ohoni oherwydd iddi bwysleisio y galw am referendwm arall ar annibyniaeth. Wel, os ydy'r arolwg yma'n gywir, falle, taw hi oedd yn iawn ar hyd yr amser. Tua chwarter wedi un Dewi, i ni yn disgwyl canlyniad iddo mewn yn Rhyddyglen. Na fe fydd hwn yn ddiddorol, mae'n adroddiadau'n cyrraedd ni o bosib am yr SNP yn llwyddo. Ac fe fyddwn ni'n edrych yn ofalus i weld beth yw'r mwyafrif. Os ydw i, o gwmpas y 5,000 o fwyafrif, gallai hynna fod yn ddiddorol, gallai canlyniadau hynny, alle fe arwain at beth eraill yn ardal Glasgow enghraifft pwy a wyr. Ond fel i fi'n gweud, lot o ddyfalu ar y funud i ni'n aros i gael y canlyniad cyntaf fan hyn yn yr Alban. Pan ddaw hwnnw, wel fe ddown ni ar diweddaraf i chi o Glasgow yn sicr, Dewi. Gary, diolch yn iawn yn y cyfamser, mi wnawn ni bwyllo, dwi'n addo. Dewch i ni fynd yn syth i Lanelwedd nesa i gyfarfod â Mari Grig, a dwi'n casglu bod yna ddwy etholaeth yn cyfrif yna hefyd, Mari. Ie, oes, dwi yma ar faes y sioe fawr yn y neuadd fwyd, lle mae yna stondinau cyfri yn lle'r stondinau arferol. Yma mae etholaethau Maldwyn a Brycheiniog a Sir Faes Yfed yn cael eu cyfri. Dwy etholaeth ddifyr am resymau gwahanol iawn. Mae Maldwyn yn un o'r ardaloedd yna lle mae yna gytundeb wedi cael ei wneud rhwng Plaid Cymru, y Gwirthion a'r Democratiaid Rhyddfrydol. Mae hynny'n golygu mae 4 ymgeisydd sydd yma. Craig Williams i'r Ceidwadwyr, Cisian Defani i'r Democratiaid Rhyddfrydol, Kate Dearden i Lafur a Gwyn Evans i Gwled. Rwan, dyma oedd sedd Glyn Davies sy'n ymddeol o'i swydd, felly mi fydd trigolion Maldwyn yn cael aelod seneddol newydd. 2 flynedd yn ôl yn yr etholiad cyffredinol diwetha, fe lwyddodd Glyn Davies a'r Ceidwadwyr i sicrhau mantes o bron i 10,000 o bleidleisiau dros y Democratiaid Rhyddfrydol. Ond mi fydd yn ddiddorol gweld pa effaith fydd y pact yna, cytundeb rhwng y pleidiau yn ei gael ar y bleidlais honno. Yn Brycheiniog a Sir Faes Yfed wedyn, fe gafon ni'r is-etholiad yna nôl ar ddechrau mis Awst, hynny oherwydd bod yr cyn aelod seneddol ceidwadol, Chris Davies, wedi ei gael yn eog o ffigio treiliau. Bryd hynny, fe lwyddodd Jane Dodds i gipio'r sedd gyda bron i 1,500 o bleidleisiau, ond mae etholiad yn fwystfil tra gwahanol i is-etholiad, a does dim amheuaeth y bydd hi'n her enfawr i Jane Dodds ddal gafel ar ei sedd. Yn sefyll yma gyda Jane Dodds i'r Democratiaid Rhyddfrydol, mae gennym ni Faye Jones i'r Ceidwadwyr, Thomas Davies i Lafur, Jeff Green i'r Blaid Gristnogol Gymreig, a Lady Lily the Pink o'r Monster Raving Looney Party. Rwan, yn ddiddorol iawn ac yn wahanol i'r is-etholiad, dydy plaid Brexit ddim yn sefyll yn yr etholiad hwn, a gobeth y toriad yn sicr ydy y bydd y bleidlais yna, pleidlais Brexit yn symud drew i'r blaid geidwadol. A fydd Brycheiniog a Sir Faes Yfed yn cael ei trydydd aelod seneddol o fewn blwyddyn a hanner. Mae'r Ceidwadwyr yma yn dawel hyderus o hynny. Mari, diolch o galon i chi. Mi awn ni o Lanelwedd i'r Bari, lle mae Bethan Lewis yn aros amdano ni yn etholaeth Bro Morgannwg. Mae'r frwydr rhwng Llafur a'r Ceidwadwyr ym Mro Morgannwg bob amser yn frwd, ond mae'r Ceidwadwyr ac Alun Keynes wedi dal y sedd yma ers 2010, i'r mwyafrif gael ei dorri yn sylweddol y tro diwetha i ryw 2,000 o bleidleisiau. Nawr mae yna sawl ffactor ac ansicrwydd ynglyn â'r etholiad yma, ond ym Mro Morgannwg mae yna 2 ychwanegol. Yr un cyntaf oedd y stori fawr na ar ddechrau'r ymgyrch etholiadol ac ymddiswyddiad Alun Keynes bryd hynny o'r cabinet fel ysgrifennydd Cymru, a hynny ynglyn a be oedd e'n gwybod neu ddim yn gwybod ynglyn â rôl un o'i gydweithwyr yn y blaid geidwadol wrth ddymchwel achos llys. Fe nath e
gamu'r neilltu, dwedodd i adael i swyddfa'r cabinet ac i'r blaid edrych i mewn iddo fe. Nath barhau fel ymgeisydd, ond y cwestiwn yw i ba raddau y bydd hynny wedi effeithio ar ei bleidles fan hyn. Yr ail ffactor yw'r ffaith nad yw'r Democratiaid Ryddfrydol na Phlaid Cymru ac ymgeisydd ym Mro Morgannwg fel rhan o'r gynghrair gyda'r blaid werdd. Maen nhw wedi caniatáu'r blaid werdd yn unig i sefyll fan hyn. Cwestiwn arall felly, a fydd rhai o'r bobl fydde wedi cefnogi y Democratiaid Ryddfrydol a Phlaid Cymru a fydden nhw'n troi at lafur y tro yma. Nawr, hyd yma heno, mae'r ceidwadwyr yn dweud i fod yn dawel bach hyderus, ond dyn nhw ddim yn dweud unrhyw beth yn sicr ar hyn o bryd. Roedd y blaid lafur yn eitha positif cyn heno, ond ar ôl gweld y pôl na ar ddechrau'r noson, maen nhw tipyn fwy patrisgar erbyn hyn. Diolch o galon, mae'n taith ni'n parhau. Dewch ni fynd i'r gogledd ac i Landudno, ac at yn gohebydd ni Dafydd Gwyn, a dwy etholaeth yn cyfrin y fan honno hefyd. Ia, mae yna neuadd fawr fan hyn yn Fenyw Cymru yn Llandudno, Dewi. Maen nhw'n cyfri, rhai yn fan hyn yn cyfri Gorllewin Clwyd, a wedyn tu draw iddyn nhw wedyn y cyfri yn mynd rhag blaen ar gyfer yr etholaeth da ni ynddi fan hyn, etholaeth Aberconwy. A mae yna gydwadwyr hyderus o gwmpas y lle di David Jones, yr aelod sy'n gobeithio cael ei ailethol yng Ngorllewin Clwyd. Di o ddim di cyrraedd eto, mae gefnogwyr o yn hyderus y bydd o yn cael ei ailethol. A llafur ydy'r bygythiad o bosib yn fanno, ond falle bod ras rhwng y ddwy blaid yn mynd i fod yn agosach yn Aberconwy. Mae ganddo ni Robin Miller, wrth gwrs, yn aelod sy'n mynd i ymgeisio i fod yn aelod ceidwadol yn Aberconwy yn dod yn ôl troed Guto Beb, wrth gwrs, a da ni gyd yn gwybod y rhesymau pam nad ydi o yn sefyll eto ran y ceidwadwyr. A'r ceidwadwyr yn deud i bod nhw'n dawel hyderus yn y fan honno hefyd, ond mi oedd hi'n agos tro dwytha rhyw 600 o bleidleisiau rhyngthyn nhw pan ddoth Emily Owen yn agos i Guto Beb bryd hynny. Mae hi'n ymgeisio eto ar ran y blaid lafur, mae gan hi gefnogaeth leol, mae hi wedi pwysleisio'r cardiau lleol na sydd ganddi ar drail falle y gŵr o Sussex, bod nhw'n enedigol a wedi fagu ym Mangor yn Sussex, mae Robin Miller wedi bod ers tro wedi. Mae hi wedi chwarae'r cardiau lleol na, ond y ceidwadwyr, fel ein deud, yn hyderus yn y ddwy sedd sydd a'i canlyniadau i'w cyhoeddi fan hyn yn Llandudno yn rhyw fath o ddrych falle i'r hyn sy'n digwydd ar draws y wlad. Dafydd, yn Llandudno, diolch o galon i chi. Mi fyddwn ni dod nôl atoch chi'n sicr yn nes mlaen yn ystod y noson. Mae croeso i chi gysylltu ni gyda llaw. Yr hasnod ydy Etholiad 2019. Amryw wedi bod yn sôn am yr hyn maen nhw'n ei fwyta wrth iddyn nhw'n gwylio ni. Mae dda gen i glywed hynny. Hywel Davies yn dweud os mimosa i gael yn 2020. Hasnod Etholiad 2019. Mae Meirion McIntyre Hughes yn dweud mae'r ffigurau yn dangos pe bai pawb a phleidlais yng Nghymru wedi pleidleisio i lafur yn unig, fes o'n dal ddim yn ddigon i wneud gwahaniaeth yn Llundain. Mae croeso i chi gysylltu ac o bosib fyddwn ni'n cael cyfle i ddarllen allan yr hyn da chi wedi ddweud. Mae gennym ni ddau banelydd newydd draw i'r dde. O honna i fan hyn, croeso mawr i Mared Gwyn, sy'n gweithio ym Brwsel. Croeso Mared. Diolch yn swyddau chi. A dwi'n tybio bydd yr arweinwyr draw na'n yr Undeb Ewropeaidd yn gwylio hyn oll yn ofalus. Fyddan nhw'n hynod siomedig, tybed? Neu yn falch o'r diwedd fod yna eglurder fan hyn? Wel, dwi'n meddwl bod syrffed Brexit yn bodoli i raddau ar naill ochr y sianel, ac felly yn hynny o beth mi fydd y darogan neu'r rhagfynegiad heno o bosib y canlyniad mwyaf cyfleus iddyn nhw, gan i bod nhw'n awyddus i fwrw mlaen hefo Brexit a chael y cytundeb yma nhw wedi i ffurfio hefo Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol drwad y mis Ionawr. Wedi deud hynny, mae yna, dwi'n meddwl, mwy o gydnabyddiaeth ar y cyfandir o bosib na syna yn y fama, bod hi'n mynd i fod yn broses hirfaith ac bod y Deyrnas Gyfunol yn debygol o fod mewn stad barhaus o ailgodi pontydd hefo'r naill ochr a'r llall ac na fydd hi'n broses syml o gwbl. Llawer o bryder wrth gwrs am yr amserlen gyfyng i gael cytundeb masnach drwad cyn Rhagfyr
2020. Maen nhw digwydd bod heno mewn uwch gynhadledd ac mi fydd yr uwch gynhadledd honno'n parhau yfory. Dydy Brexit ddim ar yr agenda sy'n arwydd o bosib o'r ffordd maen nhw eisiau bwrw ymlaen hefo'u blaenoriaethau nhw, ond dwi'n sicr y bydd yna llygad yn edrych yn ofalus ar yr hyn sy'n digwydd yma heno, achos mae o'n mynd i fod yn, wrth gwrs, yn dyngedfennol i'r Undeb Ewropeaidd hefyd o ran beth sy'n digwydd yn eu gwleidyddiaeth nhw dros y blynyddoedd nesaf. Ia, Michel Barnier wedi dweud wrthos yma bod sôn am flwyddyn ar gyfer y trafod mae'n anymarferol yn doedd. Ac mi fydd Emmanuel Macron, Ffrainc, yn sicr yn hapus iawn bod y benod yma fel pe bain dod i ben o leia. Mi fydd Macron yn sicr yn hapus o weld hyn yn digwydd. Ond i ddod yn ôl, fel ydych chi at yr amserlen, Mr Barnier, wrth gwrs, wedi deud wythnos yma neu wedi awgrymu bod yr amserlen yn gyfyng dros ben. Cymhariaeth yn cael ei gwneud yn aml hefo Canada, lle cymrodd i 7 mlynedd i greu cytundeb masnach gynhwysfawr yn fanno. Ond nid yn unig pryderon ynghylch yr amserlen, ond hefyd pryderon efallai ynghylch y modd yma y llywodraeth hwn, y llywodraeth Boris Johnson, eisiau gwiro oddi ar safonau Ewropeaidd mewn unrhyw gytundeb masnach. Ac hynny wrth gwrs ddim yn mynd i fod yn dderbyniol gan yr Undeb Ewropeaidd, ac maen nhw'n debygol o gyfyngu mynediad at y farchnad sengl os bydd y Deyrnas Gyfunol yn gwiroddi ar y safonau hynny. Diolch Mara, dwi am fynd at ganlyniad arall os gawn ni. Dyma Swindon North yn cyhoeddi. Returning officer, at the above election, do hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election is as follows. Bentley, Andrew Headley John, commonly known as Andy Bentley, Green Party, 1,710. Critchlow, Katie, Liberal Democrats to stop Brexit, 4,408. Linegar, Catherine Sarah, commonly known as Kate Linegar, Labour Party, 16,413. Tomlinson, Justin Paul, the Conservative Party candidate, 32,584. The turnout was 67.15%. And I do hereby declare that Justin Paul Tomlinson is duly elected. Dyna ni felly canlyniad o ogledd Swindon, Justin Tomlinson yn aelod seneddol ers 2010 ac mae o'n i ôl na gyda mwyafrif o 1,015, 171 y cyfanswm y pleidleisiau iddo fo yn fawr, a dweud y lleia 32 o filoedd 584. Kate Linegar ar ran y blaid lafur yn ail, 1,015, 413. Y Democrat Rhyddfrydol Katie Critchlow yn drydydd, 4,408. A'r gwirthion wedyn Andy Bentley, 1,710. Y mwyafrif, fel o'n i'n dweud, yn 1,015,171. Ac o ran canran y bleidlais, 59% i'r ceidwadwyr, 10% i lafur, ac yna 8 i'r Democratiaid Rhyddfrydol a 3% i'r gwirthion. Ac oes na newid wedi bod ar y tro diwetha. Oes, wel dyma ni, mae'r ceidwadwyr wedi ennill 6% o dir, llafur wedi colli 9% o dir, a rhyw chydig o newid, rhyw chydig o ychwanegiad i'r Democratiaid Rhyddfrydol a'r gwirthion. Welson ni 10% o ogwydd yn dod yng ngogledd Ddwyrain Lloegr fan hyn yn Swindon. Mae gogwydd o lafur i'r ceidwadwyr yn 7.1%. Y math o batrwm falle da ni'n debygol o weld ar hyd y noson hon.
Beth sy'n ddiddorol yn fyna, wrth gwrs, chi'n meddwl am y mwyafrifoedd mawr na i'r ceidwadwyr, a dwi'n siŵr nawn ni weld mwyafrif tebyg i Robert Buckland yn y man. Roedd rhain yn seddi wrth Swindon yn dre Llafur yn ystod cyfnod Tony Blair a Gordon Brown. A os di Llafur eisiau cyrraedd mwyafrif, hynny yw nid Senedd Grog ond mwyafrif, mae rhaid i nhw gymryd seddi fel Swindon, yn wedi o gofio faint maen nhw wedi colli yn yr Alban dros yr etholiadau diwethaf yma. A dyn nhw ddim hyd yn oed yn agos ato fe. Felly, dyw'r mwyafrif geidwadol dros bawb ddim yn mynd i fod yn enfawr heno, a mae'r mwyafrif ceidwadol dros Lafur yn enfawr. A mae'r mynydd sy'n ei ddringo i Lafur hyd yn oed bod y blaid fwyaf yn San Steffan, heb sôn am ennill mwyafrif yn San Steffan, yn aruthrol, dwi'n meddwl, yn sgil yr etholiad yma. Ac yn fanteisiol nad oedd blaid Brexit yn sefyll er enghraifft yn yr etholaeth yna? Wel, mae'n siŵr bysen nhw wedi cymryd ambell i bleidles, ond pan chi'n sôn am fwyafrif o'r faint yna, beth i ni yn mynd i weld, dwi'n meddwl, yw bydd na seddi, fel wnaethon ni weld yn gynharach yn y nos, lle bydde y ceidwadwyr wedi cipio sedd gan Lafur oni bai am presenoldeb blaid Brexit. Oherwydd, dyw'r bleidles blaid Brexit ddim wedi dadmer yn llwyr fel nath i'w cip tro diwetha. Mae'r bleidles yna'n sylweddol mewn rhai etholaethau 5,000, 6,000. Mae hynny'n bleidles barchus i blaid fach sy'n gymharol newydd. A mi fydd e'n ei gwahaniaeth mewn rhai etholaethau. Ond ddim gwahaniaeth wrth gwrs i'r grym fydd yn wylo'r ceidwadwyr yn y Senedd newydd. Mae'r mwyafrif yn ddigon cysurus. Ond mi fysa wedi gallu bod hyd yn oed yn fwy. Mae John Curtis, y gŵr ar ymenydd gwleidyddol enfawr yna. Un o'r rhain benna gyfrifol am yr arolwg math gwrs. Yn hollol, a mae e'n neud y pwynt o ddweud drwch aroswch, peidiwch â disgwyl gweld yr holl seddi mewn troi'n at y ceidwadwyr yn fuan yn y noson, aroswch nes i ni gyrraedd yr ardaloedd na mwy diwydiannol, bleidleisiodd dros adael, sef lle ddechreuon i'r noson. Mae hefyd yn dweud gyda llaw, mae o wedi sylwi bod na ddiddordeb mawr wedi bod, a sylw mawr wedi bod yn gyda'r nos i'r canlyniad o'r Alban. Fi ddim yn gwybod ydy e'n gwylio S4C, ond dyn ni wedi rhoi cryn sylw fel hyn, ond be mae'n dweud yw, mae dyna'r un elfen o'r arolwg, maen nhw lleia hyderus ynglyn â hi, am nad oes na gymaint a chymaint o bwyntiau polio yn yr Alban, fel i ni wedi clywed am bod pethau'n weddol agos mewn nifer o etholaeth yn yr Alban hefyd. Hynny yw, dyn nhw ddim yn dadneud yr hyn maen nhw wedi dweud, ond maen nhw'n atgoffa bod hi'n anodd bod yn fanwl gywir yn yr Alban. Ond am y gweddill, maen nhw'n swnio'n andros o hyderus. Pan mae Nicola Sturgeon a Gary Owen yn dweud pwyllwch. Dyna ni. Mae'n adleisio John Curtis. Yn hollol. Mae Delyth Jewel wedi mynd yn ni. Felly croeso Delyth, aelod cynulliad Plaid Cymru. Sut ydych chi'n gweld pethau hyd yma? Wel, dwi ddim yn siŵr os mae rhywun hyd yn hyn wedi dweud The Nightmare Before Christmas ar gyfer rai o'r pleidiau. So ni ddim yn dweud hynna ar gyfer Plaid Cymru. Dyn ni'n teimlo'n obeithiol ar hyn o bryd, falle hyd yn oed yn fwy obeithiol na oedd yr arolwg yna yn dangos ar ddechrau'r noson. Ond fi'n meddwl o edrych ar ble mae Llafur yn yr etholiad yma, mae'n rhaid i ni edrych ar strategaeth y blaid Lafur, a'r ffaith oedden nhw wedi targedu seddi fel Arfon cymaint yn lle roi y resources mewn i ceisio diogelu seddi fel Wrexham. Fi'n meddwl mae ideoleg momentum dyna sydd wrth raidd pam dyn ni wedi gweld cymaint o seddi Llafur yn cael ei colli. Ond pan mae'r mwyafrif yn Arfon mor fach, 92 os dwi'n cofio'n iawn ynddo, o bleidleisiau, mae'n naturiol i Lafur geisio cipio hwnna. Mae jyst yn dangos i ni eto oedd y blaid Lafur oedd yn well gyda nhw fynd ar ôl rhywun fel Hywel Williams sydd wedi bod yn hynod blaengar mewn cymaint o ffyrdd yn San Steffan, oedd yn well dyn nhw i targedu eu sedd nag i wneud yn siŵr bod nhw'n cadw llefydd fel Wrexham. Mae'r ideoleg yna, mae'r blaid Lafur wedi wneud cawlach o'r strategaeth yma. O'n i'n mynd i holi'r un cwestiwn i chi, ac yn holi Hywel Williams gan bod chi'n cyfeirio ato fe. Un o'ch ymgeiswyr chi yng Nghyfyrddin yn siarad gynharach yn y noson, canmol perfformiad Adam Price, cyflemau wedi cael ac yn y blaen i fod yn amlwg. Oedd e'n wneud y pwynt o weid, os i ni am ddatblygu, os i ni am gyrraedd noson etholiad, lle ni ddim yn trafod, ydyn ni'n llwyddo i gadw'r chydig o seddi sydd gyda ni, falle cael un arall, mae'n rhaid i ni broffesiynoli. A dyn ni'n dweud hyn o'r blaen, dim gymaint y chymaint wedi newid oddi awgrym e. Hynny yw, ydy ni'n mynd i glywed y peth yn cael ei ddweud eto, neu ydy Adam Price yn mynd i sicrhau bod y peth yn digwydd? Wel, fi'n meddwl mae'r etholiad yma wedi bod yn hynod lwyddiannus i Adam Price. Fi'n meddwl ar draws y pleidiau gwahanol mae pobl yn cydnabod fod Adam Price wedi gwneud yn dda iawn yn y dadleuon. Wrth gwrs, mae
Mae cymeriad yr etholiad yma wedi bod hynod presidential. Mae cymaint o ffocws wedi bod ar Boris Johnson a Jeremy Corbyn. A falle mae angen i ni edrych ar sawl peth gwahanol gan gynnwys y ffordd ni'n edrych ar etholiadau San Steffan, gan gynnwys y ffordd ni'n ethol pobl ar gyfer San Steffan. Fi'n meddwl bydd na lot o bleidleisio edrych ar hyn ar ôl heno, ond dyn ni yn teimlo'n obeithiol ar hyn o bryd. Ond chi wedi clywed elfen bositif yn cwestiwn ynglyn Adam Price, beth am yr elfen arall, sef ni bod yn rhaid proffesiynoli y ffordd mae Plaid Cymru'n cael ei rhedeg ac yn gweithio ar lawr gwlad drwy Gymru, os ydy hi am freuddwydio am gael noson fel mae'r SNP yn debyg o'i chael? Wel, oedd yr SNP yn amlwg y newid mawr iddyn nhw, pan oedden nhw mewn llywodraeth yn yr Alban. Fi'n meddwl, yn 2021, os bydd blaid, a fi'n gobeithio byddwn ni yn llywodraeth ar ôl yr etholiad yna, byddwn ni yn gallu gweld ni yn neud yr un fath o newid a maen nhw wedi gweld. Yn amlwg, mae yna le i bob blaid i edrych ar beth dyn ni dwi ddim yn dweud bod ni yn neud yn berffaith o bell ffordd, ond o ystyried cymeriad yr etholiad yma, dyn ni yn teimlo'n bositif iawn. Paul Davies, oedd Carwyn Jones yn cadw cwmni nes cyn i chi ddod i mewn ato ni. Roedd o'n poeni ynglyn â dyfodol y Deyrnas Unedig o weld yr hyn sydd wedi digwydd yn yr Alban. Fyddech chi'n cytuno fo? Wel, mae rhaid ni weld yn gywir beth sydd yn mynd i ddigwydd yn yr Alban. Dyn ni ddim wedi gweld canlyniad o'r Alban eto. Fel ych chi'n gwybod, ni eisiau gweld y Deyrnas Unedig yn parhau, a mae rhaid ni weld beth bydd y canlyniad yn ystod y nos. Ond bod angen adrefnu rhywfaint ar y strwythyr oedd awgrym Carwyn Jones. Ond gofio, enghraifft fel oedd Richard yn sôn yn gynharach, gallen ni weld referendwm un o y ddwy ran o Iwerddon yn ogystal. Wel, dwi wedi wneud i'n glir unwaith bod ni'n gadael yr undeb Ewropeaidd. Wrth gwrs mae rhaid i ni edrych ar strwythyr Deyrnas Unedig. Bydd hynna yn newid, a dwi wedi wneud na'n eitha clir dros y blynydde diwetha. Dyna ni, dewch i ni fynd nôl at James Williams am ddadansoddiad pellach ar y map na. Beth am wers hanes felly mwyn tanlinellu sut mae y Blaid Lafur wedi dominyddu gwleidyddiaeth yma yng Nghymru dros y degawdau diwetha. Dewch i ni edrych ar yr amserlen. Mae'n hir nag yw e. Pam? Wel, achos mae rhaid mynd yn ôl i'r etholiad y 1918, pan oedd y gŵr yma, David Lloyd George, yn brif weinidog. Dyna oedd y tro diwethaf i'r Blaid Lafur golli etholiad seneddol yma yng Nghymru. Ers hynny, maen nhw wedi ennill 26 etholiad, un ar ôl y llall dros y degawdau, arweinwyr yn mynd ac yn dod. Nid oedd Margaret Thatcher hyd yn oed yn gallu curo'r Blaid Lafur yma yng Nghymru pan oedd hi yn ei hanterth, ac mae'r record yna wedi parhau hyd at yr etholiad diwethaf yn 2017. Nawr, heblaw am yr etholiadau ym 1997 a 2001 pan gollodd y Blaid Geidwadol bob un sedd yma yng Nghymru, y Blaid Geidwadol sydd wedi bod yn herio'r Blaid Lafur yma ym mhob un etholiad arall i bob pwrpas, ac mi oedd hynny'n wir hefyd yn yr etholiad diwethaf. Drychwch fan hyn. Fe welwn ni y Blaid Lafur ymhell ar y blaen gyda 49% o'r bleidlais, ond wedyn y Ceidwadwyr yn yr ail safle gyda 34% ymhell o flaen y gweddill. A dyma oedd canlyniad gorau'r Ceidwadwyr o ran canran y bleidlais yma yng Nghymru ers y 1930au. Ac eto i gyd, fe wnaethon nhw golli seddi yma yng Nghymru. Seddi fel gwyr. Nawr, fe wnaethon nhw gipio'r sedd yma yn annisgwyl oddi wrth y Blaid Lafur yn 2015. Ond wedyn, fel welwn ni fan hyn, 2 flynedd yn ddiweddarach a'r Blaid Lafur yn ail gipio'r sedd. Felly, noson anodd i'r Ceidwadwyr yn sedd gwyr, reit? Wel, dwi'n cweit mor rhwydd â hynny. Dewch i ni weld y newid yn nghanran y bleidlais, ac fe welwn ni bod pleidlais y Blaid Geidwadol wedi cynyddu 6%, ond bod pleidlais y Blaid Lafur wedi mynd lan lot yn fwy. A welwn ni patrymau tebyg y tro yma. Wel, dewch i ni edrych ar olygon barn Cymreig, y gwahaniaeth rhwng yr ymgyrch yn 2017 a'r ymgyrch y tro yma. Dyma'r olygon sy'n cael ei cynnal gan Brifysgol Caerdydd a ITV Cymru. Drychwch fe, welwn ni yn 2017, y Ceidwadwyr ar y blaen cyn bod y Blaid Lafur yn dod ar y blaen ac yn cadw bwlch weddol swmpus rhyngddyn nhw hyd at y diwedd. Roedd hi'n wahanol y tro yma. Drychwch ar y gwahaniaeth. Ie, y Ceidwadwyr ar y blaen ar y dechrau unwaith eto, a'r Blaid Lafur yn cymryd drosodd, ond drychwch ar y bwlch, mae lot yn llai. Ac o ystyried hefyd yr arolwg ar ddiwedd y noson heddiw, mae yn edrych yn
edrych yn debygol efallai, fe welwn ni nifer o'r seddi coch yma ar hyn o bryd yn troi yn seddi las i'r ceidwadwyr. James, diolch o galon i chi. Mae yna dipyn o sôn wedi bod yn does fod canran uchel o ran y pleidleisio yn yr etholiad yma, ond dwi'n mynd roi un neu ddau o ffigurau i chi fan hyn. Dyffryn Clwyd, er enghraifft, 66% wedi pleidleisio yn y fan honno, a hynny 2% yn is na'r tro diwetha. Yn Arfon, 1% yn fwy sydd wedi pleidleisio, sef 69%. Y nifer yn Ynys Môn yn 70%, a Bro Morgannwg yn 72%, a'r ddwy etholaeth yna ar yr un lefel ac yn 2017. Llai wedi pleidleisio wedyn yn Horfaen, i lawr yn y De Ddwyrain, 59.8, a llai fyth yn Merthyr Tydfil a Rhymni, 57%. Rhywbeth i gnoi cil arno falle yn y man gyda Betsan a Fon. Ar ôl ni fod draw yng Nghyregin unwaith eto yng Nghaerfyrddin, nôl â ni at Teleri. Diolch, Dewi. Ia, wel, yn ymuno fi rwan, mae gennym fi 3 o aelodau llawr gwlad pleidiau gwleidyddol ni felly. Mae Branwen Llywelyn Jones o'r Blaid Lafur. Mae gennym ni Emlyn Sgifowni o Blaid Cymru a Harry Lloyd Davies o'r Ceidwadwyr. Diolch yn fawr iawn i chi'ch 3 am ddod ata ni ac am aros fyny efo ni. Rwy'n ni neidio'n syth mewn iddi. Branwen, mae hon yn noson anodd i'r Blaid Lafur. Noson dywych iawn, iawn. Wi wedi bod yn aelod o'r Blaid Lafur ers i mi fod yn 19 mlwydd oed. A wi wedi cael siom, ond dwi ddim yn annisgwyl. Pam bod o ddim yn annisgwyl, meddwl chi? Gan fod Jeremy Corbyn yn anboblogaidd iawn. Ydych chi'n clywed hynny ar y Steffan Drws? Odyn. Ydy hi'n amser iddo fo ddechrau ystyried ei... Bysen ni'n meddwl ar ôl colli 2 etholaeth, bydde rhaid ymddiswyddo. Ond fi'n credu hefyd, dwi ddim wedi bod yn etholiad draddodiadol. Mae hi wedi bod yn ail referendwm ar Brexit fel petai. A fi'n credu bod nifer fawr o bobl dosbarth gweithio a dosbarth canol wedi benthyg, bysen ni'n dweud, i pleidleisiau i'r ceidwadwyr mwyn cael Brexit wedi wneud. Emlyn, oes ar risg mewn ffordd wrth i ni drafod Brexit rhywbeth sydd yn pegynnu lot o bobl bod pleidiau fel Plaid Cymru yn cael ei gwasgu a bod pobl yn pleidleisio dros y 2 brif blaid? Na, ddim yn meddwl ni. Dwi'n credu ni'n ffodus iawn yn Plaid Cymru bod arweinydd cryf dyn ni fel Adam Price, a hefyd bod gyda ni ymgeiswyr cryf fel Jonathan Edwards, Ben Lake a Rhys Thomas. Felly dwi'n credu maen nhw wedi gwneud eu marc nhw, a fe credu mae'n argolion dda am y dyfodol, gyda mae potensial mawr gyda ni yn Plaid Cymru i gwella i datblygu, a dwi'n gweld hwnna yn rhywbeth i edrych ymlaen i yn y dyfodol. Eich golygfeydd chi felly ar yr etholiad cynulliad yn 2021? Mo, yn bendant. Fe credu nawr ni'n dda iawn yn y cynulliad. Beth dwi'n hefyd yn teimlo yw, sa'n credu bod digon o pwyslais wedi bod yn yr etholaeth yma trwy gadael yr Undeb Ewropeaidd, sut mae'n mynd i ffeithio diogelwch a heddwch yn y byd yma, yn arbennig yn Ewrop. As gaethodd yr Undeb Ewropeaidd i ffurfio ar ôl yr ail ryfel byd, a mae eisiau mwy o pwyslais nawr ar hwnna. Mae eisiau ni ystyried y pwysau mesur hwnna yn ofalus iawn. A'r un peth arall licen i weld, dwi'n siomi i gweld o pobl i brwydro mor caled i cael pleidlais, bod y rhyddid y pobl i pleidleisio. A fi'n siomedig i gweld yn rhai mannau, felly 56 yn y cant, cyn llir o bobl wedi pleidleisio. A un peth mae rhaid i ni gyd wneud, pob plaid, yw hybu ein pobl ifanc ni i pleidleisio, as mae'n mynd i effeithio nhw mwy na cenedlaeth fi. A felly mae hwnna i fi yn rhywbeth mae rhaid i ni blaenoriaethu yn y dyfodol. Harry, mae neges y ceidwadwyr i weld, neges syml y ceidwadwyr i weld wedi torri drwodd i'r etholwyr. Ie, a ni'n becso pryd ni'n gweld y poliau'n dod yn agosach ar y diwedd, falle ni wedi mynd arno Brexit gormod, ond mae'n edrych fel mae'r neges yna wedi gweithio a mynd trwyddo. A mae'n diddorol hefyd, fi'n credu mae wedi gweithio dros pawb yn y cymuned mewn ffordd, achos ni wedi gweld pobl yn dod draw i'r Blaid Geidwadol yn ardaloedd ni byth wedi weld o flaen. So ni'n gwybod os maen nhw'n dod, a so ni'n sicr eto bod hwnna wedi digwydd. Pa fath o ardaloedd? Lle ydych chi wedi gweld y pleidleisio yn symud? Fi wedi gweld posteri am y Blaid Geidwadol lan y llefydd fel Rydaman,
Rwy'n gwybod yn Caernarfleoedd y Blaid Lafur yn y gorffennol. Hefyd Hwlffordd, llefydd fel na, ble mae'r neges ni wedi mynd trwydd yn llawer well na wedi eriod. So son i'n gwybod os mae, fel wedi clywed falle jyst am yr un etholiad, neu odi hwnna'n mynd i bod na am y dyfodol nawr, a odi'r blaid gydwadol yn dod mwy mewn ffordd y blaid am y dosbarth weithiol, neu fe jyst yr un etholiad hyn achos o Brexit, mae hwnna wedi digwydd. Lot o waith meddwl i'r dair blaid, swn i'n dweud. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri. O'n i symud yn ôl rwan at griw hans, dim spin ydy'r neges ma'n de. Be ydych chi wedi bod yn weld ar y cyfryngau cymdeithasol yn yr oriau diwethaf? Sut mae pethau'n siapio erbyn hyn? Cwbl o tweets ychwanegol wedi dod mewn amrywiol iawn hyd yn hyn. So Joan Davies yn gweud mor hapus bod y ceidwadwyr wedi llwyddo. Y cam nesaf yw diddymu Senedd Cymru 20 mlynedd o arbraf llafur wedi methu. A wedyn Lowri Mair yn dweud, Gwion Lewis wedi taro'r hoelen ar ei ffen, doedd llafur ddim yn heiddi ennill hon efo arweinydd ar y ffens am fater mwyaf i'n hoes ni. Sara, ddech chi'n dweud yn gynharach ynglyn â bod lot o bobl ar y cyfryngau cymdeithasol i weld wedi synnu. Oes yna risg bod pobl jyst yn gwrando'r a'r pobl sy'n cytuno fo nhw mewn ffordd? Na, definitely. Maen nhw yn dibynnu ar social media y byd arlein i cael ei gwybodaeth. A dwi'n meddwl, gwelwn ni yn yr etholiad dwytha faint o fake news yn ymharu ar dylanwadu ar bobl ifanc. A dwi'n meddwl trauma mae o mwy o y pobl efo'r personoliaeth na yn yr byd ar-lein, Instagram, celebs, o falle. Mae pobl yn tueddu i rando i nhw fwy na gwleidyddion, dydy yma, dyna sy'n... Ond dwi ddim wastod yn beth da ddo, achos oedd Paul wedi dod mas o'r hyn yn dweud bod canran uchel o ads Facebook y prif bleidiau wedi bod yn gamarweiniol. A maen nhw mewn ffordd yn dylanwadu lot ar sut mae pobl yn pleidleisio, so mae yna risg o iawn trwy ddefnyddio propaganda ar-lein. Be am sut mae pethau'n edrych ar gyfer gweddill y noson felly? Sut mae pethau'n siapio ar y cyfryngau cymdeithasol yma? Wel, dwi'n meddwl mae pobl wedi gweld yr exit poll a yn dechrau meddwl ydy hynna'n bendant mynd i ddigwydd a trio rhoi spin arall yn nhw, rili, gweld os fydd pethau yn mynd ffordd ac yn talu lot o sylw ar beth sy'n mynd ymlaen dros yn Lloegr hefyd mwyn gwneud y barn yna. Lot o sion bod y ceidwadwyr yn mynd i wneud yn dda iawn hynny. Dyna ni am y tro gyda ni felly, ac yn ôl atoch chi yng Nghaerdydd. Tyleri, dechrau chi, dewch ni mynd i Wrecsam at Carl Roberts yn Prifysgol Glyndŵr. Unrhyw ddatblygiadau, Carl? Wel, mae'r geiswyr wedi cyrraedd Dewi ac dwi'n mynd un sydd yn gemstar ar y body language, ond dwi'n gallu dweud jyst o edrych ar ymgeisydd geidwadol Sarah Atherton. Mae hi'n edrych yn hapus, yr ymgeisydd llafur Mary Wimbrey ddim yn edrych yn hapus. Felly dwi'n meddwl bod hwnna yn siarad cyfrolau. Mae Sarah Atherton, mae'n gwenu fatha gat ers iddi gyrraedd rhyw 3/4 awr yn ôl. Felly y ceidwadwyr yn hyderus iawn yn Wrecsam. Ochr arall y neuadd i'r dde ohono fi fan hyn, maen nhw'n cyfri yn etholaeth de clywyd a cael a chael yw i fanna o be dwi'n ddeall. Y ceidwadwyr a llafur ddim eisiau deud bod nhw wedi ennill a ddim eisiau chwaith deud bod nhw wedi colli. Dwi wedi cael gair hefo ymgeisydd y blaid Brexit, gŵr o'r enw Jamie Adams, gŵr a bleidleisiodd i aros yn yr Undeb Ewropeaidd yn 2016. Erbyn hyn, mae'n ymgeisydd dros blaid Brexit, a mae o'n deud yn ne clywyd i fod i blaid wedi bod yn perswadio cefnogwyr llafur i fenthyg pleidlais i plaid Brexit yn yr etholiad yma. Ac o ran cefnogwyr y ceidwadwyr, mae o'n deud bod nhw yn aros yn ffyddlon gyda'r ceidwadwyr. Mae yna fwyafrif, ychydig o dan 5,000 o bleidleisiau i lafur dros y ceidwadwyr yn ne clywyd. Tybed a fydd presenoldeb plaid Brexit yn yr etholaeth yn cael unrhyw effaith ar y canlyniad yma. Dwi'n meddwl beth ydy. 10 munud i un rwan, da ni'n gobeithio byddwn ni wedi cael y canlyniadau yn Wrecsam ac yn ne clywyd cyn 2 gloch yn y bore, Dewi. Bydde hynny braf iawn, achos araf a dweud y lleia, mae'r canlyniadau yma'n cael eu cyhoeddi hyd yma, ond Carl, diolch o galon i chi, a dewch i ni fynd i Abereiron, at yn gohefydd ni yn efo honno Sarah Gibson. Sarah, os dwi'n cofio'n iawn, chi oedd gyda ni hira yn ystod etholiad 2017, wrth i ni aros am ganlyniad Ceredigion, a'i felly bydd i tro yma, dybed?
Dwi'n mawr obeithio na, fel chithe dwi'n siŵr bod chi eisiau mynd i'ch gwely rhywben y bore yma. Yn sicr byddai'n deg dweud bod gwynebau y Plaid Cymru yn wynebau hapus iawn yma yng Ngheredigion heno. Nhw'n credu i bod nhw wedi wneud digon i sicrhau y bydd Ben Lake yn ail ymuno gyda San Steffan y fewn ychydig o ddiwrnodau. Wrth gwrs, maen nhw yn wynebu her fawr, nid yn unig gan y Democratiaid Rhyddfrydol, nath Ben Lake lwyddo i soddi Mark Williams wrth gwrs ar ôl 12 mlynedd fel aelod seneddol, ond hefyd gan y blaid geidwadol a chan y blaid lafur. Nawr, yn sicr o edrych ar y byrdde gyda edrych o siarad gyda'r rheini sydd yn cynrychioli'r pleidiau yma heno, byddai'n deg deud bod nifer yn credu bod canran pleidlais y ceidwadwyr yn enwedig yn uchel iawn. Be mae hynny'n ei lafur, wel, mi oedden nhw yn drydydd tro diwetha, mae'n bosib iawn, a bydden nhw'n parhau yn drydydd, ond bydde Democratiaid Rhyddfrydol o bosib yn llithro i'r pedwerydd safle yma yng Ngheredigion. Mae'r cyfri tu ôl i mi, maen nhw wedi gwirio yr holl bapurau erbyn hyn, ac fel chi'ch weld tu ôl i fi, mae'r cyfri newydd ddechrau. Felly, so'r cyfri yma'n dechrau nawr, gan obeithio na fydd na ail alw neu trydydd galw fel oedd o'r blaen am ail gyfri, mae'n bosib iawn, a gobeithio y fydd na ganlyniad o fewn rhyw awr a hanner, Dewi. Gawn ni weld. Newyddion da, Sara, diolch o galon i chi. Sara Gibson yn Abereiron, diolch i mi ddangos lluniau chi o etholaeth Eisiau and Walton, a dyma'r ysgrifennydd tramor Dominic Raab yn cadw golwg ar beth sydd yn digwydd ac yn edrych ar y byrddau lle mae'r pleidleisiau yn cael ei cyfri a'i gwirio. Roedd yna awgrym wrth gwrs pe bydda pethau mynd o chwith bod ganddo fo fwyafrif enfawr o 2,000 ar hugen. Roedd o'n Frexitwr cryf ac roedd yna rhain awgrymu o bosib y bydda'r Democratiaid Rhyddfrydol yn gallu ennill tipyn o dir yn y fan yna, ond mi gawn ni weld yn nes ymlaen. Dych chi'n ddod draw atoch chi, croeso bellach gyda llaw ar ran y blaid geidwadol, Susie Davies. Ond mi ai yn gyntaf sgai at Delyth Jewel ac awgrym o Geredigion fan'na y galla Ben Lake fod wedi cadw ei sedd. O, dyn ni'n mawr obeithiol bydde fe. Mae Ben Lake yn aelod seneddol, mae wedi bod yn aelod seneddol ardderchog, mae ganddo fe gefnogaeth bersonol iawn yn yr etholaeth. Felly, os oes na unrhyw gyfiawnder yn y byd sy fe yn aros fel aelod seneddol, dwi wir yn gobeithio bydde fe'n. Awgrym gen i ar eich gyfer chi, Susie Davies, ydy, wel, yn eich rhan chi o'r byd, rydych gwir, bod pethau'n edrych yn addawol ym Mhenbryn Gwyr i'r ceidwadwyr. Wel, bysedd wedi croeso, dyna lle wedi bod cyn ddod ar y rhaglen yma heddi, a wedi bod mewn ardaloedd yr etholaeth yna, lle mae ceidwadwyr ddim wedi bod yn llwyddiannus yn y gorffennol, ond y tro yma, mae rhywbeth wedi newid, a mae pobl wedi bod yn dod mas o'n dros i weid wrthyn ni, na, wy'n mynd ar gyfer ein ymgeisydd yna, Francesca. A beth sydd wedi newid, felly? Wel, dwi'n credu bod yr ymgyrch llafur wedi bod yn broblem oherwydd Jeremy Corbyn. Mae pobl wedi, unwaith eto, wedi cynnig bod nhw ddim yn ei licio fe. Ac wrth gwrs, mae rhai ohonyn nhw eisiau jyst gweld Brexit cael ei cyflawni. Mi'n gwybod bod na jyst slogan i rai o bobl, ond mae'n debyg bod pawb wedi cael digon o siarad am yr un peth tro ar ôl tro, felly mae'n gweld e fel dechrau newydd. Mae Delyth Jewel yn ysgwyd i ffen. Yr unig broblem yna, fi'n gwybod mae Susie, fi'n siŵr bod chi yn cytuno gyda hyn. Dyw Brexit ddim yn mynd i gael ei wneud, neu beth bynnag ydy'r slogan yma yn Gymraeg. Ond mae step cyntaf yn mynd i cael ei wneud. Dim hang parliament am tair o'r blwyddyn nesaf. Dyma di diwedd y darn cyntaf oll, a mae'r holl beth yn mynd i fod mae'n mynd i gymryd gymaint o amser. Mae'r slogan yma, yr un synigaidd, get Brexit done. Wel, mae'n gelwydd, nag yw e ddim yn mynd i cael ei gyflawni. Fyddwn ni mas o'r Undeb Ewropeaidd. Mi'n gwybod bod mae trafodaeth ar gael ar gyfer y masnach. Mae pawb yn deall hynny, ond jyst i dweud dyna'r diwrnod cyntaf i fod mas o'r Undeb Ewropeaidd. Dyna mae pobl yn weid. Susie, chi'n gweud mae pawb yn deall hynny. Chi o ddifri meddwl bod pawb yn deall beth sydd o flaen y wlad, o flaen llywodraeth, pwy bynnag fydd mewn grym ar ôl gadael yr Undeb Ewropeaidd? So i'n gweud bod nhw'n deall pob fath o manylion, mi'n deall hynny wrth gwrs, ond mae'n gweld bod na le nawr i ni wedi drafod pethau eraill fel ein gwasanaethau cyhoeddus. A dyn ni ddim wedi cael y siawns i wneud hynny. Rydym wedi bod ar rhaglenni, dim quite fel hyn, ond yn ystod y 2 blynedd diwetha, a jyst un peth bod ni wedi bod yn trafod. Mae pawb wedi cael digon hynny. Ond eto, a fi ddim yn gweld bai arna chi am hyn, Susie, ond mae'n achos oedd Boris Johnson mor benderfynol yn wneud hyn am Brexit. A dwi jyst yn gweld mae hyn yn mynd i agor mas rhyw fath o abyss beth bynnag yw yna'n Gymraeg am gymaint o amser
dyn ni ddim yn mynd i gael unrhyw treidio wedi cyflawni erbyn diwedd flwyddyn nesaf, felly byddwn ni'n cael rhyw fath o Brexit dim cytundeb, a wel, dyw a wyr beth mae hynna'n mynd i olygu Gymru. Di ddim yn cymryd y llywodraeth cyfan i wneud y bargen masnach. Mae rai o pobl yn mynd i wneud hynny, wrth gwrs, ond fydd yna rai yn y llywodraeth sy'n canolbwyntio ar y pethau eraill, sy'n o bwys i bobl. A gobeithio, yn hywyllwch mis Ragfyr, weithio mae yna rhyw fath o oleini. Os mae Dominic Raab yn colli ei sedd, bydde hynny'n rhywbeth bydde fi yn hapus iawn yn ddarna. Ond yn anebygol falle o weld y duedd ar hyn o bryd, ond pwy a wyr yn der? Dyn ni'n gallu gobeithio. Ie. Bydd pobl yn edrych, os mai dyma fydd y canlyniad terfynol, mi ddoi ar hyd y rhes gan ddechrau fy chi Mared o Sky. Fydd pobl yn gweld hon fel buddigoliaeth yn anad dim i Boris Johnson ei hun. Hynny yw, mae Nicholas Soames wedi camu'r naill ochr bellach wedi dweud bydde hwn yn dipyn o ddaeargryn ac yn tan creu plaid geidwadol newydd bron iawn. Wel, yn sicr, mae hwnna'n sylw dilys iawn, dwi'n meddwl. Yr hyn mae'r rhagfynegiad yn ei ddangos, dwi'n meddwl, ydy bod pobl bellach, neu mae safiad pobl ar y Brexit bellach yn drech na i tirngarwch pleidiol nhw. Ac felly mae hynny'n golygu, dwi'n tybio bod llawer o bobl sy'n arfer pleidleisio llafur bellach wedi symud drosodd tuag at y ceidwadwyr. Be mae hynny'n olygu'r blaid geidwadol ydy bod y carfannau yna ar lawr gwlad sy'n ei cefnogi nhw'n wahanol iawn, o bosib y dosbarth gweithiol, lefel is o addysg o bosib, tra bod llafur yn dibynnu mwy ar gefnogaeth y pobl yn y maes drefi sydd ag lefel uchel o addysg. Ac felly mae yna gwestiwn diddorol yn codi sut fydd y pleidiau wedyn yn esblygu ac yn newid o bosib i polisia i ymateb i'r newid hwnnw yn yr etholaeth. Ac felly dwi'n meddwl bod hwnnw'n yn gwestiwn diddorol iawn sy'n mynd i godi o'r canlyniadau heno. Don? Wel, un peth sy'n ni'n dweud yw, mae angen dweud hyn fi'n meddwl, mae Boris Johnson a'r ceidwadwyr wedi gwneud ffafr a'n democratiaeth ni oherwydd Prydain yw mwyn y lai'r unig wlad yn Ewrop ar hyn o bryd lle dyw'r dde eithaf ddim ar gynnydd. Chi'n modd, mi fedrwch chi dweud, mae Boris Johnson wedi symud y blaid i'r dde, mae fe wedi chwarae i identity, ond o leia mae hynny'n digwydd o fewn blaid sydd o fewn prif ffrwd ei democratiaeth ni. Yn hytrach na, chi'n cofio rhai blynyddoedd nôl pleidio fel y BNP a'r National Front ac yn y blaen. Felly, chi'n modd, yn yr ystyr yna, mae'n elfen adeiladol iddo fe. Y broblem sydd yn ni yw'r diffyg yn y canol. Am ddegawdau ni wedi credu bod etholiadau ym Mhrydain yn cael eu hennill a'i colli ar y tir canol. Pwy oedd yn gallu apelio at y bobl yna oedd ar y cyfan yn weddol rhyddfrydol o safbwynt ei agweddau nhw tuag at pethau fel cyfraith a threfn, hawliau dynol ac yn y blaen, ond efallai chydig bach yn asgell dde yn economaidd. A chymod, tric llafur newydd oedd symud mewn i'r gap yna. Wel, mae'r canol yn wag nawr, a phob dyledus barch i rhys. Os o'ch chi'n creu labordi, arbrawf mewn labordi o sut i dyfu plaid newydd yn y canol, yr etholiad yma fydde hi. Ond mor aml da ni wedi sôn hefyd yn bod y drefn ddwy blaid fawr ar fi'n chwalu. Oedd ni'n trafod y llynedd a mor ddiweddar. Yn ddiweddar, ac eto dyma ni nôl yn union yn yr un man. Wel, dyn ni ddim yn union yn un man, os ydyn ni'n dweud betsa'n gynharach. Os oedd rhywun wedi dweud wrthoch chi, yn 2010, pan nath Clegg a Cameron ffurfio'r Gymraeg yna, y bydden ni cyn diwedd y degawd wedi cael 3 etholiad cyffredinol arall, ac yn yr ola ohonyn nhw, y ddau ymgeisydd am brif weinidog, oedd Jeremy Corbyn a Boris Johnson. Wel, chi'n meddwl bys nhw wedi cloi chi lan mewn cell a dod o'i allwedd i'w gwir amdani. Felly, mae'r ffaith bod neb wedi llwyddo i sefydlu rhywbeth newydd yn y canol, neu ail sefydlu rhywbeth newydd yn y canol, yn nodweddiadol iawn. Ac dyna yw'r peryg, yw bod y polareiddio yna, lle dos na ddim tir canol, yn mynd i barhau. Allwn ni ddal y pwynt yna, Emiliad, y gwleidyddion a'r sylwebyddion am ddod i mewn gyda'r pwynt diddorol yna, dwi'n gweld. Mae yna o leia un etholaeth da ni ddim wedi bod iddi eto, sef Ynys Môn, ac yn o'n aros yn dod ni, mae Nia Thomas.
Ia, noswaith dda i chi Dewi, lle mae'r cyfri yn mynd yn ei flaen. Dwi'n siŵr os mae hamddenol ydy'r gair. Dwi wedi bod yn siarad â chynrychiolwyr y Blaid Lafur, y Ceidwadwyr a Phlaid Cymru yn ystod yr hanner awr dwytha. Does na neb yn fodlon rhoi pen ar y bloc a deud sut mae'r sedd yma am fynd. Mae'n ras tri cheffil go iawn. Ar ôl deud hynny, Llafur yn deud bod hi rhwng Llafur a'r Ceidwadwyr, ond mi roedd asiant Plaid Brexit wedyn yn deud bod hi rhwng Plaid Cymru a Llafur. Felly gnewch be newch chi o hynny. Mae'n werth atgoffa'n hunan bod gan Lafur fwyafrif o 5,000 yn y sedd yma. Mwyafrif cyffyrddus iawn fysa chi yn ei feddwl, ond dwi yn credu bod llawer iawn o'r 5,000 yna yn bleidlais bersonol i Albert Owen, sydd wrth gwrs yn rhoi'r gorau iddi ar ôl 19 mlynedd. O fod yn byw ar yr ynys, dwi'n meddwl bod hi'n deg deud fod y bleidlais geidwadol yn solat iawn yma ac wedi bod yn cynyddu yn ystod yr wythnos, bythefnos dwytha. Lle welch chi o bosib yn codi cheilia oherwydd mae'r ymgeisydd Virginia Crosby, mae hi'n byw yn Kensington, yn gadeirydd y blaid geidwadol yn Kensington, Fulham a Chelsea. Neb yn ei hadnabod hi o gwbl ac yn llythrenol o fewn yr oriau dwytha roedd hi henwi lawr ar y papur enwebu. Ond ydy hynny mynd i wneud unrhyw wahaniaeth? Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n meddwl bod hi'n deg deud hefyd fod Plaid Cymru a'i hymgeisydd nhw, y cyn-ddarlledwr Aled Ap Dafydd, wedi cael ymgyrch gre iawn, ymgyrch amlwg iawn, ac yn y cyfarfodydd cyhoeddus, yn yr hystings ac yn y blaen, dwi'n meddwl mae'r teimlad ydy, mae fo sydd wedi perfformio ora. Ond pwy a wr, ar ôl deud hynny hefyd, a falla mi fydd hyn yn sylw pyn bach yn amhoblogaeth beth dwi'n mynd i ddeud rwan, mae yna un ddau o gefnogwyr Plaid Cymru wedi deud wrthai yn ystod y dyddiau dwytha i bod nhw dal ychydig bach yn aniddig bod Aled Ap Dafydd wedi cael ei ddewis ar draul rhai ymgeiswyr lleol. Rwan, ydy hynny mynd i roid unrhyw wahaniaeth yn y pen draw? Dwi ddim yn gwybod, ond maen nhw i gyd yn ychwanegu at y crochan lliwgar yma ar Ynys Môn. Da ni yn disgwyl y canlyniad Dewi. Hanner awr wedi 2 i 3 o'r gloch yn dibynnu wrth gwrs ar ba mor agos fydd hi. Dyna ni, mae yna gryn dipyn amlwg mynd i ddigwydd rhwng 2 a 3 o'r gloch. Da ni'n edrych ymlaen at y canlyniadau. Un cwestiwn gyda llaw ni. Da ni wedi cael gan rywun o'r enw Brian Roberts ar Twitter. Oes na gamerau yn Llangefni neu di'r rhan fwyaf yn y de? Wel, dyna'r ateb i chi. Da ni wedi cael ni yn Llangefni. Ond i'r de rawn ni nesaf at Rhys Williams yn Abertawe. Beth sy'n digwydd yn Rhys? Noswaith dda, Dewi. Mae'r pleidleisiau i gyd wedi cael ei gwireddu erbyn hyn ac maen nhw'n brysur yn cyfri. Mae yna lot o ddiddordeb yma ar y fordydd lle maen nhw'n cyfri gwyr ar hyn o bryd, ac os gofiwch chi ar ddechrau'r noson, fe ddwedes i bod y Blaid Lafur yn bryderus iawn dros gwyr ar ôl wedi gweld ar ôl y barn, ond erbyn hyn, maen nhw'n edrych yn hapusach o lawer, a fe ddwedodd ffynhonnell ffynhonnell o'r Blaid Lafur yn ddiweddar iawn ei bod hi'n rhy agos i ddarogan yma, ac bod angen i fi baratoi ar gyfer noson hir, achos mae'n bosib iawn y bydd na ailgyfri yma. Mae Tony Antoniazzi, mae ganddi hi fwyafrif o ddeiti 2,000 ar hyn o bryd, ychydig dros 2,000. Mae hi wedi troi lan yn ddiweddar iawn, ond dwi ddim wedi dod mewn i goruchwylio'r cyfri eto. Mae dal yn y caffi tu fas yn aros, ond mae'n ymddangos fel ei bod hi'n agos iawn yma yn gwyr. Rhys, diolch yn iawn i chi. Diolch o galon. Nesaf, dwi'n meddwl bod ni'n mynd at James Williams unwaith eto, sydd yn mynd i drafod mwy am Brexit. James. Helo. Siwmai, Dewi. Dwi eisiau edrych nawr ar effaith Brexit o bosib ar ganlyniadau yma yng Nghymru. Gwlad, wrth gwrs, nath bleidleisio dros adael yr Undeb Ewropeaidd yn 2016. Nawr, dyma'r map fel oedd hi ar ddechrau'r nosen, a beth dwi eisiau chi wneud nawr yw cadw llygad ar yr ardaloedd coch yma, seddi Llafur yn y de ac yn y gogledd ddwyrain. Achos dwi'n mynd i ddangos nawr yr ardaloedd nath bleidleisio fwyaf cryf dros adael yr Undeb Ewropeaidd yn 2016. Chi'n sylwi rhywbeth, mae'r ardaloedd mwyaf tywyll, hynny yw fwyaf cryf o ran gadael yr Undeb Ewropeaidd, maen nhw yn yr ardaloedd Llafur yma. A'r sedd yma, sedd Blaenau Gwent, oedd wedi pleidleisio fwyaf cryf dros adael yn 2016. Fel welwn ni fan hyn, 62% o bobl yn y sedd yma yn pleidleisio dros gadael yr Undeb Ewropeaidd. Nawr, mae rhaid i ni fynd nôl i'r canlyniad ym Blaenau Gwent yn 2015 mwyn gweld sut mae plaid dan arweinyddiaeth
Nigel Farage, sy'n gwbl gefnogol o adael yr Undeb Ewropeaidd yn gallu gwneud mewn seddi fel hyn, wel, fe dathon nhw'n ail, gyda 19% o'r bleidlais, ond ymhell y tu ôl i'r blaid lafur. Felly, mae'n anebygol o fyddwn ni'n gweld y blaid Brexit yn ennill seddi yma yng Nghymru heno. Be allan nhw'n wneud, wrth gwrs, yw gwneud un anoddach i'r blaid geidwadol, gallu cipio rhai o seddi'r blaid lafur yn y gogledd ddwyrain yma, enghraifft, seddi nath bleidleisio dros adael yr Undeb Ewropeaidd yn y bôn. Hefyd, dewch ni edrych ar y map yna unwaith eto. Ac fe welwn ni sedd de clwyd. Drychwch ar y canlyniad o ran y referendwm yna yn y sedd yma. 60% o bobl yn ne clwyd yn pleidleisio dros Brexit yn 2016. Dewch ni edrych wedyn ar y canlyniad yn yr etholiad cyffredinol yn 2017, ac fe welwn ni mai ras dwy geffyl yw rhwng y ceidwadwyr a'r blaid lafur. Y cwestiwn yw, beth mae'r ffaith bod y blaid Brexit yn sefyll yn y sedd hon, yn beth mae hynny'n mynd i wneud i'r sedd yma? Ydy fe'n mynd i wneud un anoddach i'r ceidwadwyr allu cipio'r sedd oddi wrth y blaid lafur? Nawr, dwi am edrych nawr ar rhai o'r canlyniadau sydd eisoes wedi clywed yn ngogledd ddwyrain Lloegr, ardal sy'n weddol debyg i Gymru, ac drychwn ni ar y canran y bleidlais yn yr ardal yma o Loegr, ac bod e'n fach fe yma, a'n ôl ychydig. Hwn i wedi colli fe, ond be welwn ni yw bod y blaid lafur ar 48%, ceidwadwyr yn ail ar 32%, a wedyn 8% i'r blaid Brexit. Felly, beth sy'n digwydd yma? Wel, dewch i ni edrych ar y canlyniad yn y sedd yma, sedd Houghton a de Sunderland. Dyma ddigwyddodd o ran canran y bleidlais. Mae'n chydig yn fach to, ond dawn ni weld fan hyn. Pleidlais y blaid lafur wedi disgyn. 19% yn y sedd yma. Y ceidwadwyr i fyny ychydig, 3% iddyn nhw, 15% i'r blaid Brexit. Dewch i ni edrych nawr o ran y niferoedd. 6,000 o bleidleisiau i'r blaid Brexit. Wel, tasau nhw ddim yn sefyll yn y sedd yma, a tasau gwed hanner o'i pleidles nhw wedi mynd i'r ceidwadwyr, fe fyddwn ni'n sôn unwaith eto am y ceidwadwyr yn cipio sedd oddi wrth y blaid lafur yn yr ardal yma o Loegr. Y cwestiwn yw, fel dwi eisoes wedi ofyn, a fyddwn ni'n gweld patrymau tebyg yng Nghymru yn y gogledd ddwyrain, yn yr ardaloedd hynny sydd yn nwylo'r blaid lafur ar hyn o bryd, ond nath bleidleisio dros adael yr Undeb Ewropeaidd yn 2016. James, diolch o galon. James yn defnyddio'r dechnoleg ddiweddaraf yna. Pawb eisiau ymateb i'r pwyntiau na fôn yn gynharach, ond dwi am ddangos un canlyniad i chi o Sky cyn bod ni yn gwneud hynny. Dyma'r canlyniad o Nuneaton, ac Etholiad sy'n aml yn dangos i ba gyfeiriad mae'r gwynt gwleidyddol yn chwythu, neu wedi yn y gorffennol beth bynnag. Felly dyma'r canlyniad yn man honno. Marcus Jones, y ceidwadwr, wedi ennill gyda mwyafrif o 2,144 ac yn cadw'r sedd honno i'r ceidwadwyr. O ran canran y bleidlais, 61% i'r ceidwadwyr, 32 lafur, a'r ddwy blaid arall, y Democratiaid Rhyddfrydol a'r Gwirddio'n ar 4%. Ac yna, o ran y newid sydd wedi bod, wel, mae pleidlais y ceidwadwyr wedi cynyddu 9%, llafur wedi colli 10%. Felly dyna lle mae'r newid wedi digwydd yn Nuneaton ac yn dangos yn sicr rhyw ffigura nid yn anhebyg i'r hyn welson ni eisoes i fyny yn y gogledd ddwyrain. 9.4% ydy'r gogwydd o lafur i'r ceidwadwyr. Mi gewch chi roi un sylw ni ar hwnna fon, cyn fod pawb arall wedyn yn pentyrru i geisio ateb y pwyntiau chi. Wi'n meddwl bod ni'n gweld yn awr, bod yr arolwg... Ni'n dechrau cael digon o seddi i weld bod yr arolwg yn weddol agos ati o safbwynt y gogwydd sy'n yna. A chymod, i ni'n gweld patrwm i'n meddwl lle ni'n mynd i gweld y llwyddiannau mawr i'r ceidwadwyr yng nghanolbarth a gogledd Lloegr. Nawr, dyna lle mae'r rhan fwyaf o'r canlyniadau wedi dod. Ond, chymod, y canolbarth yn ymestyn mor bell lawr a Swindon. Wy'n am unwaith i ni fynd y bellach i'r de na hynny a draw i'r de ddwyrain yn Lloegr, bydd y gogwydd i'r ceidwadwyr yn llai. Ond dwi'n meddwl yn y seddi yna, yn yr hen Loegr ddiwydiannol, boed hynny diwydiannau trwm neu diwydiannau cynhyrchu, i ni'n gweld gogwydd o'n gyson o gwmpas 9 i 10%. Mared? Ie, i ddod yn ôl at sylwadau fo'n yn gynharach ynghylch y ffordd da ni wedi gweld y pleidiau bychain efallai methu torri drwodd, ac o'n i jyst yn meddwl tybed ydy hwnnw yn symptom yn syml iawn o'r system etholiadol sydd ganddo ni yma, system
cyntaf i'r felin, a mi wnaethoch chi gymhariaeth efo gwledydd Ewropeaidd lle mi ydyn ni'n gweld system mwy aml bleidiol a mwy o bleidiau bychain boed hynny ar yr asgell dde eithafol neu yn y tir canol yn gallu torri drwodd. A tybed, ydy hynny oherwydd y system cynrychiolaeth gyfrannol sydd ganddo ni yn y mwyafrif o wledydd ar y cyfandir, ac ydy hyn yn codi cwestiynau a bod angen adolygu falle y system etholiadol sydd ganddo ni? Y broblem sydd â chi yw bod pawb sy'n mas o rym yn cefnogi newid y system. Mae'n rhywun sy'n mewn grym eisiau cadw'r system. Wrth gwrs, mae'r system cyntaf i'r felin yn system weddol hirt os oes dych chi nifer sylweddol o bleidiau. Mae'n system eitha da os oes system dwy blaid dych chi yn y bôn. A mae wedi gweithredu'n dda, ond mae'n codi, dwi'n meddwl, enghraifft, un o'r cwestiynau mawr oedd yn codi ynghylch y ddewyd Joe Swinson, y bydde Llywodraeth Democratiaid Rhyddfrydol yn atal y referendwm, yn atal erthygl 100%. Wel, os oedd y Rhyddfrydwyr wedi ffurfio Llywodraeth, mae'n bosib ys nhw wedi ffurfio fe gyda 30% o'r pleidleisiau. A sut oedd hynny'n rhoi'r hawl iddyn nhw i'r droi referendwm o 52% o bleidleisiau. A dwi'n meddwl dyna oedd un o'r camgymeriadau da'r ddadl yna. Dwi'n meddwl bod ni ar fi'n cael y canlyniad cyntaf o'r Alban. Dewch i ni weld y lluniau. A dyma Raglen. Some ballot papers need to be looked at more carefully to determine whether they should be rejected or accepted. Because, for example, the vote has marked their ballot paper. Nawn ni adael y cyhoeddiad yna. Mi ddaw yn y man, mae'n siŵr gen i. Dewch i fewn o'n sefetan. Wel, o'n i'n mynd i drio cyplysu'r pwynt oedd fo'n yn neud efo'ch cwestiwn chi'n gynharach yn yr nifer sydd wedi pleidleisio. Fi'n credu oedd hanner awgrym gyda chi, byddech chi wedi disgwyl iddo fe fod yn uwch. Sgwni, hynny yw, dwi'n siŵr, nhw'n ni roi gwynta glaw ar frig yr rhestr falle, ond sgwni oes na hefyd garfan y bobl sy'n perthyn i'r tir canol yn naturiol. A dyn nhw ddim yn siŵr ble i fynd. Falle bydden nhw wedi disgwyl tua dechrau'r ymgyrch. Gallen nhw bod yn pleidleisio falle'n dectegol raidd nhw, ond i'r Democratiaid Rhyddfrydol, ond o weld yr ymgyrch honno yn colli tir, bod nhw ddim yn siŵr lle i fynd. Allen nhw ddim pleidleisio i'r naill begwn na'r llall. Gai roi enghraifft o hynny, o'n i'n siarad â rhywun heddi sy'n byw ym Mro Morgannwg, ac oedd e'n dweud wrth ei, wel, beth yw newisiadau? Fe nes i bleidleisio i'r cydwadwyr tro diwetha, oherwydd o'n i ddim yn gallu goddau Corbyn. Fi ddim yn gallu pleidleisio i'r cydwadwyr y tro yma, oherwydd yr hyn sydd wedi digwydd Dalyn Keynes. A'r ddoi ddewis arall sydd â fi yw plaid o'r enw gwlad, does dim clem dy fi pwy yn nhw, a'r blaid werdd. Wel, mae bobl mynd i aros gartre os oes na neb ar y papur pleidleisio. Awgrym mae camgymeriad oedd y cytundeb etholiadol? Wel, fi ond yn sôn am profiad un etholwr, yn dyfe. Mae'r hyn ddigwyddodd yn Mro Morgannwg gyda Alun Keynes yn gwneud hynny'n achos arbennig. Ond mae yna bobl sydd ddim yn pleidleisio, oherwydd dyn nhw ddim yn teimlo bod unrhyw un yn heiddi pleidleisio. Ac efo'r pwynt wedyn, a nawr mae gyda ni lyfurwr yn ôl, falle sydd yn gallu ateb y pwynt, wedi bod yn brysur rhywle arall fi'n gwybod, ond cwestiwn sydd wedi codi sawl gwaith yn eich absenoldeb chi yw, iawn mae'r pwynt wedi wneud, nawr gewn ni wybod sut brif weinidog go iawn y bydd Boris Johnson. Chybod, o'ch chi'n sôn amdano fel rhywun sy'n gallu newid i liw bob yn y hyn, wel nawr bydd efe sefyll yn gadarn. Ond efo'r cwestiwn mwy diddorol fyth falle yw pa blaid lafur i ni'n gweld yn dod yn ôl ar ôl hyn. Hynny yw a'r blaid sy'n mynd nôl tua'r tir canol neu ydy hi'n aros lle mae wedi bod? Beth yw pwrpas plaid ond ennill etholiadau? Chi'n gallu bod mor bir a chi moyn fel plaid, a beth sy'n bwysig gofio bod aelodaeth eich plaid ddim yr un peth a'r cyhoedd. A felly mae rhaid apelio at y cyhoedd. Felly beth bynnag sy'n digwydd yn y blaid lafur, os mae hwn yn iawn, beth rhaid ystyried hwnna. Dyn ni ddim yn ennill etholiad ers 2005, a felly os ni ddim yn ennill etholiadau, wel, chi'n neud dim byd ar lefel Prydeinig, a wy'n gwybod hyn wrth gwrs ar lefel Cymreig. Chi'n bod, felly bod polisi agorau yn y byd i chi, ond chi'n ffili gweithredu'r polisi hynny, wel, does dim pwynt bod yna. So felly mae rhaid i ni sicrhau bod ni'n troi'n hun nôl mewn i blaid sydd yn ennill etholiadau. Yn lle ennill brwydau mewnol, ie? Ie, mae'r ysgrifennydd iechyd Vaughan Gething newydd dweud bod yn rhaid i Jeremy Corbyn fynd.
Croeso chi ymateb. Dwi'n nodi hwnna. Dwi'n nodi hwnna. Ti'n nodi hwnna. Mae'r bar gyfreithiwr gynt. Mae'r un gynnar to i ddweud, wel, un peth oedd y broblem, doi beth oedd y broblem. Dwi'n credu bod ni ddim yn onest gyda'n gilydd fel plaid, os i jyst yn gweud, wel, sy'n ni'n neud hyn, felly bydd y popeth yn berffaith. So mae rhaid i ni i fod yn just yn esmwth iawn a gweud, reit, os da hwn sydd beth sydd wedi digwydd, mae rhaid i ni feddwl am half ffordd allan ni ddod nôl. Cofiwch, fe gollon ni 4 etholiad yn 80au a 90au, wedi gaethon ni etholiad 97. So mae yna ffordd nôl, hyd yn oed falle lle mae pethau edrych yn anodd iawn. Deledu Joel? Mae'r etholiad yma, fi'n meddwl, mewn cymaint o ffyrdd wedi dangos cynlleiad o barch sydd gan y blaid lafur yn gyffredinol tuag at y blaid lafur yng Nghymru. A mae rai pobl fel Fawn Gething yn gynharach heno wedi bron dweud hynna. A fi'n meddwl, dyn ni wedi gweld hyn yn y dydleion gyda'r arweinwyr. Mae rhywun wedi dod ar draws Delyth, da ni am mynd i glywed canlyniad arall os gawn ni. Wansbeck ydi hwn. Ac mae llafur wedi ennill, dwi'n casglu. Labour Party, 17,124. Steve Leyland, the Green Party, 1,217. Stephen Anthony Salidas, Liberal Democrats, 2,539. Eden Webley, Brexit Party, 3,141. The total number of ballot papers rejected was 119. The election turnout was 64%. I hereby give notice that Ian Lavery is duly elected as the Member of Parliament for the Wansbeck constituency. Ie, dyna ni. Cadeirydd y Blaid Lafur, buddigoliaeth, mae o'n y sedd yna dydi ers degawdau bellach, ac yn dipyn o gyfaill i Jeremy Corbyn. Wel, welys ddim yn ffigurau, wrth gwrs, dwi'n gwybod beth oedd y gynnar. Mi gawn ni'r ffigurau, a mi gawn ni gweld nhw rwan, dydy gwir. Maen nhw'n newydd yng Nghaeryddi. Dyma ni. Crafu buddigoliaeth mewn gwirionedd o 814 o bleidleisiau. Ian Lavery ar y brig, a'r ceidwadwr Jack Gebhard yn ail. Yna plaid Brexit, y Democrat Ryddodol o Gwirddon yn dilyn yn weddol bell y tu ôl. O ran canran y pleidleisiau, o 42% i Lafur, 40% i'r Toriaid. A'r newid sydd wedi digwydd, wel, hyd yn oed yn yr etholaeth yna, mae Lafur wedi colli 15% o'r bleidlais a'r ceidwadwyr wedi ennill 8% a plaid Brexit wedi ennill 8% sy'n awgrymu penabau plaid Brexit wedi sefyll yn y fan yna a bydda Lafur wedi cholli hun o gystol yna. Wel, mae'n doi beth. Dwi'n credu fi'n cweit mor wydd i weid bydde pawb oedd nath pleidleiswyr o blaid Brexit wedi pleidleiswyr Toried, achos mae rai ohonyn nhw yn pleidleiswyr Lafur. Ac yn ail, wedi yn sylwi, mynd wir i weid wrth gwrs, yn y ran hyn o Loegr bod y bleidlais wedi mynd lawr, ond i dal i gadw yn fwy o'r seddi. Dwi'n colli un, mae hwnna'n wir, ond dyn ni'n colli seddi ar hyn o bryd, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n rhoi mach sy'n fwy galonogol ar hyn o bryd. Susie Davies? Wel, mae'n bosib fydde hynny yn digwydd yn He Cymru anyway, achos mae gyda ni ddigon o seddi coch a gyda mwyafrifau enfawr. Os fydd Llafur yn mynd i colli rhai o'n pleidleisiau, mae dal yn mynd i ennill y seddi, ond gobeithio weld rhai o newid yn Nghymru wrth gwrs. Ac yn arbennig i'r cydwadwyr, gawn ni weld 1, 2, 3 fenyw yn dod fewn i'r San Steffan hefyd am y tro gyntaf. Oedd pwynt oedd fo wedi bod yn gwneud yn gynharach, wel, ni fel o'r panelwyr, am y system cyntaf i'r felyn. Fi'n meddwl un o'r problemau sydd gyda'r system yna yw mae pobl yn teimlo bod nhw weithio'n gorfod pleidleisio mewn ffordd tactegol. A dyn nhw ddim wastad yn gorfod pleidleisio mewn ffordd sy'n positif. Maen nhw'n pleidleisio mewn ffordd negyddol achos maen nhw'n pleidleisio mwyn atal y person dyn nhw ddim eisiau ennill y sedd. Yn hytrach na, a falle, wel, mae Carwyn wedi dweud o leia mae Llafur ddim wedi colli'r sedd yna. Mae yna rhywbeth yn bod gyda'r system etholiadol yma, lle dyn ni'n gweld cymaint o newid, ond eto yn y bôn, does dim newid yn y sedd. Fi'n meddwl, dyn ni angen wir edrych ar y ffordd, dyn ni'n ethol pobl i San Steffan. Fyddech chi'n derbyn hynny, Carwyn Jones?
Mae'n digwydd, wrth gwrs, achos y system etholiadol. Mae bobl yn bleidleisio yn dactegol, mae hwnna'n wir. Ond dyna system sydd ni. Fe gath bobl cyfle i edrych ar un system gwahanol a gael referendum ar hwnna, wnaethon nhw ddim derbyn hynny. Mi gawson ni gwestiwn yn digwydd, oeddech chi yma'n gynharach ac yn sôn fod na berygl i ddyfodol y deyrnas gyfunol fel y roeddech chi yn yr awr gyntaf. Ac mi gawson ni sylw ar Twitter gan Laura Caradog. Ydyn ni'n gwylio taith bersonol Carwyn Jones tuag at fod yn ymgyrchu dros annibyniaeth i Gymru. Moyn yn dyn nhw. Go on, Carwyn, meddwl o. Fi wedi gweud sawl gweld, fi'n dal i weid hwnna, mae rai cael strwythur newydd i'r Deyrnas Unedig. A mae rai cael strwythur sydd yn gyfartal, nid felly sydd yn hyn o bryd. Fi'n credu bod y ffordd arall i wneud a nid dewis rhwng annibyniaeth a'r status quo. Dewch i ni fynd i Workington. Carwyn, diolch am y sylw yna. Tipyn o sôn wedi bod yn yr etholaeth yma. Dyma'r penfyniad. 842. Heyman, Sue, Labour Party, 16,312. Hughes, Neil, Liberal Democrat, 1,525. Ivinson, Roy Allen, 87. Jenkinson, Mark, the Conservative Party, 20,000. 20,488. Perry Jill, Green Party, 596. Walker David, Brexit Party, 1,749. Therefore, Mark Ian Jenkinson is duly elected as the Member of Parliament for the Workington constituency. Dyna ni. Canlyniad o Workington ac oedd na dipyn o sylw yn ystod yr ymgyrch yn doedd i ymdrech y ceidwadwyr i ddwyn perswad ar Workington Man i'w cefnogi nhw. Wel, mi lwyddon nhw'n hynny o beth. Mae Mark Jenkins yn y ceidwadwr wedi ethol gyda 20,488 o bleidleisiau. Sue Heyman yn ail ar ran y blaid lafur 16,312 yna'r pleidau eraill gyda niferoedd bach iawn o bleidleisiau gan gynnwys plaid Brexit, y Democrat Rhyddfrydol ac annibynnol ar gwirthion ymhell iawn ar ei holi. Yn hynny o beth, dyma ni canrannau 49%, 39% i lafur ac yn ar newid sydd wedi bod. Wel, mae'r ceidwadwr wedi ennill 8% yn fwy a llafur wedi colli 12% ac unwaith eto yn yr oriau cynnar yma, mi fyddai'n dangos y darlun sydd yn dangos gogwydd o'r naill blaid i'r llall, 9.7% o gyfeiriad llafur i'r ceidwadwyr. Soniwch wrthai am Workington Man ar arwydd y cad, Betsan. Wel, os di Workington Man yn bleidleisio i'r ceidwadwyr yna, fydd Darlington Man berig yn mynd yr un ffordd a fydd Wigan Woman. Hynny yw, dyna'r y mathau o bleidlwysyr ni wedi bod yn siarad amdani nhw drwy'r nos, yr union fathau o etholaethau. Carwyn Jones yn gweud gynnau, iawn, dydy'r ffigur y pleidleisio ddim o'n plaid ni, o dyn ni ddim yn colli etholaethau eto, dyn ni'n colli seddi. Wel, os ydy llafur yn colli Workington yna, yr awgrym yw bod nhw hefyd yn mynd i golli amryw eraill yn y clwstwr yna. A Workington Man wedi dod yn ddelwedd gref o'r union fath o bleidleisiwr fydde wedi pleidleisio'r blaid lafur, ond sydd heddiw wedi penderfynu bod gadael yr Undeb Ewropeaidd yn bwysicach yn y dafol na bod yn driw i'r blaid lafur. A dwi'n cael yr argraff bod ni'n mynd i glywed yr Alban cyn bo hir hefyd, sy'n golygu y bydd dipyn bach o brawf yn dechrau dod gyda ni ar y ffigurau yna ni wedi cael. Susie Davies, buddugoliaeth wych yn yna? Wel ie, ond yr un cyntaf i hynny, mae'n rhaid i mi just bod dipyn bach yn ofalus iwsio hynny fel enghraifft am beth sy'n mynd i ddigwydd hyn. Ond werth ystyried gyda ni, cafodd e bron hanner y pleidlais yn yr etholaeth yna, hanner y pleidlais. Felly mae'n naid bod y cydwadwyr wedi wneud yna
wedi bod yn enfawr gan ystyried y diwylliant yn yr ardal yna, a mae Betsan wedi wneud y pwynt yna. Os mae'n gallu digwydd yna, mae'n gallu digwydd mewn llefydd eraill. Dyma ni, mae'r canlyniad cyntaf o'r Alban fel oedd Betsan yn awgrymu wedi'n cyrraedd ni. Dyma fo'n dod, Rutherglen. I give notice that the total number of votes polled for each candidate was as follows. Margaret Ferrier, Scottish National Party, 23,775. Jed Killen, Labour and Cooperative Party, 18,545. Janice Elizabeth Mackay, UKIP, 629. Mark McGeever, Scottish Liberal Democrats, 2,791. Lynn Nayland, Scottish Conservative and Unionist, 8,054. And I declare that Margaret Ferrier is elected to serve in the United Kingdom as a member for the Dyna ni, y dorf yn fuddigoliaethus yn Rutherglen. SNP wedi cipio'r sedd yna oddi ar y blaid lafur Margaret Ferrier gyda 3,775 o bleidleisiau dros Jed Killen 19,545 o bleidleisiau i'r blaid lafur a'r ceidwadwyr a'r Democratiaid Rhyddfrydol ac UKIP yn weddol bell ar ei holi wedyn. O ran y canrannau, 44% i'r SNP, llafur ar 34%, y ceidwadwyr ar 15, a'r newid ar sy'n tro diwetha, yr SNP wedi cynyddu 7%, llafur wedi colli 3%, y ceidwadwyr wedi colli 5%, felly mae yna ogwydd y tro yma o lafur i'r SNP 5.1%. A'r awgrym cyntaf o'r hyn allai fod yn digwydd yn yr Alban Fon. Wel, yr hyn sy'n ddiddorol yn fyna, a chi byth yn quite yn gwybod sut mae pleidleiswyr yn tyfod o gwmpas, ond mae'n ymddangos yn fyna bod ceidwadwyr wedi pleidleisio yn dactegol i'r SNP i giro llafur. Nawr mae gwleidyddiaeth yr Alban yn mynd yn fwy cymleth o un dydd i'r nesaf. Ond mae'n ymddangos i fi tawr rhesymeg yn fyna efallai yw bod ceidwadwyr, dim bob ceidwadwyr, ond rhai ceidwadwyr Rutherglen, bod stopio Jeremy Corbyn efallai mor bwysig iddyn nhw, bod nhw hyd yn oed yn fodlon pleidleisio i'r SNP i wneud hynny. Wel, chi'n sôn am Darlington Man. Mi o'n i. Dyma Darlington. Y ceidwadwr yn Darlington sydd wedi ennill. A'r ceidwadwyr yn cipio honna oddi ar y blaid lafur. Peter Gibson, 20,901 o bleidleisiau. A Jenny Chapman ar ran y blaid lafur, 17,607 o bleidleisiau iddi hi ar pleidiau eraill unwaith eto. Ymhell ar ei holi o ran canrannau'r bleidlais, 48% i'r ceidwadwyr, 40% i lafur, a'r newid ys y tro diwetha, 5% yn fwy i'r ceidwadwyr, 10% yn llai i'r blaid lafur ac unwaith eto. Gogwydd, 7.4%. Mae'r rhan fwy ar un dros rhyw 5% yn dydyn ym mhob un o'r etholaethau yna. Felly, da ni wedi cael Workington Man a Darlington Man. Mae'n mynd yn dda i'r ceidwadwyr. Mae hi, maen nhw eich llyged ar Wigan fel pawb arall sy'n ni'n dychmygu yn y drioleg honno, dyna lle fydden nhw. A maen nhw'n mynd i orfod ennill a bod yn glir, os chybod, i gyrraedd yr mwyafrif teidi iawn yna, mae'r arolwg yn ei roi Boris Johnson, dyma'r union etholaethau maen nhw'n mynd i orfod ennill. Ond hyd yma maen nhw ar y ffordd. Llafur a 10, ceidwadwyr ag 8, SNP ag 1. Chydig iawn o ganlyniadau ni wedi cael hyd yma, a hitha yn hanner awr wedi 1, ond beth sy'n teddu i ddigwydd, fel y gwir y rhai o'n chi sy'n aros gyda ni tan yr oriau man a tan y bore yn wir, ydy bod yna rhyw rhythr, rhyw storm o ganlyniadau yn dod rhwng 2 a 4 o'r gloch. Felly, os llwyddwch chi aros tan 2, dwi'n gwarantu y bydd yna bentwr ohonyn nhw ar ôl
ar ôl 2 o'r gloch. Dewch i ni fynd i'r gogledd ddwyrain ac yng Nghei Conan aros amdano ni. Mae Alex Humphreys. Nos o dda chi, Alex? Os oedd dda, Dewi, diolch yn fawr. Wel, croeso i Gei Conna. Mae yna fwrlwm yma, mae'r cyfri yn parhau, mae lot o ganolbwyntio ar y llawr. Wel, dwi wedi bod yn siarad hefo'r ymgeiswyr yma heno, ac does neb yn barod i alw hi, does neb yn barod deud be maen nhw'n mynd yn meddwl bydd yn digwydd. Ond yn ddiddorol mae plaid Brexit wedi deud bod maen nhw'n clywed bod lot o bobl yn poeni am Jeremy Corbyn, a dyna dwi wedi clywed gan bobl sy'n byw yn fan hyn hefyd. Dwi wedi hefyd siarad efo David Hanson, ymgeisydd llafur. Mae wedi bod yn y sedd honna dros delyn ers 1992, a doedd o ddim yn barod i sôn chwaith lot, felly lot o bobl ddim cweit eisiau siarad lot ar hyn o bryd. Alex, diolch o galon i chi, a fyddwn ni'n siŵr o ddod nôl atoch chi yn ystod y noson wrth i fynd yn ei blaen. Mared, beth sy'n taro chi ar hyn o bryd, a hitha yn 9 mynd ar 22? Wel, mae'r ychydig seddi na, dwi'n meddwl, da ni newydd i gweld rwan o bosib yn mynd i osod y patrwm y gogwydd anferth na i'r cydwadwyr yn rhai o'r seddi na sydd mor strategol bwysig iddyn nhw. A dwi'n meddwl bod yn ddiddorol iawn gweld sawl un o'r seddi coch na fedrith nhw i peintio'n las ar hyd y wal. Ac os bydd hynny'n digwydd yn y clwstwr o seddi na yn ngogledd y ddwyrain Cymru hefyd, yn debyg yn yr Alban, da ni newydd weld yr SNP, dwi'n synhwyro y bydd y patrwm hwnnw yn fanno yn ailadrodd hefyd. Un peth sy'n bosib heno, a ni'n gwylio mas ohonno fe, oherwydd y seddi na yn y gogledd, mae'n bosib na fydd na sedd gan lafur i'r gogledd o Sir Forcanog. Nawr, fe fydde hynny yn rhywbeth gwbl hanesyddol, oherwydd mae yna ddadl gref i ddweud taw'r blaid lafur yng Nghymru yw'r unig blaid wirioneddol genedlaethol yng Nghymru. Mae'r unig sedd sy'n nhw'n byth wedi dal yw Maldwyn. Maen nhw wedi dal pob un o'r seddi eraill ar ryw adeg neu gilydd. Ac mae dau presenoldeb ym mhob math o'r wlad. Mi fydde'n aelodau cynulliad o hyd, wrth gwrs, ond fe fydde bod heb aelodau seneddol tu allan i'r de a'r de o'r llewyn. Yn ddigwyddiad o bwys, fi'n meddwl, yn ein hanes ni, fydde hynny yn fap dyn ni ddim wedi gweld yng Nghymru o'r blaen. Fi'n meddwl, mae hyn yn rhywbeth mawr o bwys. Fi'n meddwl, dyn ni'n gweld o y canlyniadau, dyn ni'n gweld yn yr Alban, yn Lloegr, a sy'n ni'n meddwl beth dyn ni'n mynd i weld yng Nghymru. Mae'r blaid lafur wedi bron colli enaid neu rhywbeth. A fi'n meddwl, yng Nghymru am gymaint amser, oedd pobl yn ymddiried yn Carwyn pan oedd e'n arweinydd, achos doedd e byth wedi gadael i'r ceidwadwyr i ddod mewn. Dyw hynny ddim yn wir am Mark Drakeford. Ie, wel, na croeso i chi, Carwyn, ond dyw hynny ddim yn wir. Mae'n bethau caredig iawn yna, mae'n cael ei dweud. O, fi'n gallu bod yn caredig iawn. Ond yn anffodus, dyw hynny ddim nawr wedi bod yn wir am Mark Drakeford, a fi'n meddwl bydd cwestiynau'n cael ei gofyn. Y blaid lafur wedi colli henaid, Carwyn. Mae'n anodd iawn i chi roi rhywun fath o stori positif ynglyn â colli Workington a colli, wrth gwrs, Blaid Valley. Ni yn siarad am ardaloedd sydd yn gryf iawn ynglyn â Brexit. O beth fi'n clywed, mae'r ardal sydd wedi nath pleidleisio i aros, llawer yn well yn ni. Ond anodd iawn i gwybod on, lan i nawr, wrth gwrs, mae'n anodd iawn i ddweud rhywbeth positif wedi digwydd eto. Y pwynt arall sy'n mynd i frifo llafur yn Cymru bod o'r hanner cant esolau lle ma'ch mwyafrif chi ar isa, mae 39 ni nhw wedi bleidleisio i adael yn dyn nhw, wedyn mae yna awgrym fanna bod y mathemateg yn mynd i fod yn erbyn y blaid lafur. A gai ddweud wrthoch chi, Carwyn, fod yna ail gyfri ym Mhen y Bont? Ti'n clywed? O, wrthoch chi ddim datgelu. Wedwch chi ddim wrtho ni? Wel, fi'n clywed bethau. Fi'n disgwyl i bawb rannu gwybodaeth ar nason fel hon. Ar reswm pam i'n gweud ie, achos unwaith wedys di fe, weles i fe'r ffôn. Oedd yr amseru'n dda, felly. Ond mae yna gydwadwr wedi bod yn y Bont o'r blaen, achos fel oedd chi'n sôn yn gynharach, oeddwn ni wrthi'n darlledu yn ôl y 1983 oes yr arth ar blaidd, pan enillodd gŵr o'r enw Peter Hubbard Miles. Un siop trin gwall. Dwi'n mynd am bod chi'n iawn fod. O'n i'n rysgol. Wir? Ie, wel, dyna ni. Mae hwnna'n eitha bosib. Gawn ni weld. Ni'n lefel o. Dewch i mi ddangos i chi, mae Joe Swinson wedi cychwyn ar ei ffordd i'r ganolfan bleidleisio lle mae'r cyfri yn digwydd ar gyfer yr etholaeth yma. Hi yn ei chynrychioli, sef East Dunbartonshire.
O, dyma ni. Mae'n ymddangos, dwi'n cael neges yn ynglys hefyd bod y canlyniad o ddyffryn Clwyd yn agosau. Felly mae'n siŵr gen i a byddwn ni'n mynd o fanna i fanna yn ogystal. Isglwyd hefyd yn ôl pob tebyg o bosib byddwn ni'n mynd i'r cyfeiriad yna maes o law. Felly o leia, mae yna ryw awgrym hynny yn y cawn ni ganlyniad neu ddau o Gymru cyn 2 o'r gloch fydd yn dda o beth. Mae gen i un canlyniad arall i ddangos i chi. Dyma'r canlyniad o Jaro. Lle enwog iawn wrth gwrs oherwydd yr orymdaith o Jaro. Llafur yn cadw'r sedd honno, Kate Osbod, gyda mwyafrif o 7,120. Ond byddai'n ddiddorol gweld hyd yn oed mewn sedd gadar yn lafur fel yna, faint o newid sydd wedi bod o ran y bleidlais. 45% iddi hi fel yr ymgeisydd llafur ac 8% i'r ceidwadwyr. Ond edrychwch ar y ffigwr yma ac mae rhaid i mi gadw mewn cof, o ganddo ni wrandawyr diri yn gwrando ar Radio Cymru hefyd. 20% yn is y bleidlais lafur y tro yma na'r tro diwetha 2017, ond y ceidwadwyr wedi ennill 3% a phlaid Brexit 10%, ac yn y fan hon mae'r gogwydd o lafydd i'r ceidwadwyr yn 11%. Ennill llawer iawn o bleidleisiau, ond wrth gwrs ddim yn ddigon i ennill seddi, sydd yn eitha posib am ni yn mynd i ddigwydd hefyd yn y de, yn rhai o etholaethau'r de. Chymod, ni wedi bod yn sôn drwy'r ymgyrch yn dod, chymod, taw nid jyst y ffigurau crau oedd yn bwysig, ond ddidoliad y pleidleisiau. Enghraifft, bys fe ddim lot o werth i'r ceidwadwyr wedi ennill 5,000 extra, dydwn ni yn etholaeth ogwr, os o'n nhw ddim wedi ennill pleidleisiau extra yn etholaeth pen y bont i'r de ohoni. Chymod, felly mae lle mae'r pleidleisiau yn cyfri. Ond na sôn yn gyna 1983, oes yr arth ar blaid, fel ydych chi, mae'n sicr cyn yn oes i wedi geni, Marek? Doeddech chi ddim wedi meddwl rhaid. Oes y gwyn ar beti o fi, os ydyn cofio. Ond yn sicr, dwi'n meddwl bod fi'n gywir yn dweud na bryd hynny, oedd y ceidwadwyr hefo ffigwr ucha o seddi yng Nghymru, tua 11 bryd hynny. 14 adag hynny. Tybed heno, sy gwelwn ni'r ffigwr yn agosau at hynny. O, mi basif e, wy'n meddwl. Ond beth sy'n ddiddorol o hwnna, yw fe enillodd llafur, fe gafodd llafur etholiad da iawn yng Nghymru yn 87. Ac ennill bron y cyfan o'r seddi, ddim y cyfan, ond ennill nifer ohonyn nhw'n ôl Gorllewin Casnewydd, Pen y Bont ac yn y blaen. Lle gymrodd y blaid lafur yn Lloegr 2 seicl, oedd hi 92 cyn i'r blaid lafur yn Lloegr dechrau ar ennill tir. Oedd y ffaith bod Neil Kinnock yn arwain y blaid erbyn hynny yn ffactor o bosib, ynddo? Taw dyna oedd un o'r ffactorau oedd bod Neil Kinnock yn arwain y blaid. Ond mae hefyd yn ddangos, hyd yn oed os chi'n cael etholiad gwael, chi'n gallu dechrau ennill y tir yn ôl yn weddol o handi. Ydy hi'n werth gofyn os eith hi'n fwy na 40 ac yn dîm rygbi fel ddisgrifiwyd yn gynharach yna trafodaeth ynglyn â pwy fydd y capten, hynny yw pwy fydd Alywyn Jones o ran ysgrifennydd gwladol felly. Wel, mi fydde ddigon o ymgeiswyr ar gael, yn bydde? Wel, bydde nifer ohonyn nhw'n newid. Chymod, beth un o'r pethau wedi ffindo'n ddiddorol yr ymgyrch yma, yw bod na wedi bod gwagle ar ben y blaid dwriedd yng Nghymru. Chymod, oedd Alun Keynes wedi mynd, doedd na ddim olynydd iddo fe wedi penodi. Am ryw reswm ddywisodd Paul Davies beidio camu mewn i gymrydadwy. Ac i bob pwrpas, mwy neu lai ar ei liwt ei hun, mae David T.C. Davies wedi bod yn ymddangos ym mhob un fforwm a dadl. Oherwydd, mae'n ddangos i fi bod bron neb arall yn fod yn gael. Neu bod e'n gwely gyfle i wneud argraff. Wel, chymod, mae'n leidydd diddorol oherwydd mae'n ddyn, mae rhan fwy o bobl yn hoff ohono fe. Mi o'n nhw'n ystyried yn leidydd amrwd, ond mae wedi ennill parc fel cadeirydd y Pwyllgor Dethol ar Faterion Cymreig, gan gynnwys parch aelodau'r pleidiau eraill ar y pwyllgor yna. Ond fe nes i siarad ar rhywun agos iawn at Mr Davies a dweud, wel, ydych chi'n mynd i gael eich wobrwyo, chi'n meddwl? O, nawn nhw roi e i rywun da ryw fath o gysylltiad â Chymru yn rywle, meddwl fe. Bydde hynny'n eich siomi chi, Susie? Wel, fydd na mwy o bobl, mwy o gydwadwyr yn dod fewn i San Steffan y tro yma, felly fydd y ddewis yn fwy nag arfer. Ond mae rhaid fi wedi bod David T.C. Davies wedi camu mewn a wedi gwneud job da iawn, achos mae gan rai o bobl syniad o sut ma fe fel dyn, fel gwleidydd, a mae wedi gweld falle rhywun mwy canolog yn y stwff bod wedi bod yn wneud yn ystod
mis diwetha, anyway. Os chi'n nabod mae'n mwy fel y dyn fel na mai yn go iawn. Wel, fi'n angytuno, falle bydd chi wedi gweld o'r blaen, fi'n angytuno'n llwyr gyda David T.C. Davies o ran gwleidyddiaeth. Fel person, fi'n meddwl mae fe'n ddyn eitha, ond does dim dwywaith, mae Alan Keynes methu mynd nôl mewn i'r swydd yna. Does dim ffordd yn y byd bydde fe'n gallu mynd nôl mewn ar wy bopeth sydd wedi digwydd. Wel, yn sicr oherwydd bod yna gymaint o mwy o ddewis yn mynd i fod, mae'r penodiad, mi ddyla'r penodiad fod yn haws i Boris Johnson. Wel, y broblem yw, mae yna fwy o ddewis yn ystod bod yna mwy o aelodau seneddol o Gymru, ond chydig iawn o'n nhw sy'n brofiadol. Nawr, mae Craig Williams wedi bod yn aelod seneddol o'r blaen. Ga i ddangos i chi'r lluniau fan hyn o Gaerffili os gawn ni, lle mae'r cyhoeddiad ar fi'n cael ei wneud. The acting deputy returning officer for Caerphilly constituency declare that Bore da foneddigion a foneddigesau, rwy fi Dave Street, dybwyr swyddog canlyniadau dros dro ar gyfer Etholiad Caerphilly yn datgan. the total number of votes given to each candidate was as follows. Roedd cyfanswm nifer y pleidleisiau roedd wedi bob ymgeisydd fel y ganlyn. David Wayne, Welsh Labour, Llafur Cymru, 18,018 votes. 18,000 ac 18 pleidlais. Gil Nathan Lee, Brexit Party, 4,490 votes. 4,490 pleidlais. Pratt Jane, Welsh Conservative Party, Plaid Gwleidadol Cymru, 11,185 votes. 11,185 pleidlais. Whittle Lindsay Jeffrey, Plaid Cymru, the Party of Wales, 6,424 votes. 6,424 pleidlais. Therefore, I give public notice that Wayne David is duly elected as the Member of Parliament for the Caerphilly constituency. Felly rwyf yn datgan bod Wayne David wedi ethol yn lawn fel yr aelod seneddol ar gyfer Etholiad Caerphilly. Dyna ni, Wayne David wedi ail-ethol ac mae o'n aelod seneddol bellach ers 2001 ac yn gynweinidog ar un adeg 19,019 pleidlais iddo fo. Jane Pratt ar ran y Blaid Geidwadol yn ail gydag 11,185. Lindsay Whittle sydd wedi sefyll droion wrth gwrs i Blaid Cymru 6,424 a Nathan Gill a fy'n aelod seneddol Ewropeaidd ac yn aelod cynulliad ar un adeg 4,490. Mwyafrif Wayne David yn 6,833 a chi'n i mi ddangos rhagor am y canlyniad yna. Dewch i ni gael golwg ar y lluniau o ddimbych a dyma ganlyniad Dyffryn Clwyd yn sedd Lafur ar hyn o bryd. Wedi bod yn sedd geidwadol 2 flynedd yn ôl pan oedd y meddyg teulu James Davies yn aelod pryd hynny, ond mi gipiodd Llafur i nôl ym mhersonoliaeth Kevin Rwan, a dyma ni ydy, mae'r cyhoeddiad ar fi'n cael ei wneud. Good evening. Wrwy fi, Judith Greenhouse, sef y swyddog canlyniadau gweithredol mewn etholiad am aelod seneddol ar gyfer etholaeth Dyffryn Clwyd, a gynhaliwyd ddithiau 12 Rhagfyr 2019 yn hysbysu drwy hi'n fod nifer y pleidleisiau a fwriwyd dros bob yn ymgeisydd yn y etholiad fel y ganlyn. I, Judith Greenhouse, being the acting returning officer at the election of a Member of Parliament for the Vale of Clwyd constituency held on Thursday, the 12th of December 2019, hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election was as follows. Dane Peter Christopher, Brexit Party, 1,477, 1,477. Davis James Michael, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 17,270, 17,270.
Christopher Shaw, Welsh Labour, Clafe Cymru, 15,000, 443, 15,443. Scots, Gavin Christopher, Welsh Liberal Democrats, Democratiad, Rithro Cymru, 1,471, 1,471. Swingler Glen, Plaid Cymru, the Party of Wales, 1,552, 1,552. Ac wyth yn datgan-drwy hun fod James Michael Davis wedi ethol yn briodol yn aelod seneddol dros Ddyffryn Clwyd. And I hereby declare that the said James Michael Davis is duly elected as the Member of Parliament for the Vale of Clwyd. Dyna ni felly, Dr James Davis wedi ethol yn Dyffryn Clwyd, a dyna ni'n edrych ar y lluniau rwan o'r Wrecsam ac yn disgwyl y cyhoeddiad yn y fan honno. Sef Lafur oedd hi wrth gwrs, ac Ian Lucas wedi penderfynu camu'r naill ochr y tro yma. Felly, da ni'n disgwyl i weld a di'r ceidwadwyr wedi llwyddo i gipio'r sedd yma gynta. Yr ail ar ôl cipio Dyffryn Clwyd, yr ail yn y gogledd ddwyrain. A fydden nhw'n llwyddo i wneud ac i gyflawni yr un gamp tybed yn Wrecsam. Dyma ni'r swyddog etholiadol. A dewch ni wrando ar y cyhoeddiad. Dyma ganlyniad Wrecsam. I, Ian Bancroft, being the acting returning officer at the Wrexham constituency election, do hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election is as follows. Ar ran y swyddog canlyniadau gweithredol ar gyfer etholaeth Wrecsam, yn hysbysu bod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer pob ymgeisydd yn yr etholiad hwn fel a ganlyn. Atherton Sarah Elizabeth, the Welsh Conservative Party, 15,199. Atherton Sarah Elizabeth, Plaid Cymdeithasol Cymru, 15,1999. Barclayhurst Ian Jonathan, the Brexit Party, 1,222. Barclayhurst Ian Jonathan, the Brexit Party, 1,222. Harper Carrie-Ann, commonly known as Harper Carrie, Plaid Cymru, the Party of Wales, 2,151. Harper Carrie-Ann a elwyr yn gyffredin Harper Carrie, Plaid Cymru, 2,151. Rhys Duncan, Wales Green Party, 4,445. Correction, 445. Rhys Duncan, Plaid Cymru, 445. Sly Timothy John, commonly known as Sly Tim, Welsh Liberal Democrats, 1,447. Sly Timothy John a elwyr yn gyffredin Sly Tim, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 1,447. Wimbury Mary Felicity, commonly known as Wimbury Mary, Labour and Cooperative Party, 13,068. Wimbury Mary Felicity a elwyr yn gyffredin Wimbury Mary, Llafur a Blaid Geidweithredol, 13,068. Therefore, I give public notice that Atherton Sarah Elizabeth is duly elected Member of Parliament for the Wrexham constituency. Felly rwyf yn datgan yn gyhoeddus fod Atherton Sarah Elizabeth wedi ei hethol yn briodol. Dyna ni felly, dyna ganlyniad Wrecsam. Sarah Atherton wedi cipio'r sedd yna. Oedd hi ar y lafur 15,199 bleidleisiau. Mary Wimbury yn ail, 2,068. Ac yna Plaid Cymru yn drydydd, y Democratiaid Rhyddfrydol yn bedwerydd. Brexit yn bumed ar y gwirthion
yn chweched. Y mwyafrif yn y diwedd yn 2,131 i Sarah Atherton, yr aelod seneddol newydd. Mi safodd hi'n Etholiad Alun a Dyfrdwy yn 2019. Mae'n gyn aelod o'r fyddin ac yn gyn nyrs yn ysbyty Meilor ac yn weithio cymdeithasol. Felly hi fydd aelod seneddol newydd Wrexham. Dyma'r canrannau. Dyna ni. 45% i'r ceidwadwyr, llafur ar 39, a'r pleidiau eraill i gyd o dan 10% ac o ran newid yn y bleidlais. Wel, dydy'r ceidwadwyr ddim wedi ennill cymaint o hynny'n fwy, 2% yn fwy, ond mae llafur wedi colli 10% o'r bleidlais o gymharu â 2017. Plaid Cymru wedi ennill rhyw fymryn ar Democratiaid Rhyddfrydol a Plaid Brexit ar gwirthion hefyd. Ac oes na ogwydd yng Nghymru, 5.8% o ogwydd yn Wrexham o lafur i gyfeiriad y ceidwadwyr. Mi gawson ni ganlyniad Dyffryn Clwyd yn dod yn gynharach gyda'r meddyg teulu, Dr James Davies, yn cael ei ailethol. Mi roedd o yn aelod am 2 flynedd rhwng 2015 a 2017. Wel, mae o yn ei ôl, bachgen lleol, 2015, 270 o bleidleisiau iddo fo, ac yna Chris Rwan yn ail, 15,440 a thair pleidlais ar 3 ymgeisydd arall Plaid Cymru, Brexit a'r Democrat Rhyddfrydol i gyd o dan 2,000. Mwyafrif o 1,827 i James Davies o ran canran y bleidlais. Dyma ni, 46% i'r ceidwadwyr, llafur ar 41. Ac o ran yr hyn ddigwyddodd o gymharu ar etholiad 2 flynedd yn ôl, y ceidwadwyr wedi ennill 2%, llafur wedi colli 9%. Ac mae yna le yna i blaid Brexit hefyd. A gogwydd y tro yma, nid yn anhebyg i'r tro diwetha, 5.5% o lafur i gyfeiriad y ceidwadwyr. Dwch yn ei gymryd rhyw hoi fach fanna mwyn i chi gael dweud eich dweud, banelwyr. Aelod seneddol ceidwadol benywaidd yng Nghymru hefyd. Am y tro gynta. Yn ollol. Diddorol bod y gogwydd yn y ddwy etholodd yna'n sylweddol is. Na'r rhai ni wedi gweld yn Lloegr. Y rhai yn Lloegr, gogledd Lloegr, hynny yw etholaethau digon tebyg yn gymdeithasol a gogwydd o ddeiti 10%, 5.5% yng Nghymru. Mae hynny'n dod nôl efallai at rhywbeth oedd Richard yn cyfeirio ato fe oriau lawer yn ôl, sef bod y cwestiwn o hunaniaeth hefyd yn chwarae rhan mewn pleidleisio yng Nghymru. A felly, mae rhain yn canlyniadau da iawn i geidwadwyr Cymru, peidwch am ddeall fi. Ond dyn nhw ddim yn dangos yr un fath o ogwydd ac o'n i'n gweld yn rhai o'r seddi yng Ngogledd Lloegr. Ga i ddangos un canlyniad i chi o Ogledd Iwerddon. Dyma ni Ogledd Dawn, a dwi'n gwybod fe Carwyn Jones ddiddordeb mawr yng ngwleidyddiaeth Gogledd Iwerddon. Felly dyna ni y gyngrair yn cipio sedd yn y fan yna ac yn dod yn gyntaf gyda Stephen Farry, 19,358, ac Alex Easton ar ran y DUP yn dod yn ail bron i 2,000 o bleidleisiau tu ôl i hynny. Unrhyw sylw ar hwnna, Carwyn Jones? Mae'n ddorol, achos diw'r cangrair o'r Iwr i ennill North Down. Mae North Down lleith a cyfoethol. Mae rai mi dorri ar traws chi gyda phob ymddiheiriad. Dyma'r canlyniad o Arfon. Sydd wedi bod yn gweithio yma'n dygyn heno am dod â'r canlyniad mor gyflym ac mor ddiwyg. I'd like to congratulate the staff for bringing the result out so quickly. Y datganiad ar gyfer ethol aelod seneddol dros Arfon, the declaration for the election of a Member of Parliament for Arfon. Yr wy fi, Dilwyn Williams, fel y swyddog canlyniadau gweithredol yn yr etholiad gynhalwyd ar ddyddiau y 14 o Ragfyr 2019, drwy hyn yn rhoi rhybydd bod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd dros bob ymgeisydd fel y ganlyn. I, Dilwyn Williams, being the acting returning officer at the election held on Thursday, the 12th of December 2019, do hereby give notice that the number of votes cast for each candidate at the election is as follows. Gonald Daniels, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 4,428, 4,428. Gary Francis Gribben, Brexit Party, 1,159, 1,159. Steffi Sioned Gwawr Williams Roberts, Welsh Labour, Llafur Cymru,
10,353. 10,353. Hywel Williams, Plaid Cymru, the Party of Wales, 3,134. 13,134. Roedd y nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd fel y ganlyn. The number of ballot papers rejected was as follows. Pleidleisio I fwy nag un ymgeisydd, voting for more than one candidate that the voter was entitled to, 20. Heb ei farcio neu'n gyfan gwbl ddirym oherwydd ansicrwydd, being unmarked or wholly void for uncertainty, 72. Dyma ni y canlyniad yn llawn i chi felly. Hywel Williams yn cadw'r sedd yna i Blaid Cymru gyda 3,134 o bleidleisiau. Llafur yn ail, Steffi Williams-Roberts, 10,353 pleidlais. Gonal Daniels ar ran y ceidwadwyr yn drydydd, 4,428. Ac yna plaid Brexit yn bedwerydd, Gary Grib yn 1,159. Felly os cofiwch chi, roedd na fwyafrif o 92 gan Hywel Williams tro diwetha. Mae gan y fwyafrif bellach o 2,781. Yn wir, dwch ni fynd nôl i Arfon i wrando ar Hywel Williams yn dweud gair. Diolch i chi, Dilwyn, ag i'ch staff Gwynedd yn rhagorol unwaith. Eto, gai hefyd diolch i swyddog yn yr heddlu a phawb arall fydd yn ymwneud ar cyfri yma heno. Mae'r rhestr o diolchiadau sy'n medru wneud yn un hir eithriadol, ond gai jyst deud bod fi'n diolch yn ymwneadwy i Nesiant, Gareth, ac hefyd i Sioned yn trefnydd ni. Gafodd ei thaflu fewn yn y pen dofn yn newydd i'r gwaith a di wneud gwaith rhagorol. Mae yna lawer iawn o bobl eraill sy'n ni am ddiolch, ond yn bennaf gai diolch i'm graig myfanwy ac un plant ni o Wain ag Enlli sy'n gobeithio'n cysgu'n sawnd o'r la. Maen nhw wedi bod yn gefn eithriadol i mi a gweddill yn heulu fi. I'd also like to thank people from other parties, from the Liberal Democrats and the Greens, people who joined with us in the Unite to Remain coalition and proved that progressive politics can be a matter of agreement rather than of competition. Dyna ni, Hywel Williams yn siarad wedi fuddigoliaeth yn Arfon a i nôl i ddangos y ffigurau i chi cyn bod ni'n cael ymateb Delyth Jewel yn gyntaf i'r fuddigoliaeth yna. 45% i Blaid Cymru, 36% i Lafur, ac o ran y newid yn y bleidlais Plaid Cymru, 4% yn uwch, pleidlais Lafur 5% yn is. Y ceidwadwyr hefyd wedi colli rhyw fymryn o dir a Flaid Brexit ar 4% ar gogwydd. Yn yr achos yma, o Lafur i gyfeiriad Plaid Cymru, 4.6%. Canlyniad ardderchog i chi fel Plaid Delyth Jewel. Da chi'n wen o glist i glist? Am fuddigoliaeth, fi'n anferthol o hapus, fi'n bron yn teimlo'n emosiynol o hapus, a gawn ni jyst roi hyn mewn cyd-destun y ffaith oedd y Blaid Lafur wedi bysio pobl mewn o Lerpwl i targedio'r sedd yma, a dal yn y cyd-destun yma mae Hywel wedi cynyddu y bleidlais. Fi'n meddwl mae hynna yn ardderchog. Dwi ddim yn syni o gwbl oherwydd pa mor ardderchog mae fe fel aelod seneddol, ond eto, dyn ni wedi gweld y Blaid Lafur yn colli Wrexham. Os ydyn nhw wedi rhoi y resources mewn i Wrexham yn lle targedu Arfon, falle bydd y peth wedi bod yn wahanol, ond dwi mor hapus. Dwi mor hapus dros Hywel. Dyna'r fuddigoliaeth o... Cameron Jones, os gan Delyth bwynt hynny yw sut mae'n egluro yr hyn mae hi newydd ei ddarlunio, sef pobl yn dod draw o Lerpwl i ymgyrchu yn Arfon, ac mae'r hyn mae'n dweud yn wir, achos na lyniau ohonyn nhw'n yn dod draw, ond rhywsut yn teithio heibio i'r etholaethau yma fel Wrexham a Dyffryn Clwyd, lle gallen nhw fod wedi bod yn amddiffyn seddi Llafur? Wel, bydd mae'n wir i weid bod dim byd wedi digwydd yn y seddi hynny. Oedd lot fawr o waith yn cael ei wneud fyny hefyd a bobl ar y tir, ond bydd mae'n wir i weid bod Wrexham a'r seddi hynny wedi cael ei anghofio amdano, bydd eithon ni ddod i adnoddau mewn siwr i bob sedd. Dyna ni, mae yna ganlyniad arall ar y ffordd, fel nes i awgrymu, da ni'n cael rhaiad o'r ohonyn nhw tua'r adeg yma o'r nos, da ni yng Ngorllewin Abertawe. Etholaeth Gorllewin Abertawe, Swansea West Constituency. Yr wyf fi, Hugh Evans, sef swyddog canlyniadau gweithredol yn yr etholiad a gynhaliwyd ar dyddiau
12 Rhagfyr 2019 drwy hyn hynysbysu bod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd I bob ymgeisydd yn yr etholiad fel y ganlyn. I, Hugh Evans, being the Deputy Acting Returning Officer at the election held on Thursday the 12th of December 2019, do hereby give notice that the number of votes cast for each candidate at the election is as follows. Davies, Geraint Richard, known as Geraint. Welsh Labour, Llafur Cymru, 18,493, 18,493. Hopkins, Peter Meirion, Brexit Party, 1,983, 1,983. O'Carroll, Michael Ely, Welsh Liberal Democrats, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 2,993, 2,993. Price James, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 10,377, 10,377. Williams, Dr Gwyn Samuel, known as Gwyn, Plaid Cymru, the Party of Wales, 1,984, 1,984. Ac yr wyf drwy hyn yn datgan bod, and I hereby declare that Geraint Davies, Welsh Labour Llafur Cymru, wedi ei iawn hethol, has been duly elected. Diolch yn fawr. Dyna ni felly Geraint Davies yn cadw I sedd yng Ngorllewin Abertawe. Tybed beth sydd wedi digwydd ym Mro Morgannwg? Dewch I ni fynd draw i'r Bari. Returning Officer for the Vale of Glamorgan constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Yr wyf fi ar ran y swyddog canlyniadau I etholaeth Bro Morgannwg yn datgan fod y cyfanswm o bleidleisiau a roddwyd I bob ymgeisydd fel y ganlyn. Cairns Allen, the Conservative Party candidate, 27,305. 27,305. Lovelock Edwards Belinda, Welsh Labour, Llafur Cymru, 23,743. 23,743. Slaughter Anthony David, the Green Party, Plaid Werth, 3,251. 3,251. Williams Lawrence, Gwlad, 508. 508. Therefore, I give public notice that Alan Cairns is duly elected as the Member of Parliament for the Vale of Glamorgan constituency. Felly, yr wyf fi yn rhoi hysbysiad cyhoeddus fod Alan Cairns wedi ei ethol fel aelod seneddol dros etholaeth Bro Morgannwg. Dyna ni Alan Cairns yn ysgwydd llaw ar ymgeiswyr eraill ac yn paratoi I ddweud gair. Os bydd o'n dweud gair, mi gawn ni wrando ar yr hyn sydd gan ei ddweud. Y cyn ysgrifennydd gwladol wrth gwrs, ond wrth I ni aros I glywed beth gan Mr Cairns I ddweud, dewch I ni edrych ar fanylion y canlyniad. Felly dyna ni 4 oedd yn sefyll yn yr etholaeth hon. Ac Alan Cairns yn dod yn buddigol gyda mwyafrif o 2,562 o bleidleisiau, 7,305 o bleidleisiau Mr Cairns. Ac yna Llafur yn ail gyda 3,000 ar 753, y gwreiddiol yn drydydd a gwlad fel y clywson ni yn bedwerydd. Dyma ni o ran canrannau'r bleidlais. Ceidwadwyr yn cyrraedd 50%, Llafur ar 43, ac yna'r newid ers y tro diwetha. Y Ceidwadwyr wedi ennill
200. Dwch ni wrando ar Alun Cairns. In this election in 2019. I'd like to thank the High Sheriff, the returning officer and everyone associated involved in running such a smooth election day operation. I know there are many tired eyes, but the task has been extremely important and something that underlines the democratic nature of how the UK operates. I want to thank the police for keeping and maintaining a safe campaign for all of the candidates in increasing intimidation across social media and in person across the constituency and outside of the constituency. I pay tribute to them for their work. I want to thank my family and my agent and my core team who know me best, who have demonstrated the strongest loyalty and support throughout the campaign, and I'm hugely grateful to them for what they've done in terms of the work, in terms of the campaign, but also in terms of the communication with the electorate. This is in spite of the efforts of Plaid Cymru, the Liberal Democrats and the other political parties working together to try to block democracy. When the Vale of Glamorgan constituency voted to leave the European Union, this was an election to deliver Brexit. And I'm delighted that the people of the Vale of Glamorgan have seen through the efforts of political parties to seek to ignore or cancel their democratic vote in the referendum and have re-elected me as their Member of Parliament, who has promised and committed to delivering on their instruction 3.5 years ago. I am committed to continue to represent every person who lives and works and is associated with this constituency. I'm committed to helping them on a constituency level and in driving the best interests of the Vale of Glamorgan. We have landed some significant investments over recent years. I want to continue to work in attracting further investments to this constituency, in working with the local authority in seeking to make this a better, more attractive place even than it is as it stands. I want to congratulate the candidates for... Ffeithiol i'r exam lle dyn ni'n aros am ganlyniad 10 clwyd. Pob ymgeisydd yn yr etholiad hwn fel a ganlyn. Adams Jamie David, the Brexit Party, 1,468. Adams Jamie David, the Brexit Party, 1,468. Alan Christopher James, Plaid Cymru, the Party of Wales, 2,137. Alan Christopher James, Plaid Cymru, 2,137. Baines Simon Robert Morris, Welsh Conservative Party candidate, 16,222. Baines Simon Robert Morris, Plaid Geidwadol Cymru, 16,222. Davis Callum Dafydd, Welsh Liberal Democrats, 1,496. Davis Callum Dafydd, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 1,496. Jones Susan Ellan, Welsh Labour, 14,983. Jones Susan Ellan, Dafydd Cymru, 14,983. Thereby I give public notice that Baines Simon Robert Morris is duly elected as Member of Parliament for the Clwyd South constituency. Felly rwyf yn datgan gyhoeddus bod Baines Simon Robert Morris wedi ei ethol o briodol... Ni felly buddigoliaeth geidwadol arall, y drydedd, dwi'n meddwl, yn y gogledd ddwyrain, a maen nhw eisoes wedi ennill Dyffryn Clwyd ar exam. Dyma 10 clwyd, ac ar ôl 9 mlynedd fel aelod seneddol, mae Susan Ellen Jones ar ran y Blaid Lafur wedi colli i Simon Baines, ac mae Mr Baines wedi sicrhau 1,015, 222 o bleidleisiau a mwyafrif o 12,139. Mae'r canlyniadau yn llifo i mewn bellach. Mi gawn ni sôn mwy am Simon Baines yn y man, dwi'n siŵr. Mae'n un o ymddirodolwyr Eisteddfod Ryngwladol Llangollen gyda llaw ac yn rheoli elusen concertina.
fel rhan o'i waith dyddiol. Ond dwch chi fynd i Lanelli, lle da ni'n disgwyl y canlyniad yn yr etholaeth honno. Gafodd ei chynrychioli ers 2005 gan Nia Griffith. Llefarydd amddiffyn y blaid lafur wrth gwrs, y cawson ni sgwrs â hi yn gynharach. Ac mi ddylen ni glywed y cyhoeddiad yna gan y swyddog etholiadol yn y man. Maen nhw i gyd ar y llwyfan yn barod am y cyhoeddiad a dyma ni. Yr wy fi, Helena Lewis, y swyddog canlyniadau i etholaeth Llanelli, yn datgan fod y cyfanswm o bleidleisiau a roddwyd i bob ymgeisydd fel y ganlyn. I, Helena Lewis, returning officer for the Llanelli constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Arthur Mary Francis Gaynor, Plaid Cymru, the Party of Wales, 7,048. 7,048. Boucher Susan, Brexit Party. 3,605. 3,605. Griffith Nia Rhiannon, Llafur Cymru, Welsh Labour. 1,015. 125. 16,125. Ray Tamara Louise, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 1,455. 11,455. Felly rwyf yn rhoi hysbysiad cyhoeddus fod Griffith Nia Rhiannon wedi ei hethol fel aelod seneddol dros etholaeth Llanelli. Therefore, I give public notice that Griffith Nia Rhiannon is duly elected as the Member of Parliament for the Llanelli constituency. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a fwriwyd ar draws etholaeth Llanelli yn cyhoeddiad fanna yn Llanelli yng nghanolfan Selwyn Samuel yn cadarnhau fod Nia Griffith wedi hael ethol gydag 1,525 o bleidleisiau ran y blaid geidwadol. Tamara Ray yn ail, 11,455. Plaid Cymru, Mari Arthur yn drydydd, 7,408. Ac yna plaid Brexit yn bedwerydd gyda 3,605. Mwyafrif Nia Griffith yn 4,670, sydd gryn dipyn yn llain ar hyn oedd ganddi'r tro blaen, sef 12,000 o fwyafrif. Felly mae cadarnle llafur yna yn sicr wedi gweld newid yn ystod y 2 blynedd diwetha. Dyma'r ystadegau eraill dwi'n gallu cynnig i chi. 42% i lafur, 30% i'r ceidwadwyr, 19% i Blaid Cymru ac yna Plaid Brexit ar 9%. A dyma gadarnhad wedyn o'r hyn ddigwyddodd o ran newid yn y bleidlais. Llafur yn colli 11%, y ceidwadwyr yn ennill 6%, Plaid Cymru'n aros ni hunfan, ac yna Plaid Brexit yn hawlio 9% o'r bleidlais. 8.8% ydy'r gogwydd o lafur i gyfeiriad y ceidwadwyr. Mae'n ambell ganlyniad Cymreig arall wedi bod. Dwch mi ddangos Islwyn i chi, da ni ddim wedi clywed hyn ddigwyddodd yn Islwyn. Nawr Llewyn Abertawe, cadarnhad mae Geraint Davies yn illodd yn y fan yna. A dyma ni Islwyn. Yr llun ychydig yn anghywir, ond mae'r ffigurau yn sicr yn gywir, sef Chris Evans yn cadw Islwyn i lafur o flaen y ceidwadwr Gavin Chambers a'r mwyafrif yn 5,464 yn Islwyn. Dyna ni, cyfres o ganlyniadau, eich ymateb chi gyfeillion Fawn yn gyntaf. Wel, a'i roi her mas i'r cyfryngau cymdeithasol yn gyntaf. Yn Llanelli, 4 ymgeisydd, yr 4 yn ferched. Ai dyna'r tro cyntaf i hynny ddigwydd yng Nghymru, bod pob ymgeisydd mewn etholaeth yn fenyw, i ddim yn siŵr. A'r sawl sy'n gyhoeddi'r canlyniad yn fenyw hefyd. A'r sawl sy'n gyhoeddi'r canlyniad. Os ydy hi, mae'n rhywbeth o bwys, fi'n meddwl, ac yn digwyddiad sy'n werth i nodi. I ni'n gweld, dwi'n meddwl, y patrwm yn datblygu lle mae'r ardaloedd mwy Brexitaidd yng Nghymru, mae Llanelli'n un o rheini, yn mynd i fod yn dalcenni caled i lafur. Nawr, mewn un ystyr, does na ddim cymaint o hynny o ots
am rheini oherwydd mae'r mwyafrifoedd yn ddigon mawr I lafur allu cadw'r seddi bod nhw'n colli pleidleisiau. Os ych chi'n mynd I golli pleidleisiau yn rhywle, yn llefydd fel Llanelli ych chi eisiau colli nhw. Dewch chi ni wrando fo'n os gaid ar eich traws chi ar y canlyniad yn Hartlepool. Dramâu, Cefn, Socialist Labour Party, 494 votes. Hagan Andrew Michael, commonly known as Hagan Andy, Liberal Democrat, 1,696 votes. Hill Michael Robert, commonly known as Hill Mike, Labour Party, 15,464 votes. Horton Stefan Richard, the Conservative Party candidate, 11,869 votes. Tice Richard, Brexit Party, 10,603 votes. The number of ballot papers rejected was as follows: want of an official mark, nil; voting for more candidates than voter was entitled to, 27; writing or mark by which voter could be identified, 4; being unmarked or wholly void for uncertainty, 88; total 119. And I do hereby declare that Mike Hill is duly elected on the 13th of December. Cadw Hartlepool, dewch chi ni mynd I etholaeth ogwr nesaf. The number of ballot papers rejected was as follows: voting for more than one candidate, 32. Yr oedd nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd fel y ganlyn. Pleidleisio dros fwy ymgeiswyr nag y ganiateid, 32. Being unmarked or wholly void for uncertainty, 64. Heb ei farcio na'n hollol anilys oherwydd ansicrwydd, 64. Total rejected, 96. Cyfanswm ar wrthodwyd, 96. The number of votes recorded for each candidate is as follows. Yr oedd nifer y pleidleisiau fyfyriwyd dros bob un o'r ymgeiswyr fel y ganlyn. Anita Davis, Welsh Liberal Democrats, 1,460. Anita Davis, Democratiaid Rhyfeddol Cymru, 1,660. Chris Elmore, Welsh Labour, 17,602. Chris Elmore, Llafur Cymru, 17,602. Luke Fletcher, Plaid Cymru, the Party of Wales, 2,919. Luke Fletcher, Plaid Cymru, 2,919. Tom Muller, the Green Party, 621. Tom Muller, the Green Party, 621. Christine Roach, the Brexit Party, 2,991. Christine Roach, the Brexit Party, 2,991. Sadie Vidal, Welsh Conservative Party candidate, 9,797. Sadie Vidal, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 9,797. And I do hereby declare that Chris Elmore is duly elected for the Ogmore constituency. Na ni dim newid yn ogwr, da ni bellach yn mynd I ddolgellau a'r cyhoeddiad yn yw'r meirionydd. Dewch ni gael golwg ar y lluniau. Ie, dyma ni. Cool. Aros am y cyhoeddiad, dyna ni'r ymgeiswyr yn etholaeth yw'r meirionydd. Yr etholaeth mae Liz Saville-Roberts wedi chynrychioli yn y blynyddoedd diwethaf yma. Dyma ni yn dod at y meicroffon yn aros i'r ymgeisydd ola ddod i'r llwyfan. Mae'n amlwg bod ni ddim yn clywed, ond ydyn ni'n clywed y llais?
ddechrau... Dan, mi yda ni. Dewch ni wrando yn astyd. I'r staff sydd wedi gweithio mor galad heno yma yn ystod y dydd ac ar baratoi ar gyfer yr etholiad yma. Can I first of all say a word of thanks to the staff who worked so hard tonight, today, and in setting up this election in the past few weeks. So, dwi'n siŵr sa'ch chi'n dangos eich cymeradwyaeth iddyn nhw cyn i symud ymlaen. Diolch yn fawr iawn chi. So, right on the spot, mate. Rwy fi, Iwan Evans, fel swyddog canlyniadau gweithredol yn yr etholiad ac yn halwyd ar y dydd Iau, 12 Rhagfyr 2019. Drwy hyn, yr rhoi rhybydd fod nifer y pleidleisiau gofnodwy dros bob ymgeisydd fel ag anlyn. I, Iwan Evans, being the acting returning officer at the election held on a Thursday, the 12th of December 2019, to hereby give notice that the number of votes cast for each candidate at the election is as follows. Thomas David Davies, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 9,707 o bleidleisiau, 9,707 votes. Graham Neil Hogg, Welsh Labour, Llafur Cymru, 3,998, 3,998 votes. Louise Hughes, Brexit Party, 1,776 o bleidleisiau, 1,776 votes. Liz Saville Roberts, Plaid Cymru, the Party of Wales, 4,447 o bleidleisiau, 14,447 votes. Yr oedd y nifer o bleidleisiau a wrthodwydd fel ag anlyn, number of ballot papers rejected was as follows. Pleidleisiau fwy nag un ymgeisydd, voting for more than one candidate, 18. Ysgrifen y farc y gellid adnabod y pleidleisiwr o'i wrthi, writing or mark by which the voter could be identified, 1. Heb ei farcio neu'n gyfan gwbl ddi-rym oherwydd ansicrwydd, being unmarked or wholly void for uncertainty, 109, 109. Cyfanswm o'r wrthodwyd 128. Ac rwy felly'n datgan fod Liz Saville Roberts wedi llawn ethol fel aelod seneddol dros etholaeth Dwyfor Meirionydd. Llongychiadau. Dyna ni wrth i'r ymgeiswyr longyfarch i gilydd fan'na yn Olgella. Dyma'r canlyniad yn llawn i chi. Liz Saville Roberts ar y brig unwaith eto, gyda 4,447 o bleidleisiau. Thomas David Davies yn ail ar ran y ceidwadwyr, 9,707. Graham Hogg yn drydydd ar ran y Blaid Lafur, 3,998. A Louise Hughes ar ran Plaid Brexit, 1,776. A mwyafrif Liz Saville Roberts y tro yma yn 4,740, sydd rhyw fymryn yn llai na'r tro diwetha. Rhyw chydig bach dros 100 yn llai. Dyma ni o ran y canrannau, 48% i Blaid Cymru, 32% i'r ceidwadwyr, 30% i Lafur a 6% i Blaid Brexit. Mae pleidlais Plaid Cymru wedi cynyddu 3%, pleidlais y ceidwadwyr hefyd wedi cynyddu 3%. Llafur ar i lawr 7% a Plaid Brexit i fyny 6%. A mae yna rhyw mymryn lleia o ogwydd, 0.1% o ogwydd o gyfeiriad Plaid Cymru tuag at y ceidwadwyr. Fel o'n i'n dweud, mwyafrif yna falle rhyw 100 yn llai nag yr oedd o'r blaen. Mae'n amryw o ganlyniadau, mi gewch chi dreithi am yr rhain rwan yn y man gyfeillion, ond dewch i mi ddangos un neu ddau o'r rhai eraill sydd wedi'n cyrraedd ni. Cadarnhad felly fod Chris Elmore wedi ail ethol yn ogwr, gyda 2,562 o bleidleisiau. Y geidwadraig Seidi Vidal yn ail gyda 9,797. A'r mwyafrif yn 7,805 i Chris Elmore. Mi ai yn syth yn ymlaen os gallai, drwy gyfrwng y cyfrifiadur gwirthiol yma i sôn am ddwyrain Abertawe. Dyma'r hyn ddigwyddodd yn ddwyrain Abertawe. Dirprwy arweinydd y Blaid Lafur Gymraeg. Dydy'r llun ddim yn gywir, mae'n ei ofn, ond dwi'n ymddiheuro am hynny. Da ni'n gallu cael pob dim yn iawn yn amlwg. Carolyn Harris, 2,500, 405 o bleidleisiau iddi hi. Denise Howard yn ail ar ran y ceidwadwyr, 9,435, a'r mwyafrif i
Carolyn Harris yn 7,970. Ddangosai un canlyniad bach arall o ddiddordeb gan bod yr enw yma yn un pur adnabyddus yn ystod y blynyddoedd diwetha, sef canlyniad Mary Black o Paisley, Renfrewshire, ac mae hi yn ei hôl ar ran yr SNP gyda mwyafrif o 10,670. A naw, Mared Vaughan a Betsan yn gyntaf. Mae gen i restr hyd ymraich, a does dim trefn o gwbl arnyn nhw, ond dyma nhw. O, Putney i ddechrau, hynny yw, fy ni'n sôn na fydde yna un drefn i'r nos, hynny yw, ceidwadwyr yn cipio bob dim gan Llafur. Llafur yn cipio Putney gan y ceidwadwyr, just un greening oedd yno, nes iddi hi fynd yn annibynnol, ond hwnnw wedi mynd i Llafur. Ail bwynt, falle bod hi'n werth nodi bod Alun Cairns falle'n ffodus fod hi cystal noson i'r ceidwadwyr, falle bod wedi bod yn dynach arno fe pena bai hi hynny. Hartlepool, nawr fi'n gwybod na allwch chi ddweud bydde pawb wedi pleidleisio'r blaid Brexit wedi pleidleisio i'r ceidwadwyr, ond yn ddiamheuol bod nhw wedi costio y sedd i'r ceidwadwyr yno drwy sefyll, yn cael 10,000 o pleidleisiau, y ceidwadwr yn cael 1,000 ar 10, Llafur 1,000 ar 15. A dyna lle oedd cadeirydd Blaid Brexit yn sefyll wrth gwrs Yn hollol. Stephen Kinnock wedi ychwanegu lais yn dweud bod e'n bryd i Jeremy Corbyn ystyried i ddyfodol, a jyst nodyn bach bod Simon Baines yn i'r ceidwadwr sydd wedi cipio 10 clwyd wedi mynd gam yn well na gynath Boris Johnson ei hun. Lle methodd fe wedodd e'n enwog yn dyfa, I fought Clwyd South, and Clwyd South fought back. Ond oedd e ddim yn rhagweld beth y bydde'r math hwnnw ardal yn gallu troi'n geidwadol. Wel, mae wedi gwneud. 1997 oedd hynny, yr unig dro i mi i gyfarfod o Vaughan. Nes i ffilm ohono fe, oedd na profil dy fi o Clwyd South, a fi'n gallu cofio lle nes i ffilmio pawb arall, ond fi'n cofio, wnaethon nhw fyny bod ni'n ffilmio Boris Johnson mewn gardd rhyw westi, oherwydd bod e'n swyl ynghylch cwrdd ar cyhoedd. Ac o'n i feddwl, cwpl o mynyddoedd wedyn ni, wrth gwrs oedd e a Heineken candidate, oedd yn gallu mynd i lefydd, we're going to expose the British to Boris. Nid mewn ffridge. Ond cuddio mewn gardd oedd e'n ne clwyd. Mared. Dwi'n meddwl, da ni wedi gweld wrth gwrs rhai o'r seddi yna yn y gogledd ddwyrain yn disgyn i'r ceidwadwyr. Fel oedd Vaughan yn deud yn gynharach, colledion hefyd yn y de, ond mae'n debyg bod y bleidlais Llafur yn fwy gwydyn yn fanno, ac mae'n debyg na dyna'r patrwm da ni'n mynd i weld. Mae Hartlepool yn un diddorol iawn wrth gwrs cadeirydd Blaid Brexit yn fanno. Os o'n albaith iddyn nhw ennill unrhyw sedd yn fanno, oedd hi ond yn amlwg, dydyn nhw ddim yn mynd i dorri drwad yn yr etholiad yma. Mi fedra ni weld y Blaid yn diflannu o bosib o ganlyniad i hynny. Mae un peth sy'n werth dweud, dwi'n meddwl, Dewi, i ni ddim, cymoedd De Cymru ddim yn imwn i'r hyn sy'n digwydd yng Ngogledd Lloegr, jyst bod y mwyafrifoedd yn fyw i ddechrau. Mae'r ceidwadwyr ennill bron i 10,000 o bleidleisiau yn etholaeth ogwr. Yn beth mawr, mae pen cod yn ogwr, a mae pen cod yn weddol o ddosbarth canol, ond mae cymoedd garw ogwr llynfu yw craidd y maes glo mewn ffordd, a craidd y gefnogaeth Llafur. Felly mae'r ceidwadwyr ennill 10,000 yn etholaeth yna. Dwi ddim yn dod â set iddyn nhw, ond fi'n meddwl mae yn dweud rhywbeth am pellter syna rhwng Llafur a rhai o'i chefnogwyr traddodiadol hi fel plaid. A Nia Griffith hefyd wedi colli mwyafrif mawr i fod yn rhywbeth llai o dipyn, ynddo? Dwch hwnna, Glyn Davies. Wel, allai'n mynd yn ôl i Sarah Atherton. I ddim wedi gael dim byd am hynny. Roedd y tro cyntaf i ni ennill Wrexham. Roedd yn Wrexham wythnos yma. Roedd yn disgwyl hynny'n digwydd. Ac menyw cyntaf, Blaid Gydwadol. Mae canlyniad na yn arwyddocawol i Blaid Gydwadol yng Nghymru. Fi ddim eisiau hynny pasio heb... Da ni eisiau wedi nodi hynny. Dalech am ei lefel, lle bydd y canlyniad yma o ddiddordeb i chi hefyd, Glenn, dyma'r canlyniad o Chingford, sef Ian Duncan Smith. Declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. George Ian Duncan Smith, known as Ian Duncan Smith, the Conservative Party, 23,481. Jeffrey, thank you. Jeffrey Michael Seif, known as Jeff Seif, Liberal Democrats to Stop Brexit, 2,744.
Pfizer Shaheen, Labour Party, 22,219. Thank you. Therefore, I give public notice that Ian Duncan Smith is duly elected as the Member of Parliament for Chingford and Woodford Green constituency. Thank you, thank you, thank you. Dyna ni, Ian Duncan Smith wedi ail-ethol fanna, felly o'na rhyw chydig o amheuaeth, tybed a fod o'n dal i dir, ac yn te wedi bod yn aelod seneddol ers 1997. Ych chi'n nabod yn dda, Glyn? Ych chi'n falch o'i weld o? Cyn arweinydd y blaid, wrth gwrs. O ie, dwi'n nabod Ian Duncan Smith, a dwi'n falch mae'n wedi bod yn ôl. Ond hefyd, fi eisiau rhoi gair bach am Simon Baines hefyd. Ie. Fi wedi bod yn gweithio gyda Simon dros degawdau. Aelod seneddol newydd, 10 Roedd clwyd. yn gweithio yn sefyll yn Sir Faldwyn. Rwy'n cefnogi fe pan rwy'n gwneud hynny. Mae'n wedi bod yn gweithio'n gael help fawr i fi. Ac dwi'n falch iawn weld Simon Baines yn dod aelod seneddol. Bydd yn falch iawn a dwi'n mynd i dathlu. Wi wedi bod yn 10 clwyd i helpu fe. Wedi bod yn Wrexham i helpu fe. Wi wedi bod yn Brecon yn Radnor i helpu fe. A wi wedi bod lawr yn Fel y Glamorgan i helpu Alan Cairns. Mae Alan Cairns wedi... Hyd yma, da chi wedi bod yn byr. Pawb yn ennill. Ffactor bwysig. Os ydi eisiau ennill, galw Glyn. Galw Glyn. Galw Glyn, ie. Lla gewch chi wedi dir ar glwyd i'r un gwobr, Glyn. Rwy'n wedi bod i Ceredigion hefyd, a wi ddim yn siŵr os fi'n mynd i ennill Ceredigion, ond fi'n credu bydd Amanda Jenner yn gael canlyniad dda iawn yn Geredigion, ond fi ddim yn siŵr os mynd i ennill. Dwi am roi pob canlyniad Cymraeg yn llawn os medrai. Dyma un arall i chi, sef yn Aberafan. Mae Stephen Kinnock wedi cadw i le yn y fan honno gyda 2,058 o bleidleisiau. Charlotte Long yn ail ar ran y cydwadwyr 6,519 ac yna'r pleidiau eraill Brexit, Plaid Cymru, Democrats Ryddfrydol a Captain Beanie i gyd i lawr o gwmpas 3,000 ac o danodd. Felly mwyafrif Stephen Kinnock yn 10,490. O'n i'n mynd i gael golwg oedd hynny'n dipyn llai na'r tro diwetha. Ie, 6,000 yn llai yn wir na'r tro diwetha. Mi ddangosai'r canrannau chi'n sydyn. 54% i lafur 1% i'r ceidwadwyr a'r newid ys y tro diwetha. Stephen Kinnock wedi colli 40% o'i bleidlais, ond y ceidwadwyr wedi ennill 3% a Brexit 10% yn hynny o beth. Dyna ganlyniad Aberafan. Lle awn ni nesaf? Dyna ni, nawn ni barhau a'n trafodaeth ni felly, lle mae Glyn Davies wedi bod yn ymyfrydu ni lwyddiant ysgubol hyd yma. A wir i chi am 7 mynd ar hugen i 3, chi'n cael dweud unrhyw beth ar y panel yma. Delyth o chi am ddod i mewn. Mae'n flin gen i bod yn y gyfon. Fi eisiau dod nôl at beth oedd Alan Cairns wedi dweud pan oedd e yn ennill ei sedd eto. Fi'n meddwl mae fe'n eitha sarhaus oedd e'n sôn am deirn garwch, oedd y tôn oedd e'n cymryd yn yr araith yna oedd e'n neud. Fi'n meddwl oedd e'n hollol misjudged a fi'n meddwl, wel, oedd yna lot o hubris yn hynna. Yn amlwg, ar ddechrau'r etholiad, oedd lot o bobl yn meddwl falle dylse fe golli ei sedd. Dwi'n meddwl bydde lot o bobl yn meddwl dylse fe ddim wedi siarad yn y ffordd yna heno. Byddech chi'n cytuno, Glyn Davies? Na. Fi'n credu mae Alan Cairns yn geisydd dda iawn. Dwi'n admygu fe. Mae ffrind fi a roedd yn lot o bobl yn beirniadu fe. Fi wedi clywed hynny. Mae'n cael amser anodd iawn y dechrau ar ymgyrch. Dyna'r rheswm roedd yn mynd lawr i'r Fel Glamorgan i cefnogi fe. A dwi'n falch iawn mae wedi ennill gyda mwyafrif mwyaf. Hyd yma, dydy o ddim wedi gwneud cyfweliad gyda ni beth bynnag. Mae gennym ni Llyr Powell yn fyr. Llyr, be newch chi o chymdrechion eich plaid Brexit chi? O, fi'n hapus iawn. Ni wedi sefyll yn yr setiau ni wedi. Fe falch iawn oedd ni wedi sefyll lawr yn lot o'r setiau dros Gymru a'r Ddinas Unedig. Fi'n credu oedd hwnna'n bwysig a byddai'r lot lawr yn San Steffan heno yn 10 Downing Street yn hapus iawn ni wedi gwneud hefyd. Fi'n siŵr. Ie, dwi'n siŵr bod chi'n iawn. Canlyniad yr Honda, dewch i ni gael clywed beth ddigwyddodd yn y man honno. I, the undersigned, being the Deputy Acting Returning Officer at the election of a Member of Parliament for the Rhondda constituency held on the 12th of December 2019, do hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the election is as follows. Arwy fi sydd am llofnod isod, sef y dirprwy swyddog canlyniadau gweithredol yn yr etholiad ar gyfer aelod seneddol
dros etholaeth Rhondda a gynhaliwyd ar y 18 o Rhagfyr 2019 drwy hyn yn ysbysu bod nifer y pleidleisiau gofnodwyd dros bob ymgeisydd yn yr etholiad fel y ganlyn. Berman, Rodney Simon, Welsh Liberal Democrats. Democratiaid Rhyddfrydol Cymru 612. 612. Bryant, Chris, Welsh Labour, Llafur Cymru 16,115. 1,015 a 115. Kennard, Branwyn, Plaid Cymru, the Party of Wales 4,069. 4,069. Jarvis, Hannah Elizabeth, Welsh Conservative Party candidate. Ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru 4,675. 4,675. Thomas Sean, Green Party, Plaid Werth 438. 438. Watkins, John, Brexit Party 3,733. 3,733. The number of ballot papers rejected was 83. Nifer y pleidleisiau wrthodwydd oedd 83. And I do hereby declare that the said Chris Bryant is duly elected for the Rhondda constituency. A dyma gadarnhad o'r canlyniad hwnnw. Chris Bryant wedi ailethol yn yr Rhondda. 1,015 o bleidleisiau, 115. Ceidwadraig Hannah Jarvis yn ail, 4,675. Branwen Kennard yn drydydd i Blaid Cymru ar 4,069. Plaid Brexit, John Watkins yn bedwerydd, 3,733. Rodney Berman y Democrat Rhyddfrydol, 612. A Sean Thomas ar ran y gwirthion, 438. Mwyafrif Chris Bryant yn 1,010, 420. Mi enillodd o 54% o'r bleidlais. Hynny gryn dipyn yn fwy na'r 15% a gafodd y ceidwadwyr 40% gafodd Plaid Cymru. Ac o ran y newid ers y tro diwetha, 2 flynedd a hanner yn ôl, mae Llafur wedi colli 10%, mae'r ceidwadwyr wedi ennill 6%, mae Plaid Cymru wedi colli 9% a Plaid Brexit 10% yn hynny o beth ar gweddill prin wedi symud. Felly dyna ni mwyafrif o 1,010, 440 i Chris Bryant. Dyna ni, da ni'n aros yma felly ganlyniad arall. Gwyr, dwi'n meddwl, ydy'r lluniau yma. Be sydd wedi digwydd ym Mhenrhyn Gwyr? Dewch ni wrando. Yn yr etholiad a gynhaliwyd ar dydd Iau 12 Ragfyr 2019 drwy hyn yn hysbysu bod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd i bob ymgeisydd yn yr etholiad fel y ganlyn. I, Sally Goldstone, being the returning officer at the election held on Thursday, the 12th of December 2019, do hereby give notice that the number of votes cast for each candidate at the election is as follows. Antoniazzi Antonia Louise, known as Tonia, Welsh Labour. Llafur Cymru 20,208. 20,208. Bennett Samuel John, known as Sam, Welsh Liberal Democrats to stop Brexit. Democratiaid Rhyddfrydol Cymru i stopio Brexit 2,236. 2,236. Davis John Brendan Sydney, known as John, Plaid Cymru, the Party of Wales. 2,288. 2,288. O'Brien Francesca, Welsh Conservative Party candidate. Ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru 18,371. 18,371. Ross Robert James Vincent, known as Rob, Brexit Party. 1,379. 1,379. Ac yr wyf drwy hyn yn datgan bod. And I hereby declare that Tonia Antoniazzi wedi ei iawn hethol has been duly elected.
Dyna ni felly Tonia Antoniazzi yn cadw ei lle fel aelod seneddol gwyr fod yna ddarogan wedi bod. Galla hi golli'r sedd yna a'r ceidwadwyr wedi methu a'i chipio hi yn groes i'r hyn ddigwyddodd i fan yn y gogledd ddwyrain. Llafur wedi colli pleidleisiau ond wedi dal i thir fan hyn. Tonia Antoniazzi felly yn dod i'r brig gydag 20,208 o bleidleisiau. Francesca O'Brien yn ail 19,371. John Davies, Plaid Cymru yn drydydd 2,288. Sam Bennett yn bedwerydd ar ran y Democratiaid Rhyddfrydol 2,236 a Rob Ross yn olaf ar ran Plaid Brexit gyda 1,379. Mwyafrif o 1,837 i Tonia Antoniazzi o gymharu a 3,269 tro diwetha. Felly mae yna rhywfaint o newid wedi bod yn y fan yna, ond mae hi wedi llwyddo i ddal i thir. Gyfeillion, mae Richard yn ôl gyda ni. Croeso nôl. Helo, ar ôl bod gyda'r ochr draw. Dwi'n sicr bod chi ddim yn mwynhau eich hun cymaint draw yn y fan honno. A fi, dwi'n mor falch yn gael dod nôl. Fydd yn cynulleidfa ni sydd wedi bod yn aros yn amyneddgar i chi ddod yn ôl ato ni yn falch o'ch gweld chi, dwi'n siŵr. Beth amdani? Unrhyw sylwadau? Be da ni wedi colli? Pa berlau da ni wedi colli yn yr awr diwethaf yma? Da chi wedi bod i gogledd Iwerddon o gwbl? Mi gawson ni olwg ar un canlyniad. Achos mae'r newsletter papur yn oliaethol Belfast yn rhedeg fel i tudalen blaen heno bod hi'n noson wael iawn un oliaethwyr. Achos yn yr Alban, wrth gwrs, mae'n oliaethwyr yn cael cosfa, ac yng ngogledd Iwerddon, mae'n ymddangos bod Belfast yn mynd i fod heb aelod seneddol unoliaethol am y tro cyntaf erioed, a mae'n ymddangos fod yna fwyafrif o aelodau seneddol sydd ddim yn unoliaethwyr am y tro cyntaf erioed yng ngogledd Iwerddon. Da ni'n cweit yn siŵr, ond mae'n edrych felly. Dyw hynny ddim o reidrwydd yn golygu bod yna fwyafrif o genedlaetholwyr. Na, nes i'n deud hynna, ond bod mae'r unoliaethwyr yn colli mwyafrif yn cael ei ystyried yn seicolegol bwysig iawn. Ac wrth gwrs, mae'r ffaith fod yn ymddangos fod yna fwyafrif braf i'r ceidwadwyr yn golygu na fydd gan y DUP unrhyw ddylanwad o gwbl. Dyn nhw'n gallu stopio unrhyw beth. Felly, mae'n ddiddorol iawn bod yn Belfast, y persbectif unoliaethol ydy fod hwn yn noson wael iawn i'r undeb yng ngogledd Iwerddon a'r Alban. Ddim yn wir yng Nghymru. Mae Plaid Cymru fel petai hi'n dal i thir, ond dwi'n meddwl bydd hi'n cynnyddu. Ond yng ngogledd Iwerddon a'r Alban, mae'r persbectif yn wahanol iawn. O ddiddordeb i ni gyd ac i fonwysyn fel chi, Richard. Mae'r canlyniad ar fin yn cyrraedd ni o Langefni. Dewch i ni wrando. Cyn hynny, diolch i'r staff i gyd am eich gwaith heddiw a gyda'r nos. Bydd yr uchel sirif Mrs Susan Jones yn gwneud y cyhoeddiad. Rhaid i mi bwysleisio dod os neb i amharu dim ar y cyhoeddiad yma. Mae croeso chi dynnu lluniau. We are now nearing the final stage, the official announcement. Before that, thank you to you all staff members for your work today and this evening. The High Sheriff, Mrs Susan Jones, will make the announcement. I must emphasise that there is no disruption to the announcement. You are welcome to take photos. Diolch, Mrs Susan Jones. Rwy fi, Susan Jones, y swyddog canlyniadau i etholaeth Ynys Môn, yn datgan bod y cyfanswm o bleidleisiau o roddwyd i bob ymgeisydd fel a ganlyn. I, Susan Jones, the returning officer for the Ynys Môn constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Ap Dafydd, Aled, Plaid Cymru, the Party of Wales, 10,419, 10,418. Crosby, Virginia Ann, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 20,959, 12,959. Jenna Helen Sarah, Brexit Party, 2,184,
2,184. Roberts, Mary Elizabeth, Llafur Cymru, Welsh Labour, 10,991, 10,991. Felly, rwyf yn rhoi hysbysiad cyhoeddus fod Virginia Ann Crosby wedi'i hethol fel aelod seneddol ar gyfer etholaeth Ynys Môn. Therefore, I give public notice that Virginia Ann Crosby is duly elected as the Member of Parliament for the Ynys Môn constituency. Dyna ni y canlyniad yn dod o Ynys Môn a'r ceidwadwyr wedi cipio y sedd unwaith eto flynyddoedd lawer ers i Keith Best oedd yn cynrychioli yr Ynys ar ran y blaid geidwadol. Virginia Crosby ydy'r aelod seneddol newydd ac yn olynu Albert Owen sydd wedi camio'r neilltu mi gafodd hi 12,959 o bleidleisiau. Mary Roberts ar ran y blaid lafur yn ail, 10,991. Ar ran Plaid Cymru, Aled ap Dafydd yn drydydd, 10,419. A Helen Jenner ar ran Plaid Brexit yn bedwerydd, gyda 2,184. Felly mwyafrif i Virginia Crosby o 1,968 o bleidleisiau. Hitha o Malden yn Essex yn byw yn Llundain ar hyn o bryd ac yn athrawes fathemateg i oedolion. Hi ydy aelod seneddol newydd Ynys Môn o ran canran y bleidlais, 35% i'r ceidwadwyr, 30 i lafur, 29 i Blaid Cymru. A'r hyn ddigwyddodd ydy bod y ceidwadwyr wedi ennill 8% yn fwy, Llafur wedi colli 12%, Plaid Cymru wedi ennill 1% yn fwy, a Plaid Brexit 6%. Oes na ogwydd, oes o lafur i'r ceidwadwyr, 9.7% ydy'r gogwydd yn y fan honno. Felly dyna ni 1, 2, 3, 4 sedd lafur bellach yn geidwadol yng Ngogledd Cymru. Fôn. Wel, hoffwn ni fynd nôl am eiliad i gwyr, oherwydd dwi'n meddwl bod hwnna'n ganlyniad hynod o ddiddorol. Oherwydd mae'n dangos, chymod, mi ddylse'r ceidwadwyr wedi ennill. Mae llif y canlyniad yn torri'r eich traws chi, mae'n ei ofn Fôn, ond dwi'n gwybod y gawn ni ddigon o amser i drafod yn y man. Dyma ni'n mynd i gas newydd. 14,133. Hamilton, Michael Andrew. Welsh Liberal Democrats, 2,121. Morden, Jessica Elizabeth. Welsh Labour, 16,125. Price, Julie Ann, Brexit Party, 2,454. Varley, Peter Ashley, Clifford. Wales Green Party, 577. Wixie, Cameron Thomas, Plaid Cymru, the Party of Wales, 872. The number of papers rejected in Newport East totalled 80, and I hereby declare that the said Jessica Elizabeth Morden is duly elected as Member of Parliament for Newport East. Jessica Morden wedi hael ethol yn Nwyrain Casnewydd, ac dydy'r canlyniad yna ddim wedi'n nghyrraeddu eto, felly dwch mi ddangos un arall i chi, sef y ffaith fod Alex Davies-Jones wedi hethol yn aelod seneddol Pontypridd, gyda mwyafrif o 5,887. Mae hi wrth gwrs yn olynu Owen Smith a benderfynodd roi'r gorau iddi cyn yr etholiad yma. Y ceidwadwyr yn ail gyda 11,494 a Fflir Elin ar ran Plaid Cymru yn drydydd 4,990. Mi neidiau'n ymlaen os gai y tro yma i ganlyniad arall sydd wedi'n cyrraedd ni, sef Cwm Cynnon. Aelod seneddol newydd yn y fan hon hefyd. Swyddog undeb Beth Winter yn bellach yn cynrychioli'r etholaeth y Bian Clwyd yn ei chynrychioli wrth gwrs ers 1984, ac mae ganddi hi fwyafrif o 8,822 o bleidleisiau dros y geidwadraig Pauline Church. Dyna ni a Dwyrain Casnewydd fel y clywson ni hefyd, Jessica Morden wedi cadw'r sedd yna i lafur. Dewch i ni gymryd rhyw hoi fach rwan os gawn ni mwyn trafod hyn oll.
Oeddech chi wedi gorffen na? Dwch nôl at bending Jyst yn mynd i gwir. wneud pwynt yn gwir. Mi ydyn ni wedi dweud bod pethau yn digwydd mewn gwahanol etholaethau sy'n chydig wahanol i'w gilydd. Na llafur allwys lot o ymdrech mewn i gwir oherwydd oedd yna nifer o seddi gwbl ddiogel yn amgylchynu hi. Felly o'n nhw'n gallu twlu gweithwyr mewn. Ond hefyd dwi'n meddwl teyrngedi Tonia at Iatsi, mae ond wedi bod yn aelod seneddol am 2 flynedd, ond mae wedi gweithio yn aruthrol o galed. Ac mae'n rhyfeddol pa mor adnabyddus yw i yn yr etholaeth fel aelod seneddol newydd. A mae hynny, dwi'n meddwl bod ei buddigoliaeth hi i raddau heledd yn rhywbeth gallu ymfalchio yn fe'n bersonol oherwydd y gwaith mae wedi wneud yn yr etholaeth, yn dod i nabod y lle a chael pobl i ddod i nabod hi yn rhyfeddol o sydyn. Ddwy'n ôl, aswch chi Glyn Davies, y ceidwadwyr yn ennill Ynys Môn? Wel, bod yn onest, roedd ddim yn disgwyl hynny'n digwydd, ond dwi'n credu mae'n canlyniad ffantastig i Blaid Cydwadol. Dwi'n cofio Keith Best hefyd, a Peter Rogers, dwi'n cofio Peter. Ond mae Virginia Crosby yn mynd yn hwyr. Bobl ddim yn disgwyl hi'n ennill. Dim math o gysylltiad ag Ynys Môn. Mae'n wastad yn dweud bod angen Môn Wysyn i ennill yna, ond dim byd o gwbl. Mae wedi bod yn gweithio'n galed, a fi'n credu mae hynny'n canlyniad, wel, gorau yng Nghymru. O chi wedi bod yn ymgyrchu, Glyn? Na, wedi bod i gwir. Oedd O'n deall mai chi oedd y ffactor canolog. Roedd yn mynd i'r Ynys Môn, roedd ddim yn gallu. Y cwestiwn iddi hi nawr, mae gabel ni'n sôn am Keith Best. Mi oedd Keith Best yn fe drodd ei mas i fod yn aelod seneddol hynod o boblogaidd ar Ynys Môn, bod na ddim gysylltiad o gan ddysgu Cymraeg. Gan ddysgu Cymraeg, fe symudodd ei Gaergybi. A does ddim dwywaith i fi, oni bai bod e wedi mynd mewn i'r holl helynt o Siars BT, a bydde wedi cael gyrfa hir fel aelod seneddol Ynys Môn. Felly, dyw e ddim yn amhosib i rywun dod o'r tu fas. Mi ddwedodd hi yn ystod yr ymgyrch yn dod fel cadeirydd ceidwadwyr Kensington, Chelsea a Fulham, byddai'n symud i theulu i fôn ac yn ceisio dysgu Cymraeg. Dyna'r addewid, a fydd ni'n neud o, sy'n beth arall. Yr un peth arall hefyd, dwi'n credu, roedd ddim yn dewis hi i sefyll yn y sedd tan y diwedd ola. A diwedd ola, mae'n rhaid ni'n gwneud mynd i fyny yn Ynys Môn. Fynd i fôn i wrando ar Aled ap Dafydd, a ddaeth yn drydydd ar ran Plaid Cymru. Trofi mi nad ydw i wedi llwyddo i wneud hynny. Byddai'n cytuno a ddim, ond gai longyfarch ar buddigoliaeth heno a dyno yn dda iddi hi yn ei ymdrechion. Safon y sain ddim digon da wrth i ni wrando ar ein cyn gydweithiwr ni yma yn y BBC. A Siom i chi fel Plaid Cymru, Delyth Jewel? Yn amlwg, dyn ni yn siomedig am hyn, a dyn ni wedi gobeithio cipio'r sedd yna, ond llongyfarchiadau i'r ceidwadwyr, os ydy Virginia yn dysgu'r Gymraeg, bydde hynna yn peth da iawn, oedd rhywbeth anffodus iawn. Wedi digwydd am yr iaith Gymraeg yn ystod yr ymgyrch, ond bydde fi'n ymfalchio lot i glywed bod hi yn dysgu'r iaith pan mae yn dod yn aelod seneddol. A ddim yn arbennig o dda yn Llanelli chwaith na, yn drydydd eitha sal o ran Plaid Cymru yn etholaeth Llanelli. Wel, dyn ni wedi o leia dydyn ni ddim wedi mynd yn ôl, ond mae yna wersi i ddysgu, ond eto... Mae yna drafferthion wedi bod yn rhengoedd Plaid Cymru fanna. Wel, ond eto, o edrych ar y cyd-destun a'r ffaith bod ni wedi bod yn ymladd etholiad hynod anodd, fi'n falch iawn i weld bod ni ddim wedi colli tir. Mae yna gwbl o bethau ynglyn â hyn. Yn gyntaf, mae'n ddiddorol yn Ynys Môn ac yn Llanelli, mae'r Plaid Cymru wedi cael problemau mewnol yn sgil dewisiadau ymgeiswyr sydd wedi bod yn amoblogaeth o gwahanol garfanna o fewn y blaid yn lleol, a does na ddim dianc o hynny. Mae o'n broblem gan y blaid. Maen nhw 2 sedd darged allweddol, mwy na lai'r unig 2 sedd darged, ac felly pan mae'ch trefniant lleol chi yn anfodlon, mae gennych chi broblem. Dwi'n mynd dweud bod yna tebion syml gyda llaw. Dwi'n mynd dweud gallwch chi alw Llanelli yn darged. Wel, erbyn hyn, o bosib. Erbyn hyn, ond dychmod. Mae'n darged cynulliad yn diwy. Ond mae modd o dros hynny, oherwydd mi oedd y ceidwadwyr yn wynebu union i'r broblem yn Wrecsam. Chymod, lle oedd yr ymgeisydd blaenorol ddim yn fodlon gweithio yr ymgeisydd presennol. Felly mae pob un plaid yn gorfod delio. A dwi yn meddwl bod yna gwestiynau trefniadaethol, un o'r pethau sydd bod yn drawiadol am Plaid Cymru yn ystod yr etholiad yma ydy yr elfen o banic. Da chi'n siarad efo pobl yn Plaid Cymru, maen nhw'n poeni
yn sydyn am Arfon, a chmod, oedd Arfon yn fuddugoliaeth reit barchus. Mae Arfon mor fach, os di Plaid Cymru ddim yn gwybod enw bob un pleidleisiwr yn Arfon. Mae yna fwy o bobl wedi pleidleisio Alan Cairns fel unigolyn, na sydd wedi pleidleisio yn yr etholaeth yn Arfon, mae o mor fychan. Felly, Yr etholaeth leia weth yn ei bwysleisio ddim ydy ar dir mawr Prydain. Felly, mae hwnna'n bendant yn ffactor. Ac o ran Ynys Môn ei hun, mae yna tua 30% o'r... Mae gen y ceidwadwyr bleidlais gyson iawn yn Sir Fôn o tua 30%. A felly, yn yr etholiad yma, maen nhw gan bod ti'n etholiad Brexit, maen nhw wedi llwyddo i fanteisio rhywfaint ar hynny, ond wedyn mae'r bleidlais y gwrthwynebwyr wedi chwalu. Mae hwnna'n three-way marginal clasurol, maen nhw gyd yn agos iawn at ei gilydd. Ac, felly, dy'r canlyniad yna ddim yn syndod i fi a deud y gwir. Achos mae'r dair plaid hefo cryfder, mae'n gwahanol ranna o'r ynys, maen nhw gyd yn reit solet. Hynny yw, mae'n debyg, dwi'n mynd nabod yr ymgeisydd ceidwadol, ella bod hi'n glodwyw, ella bod hi ddim, ond swn i'n dweud, swn i wedi cael pleidlais go debyg, pw bynnag oedd yn ymgeisio. Ar ail menywod sy'n ennill sedd am y blaid geidwadol heno, a dwi'n disgwyl un arall, mi ddim yn gwybod eto, ond dwi'n disgwyl un arall yn ôl. Os bydd newid yr image o'r blaid ni yng Nghymru, yn hollol heno, os bydd yn gael 3 merched i mynd. Ond dwi'n ofnadw, Glyn, bod chi'n dweud hynny yn 2019. Oedd y fenyw gyntaf i gael ei ethol yn aelod seddol yng Nghymru, oedd Megan Lloyd George. O, i gwybod. Yn Sir Fôn. Bron i ganrif yn ôl. Mae di cymryd canrif. Croeso i chi ddal am. Dwi'n siarad am blaid ni heno. Dwi'n hoffi beth sy'n digwydd i blaid ni heno. Tair menywed yn dod i mewn fel aelod seneddol o Gymru, a dwi'n credu mae hynny mae'n newid. Dwi'n croesawu hynny. Dwi'n gwneud y maths, ydy ni mewn sefyllfa lle mae hanner aelodau seneddol Cymru yn mynd i fod yn fenywod ar ôl? Gewch chi wneud y maths yn ystod y munud neu ddau nes yma fôn. Da ni'n mynd i gael canlyniad arall. Da ni wedi llifo i mewn yn dydyn yn ystod yr awr ddweud yma. Da ni'n mynd i glywed beth ddigwyddodd yng Ngorllewin Casnewydd. Candidate missing. Yeah, the Greens. Yeah. Is she? Green's gone. Okay, right. I, the undersigned, being the acting returning officer at the election of a Member of Parliament for the Newport West constituency, held on Thursday, the 12th of December 2019, hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election are as follows. Clerk Jonathan Thomas, Plaid Cymru, the Party of Wales, 1,187. Edwards Cameron Owen, the Brexit Party, 1,727. Evans Matthew Robert Hatton, Welsh Conservative Party, 18,075. Jones Ruth Lorraine, Welsh Labour, 18,977. Jones Ryan John, Welsh Liberal Democrats, 2,565. Womack Helen Amelia, the Green Party, 902. The number of ballot papers rejected in Newport West totalled 130. So I hereby declare that the said Jones Ruth Lorraine is duly elected as the Member of Parliament for Newport West. Dyna ni felly, y sedd yna yn aros yn sedd lafur, dewch i ni fynd i Orllewin Clwyd nesaf. Gweithredol i etholiaeth Gorllewin Clwyd yn datgan fod y cyfanswm o bleidleisau a roddwyd i bob ymgeisydd fel a ganlyn. I, Ewan Davis, Acting Returning Officer for the Clwyd West constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. David Ian Jones, Welsh Conservative Party, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 20,403, 20,403. Joanne Thomas, Welsh Labour, Llafur Cymru, 13,656,
13,656. David James Compton Wilkins, Liberal Democrats, 2,237. 2,237. Hugh Elfed Williams, Plaid Cymru, the Party of Wales, 3,907. 3,907. Ac felly, mae'r ymgeisydd canlynol wedi ei ethol, and therefore the following candidate is elected, David Ian Jones. David Jones, y cyn weinidog Brexit yn cael ei ailethol, roedd o wedi penderfynu camu'r naill ochr ar un adeg, ond cyn dechrau'r ymgyrch mi benderfynodd y byddai'n cynnig unwaith eto, ac mi wnaeth, gan wneud hynny yn llwyddiannus. 20,000 o bleidleisiau 400 a thair, yna Joe Thomas llafur yn ail 3,010, 656. Elfed Williams ar ran Plaid Cymru, 3,907. David Wilkins, y Democrat Rhyddfrydol, 2,237. Dyna ni. Mae yna ganlyniad arall ar y ffordd cyn I mi ddangos unrhyw ffigurau eraill I chi. Draw â ni ddwyrain Caerfyrddin a Dinefwr. Carol Maria Rose, Llafur Cymru Welsh Labour, 8,622. 8,622. Edwards David Jonathan, Plaid Cymru, the Party of Wales, 15,939. 15,939. Hughes Anthony Havard Maengwyn, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 4,010, 130. 14,130. Prosser Peter Graham, Brexit Party, 2,311. 2,311. Felly, rwyf yn rhoi hysbysiad cyhoeddus fod Edwards David Jonathan wedi ei ethol fel aelod seneddol dros etholaeth dwyrain Caerfyrddin a Dinefwr. Therefore, I give public notice that Edwards David Jonathan is duly elected as the Member of Parliament for the Carmarthen East and Dinefwr constituency. Do'n wir, a dyma gadarnhad o hynny. Jonathan Edwards wedi cael ei ail-ethol, ond mwyafrif gryn dipyn yn llai. 15,939 bleidleisiau iddo fo. Havard Hughes o ran y ceidwadwyr, 4,130. Maria Carroll o ran y blaid lafur, 8,622. Ac ar ran plaid Brexit, Peter Prosser, 2,311. Y mwyafrif yn 1909. Ydyn ni'n mynd i'r rwle arall cyn mod i'n parhau. Ie, y cyhoeddiad... Na, mi gario ymlaen gyda'r ffigurau o Sky. Felly, i ryw radd, os di rhywun yn edrych ar y ffigurau yna o ddwyrain Caerfyrddin a Dinefwr, mae y ffaith fod plaid Brexit wedi sefyll yn fanna wedi sicrhau fod y cydwadwr yn colli. Llyr Powell, gewch chi ymateb i'r awgrym hynna? Be o'ch chi ddim wedi sefyll yn fanna? So fi'n siŵr, pryd fi wedi bod mas, a'r pobl sydd wedi bod yn troi I ni, nhw'n dod o'r llafur. Dyna beth ni'n gweld. Pob rali fi wedi bod arno, pryd mae Nigel yn cerdded lawr stryd, maen dod o'r llafur. So fi'n siŵr byddai'r pobl yna, os oedd nhw'n moyn Boris Johnson, bydden nhw'n pleidleisio Boris Johnson. Oedd y pobl sydd wedi bod tu ôl ni yn yr etholiad hyn, nhw ffili pleidleisio i'r cariadwyr, a dyma'r problem na. Bydden nhw ddim wedi pleidleisio i'r cydwadwyr. Dewch chi'n ôl at y ffigurau felly, dyma oedd y canrannau yn dwyrain Caerfyrddin a Dinefwr. 39% I Blaid Cymru, 34% i'r cydwadwyr, 1% I lafur a 6% I Brexit. Ac wedyn o ran, mae mwyafrif Plaid Cymru yn llai o dipyn, ond dydy pleidlais Plaid Cymru ddim wedi symud o ran canran. Cydwadwyr wedi llamu ymlaen 8%, llafur wedi colli 9%, a Brexit 6%. Mae yna ganlyniad yn cyrraedd ni o Gastell Nedd. Ladies and gentlemen, this is the result for the Neath constituency. Ar o'i fi, Stephen Phillips, y swyddog y canlyniadau gweithredol I etholiaeth Castell Nedd yn datgan
fod y cyfanswm o bleidleisiau a rodwydd I bob ymgeisydd fel y ganlyn. I, Stephen Phillips, Acting Returning Officer for the Neath constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Simon Jonathan Wilson Briscoe, Brexit Party, 3,184, 3184. John Burns, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Gyfoes Cymru, 10,283, 10283. Adrian Kingston Jones, Welsh Liberal Democrats, Democratiaeth Ryddfrydol Cymru, 1,485, 1485. Megan Poppy Lloyd, the Green Party, Plaid Werdd, 728, 728. Christina Elizabeth Rees, Labour and Cooperative Party, Llafur ar Blaid Gyfoethredol, 15,920, 15920. Philip Rogers, Independent Annibynnol, 594, 594. Carl Gerard Williams, Social Democratic Party, 67. Daniel Gwyddion Williams, Plaid Cymru, the Party of Wales, 4,495. The total number of ballot papers rejected was 107, 107. I therefore give notice that Christina Elizabeth Rees is duly elected as the Member of Parliament for the Neath constituency. My Christina Elizabeth Rees wedi ei ethol fel aelod seneddol dros Etholiad Castell Nedd. Diolch yn fawr. Dim newid felly yng Nghastell Nedd. Christina Rees wedi hael ethol, llefarydd llawer ar Gymru, ond beth sydd wedi digwydd ym Mhen y Bont, tybed? Held on the 12th of December 2019, do hereby give notice that. Yr wyf I, Mark Shepherd, sef y swyddog canlyniadau gweithredol yn yr etholiad y gynhaliwyd ar y 12fed Rhagfyr 2019 yn hysbysu drwy hyn fod The number of ballot papers rejected was as follows. Voting for more than one candidate, 23. Yr oedd nifer y papurau pleidleisio ar wrthodwyd fel y ganlyn. Pleidleisio dros fwy ymgeiswyr nag y ganiateid, 23. Being unmarked or wholly void for uncertainty, 78. Heb ei farcio na'n hollol anilys oherwydd ansicrwydd, 78. The total rejected, 101. Cyfanswm ar wrthodwyd, 101. The number of votes recorded for each candidate is as follows. Alex Harris, the Green Party, 815. Yr oedd nifer y pleidleisiau fyfyriwyd dros bob un o'r ymgeiswyr fel y ganlyn. Elizabeth Leanne Lewis, Plaid Cymru, the Party of Wales, 2013. Alex Harris, 815. Leanne Lewis, the Party of Wales, 2013. Madeleine Moon, Welsh Labour, 17,036. Madeleine Moon, Llafur Cymru, 17,036. Robert Morgan, the Brexit Party, 1,811. Robert Morgan, the Brexit Party, 1,811. Jonathan Edward Pratt, Welsh Liberal Democrats, 2,368. Jonathan Edward Pratt, Democratiaeth Ryddfrydol Cymru, 2,368. Jamie Wallace, Welsh Conservative Party candidate, 18,193. Jamie Wallace, ymgeisydd Plaid Gyfoes Cymru, 19,193. And I do by here declare that Jamie Wallace is duly elected for the Bridgend constituency. Ac roedd yn datgan hyn bod Jamie Wallace wedi ethol yn briodol dros etholaeth yn y bont ar olwg. Bydd ddigoliaeth arall i'r cydwadwyr felly ym Mhen y Bont. Be sydd wedi digwydd yn Aberconwy, pwy fydd yn olynu gyto beb? Datgan fod y cyfanswm o bleidleisiau a roddwyd I bob ymgeisydd fel y ganlyn. I, Ewan Davis, Acting Returning Officer for the Aberconwy constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows.
Robert Jason Edwards, Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 1,821, 1,821. Lisa Jane Goodyear, Plaid Cymru, the Party of Wales, 2,704, 2,704. Robin John Miller, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 14,687, 14,687. Emily Hannah Owen, Welsh Labour, Llafur Cymru, 12,653, 12,653. Ac felly, mae'r ymgeisydd canlynol wedi I ethol, and therefore the following candidate is elected, Robin John Miller. A chadarnhad, mae Robin Miller ydy'r aelod seneddol ceidwadol newydd dros Aberconwy. Mae'n gynghorydd sir yn Suffolk ar hyn o bryd, ac o Fangor yn wreiddiol ac yn 101 oed, a dyna'r aelod seneddol newydd a fydd yn olynu gyda beb, fel y dwedais I. A dyma'r canrannau yn Aberconwy, 46% i'r ceidwadwyr, 20% I lafur, 8 I Blaid Cymru a'r Democratiaeth Rhyddfrydol. 1% yn fwy i'r ceidwadwyr, llafur wedi colli 3%, a Blaid Cymru wedi colli 1%, a'r Democratiaeth Rhyddfrydol wedi ennill 3% yn fwy na'r tro diwetha, a'r gogwydd o lafur i'r ceidwadwyr yn 2.2%. Amryw o ganlyniadau I ddangos I chi, cadarnhad o'r un Hen y Bont a'r Ogwr. Oedden ni'n sôn yn gynharach yn dod bod y ceidwadwyr wedi ennill unwaith yn yr hanner canrif diwetha a mwy, ac hynny yn 1983 gyda Peter Hubbard Miles. Wel, dyma I olynydd ceidwadol o Jamie Wallace, gyda mwyafrif o 1,157, yr aelod seneddol newydd ac yn disodli Madeline Moon. Dewch I ni gael cip ar y canlyniad na o Gastell Nedd, y byddwn ni'n gwrando arno fo. Dyma Christina Rhys, y llefarydd llafur ar Gymru, 15,920 iddi hi. John Burns ar ran y ceidwadwyr yn ail, 10,283. Daniel Gwydion Williams ar ran Plaid Cymru, 4,495. Ac yna Plaid Brexit Simon Briscoe, 3,184. Ac yn blaena Democrat Rhyddfrydol 485, a'r gwirdion 720. Ac 8, gorllewin Casnewydd, welson ni'n sydyn yn do. Wel, dyma'r canlyniad o'r fan honno. Ruth Jones, ar ôl ennill mewn Etholiad yn gynharach eleni yn do, yn sgil marwolaeth Paul Flynn. Wel, mae hi wedi llwyddo I ddal I gafel yn y sedd gan drechu Matthew Evans arweinydd yr wrthblaid ar gyngor Casnewydd. Mae ganddi hi 19,977 o bleidleisiau. Matthew Evans 19,075. Y mwyafrif felly yn 902 yn ngorllewin Casnewydd. Dewch I ni fynd I gael golwg be ddigwyddodd yn Nwyrain y ddinas honno. Chadarnhad unwaith eto mae Jessica Morden, sydd yn ei hôl yn hir cyffredin gyda mwyafrif o 1,992. Mark Brown, y ceidwadwr, yn ail eitha agos. Ac yna un canlyniad Cymreig arall da ni ddim wedi clywed amdano o gwbl, sef y ffaith fod Nick Thomas Simmons, sydd yn awdur cofiannau ar Atli ac yn Eirin Bevan ac yn fargyfreithiwr ac yn ei ôl. Mae'r llun yn anghywir, mae'n ei ofn unwaith eto, ond nid yna Nick Thomas Simmons, ond mae'r ffigurau yn gywir. Mae wedi trechu Graham Smith gyda mwyafrif o 2,740 a 2 bleidlais gydag ymddiheriadau am y lluniau, ond dwi'n eich sicrhau chi bod y ffigurau, yr ystadegau yn gyfan gwbl gywir. Dyna ni gyfres o ganlyniadau. Dyna ni'n mynd I fynd I 10 clwyd ar exam yn y man I glywed gan Susan Ellen Jones, ond da chi yn awchu I ddeud rhywbeth, Richard? Wel, mynd yn ôl, mae'n 2 bwynt. Un ydy, oeddech chi'n siarad efo llyr gyna ynglyn â pa gyfraniad mae plaid Brexit wedi wneud yr etholiad yma. Yn Nwyrain Caerfyrddin, Gorllewin Casnewydd, Dwyrain Casnewydd, Torfaen a Gwyr, a dwi'n mynd I checio'r lleill, mae y nifer o bleidleisiau gafodd y plaid Brexit wedi bod y fwy na'r bwlch
rhwng yr ymgeiswyr llafur neu'r Plaid Cymru llwyddiannus. Ydych chi'n gweud lle bod nhw wedi mynd? Da ni'n gallu dweud yn bendant, ond mae o'n ddiddorol iawn pan da chi'n edrych ar yr etholaethau lle mae nhw wedi camu o'r neilltu, mae'r ceidwadwyr yn gwneud yn ennill, ynde. Dyna'r gwahaniaeth, mae nhw'n ennill. Felly, chymo, mi fydd na ddadl, mi fydd llyr yn amddiffyn ei hun, sy'n ddigon teg, ond mae o'n ddiddorol nodi. Yr ail beth ydy, a dwi'n meddwl bod hyn yn bwysig iawn, mae llafur yn gwneud yn waith yng Ngogledd Cymru nag yn Ne Cymru. Pam? Betsy Cadwaladr. Dwi'n fodlon, dyma os da chi fyny yng Ngogledd Cymru, beth mae pawb yn siarad amdano fo ydy methiannau'r gwasanaeth iechyd yn lleol. Mae o'n ddihareb. Ag dwi'n fodlon mentro, diolch yn yr unig reswm, ond mae tan berfformiad. Mae Betsy Cadwaladr wedi bod mewn special measures ers sawl blwyddyn o'n 5 mlynedd, dwi'n siŵr beth dio. Felly, dwi'n meddwl bod rhaid i lafur, y Llywodraeth Llafur yng Nghaerdydd edrych ar ei rôl yn beth sy'n digwydd. Ac yn bwysig, achos hyd yn oed mewn etholiad San Steffan, roedden ni'n trafod pwnc sydd wedi ddatganoli ac iechyd. Iechyd, wrth gwrs. Llyr, gewch chi amddiffyn eich hun? Os ni'n edrych ar pen y bont, oedd e'n bwysig o'n i'n sefyll na. A fi'n siŵr, yr pobl sydd wedi pleidleisio chi ni na, o'n nhw'n byth mynd i'r caiadwyr. A fi'n gwybod hyn oherwydd pryd o'n i wedi sefyll lawr yn gyd o'r setiau dros y Ddinas Unedig, yr e-bost sydd yn dod mewn i'r swyddfa yn gofyn cwestiynau pam, so nhw'n ffili mynd i Boris, so nhw'n trysto Boris, a gyd o'r pethau sydd yn dod mewn, yr pobl sydd yn tu ôl ni, nhw ddim yn mynd i'r caiadwyr, a fi'n gwybod na. Os oedd Nigel yn sefyll... Maen nhw wedi mynd i'r toriaid. Maen nhw wedi mynd yn y blaid falu ar llefydd. Maen nhw wedi mynd i'r toriaid. Ond fan hyn yng Nghymru, bydde nhw'n ddim. Os oedd Nigel yn sefyll ar stad yn dweud cer i'r caiadwyr, bydde nhw'n byth yn neud e. Fi'n siŵr. Felly, da chi wedi tynnu, da chi'n honni, bleidleisiau oddi ar y blaid lafur ym Mhen y Bont. Ie, os ti'n edrych ar... Gan sicrhau buddugoliaeth i'r ceidwadwyr. Mae rhywfaint o gyd-ymdeimlad y fyd y llir, achos o'n i'n meddwl am etholaeth Dwyrain, Caerfyrddin a Dynefwr. Ac mae'n y reswm bod yr enw yna ar yr etholaeth, oherwydd mae'n y ddoi ran sy'n gwahanol iawn i'w gilydd. Mae'n y rhan sy'n wledig yn amaethyddol, a mae dych chi Dyffryn Aman sydd yn ardal lofal. Wel, fi'n tueddu cytuno â llir. Wi ddim yn gweld pobl Glan Aman a Garnant a Bryn Aman yn foto i'r ceidwadwyr o dan unrhyw amodau. Ond fi yn gallu dychmygu nhw yn pleidleisio i blaid Brexit. Yn yr un modd, fi'n gallu dychmygu pobl Llandilo a Llanymddyfri ac yn y blaen yn pleidleisio i'r ceidwadwyr. Mae gennym ni arolwg mawr yn y maes, 2,000 o etholwyr, felly fyddai'n gallu ateb y cwestiwn yma mewn chydig wythnosau. Croeso i Dafydd Tristan, cyn brifeithredwr Plaid Cymru. Sut ydych chi'n ymateb i ambell ganlyniad hyd yma? Jonathan Edwards wedi ail-ethol, ond y mwyafrif, gryn dipyn yn llai. Wel, mae yna set o ganlyniadau difyr iawn ar draws Prydain heno yma. I ni'n gweld darnio'r wladwriaeth Brydeinig. Ni'n newydd gweld rai canlyniadau o ogledd Belfast, lle mae Sinn Féin wedi cipio'r sedd honno ar Nigel Dodds. Mae yna ganlyniadau rhyfeddol yn dod o'r Alban. Ac mae'n ymddangos o leia mewn mannau yng Nghymru bod yna batrwm Cymru a Lloegr yn bodoli yn y gogledd ddwyrain. Jonathan Edwards yn gwneud yn dda, a lle mae aelodau seneddol Plaid Cymru gyda enw da yn lleol, fel sydd gyda ni gobeithio hefyd yng Ngheredigion, mae'r blaid yn gwneud yn dda iawn. Ni gawn ni weld hynny yr eiliad hon, Dafydd, achos mae'r ymgeiswyr wedi dod i'r llwyfan yn Abereiron. Da ni'n barod ar gyfer canlyniad Ceredigion. Dyna ni yn un rhes fel y gwelwch chi. Ben Lake ar y dde yn gobeithio bod wedi cadw i sedd a Mark Williams gyda'r Tei Melyn. Yn mawr obeithio bod o wedi ail-gipio'r sedd. Ond Dewi, gawn ni weld pwy sy'n ail fan hyn. Dwi'n clywed sion diddorol. Byddwn ni'n syni am y canlyniad i weld pwy geiff i ail-ethol efallai, ond pwy fydd yn ail, wy'n credu, yn gwestiwn diddorol am ddyfodol etholiadol Ceredigion. Ac wrth i ni edrych ar y lluniau, mi nawn ni barhau i drafod, mi welson ni... Dwi wedi bod yna hefyd, Dewi. O, da chi wedi bod yna? Ac felly, os yw'n ceidwadwyr yn ail, mae hyn gyd lawr i glyn. Mi welson ni gyda llaw Dominic Raab wedi cadw i sedd lawr na yn Easier. Felly, roedd na fygythiad iddo fo yn doedd, ond hynny ddim i fod. Mae Glyn wedi awgrymu, Dafydd, bod y blaid yn cael crysau ti gyda galwch Glyn. Mae Glyn wedi bod yna, lle mae yna newyddion da wedi bod. Posibil rwy'n bydd yn dod yn ail. Rhaid i mi dweud.
Oedd Carwyn yn gofyn dros nawr pwy oedd yr gwyneb yr etholiad i'r caiadwyr. Nawr ni wedi clywed. Ni wedi sôn am Dewch i mi ddangos un canlyniad yn gwybod gan Richard Iddordeb mawr yng Ngogledd Iwerddon. Dewch i mi ddangos y canlyniad yma i chi o Ngogledd Iwerddon. Sef Sinn Féin wedi cipio'r sedd yna a Nigel Dodds. Gwelson ni gymaint ohono fo yn ystod y Senedd diwetha fel arweinydd seneddol y DUP. Yr arch-Brexitiwr. Yr arch-Brexitiwr a'r dyn oedd yn bargeinio gyda Theresa May yn gyson iawn yn doedd ynghyd ag Arlene Foster. Wel, mae o wedi colli sedd John Finucane ar ran Sinn Féin wedi ennill, Richard. A fel o'n i'n dweud, dim aelod seneddol unoliaethol yn Belfast yn dilyn yr etholiad yma, sydd jyst yn gyfan gwbl rhyfeddol. Y cwestiwn gyda hwnna, beth fi'n meddwl yw, beth mae Boris Johnson mynd i meddwl amdano fe, oherwydd oedd yr DUP yn erbyn cytundeb he, nawr so'r Sinn Féin yn mynd i cael yr set yn San Steffan, mae hwnna'n well am Brexit fe. Wel, cofiad hefyd, mae gennych chi cynrychiolwyr o'r Alliance mewn a'r SDLP, felly mae'r patrwm yna o yng Ngogledd Iwerddon yn ddiddorol iawn o ran Remain. Mae yna dir canol newydd yng Ngogledd Iwerddon bellach. A darlun arall gael roi i chi, pwt yn newyddion da i'r Democratiaid Rhyddfrydol fan hyn. Mae nhw wedi cipio Richmond Park. A'r ceidwadwr Zach Goldsmith wedi, oedd y mwyafrif yn fach iawn, os dwi'n cofio yn hynny o beth. Wel, mae'n mwyafrif y Democratiaid Rhyddfrydol bellach yn 7,766. Sef, hynny yw, pleidlais yn erbyn Brexit. Mae hwnna'n lwmp a ganlyniad yn dyri iddyn nhw. Mae'n noson drychinebus iddyn nhw mewn llefydd fel Cymru a'r Alban, ond mae hwnna'n andros i ganlyniad. Ond, sylwch pa mor fawr dy'r etholaethau yna, ynddo? Yna 34,000 di pleidleisio i'r ymgeisydd llwyddiannus y fyna. Mae etholaethau Cymru mor fychan o'i gymaru. Ie, mae'ch cyllell chi yn arfon heno, yn dydi? Mae'n rhannol, wrth gwrs, oherwydd ni wedi cael rhyw ddegawd ers i'r ffiniau fod i gael ei adrefnu erbyn hyn, oherwydd bob tro, mae yna rhywbeth yn codi, neu Senedd Grog yn codi. Mae glyn yn amddiffyn Trefaldwyn neu rhywbeth yn dydi, dychymod fel mae o de. Etholaethau llafur yn y cymoedd, dyma'r tro la fydden nhw'n cael eu hethol. Yn bron yn gwbl sicr bellach. Bydd yr adrefnu yn digwydd. Bydd yr adrefnu yn digwydd. Wel, fi'n amheus... Dyma lle dwi'n neidio fewn ac yn torri'r traws chi unwaith eto. Mae'n bryd i ni gael canlyniad Ceredigion. Draw yn i Abereiron. Felly canlyniadau chi. Rwy fi, Eifion Evans, sef y swyddog canlyniadau gweithredol yn y bleidlais i ethol aelod seneddol dros etholaeth Ceredigion a gynhaliwyd ar y 12 o Rhagfyr 2045 yn ysbysu drwy hyn fod nifer y pleidleisiau fwriwyd dros bob un o'r ymgeiswyr yn yr etholiad fel a ganlyn. I, Eifion Evans, being the acting returning officer of the election of a Member of Parliament for Ceredigion constituency held on the 12th of December 2019, hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the election is as follows. James Gethin Brexit Party, 2063, 2063. Jenna Amanda Jane, ymgeisydd Plaid Gydwadl Cymru, Welsh Conservative Party candidate, 8,879, 8,879. Lake Ben Morgan, Plaid Cymru, the Party of Wales, 15,208, 15,208. Mulholland, Dyna, Welsh Labour, Llafur Cymru, 6,317, 6,317. Simpson Chris, Green Party, Plaid Werdd, 663, 663. Williams Mark Fraser, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, Welsh Liberal Democrats, 6,975, 6,975. Roedd y nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd fel y ganlyn. The number of ballot papers rejected was as follows. Heb farc swyddogol, want of an official mark, none. Pleidleisio dros fwy nag un ymgeisydd voting for more than one candidate, 30. Ysgrifen neu farc y gellid adnabod y pleidleisio wrthynt, writing on a mark which the voter could identify, dim heb farc neu ddi-rym oherwydd ansicrwydd, being unmarked or void for uncertainty, 87, 87. Cyfanswm, 117, 117. Ac yr wyf yn datgan drwy hyn fod
and I hereby declare that the said Ben Morgan Lake wedi ei ethol fel yn aelod, wedi ethol yn briodol yn aelod seneddol dros etholaeth Ceredigion. Ben Morgan Lake is duly elected as Member of Parliament for the Ceredigion constituency. Dyna ni Ben Lake wedi ei ethol gyda mwyafrif mawr y tro yma. Mi gawn ni astudio'r ffigurau'n fanwl ar ôl ni glywed canlyniad Delyn. Dydd Iau, 12 Rhagfyr 2019. I, Colin Everett, being the acting returning officer at the above election, do hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election is as follows. Fi, Colin Everett, sef y swyddog canlyniadau gweithredol yn y etholiad uchod drwy hyn, yn datgan fod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer pob ymgeisydd yn y etholiad yma fel a ganlyn. Hanson, David George, Welsh Labour, 15,891 votes, 15891. Hanson, David George, Llafur Cymru, 15,891. Parkhurst Andrew John, Welsh Liberal Democrats to stop Brexit, 2,346 votes, 2346. Parkhurst Andrew John, Democratiaeth Rhyddfrydol Cymru I stopio Brexit, 2,346. Robert Joseph, Welsh Conservative Party candidate, 16,756. 16756. Robert Joseph, ymgeisydd Plaid Gwaedwadol Cymru, 16,756. Rowlinson Paul John, Plaid Cymru, the Party of Wales, 1,406, 1406. Rowlinson Paul John, Plaid Cymru, 1,406. Williams Nigel, Brexit Party, 1,971, votes 1971. Williams Nigel, Party Brexit, 1,971. The number of ballot papers rejected was as follows. Oedd nifer y papurau pleidleisio a wrthwydwyd fel a ganlyn. Want of an official mark, 0. Absenoldeb nod swyddogol, dim. Voting for more than one candidate, 18. Pleidleisio dros fwy nag un ymgeisydd, 18. Writing or mark by which the voter could be identified, 0. Ysgrifeniad neu nod I gellid o blegyd adnabod y pleidleisio, dim. And finally, being unmarked or wholly void, 87. Heb ei farcio neu'n hollon anilillt oherwydd ansicrwydd, 87. Total 105. Cyfanswm 105. And I do hereby declare that Robert Joseph Roberts of the Welsh Conservative Party has been duly elected to serve as Member of Parliament for the said constituency. Dyna ni y canlyniad felly o etholaeth Delyn, lle mae David Hanson yn mwyaf hir hoedlog gyda llaw o'n aelodau seneddol ni wedi bod yn aelod ers 1992 wedi colli le, a Rob Roberts wedi I drechu. Fo fydd aelod seneddol newydd Delyn, cynllunydd ariannol, byw yn yr etholaeth ac yn Gymro Cymraeg gyda llaw ac yn gyndisgybl yn ysgol Maes Garmon. Fo fydd yn cynrychioli Delyn o hyn ymlaen yn hir cyffredin. Gawn ni olwg ar y ffigurau yn y man ar ôl ni fynd yn ôl I Langefni os gawn ni gael gair a Rhyn ap Iorwerth aelod cynulliad Ynys Môn. Croeso ato ni Rhyn. Diolch Dewi, bore dda. Bore dda I chitha. Sut fyddwch chi'n edrych yn ôl ar y noson yma? Mae Plaid Cymru wedi colli, wedi cadw 4 sedd, ond ddim wedi llwyddo I adennill Môn. Siom yn amlwg o beidio ennill y Môn, bleidlais I fyny fymryn, ond heb ennill yma, fyddwn ni ddim wedi bod yn hapus heno, dwi'n meddwl yn cyd-destun yr stori drw Gymru. Dwi'n meddwl bod ennill yn Ynys Môn wedi bod yn anodd iawn yn y cyd-destun hwnnw. Wrth gwrs, yn yr un modd, mae bod wedi gallu cadw'r sedd
cynnydd yn yr mwyafrif yn Arfon, yn Heredigion, er enghraifft, dwi'n meddwl yn ganlyniad boddhaol iawn dan yr amgylchiadau, ond wrth gwrs mae yna gyd-destun pryderus iawn ehangach rwan wrth i ni symud ymlaen. Be sydd i gyfri felly bod Virginia Crosby oedd heb unrhyw fath o gysylltiad â Môn yn gadeirydd cangen o'r ceidwadwyr yn Llundain wedi llwyddo mewn byr amser i gipio cymaint o bleidleisiau? Mae'n meddwl bod o llawer i wneud efo hi, a bod yn onest, mae'n ymgeisydd lleol. Lleol i Westminster, hynny ydy wneud lleol i Ynys Môn, ond na, hynny ydy, da ni'n gallu gweld yn dydan o'r canlyniadau, newydd weld y canlyniad yna yn delyn rwan yr don yna o gefnogaeth i'r celwydd yma o sortio Brexit unwaith ag yn byth, a bod y don honno wedi gafael yma yn Ynys Môn hefyd. Hynny ydy, dwi ddim yn hapus am hynny, ond dyna yn anffodus, ac siom i fi oedd cyd-destun yr etholiad yma. Yn sicr yn Ynys Môn, mae hynny'n yn stori sy'n yn siomi fi, ond fel dwi'n deud, o weld y 4 sedd arall yn cael eu cadw mewn amgylchiadau mor anodd, mae hynny yn rhoi boddhad. Mae'n llongyfarchiadau fi'n fawr i Elizabeth Roberts a Hywel Williams, i Ben Lake a Jonathan Edwards a'i tîm nhw yn y 4. Mi fiwch chi'n ymgyrchu yn ddegyn, dwi'n gwybod, yn Ynys Môn. A'i dod â Brexit i ben, datrys Brexit oedd yr hyn oedd pobl yn dymuno i weld yn fwy na dim. Ac o leia, mae hynny'n mynd i ddigwydd bellach, yn dydi? Ydy, wel, nac ydy. Be sy'n mynd i ddigwydd ydy'n bod ni'n mynd i fod yn gadael yr Undeb Ewropeaidd, ond ar ddiwedd mis Ionawr mae'n ymddangos, yn dydy hynny ddim wrth gwrs yn golygu dod â Brexit i ben. Y celwydd yno sortio hwn unwaith ag am byth oedd y celwydd mawr. Mewn ffordd mae'r Llywodraeth Prydain wedi gwneud llanas llwyr o ran un Brexit, wedi methu cael be oedden nhw isio wrth ddod at y pwynt yma. Mae rhan 2 Brexit dod i gytundeb ynglyn â'r math o fasnach fydd yna rhwng Prydain ag Ewrop ac yn y blaen yn fwy peryglus. A dyna fydd yn digwydd yn y flwyddyn nesaf. Os dyn nhw'n gwneud llanas o hwnnw yn yr un ffordd, mae'n mynd i fod yn gyfnod pryderus iawn i ni. Ond ie, mi oedd pobl yn wedi cael llonbol, ac oedden nhw'n deud hynny wrthyn ni, oedden ni'n cael sgyrsiau am hynny ar hyd a lled yr ynys. Ac yn 2017, wrth gwrs, etholiad Brexit oedd hwnnw i fod. Nath o droi allan i beidio bod yn etholiad Brexit yn y pen draw. Mi ddath bob matha o beth ynglyn â talu am ofal yn eich henoed ag ati ddod yn brif destun a trafod. Mi arhosodd Brexit yn destun pwysig y tro yma. Do mi wnaethon ni'r peth eiddfed o wneud cytundeb efo'r Democratiaeth Cyfryngau ar gwirthion y falle yma yn Ynys Môn, ond yn y pen draw, mi nath gelwydd Boris Johnson gario'r dydd iddyn nhw yma. A dwi ond yn gobeithio na fyddwn ni'n talu'n rhy ddrud am hynny. Mi fyddwn ni'n talu'n ddrud, ond gobeithio gallu cyfyngu rhywfaint ar y niwed i'r etholaeth yma. Mae i gloi mae'r SNP wedi gwneud yn syfrdanol o dda. Mae'n ymddangos ni dyna'r darogan, ac yn sicr maen nhw wedi cipio nifer o seddi yn barod. Sut mae Plaid Cymru yn ceisio afilchu hynny? Mae un o'ch cyd-aelodau chi, Hywel Williams, wedi dweud o'r rhaglen mae heno, bod angen gwella'r drefniadaeth oddi mewn i'r blaid. Fyddech chi'n cytuno hynny? Mae yna wastad le wella trefniadaeth o fewn y blaid mewn etholaethau unigol ac yn genedlaethol. Y gwahaniaeth mawr wrth gwrs efo'r SNP oedd cael yr breakthrough na yn 2007 am bob matha o resymau gwahanol a chael y cyfle drwy'r lywodraethu yn Senedd yr Alban i ddangos dyma i chi blaid i fod â ymddiriadaeth ynddi hi. Da ni yn barod am yr breakthrough tebyg yna yn 2021. Mae Cymru angen i Blaid Cymru wneud yr cam mawr yna ymlaen, neu mewn rhigol fyddwn ni fel gwlad, mae gen i ofn. Rhyn, diolch o galon chi am y sgwrs. Rhyn a Biorweth yn ymuno â ni o Langefni. Ie, ydych chi gyd a'ch dwylo i fyny. Mae croeso chi fod. Mae newydd basio hanner awr i 3. Os da chi'n dal i wylio, os da chi'n dal efo ni, da ni'n hynod ddiolchgar a'ch camol chi a dweud ych chi. O'n i jyst eisiau nodi ar ôl referendwm 1979, fe sefydlodd Plaid Cymru comisiwn i ymchwilio i beth oedd y le ar y blaid, a'r casgliad wrthyn nhw iddo fe oedd bod angen gwella'r drefniadaeth a fod yn fwy proffesiynol. Felly dyw rhai pethau ddim yn newid. Just un peth bach gan bod ni wedi bod yn darogan gwau i'r Democratiaeth Rhyddfrydol mwy o lai trwy'r nos. Maen nhw wedi ennill set yn yr Alban. Maen nhw wedi ennill
gogledd-ddwyrain Ffaith, y sedd oedd yn cael ei dal gan Stephen Gethin efo mwyafrif o ddwy bleidlais. Ond pleidleisio tactegol gan geidwadwyr, oedd na'r peth sôn am... O beth bynnag, felly oedden ni'n dweud bod angen bod yn ofalus efo'r arolwg yn yr Alban, bod o'n anodd, chymod, oedd yn anodd credu bod yr SNP yn gallu ennill cweit gymaint o sedda. Falle maen nhw'n gwneud yn andros o dda, ond mae hwnna falle'n arwydd bod... Ar ôl gweld y canlyniadau hyd yma, mi allan ni o falle broffwydo y bydd Alun a Glannau Dyfrdwy hefyd yn mynd yn las. Wel, da ni'n deall bod yna ail gyfrif llawn yn digwydd yn y fan honno, felly da ni ddim wedi cael y canlyniad eto. Dwi am ddangos... Wel, mi awn ni at ambell i ganlyniad, ond dewch ni fynd i Wrexham nesaf i glywed gan Susan Ellen Jones sydd newydd golli lle fel aelod seneddol 10 clwyd. Yn ymuno a fi rwan Susan Ellen Jones erbyn hyn, cyn aelod seneddol 10 clwyd. Benewch chi o'r canlyniad heno? Wel, mae wedi bod yn fraint enfawr i wasanaethu bobl 10 clwyd yn San Steffan a dwi eisiau dweud diolch i bobl 10 clwyd am y cyfle i wneud hynny, ond droi at y canlyniad yn genedlaethol heno, mae wedi bod yn warthus. A mae wedi bod yn canlyniad warthus i'r Blaid Lafur a dwi'n credu mae amser i fy mhlaid i meddwl am y dyfodol a beth mae eisiau i fod fel plaid. A meddwl am y dyfodol o ran yr arweinyddiaeth? Wel, yn sicr, dwi'n credu yn sicr mae hynny yn gorfod newydd, ond dwi'n credu ni eisiau meddwl hefyd beth ni eisiau bod fel plaid a fydd mae arweinyddiaeth newydd yn rhan mawr o hynny. Ac o ran arweinyddiaeth newydd, ond da chi'n sôn am trywydd newydd ydych chi? Da chi eisiau symud i ffwrdd o beth mae Jeremy Corbyn wedi ceisio cyflawni heno? Ydych chi'n meddwl bod o ddim wedi bod yn llwyddiannus? Dwi'n credu foedd y mater fwyaf ar y stepyn drws yn ei clwyd ac dwi'n credu doedd o ddim yn boblogaidd iawn efo pobl, ond dwi'n credu ddylwn ni'n meddwl, dyma'r amser i ni'n meddwl fel Plaid Lafur dros y Deyrnas Unedig. Pa fath o blaid ni eisiau fod? Ydyn ni eisiau fod yn boblogaidd a sut ni'n gallu gwneud hynny? Mae'n dipyn o her, yn dydi, ar ôl heno? Yndi, mae'n dipyn o her, ond mae'n bosib i'r rhod troi, a dwi'n credu mae'n bosib i'n Blaid Lafur troi. Ond y challenge mawr ydy, dwi'n credu, a her mawr fel ydych chi'n gwneud. Diolch am eich amser, gwerthfawrogi bod chi wedi aros. Diolch yn fawr iawn. O, croeso. Dim problem. Diolch yn fawr iawn. Da ni diolch yn iawn i Susan Ellen Jones am ymateb ar ôl colli fanna a Carl Roberts oedd yn holi. Mae Llafur gyda llaw wedi colli Sedgefield, lle roedd Tony Blair yn aelod seneddol, a dewch i ni rwan fynd i Lanelwedd eto i glywed canlyniad Brycheiniog am Esyfed. That the number of votes recorded for each candidate at the said election is as follows. Yr fi, David Lloyd Peat, swyddog canlyniadau yn etholiaeth aelod seneddol dros etholaeth Sir Frycheiniog a Maesyfed, a ganhalwyd ar y 12fed o Ragfyr 2019, drwy hyn yn hysbysu bod nifer y pleidleisiau a gyfnodwyd i bob ymgeisydd yn y dywediedig etholiad fel a ganlyn. Thomas Glyndwr Davies, Welsh Labour, Llafur Cymru, 3,944, 3,944. Jane Dodds, Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 14,827, 14,827. Jeff David Green, Welsh Christian Party, proclaiming Christ's Lordship, Plaid Gristnogol Cymru, datgan arglwyddiaeth Christ, 245, 245.
Faye Alicia Jones, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 1,958, 21,900... $21,958. Lady Lily the Pink, Bernice Benton, the official monster raving loony party, 345, 345. The total number of ballot papers rejected was 110. Cyfanswm nifer y papurau ffledeisio a wrthodwyd oedd 110. Ac yr drwy hyn yn datgan bod y dywededig Faye Alicia Jones wedi ei iawn ethol dros y dywededig eitholiaeth. And I do hereby declare that Faye Alicia Jones is duly elected. Dyna ni, Faye Jones yn ennill fanna ymryn chi'n am y sefyd. Dyma ni yn etholaeth Uxbridge. A'r prif weinidog fel ag yr oedd o yn edrych yn debygol iawn y bydd yn parhau yn ei swydd ac yn aros am ganlyniad i etholaeth ei hun. Oedd yna rhyw fath o awgrym yn ystod yr ymgyrch gan fod y mwyafrif ddim ond yn 5,000 bod yna fygythiad iddo fo, ond mi allwn ni bod yn byr ffyddiog nad ydy hynny'n wir. Nifer o gymeriadau diddorol ar y llwyfan fel sy'n wastad yn digwydd pan mae'r amlycaf o'r ymgeiswyr yn sefyll, ond dyma ni'r canlyniad. Uxbridge a De Ruislip. Is as follows. Harvey Jonathan David, commonly known as Count Binface, Independent, 69. Hughes David Stephen, commonly known as Lord Buckethead, the official monster raving loony party, 125. Burke Norma, Independent, 22. Courtney Jeffrey Dennis, UK Independence Party, 283. Humphreys Joanne Ilone, Liberal Democrats to Stop Brexit, 3,026. Johnson Alexander Boris de Pfeffel, commonly known as Boris Johnson, the Conservative Party candidate, 25,000. $25,351. Keir Mark Allen, Green Party, 1,090. Milani Ali Riza, Labour Party, 18,141. Smith Robert Jr., commonly known as Bobby Elmo Smith, 8. Tobin William John, 5. Utting Alfie John, Independent, 44. Jorgenstein Yace, commonly known as Yace Interplanetary Time Lord Jorgenstein, 23. The number of rejected ballot papers was 93, and I hereby declare that the said Boris Johnson is duly elected. Thank you. Thank you, Mr. Acting Returning Officer. Good morning, everybody. Good morning, ladies and gentlemen. Thank you all very much. And listen, I don't want to tempt fate, because clearly lots of results are still coming in, and we're still only dealing with projections. But at this stage, it does look as though this One Nation Conservative government has been given a powerful new mandate to get Brexit done. And not just to get Brexit done, but to unite this country and to take it forward and to focus on the priorities of the British people and above all on the NHS. And yes, we will recruit
50,000 more nurses and 6,000 more GPs, and we will build 40 new hospitals. And I'm proud to say that one of those across the country, and one of those hospitals will be right here in Uxbridge and South Ruislip. And I'm grateful once again to the people of Uxbridge and South Ruislip for returning me to serve you. It is an absolute privilege to do this job and to work for you. And I thank once again the police, the council, everybody who's worked so hard all night to count for us. The returning officers. Dyna ni, Boris Johnson yn siarad adeg I fuddugoliaeth yn etholaeth Uxbridge a De Ruislip. Dewch I ni glywed canlyniad Joe Swinson rwan yn etholaeth East Dunbartonshire. Polled for each candidate at the election was as follows. Amy Callaghan, Scottish National Party, SNP, 19,672. Rosie Dixon, Independent, 221. Pam Gozal, Scottish Conservative and Unionist, 7,455. David Murdo-MacLeod, UK Independence Party, UKIP, 208. Liam McKechnie, Scottish Family Party, 197. Callum McNally, Scottish Labour Party, 4,839. Carolyn Scrimger, Scottish Green Party, 916. Joe Swinson, Scottish Liberal Democrats, 19,523. And I declare that Amy Callaghan is elected to serve in the United Kingdom Parliament as the member for the East Dunbartonshire County constituency. Dyna ni felly. Na. Dewch I ni gael golwg ar ganlyniad Joe Swinson. Dyma ni. Mae'r cyfrifiadur yn gweithio. Ac Amy Callaghan ar ran yr SNP yn ennill a mwyafrif o 149 ac arweinydd y Democratiaid Rhyddfrydol a gafodd ymgyrch anodd efalla a 149 o bleidleisiau yn bryn o gael ei hael ethol yn Dumbarton. Tipyn o ergyd i'r Democratiaid Rhyddfrydol fod. Wel, a fysa ni'n tybio byddwn nhw'n cael anodd iawn I perswadio unrhyw un I fod yn arweinydd tro nesaf, oherwydd daeth Tim Farron o fewn y dim I golli etholaeth tro diwetha. Mae Joe Swinson wedi colli etholaeth I tro yma. Mae'n ymddangos I mi, os chi Democrat Rhyddfrydol, mae rhaid I chi fod llawn amser yn eich etholaeth yn ystod ymgyrch etholiad, neu mi allasech chi fewn mewn trwbl. A fydd hyn yn codi bwganod John Jones wedi ymuno ni ar ran y blaid lafur. Diolch o galon I chi. Fydd hyn yn codi bwganod wrth gwrs I Kirsty Williams efo'r cynulliad hefyd. Yn amlwg fydd hyn yn codi bwganod. I lafur, mae'r sefyllfa'n eithriadol o siomedig drwy Cymru a Phrydain I gyd. Lle dwi'n dod o Gaernarfon, Ynys Môn, oedd yn ocio drysa bora ddoe, ac oedd y teimlad yn un reit braf, cyffwrddus. Oedd yn meddwl bod ni'n gipio arfon bora ddoe, ond yn anffodus iawn oedd yr canlyniad yn mynd ffordd arall. Mae Ynys Môn yn sioc enfawr I fi'n bersonol. Mi oedd Albert Owen yn fanna, hefo pleidlais personol reis gryf, a mae o'n sioc enfawr gweld Ynys Môn yn mynd i'r ceidwadwr. Felly, sioc enfawr I lafur hyn yma. A mae yna lot o waith rwan I drio gweithio ar ein pleidlais ni yn genedlaethol gyda'r cynulliad mewn 18 mis. Dwi ddim yn deg I wei, mae dyn yn deall bod e'n sioc ac yn siom ac yn y blaen, ond ddyle hi fod yn sioc yn yw ddyle chi ddim fod yn gwybod erbyn ddoi pa ffordd y gwynt yn chwythu pa mae'r golled wedi bod cweit mor glir a mae hi wedi bod. Oedden ni'n trio gwerthu manifesto'r blaid lafur yn hytrach na Corbyn. A dyna be oedd y problem o'r drws. Oedd pobl eisiau pleidleisio'r blaid lafur, ond oedden nhw'n teimlo bod Corbyn, oedden nhw'n ofn cael Corbyn fel prif weinidog, a dyna be oedd y problem lle, a da chi wedi gweld hyn yma. Oherwydd I safiad o Siôn ar Brexit, neu oherwydd mae Corbyn oedd o? Oedd y polisi'n gymysg oedd I fod yn deg. Oedd ein polisi ni'n gwbl gymysg. Oedd pobl yn siŵr iawn be oedd ein polisi ni. Oedd o'n glir iawn. Oedd Boris Johnson efo polisi clir iawn yn deud, get Brexit done, a dyna fo.
oedd pobl yn gwybod be oedd o'n dan, lle, ac mae rhaid ni weithio rwan, mae rhaid i Corbyn fynd yn o'r nesaf, Gallai rhaid ni ofyn weithio rwan. Mi welson ni'r dyfyniad gan Jeremy Corbyn i fod yn siomedig. Mae hefyd i dweud na fydd yn arwain y blaid lafur i'r etholiad nesaf, di hynny ddim yn syndod, yn bydd yn aros am y tro yn ystod o cyfnod o fyfyrio ar yr hyn sydd wedi digwydd. Sean, be amdani? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn rwan bod ni'n chwilio amdano arweinydd newydd ac yn tyna ffosib. Mae rhaid i Corbyn fynd bore yma a mae rhaid i gael arweinydd newydd rwan lle. Dwi'n ofni'n enfawr am ddylodol y blaid lafur. Os dyn ni'n cael ffigurau dan 200 o aelodau yn fewn i San Steffan, mae o'n bryder mawr iawn i ni fel llafur. O'n i just, cyn ni symud ymlaen at Corbyn a'i ddyfodol, o'n i just eisiau gofyn i Sean, o'n i siarad efo bobl sy'n gweithio'n galad iawn i'r blaid lafur yng Ngogledd Caerdydd. Byddwn nhw'n dweud bod cynnal yr etholiad yn mis Rhagfyr wedi creu problem fawr iawn iddyn nhw, oherwydd oedd hi'n amhosibl cnocio drysau gyda'r nos. Felly, achos mae pobl ddim eisiau ateb drws, mae pobl yn ofnus, felly dwi'n gorau wneud be da chi'n gallu gwneud yn ystod y dydd. Wrth gwrs, mae bobl sydd adra yn anghynrychioliadol, ac oedd o'n deud yng Ngogledd Caerdydd, lle mae'n ymangos bod llafur wedi gwneud yn anhygol o dda, oedd eu gwybodaeth nhw'n ddim cystal a fysa nhw wedi licio fo fod, oherwydd bod y natur etholiad yn Rhagfyr yn gwneud cnocio drysa'n llai o beth, felly y teledu a'r cyfryngau... Ydy cero drysa yn dwy'n ffrwyth? Ydy. Does dim amheuaeth. Mae'n dwy'n ffrwyth mewn dau... O'n i'n meddwl mae'r holl sôn dyddi yma. Mae'r cyfryngau cymdeithasol ma'r frwydyr. Mae'n dwy'n ffrwyth mewn dau gyd-destun, Dewi. Yn y man cynta, mae'n galluogi chi gael sgwrs gyda phobl a'i perswadio nhw drwy dro. A fel mae Sean di awgrymu weithiau, chi'n ffind o pobl sydd falle ddim yn siŵr am arweinydd neu am bolisi penodol a mae'n gyfle i gael sgwrs. Ond mae hefyd, os ych chi'n gwrando nastyd ar y step yn y drws, ych chi'n gallu cael teimlad am etholaeth. Dwi'n teimlo, os dwi'n cnocio 500 o ddrysau, os nad oes gennau rhyw deimlad o yngheredigion mae Ben Lake yn boblogaidd iawn, neu yn Arfon mae'n mynd i fod yn agos, yn Ynys Môn gallai fynd unrhyw ffordd. Os chi'n cnocio digon o ddrysau, ac felly mae'r cyfle yna i ymgyrchwyr profiadol i chi'n ei golli yn gallu bod yn ddifrifol. Mi gafon ni problemau mawr, oeddech chi'n gwybod efo enwybiadau blaid lafur hefyd. Mi oedd y bolus yn ei le lle oedd nhw'n dewis merched yn unig ar gyfer seddi llafur ac hefyd ar gyfer seddi rwy'n targedu. Mewn rhai llefydd, a dwi wedi codi hyn yn Arfon ac efallai Ynys Môn hefyd, oedd ar sefyllfa lle oedd pobl ddim yn nabod yr ymgeiswyr. Ynglŷn â y Rhagfyr o ran pleidleisio, mi oedd y tywydd yn eithriadol o ddrwg bore ddoe a prawn ddoe. Ac o'n i'n socian yn nocio drysa'n Gynarfon, lle oedd pobl ddim eisiau dod allan, ac oedden ni'n dato nhw eto yn y nos i gynnig dreifio nhw i'r llefydd pleidleisio, oedd nhw'n gwrthod. Felly oedd y tywydd ac hefyd yr amseriad yn anffodus. O'n i'n trafod cyn i ti ymuno dyn ni, Sean, y ffaith bod llafur wedi gwneud yn well yn ne Cymru, na yng Ngogledd Cymru cadw gwyr ac yn y blaen. A Richard yn awgrymu falle bod yn elo Betsy Cadwaladr a rhywbeth a hynny, ond a'r ffaith yw bod gan, wrth Richard yn cybwyll Gogledd Caerdydd, gwyr, chi'n meddwl bod gan y blaid lafur yn de o hyd y rhwydwaith o ganghenau a'r strwytherau undebol, lle mae llafur yn y gogledd efallai wedi dirywio o safbwynt ei threfniadau? Dwi roed i gweld strwythyr mor gadarn a hyn wedi bod o blaen mor etholiad. Dwi wedi bod yn ymgyrchu am 10 mlynedd efo blaid lafur, lle a troma ni'n gweld strwythyr reit cadarn ei le. Dwi'n meddwl bod yna broblem wedi codi hefo materion lleol ac yn amlwg lot o fai ar llafur hefo problemau efo'r gwasanaeth iechyd yn y blaen. Ond mi oedd y blaid lafur wedi arwain, dwi'n meddwl, ar trio cael yr gwasanaeth iechyd ar y blaen hefo'r manifesto. Felly mae lot o waith rhan ymchwil i fewn i be oedd y problemau a ni'n trio adeiladu ar hyn. Ond mae'n ddifyr, Sean, yn cyfeirio fyna at y gwasanaeth iechyd fel prif thema Corbyn. Oedd yn amlwg yn gweithio yng Ngogledd Caerdydd efallai, ond ddim gystal wedyn ar draws y gogledd gyda'r problemau iechyd, oedd e'n cael ei cysylltu gyda'r blaid lafur, ac felly mae yna ddynamic diddorol iawn, falle fydd yn wrth i ni edrych mlaen tuag at 2021 yn her i lafur ynde. Mae Betsy Cadwaladr wedi bod yn broblem ys 5 mlynedd. Os ti'n parhau yn broblem pan mae'r etholiad y cynulliad yn cyrraedd, ti'n gwybod be fydd ar flaen pob taflen ymgyrchu gan bob plaid arall y geithrio llafur yn y gogledd? Cymwch seibiant Amelia, dwi am mynd drwy rai o'r canlyniadau yma os gallai gan ddweud gyda llaw bod ni'n dal i ddisgwyl 7 canlyniad, dwi'n meddwl, yng Nghymru, ac ar hyn o bryd mae yna 6 sedd wedi newid o lafur i'r ceidwadwyr yng Nghymru. Ond beth bynnag, dewch i mi roi cadarnhad ar y sgrin i chi o'r canlyniadau da ni newydd i gweld ar cynta o'r heini.
ydy Blaenau Gwent. A Nick Smith yn ei ôl ym Blaenau Gwent fel yr aelod seneddol, 4,862 o bleidleisiau, a mwyafrif iddo fo 8,647. Plaid Brexit yn ail. Plaid Brexit yn ail, ie, yn union. Ym Blaenau Gwent, dwch i ni gael golwg ar... Dyna ni. 49% i lafur, 21% i Brexit, 19% i'r ceidwadwyr. Sut oedd hynny yn gweithio ar ran y canrannau? Wel, llafur wedi colli rhywfaint o dir, 9%. Brexit 1% yn codi o ddim, wrth gwrs, ar ceidwadwyr i'w chydig, ond Plaid Cymru wedi colli 1% yn yr etholaeth arbennig yna. Dewch ni symud ymlaen i, wel, y gogwydd yma na o lafur i Brexit yn 15%. Nesaf sydd gen i ydy canol Caerdydd. Ac yng nghanol Caerdydd, lle oedd y mwyafrif yn fawr cynt ac mae'r mwyafrif yn dal i fod yn fawr i Joe Stevens ar ran y blaid lafur. Mae Richard yn geg agored wrth yn ochr i fan hyn. Democratiaid Rhyddfrydol, maen nhw'n ofnadwy. Wel, dewch i ni weld y canlyniad yna felly. Mae'n ganlyniad anhygoel i Joe Stevens, wrth gwrs. Ac eto, i ni'n gweld y patrwm yma, aelodau llafur sydd wedi siarad allan yn erbyn eu plaid nhw, o blaid Remain yn gli... Mae Joe wedi bod yn ymgyrchu yn rhyfeddol o galed, o blaid Ewrop, a mae hynny wedi cael ei adlewyrchu gan ei etholwyr. A ni'n gweld Margaret Hodge, sydd wedi bod yn ddreinen mor boenus yn ystys Jeremy Corbyn. Mae hi wedi cael ethol. Mae'n werth gofio, mi oedd canol Caerdydd ar un adeg yn sedd geidwadol. Ond beth sydd ych chi... Ian Grist. Ian Grist. A wedyn ni y Rhyddfrydol, wedyn ni llafur. Ond beth sydd ych chi wrth gwrs yn etholaeth fel canol Caerdydd yw mae'n trosiant cyson o boblogaeth. Mae'n etholwyr yn gadael, etholwyr yn dod mewn, myfyrwyr coleg. Mae'n llefydd lle mae pobl yn prynu cartrefi cyntaf neu'n rhenti fflatiau. Felly mae'n etholaeth sydd yn gallu newid yn gyflym yn wleidyddol oherwydd bod yr etholwyr yn newid yn gyson. Gai daflu'r ffigwr bach yma, yn yw mewn noson anodd i lafur, roedd gan Joe Stevens fwyafrif o 17,196, ac mae ganddi fwyafrif rwan o 17,179. A fi'n ame falle... Sydd yn ganlyniad rhyfeddol. Fi'n ame falle taw y mwyafrif yna, neu falle un gorllewin Caerdydd fydd y mwyafrif llafur mwyaf yng Nghymru yn yr etholiad yma. A mae hynny'n dangos i chi... Ond dyna oedd y mwyafrif mwyaf hefyd. Hefyd, o ran yr Democratiaid Rhyddfrydol, wrth yn am hynny yw claddu nhw, ynde. Oedd honna'n cael ystyried fel yr etholaeth ora ym Mhrydain o ran eu trefniadaeth nhw 10 mlynedd yn ôl. Mae'r ffaith bod nhw'n drydydd y fyna, maen nhw'n drydydd yng Ngheredigion, gawn ni weld, da ni wedi Trefaldwyn, dwi wedi colli Trefaldwyn. Mae Maldwyn wedi aros yn geidwadol. Mi ddoi at hwnna rwan wrth i mi fynd drwy'r rhestr. Dyma fydda'ch chi'n agam ei syfer i chi. Mi glywson ni'r canlyniad yn Llanelwedd yn do, a Faye Jones yn fanna. Yn disodli Jane Dodds a hitha ddim ond wedi bod yn hir cyffredin am 4 mis. A Faye Jones am mwyafrif o 7,131 a hitha yn ferch i gyn aelod seneddol, sef Gwilym Jones, oedd yn cynrychioli Gogledd Caerdydd rhwng 1993 ac 1997. Felly Brycheiniog am Ysyfed yn ôl yn y gorlan geidwadol wedi cyfnod gyda'r Democratiaid Rhyddfrydol. Da ni wedi bod yn trafod cryn dipyn... Rydych chi'n chwarae gyda'n heiriant a dod ar canlyniad yma. Nawr ni, hwnna, mynwy. Dyna'r un o'n i'n ceisio i ddarganfod. A ni'na wedi bod yn trafod David D.C. Davies yn do yn gynharach yn y rhaglen oriau yn ôl bellach, dwi'n teimlo. A ni'na'n rhyw bendroni pam nad oedd o yn cael ei ddewis yn ysgrifennydd Cymru. A phob math o awgrymiadau pam, ond mae ganddo fwyafrif o 9,982 o bleidleisiau dros Yvonne Murphy ar ran y blaid lafur. Ac yna, da ni'n mynd ar hyd y rhestr Democratiaid Rhyddfrydol, Gwirddio'n Plaid Cymru ac annibynnol. Dyna ganlyniad... Un o fod yn myfyrwyr i'n sefyll yma na. O, ie wir. Hugh Cogan ar y teg efo. Ar ran Plaid Cymru. Can calad y mynwy, swn i'n dweud. Na i dorri ar y canlyniadau cyfrifiadurol drwy fynd i hwlffordd i glywed canlyniad Preseli Penbro. Welsh Conservative candidate am gaisydd plaid geidwadol Cymru 21,381, 1,381. Hughes Thomas James, Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru,
1,943, 1,943, Thompson Philippa Ann, Welsh Labour, Llavier Cymru, 16,319, 1,015,319, Thomas Christopher Wynne, known as Chris, Adnabyddia fel Chris, Plaid Cymru, the Party of Wales, 2,776, 2,776. The number of ballot papers rejected was as follows. Yr oedd nifer y papurau pleidleisio ar othodwyd fel y ganlyn. Want of an official mark, 0. Heb noed swyddogol, dim. Voting for more candidates than voter was entitled to, 34. Pleidleisio dros ragor o ymgeiswyr nad y ganiadeid i'r pleidleisiwr 34. Writing or mark by which a voter can be identified, 0. Ysgrifen neu nod a gellid abnabod pleidleisiwr o thont, dim. Being marked or wholly void for uncertainty, 119. Heb ei facio neu'n hollol anilys oherwydd ansicrwydd 119. Total 153. Cyfanswm 153. And I hereby declare that the said Stephen Crabb ac yr oedd yn datgan drwy hyn fod Stephen Crabb is duly elected as Member of Parliament for the Preseli Pembrokeshire constituency, wedi ei ethol yn briodol yn aelod seneddol dros etholaeth Preseli Sir Benfro. Diolch yn fawr. Dyna'r canlyniad o Hwlffordd, Preseli Penfro, mynd i gael ei chynrychioli unwaith eto gan Stephen Crabb, cyn ysgrifennydd Cymru, a chyn ysgrifennydd gwaith y pensiynau hefyd, cyn iddo gael cyfnod helbylus yn bersonol, ond mae wedi cael ei ailethol Preseli Penfro. Yn ymuno ni rwan ar y sgrin fawr. Mae'n dda gen i ddweud, mae David T.C. Davies, aelod seneddol Mynwy, croeso a llongferchad y mawr, David. Wel, diolch yn fawr, bore da, Dawi. Dwi'n teimlo wrth fy modd gyda cynlyniad yma yn Fynwy a gyda cynlyniad dros gweddill o Chymru heddiw. Ie, yn wir mach, mwyafrif chi wedi cynyddu. David, pam ydych chi'n meddwl bod hon wedi bod yn noson gystal i'r ceidwadwyr? Wel, yn amlwg oedd Brexit yn bwysig iawn i llaw iawn o bobl, a dwi'n teimlo bod Llafur ddim wedi really sylweddoli pa mor bwysig oedd e i llaw iawn o eu bleidleiswyr nhw. Ond ar un pryd mae llaw iawn o bobl wedi cael eu pryderon dros y arweinyddiaeth o Jeremy Corbyn yn y Plaid Llafur. A felly dwi'n teimlo mae'n bwysig i sylweddoli bod bobl wedi bleidleisio o blaid Plaid Cymru am y tro gyntaf, ac os maen nhw yn erbyn agweddau eithafol, a felly mae'n bwysig fod ni ddim fod ni'n ddysgu y gwers, a fod ni'n llywodraethu o'r tir canol. Ai Boris Johnson sydd wedi sicrhau'r fuddugoliaeth yma i chi yn anad neb? Ie, yn hollol Dewi, sori, dwi'n gallu clywed popeth, mae llaw iawn o sŵn yma. Ie, mae Boris Johnson yn cyfrifol am llaw iawn o fe. Mae Boris yn gael rhyw fath o charisma gyda llaw iawn o bobl. I gyda Boris o gwmpas y machnad yn Gasnewydd ychydig am flynyddoedd yn ôl. A roedd yn diddorol y fi pa mor y maint o bobl sydd wedi eisiau gael selfies gyda fe. Dwi wedi cerdded allan yng Nghaerdydd gyda llaw iawn o'r bobl enwog yn y myd o gwleidyddiaeth. Does neb wedi cael reaction fel na. O, gan bod chi mor hoff ohono, fydd yn eich penodau chi'n ysgrifennydd Cymru, David? Well, look, pwy o'r... I fod yn onest, dwi'n jyst wrth fy modd i cael fy ennill heddiw. Dwi ddim gallu ystyried pethau eraill. Mae'n rhy gynnar i meddwl am hwn, Dewi, mae'n dibynnu Boris i pwyntio'r tîm. Yn amlwg, dwi'n siŵr bod pob un ohono ni fel aelod o Senydd yn Nghymru yn basa unrhyw un yn falch iawn i gael y cyfle i gwasanaethau Cymru trwy y swyddfa Cymru, ond pwy sy'n mynd i gael onor y tro yma. Dyna ni. Felly, os daw'r gwahoddiad, mi fyddwch chi'n derbyn, David?
Wel, efallai. Dwi ddim yn meddwl bod yn... Right. Dwi ddim yn gallu ateb cwestiynau fel na, Dewi. Dwi ddim yn twp i... Da chi wedi gwneud eich gorau. Chwarae teg, David. Ond un peth sy'n sicr, da chi'n mynd i gael cwmni cryn dipyn o aelodau seneddol ceidwadol o Gymru y tro yma. Mi fydd yna griw golau yna chi. Falle bydd yna dîm rygbi hyd yn oed. Ie, dwi ddim yn siŵr eto, ond of course dwi wedi sefyll yn Penybont mlynyddoedd yn ôl, 1997 dwi'n credu. Dwi wedi cael yn thrasio gan Wyn Griffiths ar y pryd, so os dwi wedi aros 20 mlynedd o so, allwn ni fod wedi bod yr aelod o Senedd Penybont, ond dyma ni, dyna'r fod mae pethau'n tro allan. Mae yna lawer o'r etholwyr, doedden nhw ddim yn fodlon ymddiried yn Boris Johnson. Da ni wedi clywed pobl ar yn panel ni heno'n dweud bod nhw ddim yn ei gredu o a bod nhw'n ei gyhyddo fo ddweud celwydd. Sut fyddech chi'n ateb y math yna o honiadau bellach? Wel, yn amlwg dwi ddim yn derbyn hynny, ond of course dwi'n derbyn bod llaw iawn o bobl wedi bleidleisio o blaid ceidwadol am y tro gyntaf. Mae llaw iawn o bobl sy'n wedi bleidleisio am plaid llafur ei holl bywyd. Yn ymddiried ni am y tro gyntaf. A felly mae'n bwysig i ni, mae'n bwysig i fi fod ni'n ymddangos fod bleidleiswyr llafur yn gallu ymddiried ni. Dyna'r pan dwedais i gyda fach, pa mor bwysig yw fod ni'n ymddangos yn cefnogaeth am gwasanaethau cyhoeddus yn enwedig yr NHS. Does dim cynllun i preifateiddio neu gwerthu yr NHS, bas ni ddim yn wneud rhywbeth yna fel na. A mae'n hynod o bwysig yn ddangos hynny ac yn ymddangos bod nid mandate i llywodraethu o'r de yw hwn, mae'n mandate i llywodraethu o'r tir canol. Dyna'r beth oedd y neges glir o'r etholiad. Mae'n 6 munud wedi 4. Diolch o galon i chi, David, am y sgwrs. A gai ddiolch i chi hefyd yn wahanol i rai am fod mor barod i gyfrannu'r gwasanaethau Cymraeg bob amser. Mae'n pleasure iawn, Dewi. Pleasure iawn. Diolch yn fawr. Na ni, David Davies, diolch o galon am y sgwrs. Da ni am fynd at James Williams yn y man, ond cyn hynny, dwi am ddangos y 4 canlyniad dwi ddim wedi dangos i chi eto. A dyma nhw gyda lwc, os ydy'n nghyfrifiadur i yn ymddwyn fel y dylai. Dyna ni, Preseli, fel y clywson ni, Stephen Crabb yn ei ôl yn hir cyffredin, gyda mwyafrif o 5,062, llafur yn ail Plaid Cymru'n drydydd a'r Democratiaid Rhyddfrydol yn bedwerydd. Yna dwi'n gobeithio dangos i chi canlyniad y bydda Glyn Davies wedi dymuno i weld, sef Maldwyn. Ac ym Maldwyn, mae Craig Williams, os cofiwch chi, a fi yn aelod Seneddol Gogledd Caerdydd am gyfnod byr yn ogystal. Wel, mae o wedi ethol dyn o'r Trallwng ydi o. Mae ganddo 20,000 o bleidleisiau a Cisian Difani, y Democrat Rhyddfrydol. Roedd hon, os cofiwch chi, yn yddio Lembit Opic yn sedd i'r Democratiaid Rhyddfrydol. Wel, mae'r mwyafrif yn 12,138 sydd yn mwyafrif parchus iawn a dweud y lleia. Dewch i mi neidio ymlaen i un arall. Gyda lwc, fyddai'n gallu dangos i chi y canlyniad o Ferthyr. Dyma ddigwyddodd yn y fan honno. Dyma ni, Merthyr Tydfil. Gerald Jones, unwaith eto wedi ddewis un o'r mwyafrifoedd mwyaf fel yr oedd pethau, ond mae o'r mwyafrif chydig yn llai i'r tro yma. 10,606 dros y geidwadraig Sarah Jones. Plaid Brexit yn drydydd, Colin Jones, Mark Evans ar ran Plaid Cymru yn bedwerydd yna ymgeisydd annibynnol ar Democratiaid Rhyddfrydol a'r waelod, y pentwr. Delyn, fi o'n i'n gwrando ar y canlyniad o Delyn yn do, lle mae yna aelod seneddol a fi yno am blynyddoedd maith yn David Hanson wedi i ddisodlu gan Rob Roberts, ceidwadwr gyda mwyafrif o 8,605. David Hanson wedi bod yn aelod o'r fainc flaen yn yddiau Tony Blair a Gordon Brown, ond bellach mae wedi colli i le yn hir cyffredin. A'r canlyniad trawiadol na o Geredigion ydy'r ola sydd gen i i'w ddangos i chi. Dyma ni. Yng Ngheredigion, Ben Lake wedi ethol unwaith eto. Ac dwi'n cofio'n iawn, ychydig dros 100 ynde. Dwi'n siŵr fydd David Tristan yn fasgoffa fi oedd y mwyafrif y tro diwetha. A'r tro yma, mae'r mwyafrif yn 6,000
329 sydd yn eitha syfrdanol. Dweud y lleia y ceidwadwyr yn ail y tro yma, a phobl wedi meddwl falle mae'r Democrat Rhyddfrydol, y cyn aelod seneddol Mark Williams, oedd y bygythiad mwyaf i Ben Lake, ond nid felly y bu. Felly Mark Williams yn drydydd llafur yn bedwerydd ac yna Gethin James y blaid Brexit yn bumed a'r gwirfion yn chweched. Well mi fanylu falle un gwylwyr ni yng Ngheredigion ynglyn â'r canlyniad yna. Dyma ni y canrannau. 38% i Ben Lake, 2% i'r ceidwadwyr, 2% i'r Democratiaid Rhyddfrydol ac 1% i Lafur. A'r newid sydd wedi bod ers tro diwetha. Mae Plaid Cymru wedi cynyddu 9% yn ei phleidlais, a'r ceidwadwyr hefyd 4%, ond y Democratiaid Rhyddfrydol wedi colli 12%. Ac o ran gogwydd, wel, dyma ddigwyddodd 2.5% o ogwydd o'r ceidwadwyr i gyfeiriad Plaid Cymru. Mae'n werth sylw gynnwch chi ar y canlyniad yna, David Tristan. Mae yna sawl peth yn fyna. Un, mae'n gynnydd ysgubol i Ben Lake. Mae Ben yn cael ei barchu ar draws y pleidiau gwleidyddol. O'n i'n siarad gyda chyfaill o blaid arall, o aelod seneddol o blaid arall heddiw, oedd yn dweud cymaint oedd e'n gobeithio bydde Ben yn dod nôl i'r Senedd am bod e'n ei cyfraniad. Mae hynny yn cael ei adlewyrchu yn y bleidlais honno. Ond wedyn hefyd, mae Ben wedi llwyddo wrth sefyll unrhyw llif tuag at y ceidwadwyr. Mae yna ogwydd o'r ceidwadwyr i Blaid Cymru yng Ngheredigion. A'r Rhyddfrydwyr wedi pylu o'r tir yn yr achos hwnnw. A bron mae Ben yno nawr fel rhyw fath o olynydd teilwng i Geraint Howells a Cynnog Dafis yn y mold hynny o berson sy'n cynrychioli Plaid Cymru yn amlwg yna, ond hefyd yn cynrychioli pobl Ceredigion trwy'r trwch. A mae'n ganlyniad pwrpasol iawn i Ben. Mae modd i un aelod seneddol wneud gwahaniaeth, neu ai Ceredigion ydy hyn sydd wastad yn rhyw sedd ddigon rhyfedd yn dydi? Mae Ceredigion yn byw yn ei bydysawd gwleidyddol ei hun. Mae yna lyfr enwog iawn mewn gwleidyddiaeth Cymru. Chi'n cael dweud peth felly, dwi ddim. Mae yna lyfr enwog iawn mewn gwleidyddiaeth Cymru, The Politics of Rural Wales, sydd yn astudiaeth o wleidyddiaeth Ceredigion yn y ganrif ddiwetha. A oedd Ceredigion yn gwneud pethau'n gwbl wahanol i bawb arall. Oedd hyd yn oed lliwiau'r pleidiau'n wahanol, gyda Rhyddfrydwyr yn las a'r Twried yn goch. A mae hynny wedi parhau. A mae'n elfen, mae'n ras bedair ffordd nawr, mae pobl yn pleidleisio'n tactegol, mae ydych chi pobl yn symud mewn, mae ydych chi pobl yn symud mas, mae ydych chi trosiant fel yng nghanol Caerdydd oherwydd mae yna 2 brifysgol yna. Felly mae yn Etholiad sydd yn gallu gwneud pethau rhyfedd. Mi roedd Ben di rhedeg ymgyrch personol gwych. Oeddwn ni'n gweld pethau'n cael ei siario ar Twitter a Facebook i fyny yn Garfon o'i ymgyrch o'n Ceredigion. Felly, na, ymgyrch ffantastig. Fi'n cofio, bosib mae David ddwedodd hwn, os o'ch chi'n bridio ymgeisydd perffaith i Ceredigion, mi fysech chi'n cael Cymro Cymraeg o de'r sir, oedd enw Saesneg. Oedd yn deall ffermio, oedd yn ddeallus, oedd yn gallu apelio i bobl yn y brifysgol, oedd yn gallu, oedd yn hoffus, oedd yn gallu mynd i'r mart, oedd yn gallu mynd i barti pen-blwydd, oedd yn gallu... Pob man. Dyna'r unig ffordd mae Plaid Cymru mynd i allu ennill seddi, achos meddyliwch chi mae targedau eraill sydd ganddoch chi fel plaid, a da chi'n mhell ohoni. Mae yna rhywbeth diddorol am y canlyniadau ar draws Cymru. Mae'n etholaethau y bydde'r blaid yn gwbl realistig yn bwriadu ei hennill yn 2021, lle mae'r blaid wedi tanberfformio. Mae'r canlyniadau yn y seddi i ni'n dal wedi bod yn rhagorol. Mae'r ffaith bod Hywel Williams wedi dal man yn ganlyniad da i Hywel, ac yn Ben yn rhagorol, mae Jonathan Edwards wedi gwneud yn dda iawn, mae Liz Saville wedi gwneud yn dda iawn. Tu allan i fanno, mae yna heriau, a mae angen falle dysgu rhai o'r gwersi o ymgyrch Ben ag eraill i weld be gellid gwneud am yr heriau yna. Wel oes. Na ni, tafelwch am eiliad, gewch chi drafod yn y man. Dwi am mynd yn syth i Lundan o Sky, a dwi'n gweld Gyto Harry ar y sgrin fawr o'mlaen i. Dwi'n meddwl falle y tu allan i Ben Cadlis y ceidwadwyr. Dwi'n iawn, Gyto, be di'ch argraffiadau chi dyma? Chi'n iawn, Dewi. Ni tu allan i'r pencadlys fan hyn. Mae Boris Johnson ar ei ffordd. Mi gymryd i ryw chwarter awr arall iddo sy'n ni'n meddwl i ddod o Uxbridge amser ma'r nos. Mae yna rai protestwyr yma, ond y tu fewn mae yna bron lle o bobl sydd wedi gweithio ar blaid, wedi gweithio dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha yma, wedi rhedeg ymgyrch sydd wedi bod reit drwyddi'n gyson iawn. Dim byd dramatig wedi newid o'r pitch cyntaf un. Y pitch ar y diwrnod cyntaf, ni angen etholiad mwyn
cwblhau Brexit fel oedd Boris yn dweud, mae wedi gorffen hwnna, wedi glynu at y sgript drwy trwyddo, a mae'n dofyn i ni ddiolch i'r bobl ifanc ag hen tu fewn, fi wedi siarad rhai yn nhw sydd wedi helpu i gyflawni beth sy'n edrych fel buddigoliaeth fawr iddo fe heno yma. Bydd o'n falch o glywed am ei lwyddiannau yng Nghymru, tybed, Gito, achos yn ôl fan cam gyfri yw hanner dwsin o seddi. Wel, mae'n drawiadol iawn, wy'n gwybod bod Cymru yn golygu'r beth mawr iddo fe, achos yn 1997, mi ath ei Clwyd South, mi safodd am y tro cyntaf fel ymgeisydd, a mi gath grasfa. Felly mae gwybod bod De Clwyd wedi disgyn wedi bod yn gysur mawr iddo fe heno, os yn ni'n tybio, ac seddi eraill o'i chwmpas i ag yn y blaen yn gysur mawr iddo fe ac yn mynd i fod yn bwysig iawn o nawr ymlaen. Ac felly mae natur y Blaid Geidwadol yn mynd i orffo newid. Mae'n mynd i orffo bod yn lawer mwy Cymreig, yn llawer mwy ymwybodol o ogledd ddwyren Cymru a hyd yn oed Ynys Môn unwaith eto. Mae wedi bod yn wylo'r blaid yn y gorffennol fel chi siŵr fod wedi sôn. Ond mae natur yr tîm seneddol Ceidwadol yn mynd i fod yn wahanol iawn, sy'n ni'n meddwl, ar ôl y math o fuddugoliaethau maen nhw wedi gael ac yn edrych fel sy'n nhw'n mynd i gael heno yma. Ac yn mynd ati fwy na heb, dwi'n cymryd yn syth ben Gito i ddewis aelodau i gabinet. Fydd hwnnw'n eitha gwahanol i'r un oedd ganddo tan heddiw? O beth dwi'n ddeall, Dewi, mae yna gynlluniau mawr i draws newid llywodraeth yn go-sgytwol dros gyfnod amser. Maen nhw eisiau uno gwahanol adrannau, maen nhw eisiau diwygiannau. Li, reit wrth ganol meddiwch yr hyrdi-gerdi na'n y cefndir. Diwygiadau li ar draws y Senedd a natur Whitehall, y llywodraeth, y peiriant llywodraethol, os liciwch chi. Ond, sy'n ni'n meddwl, mae be gewn i fori fydd yr penodiadau angenrheidiol oherwydd bod yna fylchau. Ysgrifennydd Cymru'n un ohonyn nhw, wrth gwrs. Ysgrifennydd arall dros DCMS, diwylliant a'r cyfryngau gan y blaen. Swydd bwysig iawn i ddarlledu yng Nghymru, Esbyrrec, wrth gwrs, pwy bynnag gaiff y swydd yna. Felly, rhai penodiadau pwysig fori, ond dim newidiadau mawr o'r hyn dwi'n ddeall, tan bod nhw wedi cwblhau Brexit, o leia cael yr benod yna o basio'r peth drwy'r Senedd a pasio'r dyddiad arbennig yna ddiweddionar. A wedyn dwi'n credu maes o law mi welwn ni adrefnu sylweddol ar lywodraeth yn mwyn ein siŵr bod llywodraeth yn ateb yr hyn ac yn delifro'r hyn sydd wedi cael ei addo'n ddramatig iawn yn ystod yr etholiad yma. I gyfeiliant cerddorol iawn, diolch yn galon i chi Gito. Da ni hefyd yn syth i glywed canlyniad Gogledd Caerdydd rwan. I, Paul Orders, Acting Returning Officer for the Cardiff North constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Paul Orders, y swyddog canlyniadau gweithredol i etholaeth Gogledd Caerdydd yn datgan fod y cyfanswm o bleidleisiau a roddwyd i bob ymgeisydd fel y ganlyn. Ali Moe, Welsh Conservative Party candidate, 19,082 votes. Ali Moe, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 19,082. Butler Chris, Brexit Party, 1,311 votes. Butler Chris, Brexit Party, 1,311. Cope Michael David, Wales Green Party, 820 votes. Cope Michael David, Plaid Werth Cymru, 820. Jones Richard Lee, Independent, 203 votes. Jones Richard Lee, Annie Bunnell, 203. McMorrin Anna Rhiannon, Welsh Labour, 26,064 votes. McMorrin Anna Rhiannon, Llafur Cymru, 26,064. Taylor Rees, Welsh Liberal Democrats, 3,580 votes. Taylor Rees, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 3,580. Webb Stephen Paul, Plaid Cymru, the Party of Wales, 1,606 votes. Webb Stephen Paul, Plaid Cymru, 1,606. Therefore, I give public notice that Anna McMorrin is duly elected as the Member of Parliament for the Cardiff North constituency. Dyna ni, ganlyniad
Gogledd Caerdydd, Anna McMorrin wedi ei hethol, gyda mwyafrif o 6,982. Ceidwadwr Mwali yn ail, gyda 4,015 ac 82, ac yna Rhys Taylor, a gawson ni gwmni fewn gynharach yn y noson ar ran y Democratiaid Rhyddodol yn drydydd gyda 3,580. Ac yna Plaid Cymru, Steffan Webb yn bedwerydd, 1,606. Plaid Brexit yn bedwerydd, a'r gwirthion yn 77% wedi pleidleisio yn y fan yna. A'r mwyafrif fel dywedais i, Anna Morin yn 6,982, rhywun oedd yn gryf iawn o blaid gwrthod Brexit yn doedd, ac felly mae'r gefnogaeth yn gryf iddi hyd, a chi gyd yn awyddus i ddeud rhywbeth am... Wel, ni clywed gan Beta nes roedd yma. Wel, fel Joe Stevens yn aelod lleol ardderchog uchel iawn i pharch, yn gryf iawn o blaid aros, wedi bod yn barod iawn i ddweud hynny yn glir, wedi bod yn ddewr o ran hynny, a heno maen nhw'n cael ei gwobr. Hynny yw, dwi yn gwybod am amryw o bobl yn yr ardal bleidleisiodd yn dactegol mwyn i chadw hi yno, yr un peth am Joe Stevens, a'r union batrwm yn ni'n siarad amdano fe'n gynharach, sef mewn rhai ardaloedd un stori, ardaloedd eraill stori arall, Brexit yn wahaniaeth sylweddol, ond y ddwy hefyd yn amlwg, mae yna wobr am fod yn wleidydd dewr a gweithgar. A dyna di o'n i, mae wedi ychwanegu rhyw 2,000 i'w mwyafrif. Hynny, maen nhw wedi codi mwyafrif. Yn hollol, ar noson fel heno. Sawrdanol ydy'r gwir, Sawrdanol, hollol. Wel, mae yna cwpl o ffactorau ychwanegol. Yn gyntaf, mae Gogledd Caerdydd yn un o'r seddi ym Mhrydain sydd ar canran ucha o bobl sy'n gweithio yn y sector gyhoeddus. Hynny yw, pobl dosbarth canol yn nhw, ond maen nhw'n darlithwyr coleg yn gweithio yn ysbyty Mynydd Bychan. Felly, mae'r rheini yn bobl oedd yn gadarn o blaid aros yn yr Undeb Ewropeaidd a sy'n poeni am bethau fel cyflogau yn y sector gyhoeddus. So mae hynny'n ffactor bwysig. Ond mae yna un ffactor fach arall, dwi'n meddwl, ac o'n i siarad â ceidwadwyr yn Etholiad am hyn, mi oedd yr ymgeisydd ceidwadol Mwali yn gymeriad â stori personol anhygoel fel rhywun oedd wedi dod fel refugee o Somaliland yn fabi, wedi cael ei magu yn Bewtown gan fam sengl a wedyn llwyddo mynd i'r coleg a cael gyrfa mewn busnes. Ond fe ddwedodd, wel, mi enwau fe, Jonathan Morgan, sydd yn gydeirydd y Gymdeithas Ceidwadol, mae angen amser i chi gyflwyno ymgeisydd fel yna i'r etholwyr, oherwydd dyw e ddim yn edrych fel cydadwr identikit. Ac mi oedd yna deimlad gan y ceidwadwyr y bydde blwyddyn arall i gyflwyno i hymgeisydd nhw wedi fod yn werthfawr iawn oherwydd doedd pobl ddim wedi dod i'n nabod mewn gwirionedd pan galwyd i'r etholiad. Dangos gwaith calad. Anna, yn yr etholaeth yna, etholaeth sydd yn gadarn i aros i fewn, mae o'n dangos ydy. Dwi wedi gwrando ar y swing cenedlaethol, mae wedi pleidleisio am yr ymgeisydd tro yma, a dwi'n falch iawn bod wedi digwydd yn y de. Ond dwi'n siŵr bod yna ymgeiswyr llafur eraill yn gweithio'r un mor galed. Ydyw beth ydy'r gwersi lafur sy'n dod o berfformiad y ddwy yma, Richard? Mae'r ffaith bod chi mewn ardal lle mae'r demographics o'ch plaid chi'n andros o help, dydy. Mae'n mynd i fod yn dalcan calad. Mae'r rhai o'r canlyniadau heno, ddim ots pa mor dda o'r aelod seneddol, maen nhw wedi cael eu sgubor neilltu gan y llanw. Ond mae'n geisydd yn cyfri. Wrth gwrs fod o. Mi gollodd llafur doi etholiad cyngor yn Ngogledd Caerdydd yn ddiweddar iawn, un yn Llynisian a un yn Eglwys Newydd. Oedd yna argoel i bod yn gwynt i'r chwythu yn ei herbyn. Ond mae rhaid dweud, o'n i'n disgwyl i Anna ddal mlaen am yr union resymau chi wedi darlunio o ran y demograffeg a'r pleidleisio tactegol. Ond mae mwyafrif hi yn syfrdanol mewn gwirionedd yng nghyd-destun heno yma. Da ni'n gweld, bydd hwnna mwy na thebyg canlyniad gorau'r blaid lafur, efallai ar draws Prydain. Gyfan? A Dewi, jyst cwpl enwau cyfarwydd i ni sydd wedi mynd heibio heb yn ei sylwi, achos bod gymaint wedi bod yn digwydd. Cheryl Gillen, cyn ysgrifennydd gwladol wrth gwrs wedi cadw i sedd, ond Antoinette Sandbach oedd wrth gwrs yn aelod cynulliad, yn aelod seneddol, gollodd chwip y ceidwadwyr, troedd y Democratiaid Rhyddfrydol, mae hi wedi colli i sedd. Jyst ar Anna McMorrin yn gyflym, mae rwy'n yn meddwl am gyfnod ar ôl Corbyn. Dydy Christina Rhys, mae'n berson hyfryd iawn, ond di ddim wedi gwneud llawer argraff fel
cysgod ysgrifennydd gwladol, mae rhywun yn meddwl, a ydyn nhw'n mynd i symud i rhywun fel McMorran ynde, achos mae'n amlwg yn, mae yna dalent sydd ddim wedi cael ei defnyddio yna gan y blaid lafur. Er gweitha, falle, y ffactorau lleol na, da ni wedi sôn amdanyn nhw, dwi'n meddwl bod eu llwyddiant i masiwr yn dyst i'r ffordd ma safbwynt glir ar Brexit wedi talu ar ei ganfed. Ac oherwydd batrwm hwnnw, ac oherwydd mae'n debyg i bydd Jeremy Corbyn yn sefyll i lawr, mi fydd rhaid i lafur, dwi'n meddwl, adolygu safbwynt nhw ar Brexit yn ofalus iawn ar gyfer y misoedd nesaf felly. I ymylaethu fe mas, mi naethon ni grybwyll y ffaith bod Corbyn yn dweud byddai ddim yn arwain y blaid mewn yr etholiad nesaf. Y broblem sydd â chi yw mae yna garfan sy'n rhedeg y blaid lafur ar hyn o bryd, sy'n credu bod cadw i gafel nhw a'i rheolaeth nhw ar y blaid yn bwysicach na'r sicrhau bod y blaid yn cael pan fydd Corbyn yn sefyll lawr, fydd ein aelodau asgell chwith pell yn mynd, fydd momentum yn mynd. Felly mae hynny'n rhywbeth, da chi'n bod rhaid i dderbyn. Iawn. Gael mynd yn ôl at y canlyniadau, da ni ddim wedi gweld hwn, felly draw ni Orllewin Caerfyrddin a De Penfro, dyma fo, be ddigwyddodd yn y fan yna, Simon Hart, wedi cadw ei sedd, dim syndod o gwbl o weld beth sydd bod yn digwydd ar draws Cymru ac yn wir ar draws Lloegr yn ogystal. Mwyafrif o 7,745 iddo fo dros yr ymgeisydd llafur Mark Tierney. Ac yna Rhys Thomas, y buon ni'n clywed gan ymwneud gynharach yn y noson, meddyg ymgynghorol ar ran Plaid Cymru 3,633 ac Alistair Cameron yn ola y Democrat Rhyddfrydol. Mi na i ddangos un canlyniad arall i chi sydd yn eitha trawiadol. Mae hon hefyd yn aelod lleol poblogaidd yn ogystal mwyafrif o bron iawn 20,000 i Caroline Lucas yn Brighton Pavilion, unig aelod seneddol y gwirthion. A dyn ni ddim wedi sôn am y gwirthion yna ddo. Hynny yw, mae'n rhwydd gweud bod y pleidiau llai, bod yna wasgfa go iawn wedi bod arnyn nhw. Mae hynny'n hollol glir o'r canlyniadau drwy'r Deyrnas Gyfunol. Ond hwn oedd yr etholiad lle ro'n ni yn trafod yr amgylchedd mewn ffordd nas trafodwyd o'r blaen, ynddo fe? Hynny, yna drafodaethau penodol, yna drafodaethau ar y teledu ac yn y blaen, ac eto. Fydde'r gwirthion yn dweud nid yn unig bod nhw wedi cael canlyniadau sal, ond y bydden nhw, wrth gwrs, yn andros o siomedig efo'r canlyniad efo pwy fydd yn brif weinidog. Iawn, da ni'n mynd i clywed gan James Estro. Dwi'n meddwl bod gen i ddau ganlyniad eto i ddod os ydy'n ystadegau fi'n iawn, sef Alun a Glaned Dyrdwy, lle bu ail gyfri. Da ni'n mynd i cael hwnnw na ddo, a wedyn Gorllewin Caerdydd, chwaith, dwi ddim yn cofio darllen y canlyniad yna. Felly, dewch chi mynd nôl at James. Be sydd gennych chi ar yn cyfer ni tro yma, James? Wel, Dewi, nawr bod e bron 6 awr a hanner ers i ni gael canlyniad yr arolwg yna ar ddechrau'r noson, mae'r BBC yn darogan bod y ffigurau o ran darlun terfynol yma yn hir cyffredin ychydig yn wahanol. Felly, dewch i ni ddod ar canlyniadau yna i chi. Mae'r BBC yn darogan, mae'r blaid gydwadol fydd y blaid fwyaf yn hir cyffredin yn weddol rwydd 362 thair y sedd i'r blaid gydwadol, ychydig lawr o le oedden nhw ar ôl yr arolwg yna, ond cynnydd o 45 ers yr etholiad diwethaf, ond wedyn ar ochr arall y siambr, beth edrych yn ychydig yn well i'r blaid lafur, ond ychydig 197 o seddi iddyn nhw lawr 65. Nawr, fel ni wedi sôn drwy'r nos, fydde hynny yn golygu mai dyma yw'r canlyniad gweithaf i'r blaid lafur ers 1935. Pethau edrych ychydig yn wath i'r SNP, 53 sedd, felly nhw wedi cynyddu o ryw 19 yn edrych na'r 55 o'n i'n sôn ar ddechrau'r noson. Y Democratiaid Rhyddfrydol lle roedden nhw ar ddechrau'r noson 2 ar 10 sedd, cynnydd o 1. Pethau'n edrych yn well i Blaid Cymru hefyd, maen nhw wedi cadw y 4 sedd yr oedden nhw'n amddiffyn ar ddechrau'r nos, a'r gwrddion wedi cadw'r sedd yna yn Brighton Pavilion i Caroline Lucas hefyd. Blaid Brexit ddim yn ennill yr 1 sedd, a wedyn 19 sedd arall gan gynnwys seddi yng Ngogledd Iwerddon, mwy am hynny yn y man. Felly dyna sut mae'r BBC yn darogan fydd pethau'n edrych fan hyn yn hir cyffredin ar ddiwedd y noson. Fel chi wedi bod yn sôn, ni yn gallu dongos i chi y darlun yng Nghymru o ran y map wleidyddol ar hyn o bryd. Mae bron yn gyflawn, 2 sedd eto i ddod, fe wedwch chi Gorllewin, Caerdydd a Alun a Glannau Dyfrdwy. Nawr, i'r rheini ohonoch chi oedd yn gwylio ar ddechrau'r noson, diolch yn fawr am gadw wylio, ond fe fyddwch chi'n sylwi fod pethau wedi newid yn fawr iawn yma yng Ngogledd Cymru. Nos o'r 1 sedd i'r blaid lafur ar hyn o bryd, maen nhw wedi colli sedd Ynys Môn, maen nhw wedi colli Dyffryn Clwyd, Delyn,
Wrecsam, 10 clwyd hefyd, a Lyn y Glannau Dyfrdwy eto i ddod. A fydd y Blaid Geidwadwr wedi ennill bob un o'r seddi yna yng Ngogledd Cymru. Y darlun ychydig yn wahanol yn y de, y Blaid Lafur wedi gallu cadw ei gafel ar seddi fel Gwyr a gorllewin Casnewydd o drwch blewyn, ond wedyn wedi colli pen y bont. Felly dyna'r darlun yng Nghymru ar hyn o bryd. Dewch i ni edrych ar sut mae pethau'n edrych ar yng Deyrnas Unedig y gyfan. Ac i ddweud y gwir, mae'r darlun yng Nghymru a Lloegr tua'r un fath. Ni wedi gweld gogwydd o ryw 5% o'r Blaid Lafur i'r Ceidwadwyr. Wrth gwrs, mae pethau'n wahanol iawn, fel ni eisoes wedi sôn lan fan hyn yn yr Alban. Y disgwyl yw mai dyma fydd ail canlyniad gorau'r SNP o ran etholiadau seneddol yn eu hanes nhw. Mae'r tirlun gwleidyddol yn yr Alban wedi newid yn gyfan gwbl dros yr etholiadau diwethaf. Newidiadau hefyd yng Ngogledd Iwerddon, y DUP, arweinydd y DUP yn y Senedd yn San Steffan, Nigel Dodds wedi colli sedd yng Ngogledd Belfast. Y Blaid hefyd wedi colli De Belfast a'r Alliance wedi cymryd sedd yn Ngogledd Down. Felly newidiadau yng Ngogledd Iwerddon hefyd. Nifer o ganlyniadau eto i ddod yn Lloegr a'r Alban wrth gwrs, ond mae'r darlun bron yn gyflawn yng Nghymru, a ni wedi gweld tipyn o newid heno oddi wrth y Blaid Lafur tuag at y Ceidwadwyr. James, diolch o galon chi. Mae'r trafod yn parhau yn frwd yn y pen yma. James yn gwneud gwaith gwirthiol gyda llaw. Rhyw garpad gwyrdd sydd gyda fo dan i draed fan'na. Nid y map dan ni'n ei weld, felly does wybod sut mae'n llwyddo i gyflawni hynna i gyd, ond diolch o galon iddo fo. Roedd yna 2 fwlch fel oedd James yn dod dan ni, ar fi'n llenwi un ohonyn nhw wrth i ni fynd i glywed canlyniad Alun a Glannau Dyfrdwy. Datganiad canlyniad y bleidlais. Election of a Member of Parliament for the Alun and Deeside constituency. Etholiad am aelod seneddol ar gyfer etholaeth Alun a Glannau Dyfrdwy. Thursday, the 12th of December, 2019. Dydd Iau, 12 Rhagfyr 2019. I, Colin Everett, being the acting returning officer at the above election, do hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election is as follows. Fi, Colin Everett, sef y swyddog canlyniadau gweithredol yn y etholiad uchod drwy hyn, yn datgan fod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer pob ymgeisydd yn yr etholiad yma fel a ganlyn. Hills Susan, Plaid Cymru, the Party of Wales, 1,453 votes, 1453. Hills Susan, Plaid Cymru, 1,453. Lalek Donna Louise, Welsh Liberal Democrats to Stop Brexit, 2,548 votes, 2,548. Lalek Donna Louise, Democratiaeth Rhyddfrydol Cymru i stopio Brexit, 2,548. Sen Sanjoy, Welsh Conservative Party candidate, 18,058 votes, 18058. Sen Sanjoy, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 18,058. Tammy Mark Richard, Welsh Labour, 18,271 votes, 18271. Tammy Mark Richard, Llafur Cymru, 18,271. Wall Simon, Brexit Party, 2,678 to 678. Wall Simon, Party Brexit, 2,678. The number of ballot papers rejected was as follows. Yr oedd nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd fel a ganlyn. Want of an official mark 1. Absenoldeb nod swyddogol 1. Voting for more than one candidate 17. Pleidleisio dros fwy nag un ymgeisydd 17. Writing or mark by which voter could be identified 0. Ysgrifeniad neu nod i gellid o blegyd adnabod y pleidleisiwr dim. Being unmarked or wholly void 103. Heb ei farcio neu'n hollol anilys oherwydd ansicrwydd 103. Total 121.
Cyfanswm 120. And I do hereby declare that Mark Richard Tammy has been duly elected to serve as Member of Parliament for the said constituency. Wel, mi fydd na goch ar fap y gogledd fel y gwelwyd i. Alun a Glannau Dyfrdwy yn aros yn eiddo i'r Blaid Lafur a Mark Tammy yn cadw i sedd yn Alun a Glannau Dyfrdwy fel y mae wedi gwneud bellach ers 2001. Ond mae'r mwyafrif i lawr i 213, lle oedd ganddo fo 5,235 tro diwetha. Y ceidwadwyr yn ail, Sanjoy Sen, 1958. Y Plaid Brexit yn drydydd, Simon Wall, 2,678. Donald Alec, y Democrat Rhyddol yn drydydd, 2,548, a Susan Hills, Plaid Cymru yn 5,453, gan mai dyma un o'r canlyniadau ola, wath i mi fynd drwy'r ystadegau i gyd efo chi, ac edrychwch mor agos yr oedd i yma. 42.5% i Lafur, 42% i'r ceidwadwyr, ac yna o ran yr hyn a gollwyd ac a enillwyd, Llafur yn colli 10% o'i phleidlais hi, a'r ceidwadwyr yn ennill 2%, Brexit 6%, Democratiaid Rhyddfrydol 4%, a Phlaid Cymru 1% yn uwch. Ond eto i gyd, mae Mark Tammy wedi llwyddo i gadw i sedd, ac mae Sean Jones yn ymfelchuon hynny o beth. Dwi'n mor falch o weld coch yn y gogledd, a mae hynny'n rhywbeth mor falch i ddeud. Ond, sbiwch chi eto ar y canlyniad, os bydde plaid Brexit i peidio sefyll yma'n hyn, bysa'r toriad wedi curo. Felly mae hyn yn negas i ni'n Blaid Lafur rwan. Wel, ac eto pe fyddai lly'r Pawl yn dal yma, mi fydda fo'n dweud mae dwi'n pleidleisio oddi ar Lafur yma plaid Brexit wedi bod ni'n neud yn hytrach nag oddi ar y ceidwadwyr. 200 oeddwn ni. Mae'n anodd iawn deud, ond yn fy marn ni, os fydde Brexit wedi sefyll yn ôl, dwi'n meddwl fydda rhaid i fynd i'r toriaid a bydden nhw wedi gallu cipio hwnna. Felly dwi'n jyst yn falch iawn bod yna liw coch yn y gogledd o'r diwedd. Mae rhaid mi, dwi'n cytuno gyda Sean Jones yn y dadansoddiad hynny, achos beth ni'n gwybod o ran cefnogaeth plaid Brexit, mae yna ganran yn dod o ddiwrth y ceidwadwyr, mae yna ganran yn dod o Lafur, ond pan mae mor agos â hyn, mae'n gofod bod yn agos iawn, a mae plaid Brexit yn gofod cael rhai miloedd, ond ar y pwynt yna mae plaid Brexit yn gallu dylanwadu ar yr ymylon. Ac yn yr etholiad hon, wrth gwrs, i Lafur a'r ceidwadwyr, mae'r ymylon hynny wedi bod yn bwysig. Mi allai wedi bod yn noson hyd yn oed gwath i Lafur. Yn Alun a Dyfrdwy yn Ngorllewin Casnewydd, ac felly mae yna herien fyna yn does. Faint o gysur fydd o'r Blaid Lafur fod na gochni yn y gogledd fyna? Wel, mae'n bwysig yn symbolaidd yn fwy na heb. Chymod, felly bydd yn gordd dweud, wrth gwrs, oherwydd mae aelodau cynulliad gan Lafur yn y gogledd o hyd. Mae yna cynghorwyr a chynghored yn y gogledd o hyd. Chymod, dyw colli'r cynrychiolaeth seneddol ddim yn lladd y blaid, ond drychwch beth sy'n digwydd dros yr etholiadau diwetha yma i'r Democratiaid Rhyddfrydol. Colli'r aelodau seneddol yn gyntaf, yna cynghorwyr yn mynd, yna aelodau cynulliad. Mae'n gallu fod yn dechrau ar broses o ddirywiad. Da ni'n symud i wleidyddiaeth tair plaid yng Nghymru yn dydan. Un o'r pethau sydd yn dod yn eglur o hyn. Mae'r Democratiaid Rhyddfrydol, Mae'n wedi cael etholiadau gwael ers 2015, ond maen nhw wedi chwalu heno. Nhw ddaru wthio mae'r etholiad yma. Un o'r penderfyniadau gwleidyddol mwyaf lloerig, mwyaf honco mewn hanes diweddar. Ac yng Nghymru, os ydych chi'n meddwl am y sedda yna maen nhw wedi bod yn bresenoldeb yna fo, yn drydydd yng Ngheredigion, wedi cael ei chwalu yng nghanol Caerdydd. Dwi'n methu credu hynna. Trefaldwyn yn syml iawn. Maen nhw'n wan ym mhob man. Does gen nhw'n pwrpas, mae'r arweinydd wedi colli i'w set. Mae Kirsty Williams, yr unig aelod etholedig, yn amlwg eisiau cynlliad i wneud efo nhw a phosibl. Mae wedi cadw mor bell o'r holl ymgyrch. Felly, be di'r dyfodol iddyn nhw? Yn eideolegol, o drefniadaethol. Ac, chymod, peidiad a meddwl am Ceredigion fel rhyw fath o ryw lef, ryw wal amdano fo, o'i gylcho. Mae'r blaid ganolog yr Rhyddfrydwyr Democrataidd wedi tywallt arian i fewn i'r set yna. Maen nhw wedi tywallt adnodd fewn i'r set yna. A fi'n codi fel cwestiwn, oherwydd dwi ddim wedi bod i Ceredigion ystod ymgyrch. Ond erthigol ddorol iawn gan Ifan Morgan Jones, am y ffordd yr oedd y tyflenni'n cael ei cynhyrchu yn gynolog gan y blaid,
ac oedd 'na lluniau enfawr o Joe Swinson a lluniau bach o Mark Williams. A'r ffordd i chi'n ennill yn Ceredigion yw trwy localeiddio. Lluniau mawr o Mark Williams. Ond dwi'n derbyn hynny, ond maen nhw wedi rhoi adnoddau mawr o'r tu allan i fewn i'r set yna, fel mae yr hyfrydwr yn ei wneud pan maen nhw sef y targed. A yng Nghymru, maen nhw wedi cael eu chwalu. Ia, dwi am mynd i fyny o Sky yn syth i Geic honna i gael gair ag aelod seneddol newydd Delyn, Rob Roberts. Croeso ato ni, Rob Roberts. Helo, ysgrifennu dda. Ie, llongarchad y mawr i chi. Dwi'n siŵr bod chi wrth eich bodd heno. Wel, mae'n siŵr bydda i, pan dwi wedi cael dipyn bach o gysgu, bydd popeth yn iawn mae'n siŵr, ond ia, diolch yn fawr. Beth ddigwyddodd? Pam oeddech chi'n llwyddiannus i fyny yna yn Elin? Beth fyddech chi'n dweud oedd yr rhesymau, Rob? Wel, y prif reswm dwi'n meddwl oedd y Brexit issue yn doedd. Oedd Delyn yn awyddus i cael Brexit, oedd y referendum yn y canlyniad oedd 56% yn 2016. A roedd yna lot o deimlad yn Delyn bod Mr Hanson wedi mynd yn erbyn hynny. A felly dwi'n meddwl roedd yna lot o gwrthwynebiad oherwydd hynny. Oeddech chi'ch hun yn gredwr cryf mewn Brexit? Na i ddim deud o'n i'n gredwr cryf. O'n i ryw fath o rhywun o'n eistedd ar y ffens i fod yn gwbl onest ar y pryd, ond o'n i'n awyddus i'r proses democrataeth mynd trwy'r beth i'r gorffen felly. Oedd o'n reit bwysig i mi bod ni wedi cael y referendum a bod ni'n parchu beth i'r canlyniad. A ydych chi felly yn diolch yn arw iawn i Boris Johnson heno? Ydych chi'n cydnabod mai iddo fo falle mai eiddo'r fuddugoliaeth fawr hon? Wel, dwi'n gwybod y gair Cymraeg, dwi ddim mor fein i feddwl bod pawb yn Delyn wedi pleidleisio drosta fi yn unigol. Dwi'n meddwl bod pawb yn hoff iawn o Rob Roberts, ond dyna ni, dim ots, be sydd gen i ydy'r 5 mlynedd nesaf, jyst mwyn i ddeithio nhw be dwi am wneud, heiddi eu parch nhw a heiddi yr etholiad dwi di ennill. Mae'n mynd i fod yn... Na'i wneud yn gorau, dyna'r... Ie. Mae'n mynd i fod yn dipyn o newid byd i chi, Rob, da chi'n edrych mlaen? Dipyn bach, de. Wel, yndw, dwi yn edrych ymlaen. Mae pawb yn deud bod yn mynd i fod yn rhyfedd, ond mae rhaid fi oedd hi'n arfer gweithio dros un o'r banciau mawr, a roedd hi'n byw yn Llundain o Dillun tan Dydd Gwener bob wythnos am yr 8 mlynedd diwetha. Mae hi wedi newid ei job a mae hi wedi symud yn ôl gartra. Felly... Anffodus, just... Dwi wedi cynllunio dros y beth, ond just dipyn bach o role reversal, dyna sut mae'n mynd. Wel, dyna ni. Dymuned agorau chi, Rob, a diolch o gael am y sgwrs a llongyfarchiad y mawr. Diolch yn fawr. Na ni, da bo chi. Mae gennym ni dipyn o gymeriad yn ymuno a rhengoedd yr aelodau seneddol. Mae rhaid i mi ddangos un canlyniad i chi os gai, sef, dwi'n meddwl, falle mae hwn ydy'r ola, dweud y gwir. Gorllewin Caerdydd, Kevin Brennan, sydd hefyd yno ers 2001 erbyn hyn. 3,908 o bleidleisiau iddo fo, a mwyafrif o 10,986 dros yr ymgeisydd ceidwadol Carlin Webster a'r pleidiau eraill yn ymhell iawn ar ei holi yng Ngorllewin Caerdydd. A dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd... Dwi'n meddwl bod ni wedi cael nhw i gyd. Dyma sefyllfa'r pleidiau yng Nghymru fel y gyma nhw. Dyna ni, 2 sedd ar hugain i Lafur. Roedd yna drafod ar y dechrau heno yn doedd a fyddai Llafur yn syrthio dan yr 20. Dydy o ddim wedi digwydd. 4 sedd ar 10 i'r ceidwadwyr
a Phlaid Cymru ar 4. O ran canrannau, dwi'n meddwl mod i'n gallu dangos hynny i chi hefyd drwy gyfrwng y cyfrifiadur gwirthiol yma. Dyna ni 41% sydd gan lafur ac mae hynny 8% i lawr o'r tro diwetha. Mae'r ceidwadwyr ar 36%, sef 3% yn uwch. Plaid Cymru ar 10, sydd 1 yn is. Democratiaid Rhyfeddol ar 6 ac ar 8. Popeth oedd Richard ni ddweud, maen nhw rhyw 1% yn uwch nag yr oedden nhw tro diwetha. Ond mae Richard yn chwifio i freichiau ac yn awgrymu bod hynny'n golygu dim byd. Brexit ar 5 a'r gwirthion ar 1. A dyna ni wedi crynhoi yn eitha da, dwi'n meddwl, y sefyllfa ar hyn o bryd. A hitha'n 1 munud ar 15 i 5 o'r gloch. Mi fydd gwrandawyr ar y Cymru gyda'r llawn yn gadael ni am 5. Felly mi wnawn ni'n fawr o'ch cwmni chi tan hynny a gobeithio bod chi wedi mwynhau bod gyda ni ar hyd y nos. Mae'n bryd ni fynd nôl i Gaerfyrddin at Teleri. Ia, bore da, Dewi, da ni yma dal i fynd llawn brwdfrydedd, llawn egni, a mae gennau banel newydd hefo fi hefyd ni Iola Jones o Golwg. Mae gennau ni Dr Dewi Evans o Blaid Cymru, David Dark yn ail ymuno efo ni o'r Blaid Lafur a Lewis Amershaw hefyd o'r Blaid Lafur. Ni wedi ddechrau efo chi, Dewi, noson gymysglyd i'r blaid, wneud yn dda iawn yng Ngheredigion, ond yn anghyfforddus o dyn yn Sir Jonathan Edwards a dod yn drydydd yn Sir Fôn. Mae hynny'n dipyn o glec. Wel, etholiad Brexit oedd hon. A dwi'n credu mae yna fwyafrif yng Nghymru'n dal i deimlo etholiad San Steffan, mae'r dewis gyda chi rhwng y ddwy blaid Brydeinig. Rhaid canau'n cael ei gwasgu wedyn gan y ddwy brif blaid. A hyn wrth gwrs, ac wrth gwrs mae'r ffaith bod Ben Lake wedi codi fwyafrif o 100 i 6,000, Howell Williams o 92 i 2,000. Mae hwnna'n adlewyrchiad o'r ffaith bod nhw'n bobl effeithiol fel aelodau seneddol. Mae hwnna yn wych. Beth sy'n drychineb, wrth gwrs, a disaster yn yr etholiad hyn yw methiant y Blaid Lafur. Ac 2 neges o'n i'n gael drwy'r amser oedd, wel, ni wedi pleidleisio i Brexit, felly ni'n hawlio fe. A'r ail beth yw dim hyder yn arweinyddiaeth Jeremy Corbyn, oedd hynny'n dod trwy amser o bobl oedd yn draddodiadol o'r Blaid Lafur. Ac erbyn hyn dwi'n credu, dwi'n yn siŵr lle all yr Blaid Lafur fynd yng Nghymru, achos dim ond un neges sydd gyda'r Blaid Lafur yng Nghymru. Pleidleisiwch i'r Blaid Lafur i atal y twried. A dwi ddim yn gweithio. Dyna'r 4rydd etholiad yn y 10 mlynedd lle mae'r toriad wedi ennill, bod nhw ddim wedi ennill yng Nghymru, ddim wedi cael mwyafrif yng Nghymru. Felly dwi'n credu, etholiad nesaf, etholiad y cynulliad, dwi'n credu mae'n bryd i bobl y Blaid Lafur sy'n draddodiadol wedi edrych arnyn nhw i ddod ato ni yn y blaid ym Mhlaid Cymru. Mae gyda ni well arweinwyr. O, be am i ni roi hynna i David Dark rwan a Lewis Amershaw? Dyna le mae'r doniau. Dyna le mae'r doniau dyddi yma. Stym arweinwyr gyda'r Blaid Lafur. Mae fi'n cytuno. Mae fe yn i atal y ceidwadwyr oherwydd mae 10 flwyddyn o'r toriad maen nhw wedi wneud draws y glad wedi atal pobl bobman. Mae pobl gyda llai o arian, llai o opportunities, a mae'n mynd wath a wath a wath. Ond ydy'r neges yna'n treiddio i bobl? Mae canlyniadau yma yn awgrymu bod nhw ddim? Llafur trwy'n mynd i wneud newidiadau enfawr dros y glad, ond oedd dim diddordeb gyda pobl, oedd ddim yn etholiad cyffredinol, oedd ei gyd amdano Brexit. Fel ych chi'n gweud, na gyd oedd pobl eisiau siarad amdano yn credu y reswm maen nhw wedi pleidleisio dros y ceidwadwyr oherwydd oedd nhw moyn Brexit wedi cael ei delio gyda. Lewis, ydych chi yn llanelli o lanelli yn wreiddiol, Nia Griffith wedi cadw i sef, oedd dim mwy hafrif hi wedi wasgu'n ofnadwy? Ie, oedd mwyafrif o 27,000 dyddi yn 2017, a nawr oedd dim ond 18,000 o pleidleisiau fi'n credu. So, llai o pleidleisiau nawr, Na, mwyafrif oedd ganddi. Beth sy'n tu ôl i hynny? Pam hynny, ydych chi'n meddwl? Wel, i fi'n credu, nad yw yn bai ar Nia Griffith, ond i fi'n credu mae'r neges llafur ar draws y glad yn dangos
bod e ddim wedi dod drosodd yn... Pleidlais bersonol grin, ia, Griffith yn Llanelli. Ie, fi'n credu mae hwn yn rhan enfawr iawn o'r... Yn nocio drysau yn Llanelli, oedd na gyd o'ch yn clywed o dan o Brexit trwy'r amser. A credu yr unig reswm o'n i wedi dal arno i Llanelli, oherwydd mae ni yn gweithio'n galed iawn. Sa'i di gallu bod yn stori wahanol iawn yn Llanelli hyd yn oed, os na bod na bleidlais gri O, yn credu, oedd e'n pleidlais personol, mae pobl yn gwybod faint mor galed mae ddim gweithio, a pobl yn pledeisio am nia. Mae hynny'n mynd i olygu gofyn cwestiynau mawr i'r blaid lafur symud ymlaen, dydy. Be ydych chi'n credu di'r ateb? Unwaith ydych chi wedi cael chydig bach o gwrs bore fori mae pethau'n edrych chydig, neu bore mae hyd yn oed pethau'n edrych chydig bach cliriach. Be fydd y cwestiynau fyddwch chi'n ofyn i'ch plaid? Wel, yn credu bod rhaid ni gweld beth yw'r canlyniadau diwethaf pan maen nhw'n dod mewn, a wedyn mae rhaid ni meddwl am y dyfodol a beth gallen ni wneud fel plaid. Fi'n credu oedd diffyg egni yn y plaid. Oedd diffyg egni gyda pobl fel, gyda'r uwch dîm a Corbyn, o'n nhw ddim yn dod dros. Mae pobl yn grec, oedd Brexit. Fi'n credu bod angen cwestiynu strategaeth llafur yn sicr, yn enwedig ystyried penwythnos diwetha, oedd gyda chi Jeremy Corbyn yn ymweld a chymod seddi... Targed yn hytrach na cadw yn hytrach na seddi oedd angen i amddiffyn, ynddo? Ie, doedd dim presenoldeb yn y gogledd ddwyrain yn amlwg. Dyw hynny ddim wedi gweithio mas yn dda i'r blaid lafur. Oedd yn ymweld y llefydd fel y Cerfyrddin a Aberystwyth a dyn nhw llafur ddim wedi profi unrhyw llwyddiant yn amlwg. Ond nid mater i'r blaid lafur yw hon, y mater i bobl Cymru yw hyn. A dwi'n credu mae'n bryd i ni edrych ar arweiniad yr SNP yn yr Alban. Mae'n nhw wedi dangos sut i arwain pethau. Mae Nicola Sturgeon lawer fwy effeithiol na Mark Drakeford fel arweinydd. Di fwy effeithiol na Adam Price? A dwi'n credu bod Adam Price heb os arweinydd mwyaf effeithiol a'r person mwyaf ddawn o wleidyddion Cymru. Oedd hi ddim yn oson hollol llwyddiannus i Blaid Cymru chwaith? Na, gwrdd oherwydd mae'r pleidiau tu fas yr blaid lafur a'r blaid hyrioedd wastad yn cael ei gwasgu mewn etholiadau San Steffan. Sorry, gan i glwg yn Lewis am chydig eiliad? O'n i jyst yn mynd i dweud fel aelod o'r llafur, o'n i'n credu bod Adam Price wedi dod drosodd yn da iawn. Nad oedd e wedi wneud yn hollol da ar draws Cymru. Fi'n credu oedd e wedi dod drosodd yn lot well fel arweinydd na oedd Jeremy Corbyn, fi'n credu. O'n i arall bod yr ymgyrch yng Nghymru neu'r ymgyrch wedi dod, yr ymgyrch y blaid lafur wedi cael ei reoli o Lundain gan y blaid lafur yn ganolog. Ydy hynny wedi bod yn gam gwag, David? Wel, y teimlad fi oedd... Lewis yn cytuno fo hynny? Ie, fi'n cytuno. Fi'n credu oedd y plaid wedi... O'n nhw ddim wedi dysgu gwers o amser ble. Tymod, o'n nhw wedi symud draw i'r chwith i amser fel... Yn debyg i'r 1980au, maen nhw'n siarad iaith yn erbyn fel tlodi, oedd y fath o tlodi o'n i wedi gweld yn y 70au ac hyn. Nid y fath o tlodi sydd yn bodoli ar y presennol. Fi'n credu mae rhaid i llafur nid mynd nôl i fel oedd e o dan ble, ond fi'n credu mae rhaid... Be nath Dewi Evans alw gyda New Labour? Dyna sydd angen? O fath, fi'n credu mae angen rhywun yn debyg falle i Harold Wilson, rhywun canolog sydd yn gallu un o'r chwith ar dde y blaid llafur. Glwyd gan David Darkin, be fysa chi'n licio i weld o fewn y blaid? Wel, mae plaid wedi wastad bod nifer o pobl gyda wahanol meddwl a maen ni wedi gweithio gyda'i gilydd a mae fi'n credu bod tyma bach o diffyg wedi bod yn diweddar a mae rhaid ni dod gyda'n gilydd nawr a gweithio strategaeth newydd i mynd ymlaen. Rwy'n credu maen ni'n mynd i cael flynyddoedd anodd ymlaen yn ni, ond mae fi'n methu gweld fel mae'n mynd yn wath na mae'n ffynal. Os rhaid i Jeremy Corbyn fynd bore yma? Wel, mae fe wedi wneud un datganiad a yn ei gweld fel mae'n hwnna'n datblygu, ond so'n credu bod llawer o amser ar ôl gyda fe. Iolo, pa mor arwydd o cael ydy'r canlyniadau yma da ni wedi bod yn weld dros nos? Oedd yr arolwg darogan yna'n eitha agos ati mewn gwirionedd, yn dweud? Oedd. Mae'n sicr yn arwydd o cael. Chymod, oedd cryn sôn am y syniad yma byddai'r wal goch yn disgyn
byddwn ni'n gweld ambell sedd yn y gogledd ddwyrain yn troi'n las. Ond yr hyn ni wedi gweld yw bod gyda chi... Dim ond un yn aros yn goch? Un ynys bach o goch yn y gogledd ddwyrain a bod gogledd Cymru wedi troi'n hollol las. Yn wedi gwnsedi fel Wrecsam, sydd wedi bod yn goch ers digon agos at ganrif. Mae'n dipyn o beth gweld sedd yn troi at y cydadwyr fel yna. A'r cydwadwyr yng Nghymru mewn gwirionedd wedi cael dechrau eitha trwsgol i'w ymgyrch nhw, ond wedi llwyddo i wneud argraff mewn amlwg. Mae fe'n ddiddorol, fi'n cofio cynnal ambell i Vox Pops tua dechrau'r ymgyrchu. O'n i lawr ym Mro Morgannwg a oedd sôn am oedd scandal Alun Cairns wedi dod i'r fei adeg hynny. Ond oedd pobl yn siarad fi yn gweud, oedd pobl yn gweithio fi'n blwmp ac yn blaen, bod nhw ddim yn hoffi Alun Cairns, bod nhw ddim yn hapus o'r scandal, ond bod nhw ddim yn poeni bod nhw'n mynd i brydleisio dros y gydwadwyr. A yn debyg i beth i chi boes wedi gweud, y syniad yma taw etholiad Brexit oedd hi. Mae trwch o'r boblogaeth gyda cred cryf iawn yn Brexit sydd wedi cael dylanwad mawr yn etholiad. Yn sydyn mae'n ei ofyn, Lewis? Mae fe wedi bod yn etholiad presidential iawn. Fi'n credu mae lot o pobl wedi siarad amdano hyn. Mae fe wedi bod yn mwy amdano Corbyn, Corbyn a Johnson yn lle unrhyw beth arall I fi'n credu. A'r casgliad gan y cyhoedd efallai bod nhw ddim yn gwbl hapus efo hynny. Mae'n ddrwg yna I dyna'r ôl sgynnu ni amser amdano fo ar hyn o bryd. Yn ôl atoch chi Dewi yn y studio yn Gaerdydd am y tro. Teleri, diolch yn iawn I chi. Falch o weld bod yna bobl yn dal yn cadw cwmni chi fan'na yn hanolfan yr egin. Dewch i mi ddangos un llun I chi. Dyma'r colledion llafur yn ei cyfanrwydd. Dyma nhw, 10 clwyd, Delyn, Dyffryn Clwyd, Pen y Bont Arogwr, Wrecsam ac Ynys Môn. 5 yn y gogledd ac 1 I lawr yn y de. Roedden nhw'n cael eu darogan I ryw raddau, doedden. Mae dyna fydda'r colledion. Mae yna 72 o seddi yn parhau i'w cyhoeddi drwy Brydain am 5 munud I 5. Wrth I ni edrych ar yr patrwm glas na yn y gogledd yn arbennig. Beth sy'n eich taro chi, Richard? Wel, jyst o ran yr arwydd o cad cyffredinol, o'n i'n cychwyn y nos yn dweud, fel da ni'n gwneud bob tro, dwi'n meddwl, ai dyma'r noson bydd llafur yn colli'w safle fel y prif blaid yng Nghymru, a na, di o ddim wedi digwydd. Felly maen nhw'n mynd I gael canrif o ddomenyddu gwleidyddiaeth etholiadol Cymru sydd yn rhyfedd o beth. Maen nhw wedi ennill yr etholiad yng Nghymru, mae'n noson siomedig iddyn nhw, ond maen nhw wedi bod yma o'r blaen a wedi ail adeiladu oddi hynny. Ond, wrth gwrs, o ran dyfodol y blaid lafur yng Nghymru, y broblem sydd ganddyn nhw wedi bod y blaid lafur I bob pwrpas wedi diflannu yn yr Alban. A mae Gogledd Lloegr, yr rhan yna Loegr sydd fwy tebyg I Gymru mewn llawer o ffyrdd. Mae'r blaid lafur wedi cael cosfa mwy rhyfeddol. Mae rhai o'r canlyniadau sydd wedi mynd trwad heno. Bydd rhywun yn edrych arno am fisoedd I ddod ac yn... Ydy o mor syml a dweud, mae gennym ni gwmni newydd gyda llaw, Matthew Norman yma yn cynrychioli'r blaid lafur yn 'i deu coch. Ydy o mor syml a dweud, doedd Jeremy Corbyn ddim yn arweinydd oedd yn taro 12. Dyna oedd y broblem ar garreg y drws. Gewch chi mateb I hwnna gyntaf? Wel, mewn ffordd pobl yn deud pan mae'n dod ystyroedd bod o'n heswm pam dylse ddim yn pleisio llafu, ond eto dod o'r Brexit oedd y peth mwyaf drws y pawb yn siarad am, ac oedd nhw'n deud gwrs gan fod i'n cydnewid ei lle ni sefyll efo Brexit, o pawb ddim eisiau aros gyda ni achos efo Jeremy Corbyn ac Brexit ar ben hynna, os I edrych ar y gwahaniaeth rhwng etholiad yma a etholiad llall, dyna beth o'r gwahaniaeth, dwi'n meddwl bod y polisi Brexit yn gwahanol a bod y etholiad hwn ofnadwy o drwm ar Brexit hefyd, so Pe bydda Jeremy Corbyn wedi bod yn fwy pendant ac yn llai niwlog o ran I safbwynt ar Brexit, fydda hynny wedi gwneud gwahaniaeth? Efallai. Gwrs, wan eithaf ddim cael siawns arall, wan. Mae wedi dweud bod wedi'n sefyll lawr am tro nesaf, so mae hwnna'n rhoi siawns wan I llafur yn Prydain wan I ailfeddwl lle dyna'n mynd yn y dyfodol, a cael siawns wedi'n efflectio am y fflwyddyn nesaf.
David Justin. Ond Dewi, o'ch chi'n dweud yn fyna, mae patrwm oedd wedi cael ei ddarogan i raddau. Byswn i'n awgrymu, mae yna ddeiryddiaeth etholiadol difyr i hwn. Oedd llafur yn amddiffyn 6 sedd yn y gogledd, a maen nhw wedi colli 5 o'r 6. Ymysg y seddi yn y de, y bu sôn amdanyn nhw, oedd Gwyr, oedd Pen y Bont, oedd Gogledd Caerdydd, oedd Gorllewin Casnewydd, yna hyd yn oed sôn Ddwyrain Casnewydd am dde Caerdydd a Ffynarth. Mae bron pob un o'r un ag eithrio Pen y Bont wedi aros gyda'r llafur, ac felly mae yna batrymau daearyddol gwahanol. Ydy hynna'n syml iawn oherwydd bod trefniadaeth llafur yn y de gymaint a hynny'n well? Wel, byddwn ni bron yn awgrymu, byddai'r hen gyfaill ni, Dr Dennis Bolsom, yn adnabod y map yna o Gymru yn ôl yn 1979, bod yna ardal, mae hunaniaeth a Brexit a'r holl beth yna yn cydblethu fan hyn i greu darlun sy'n ddifyr iawn. Byd siŵr, mae Corbyn, mae safle llafur ar Brexit yn amlwg wedi cael effaith, ac chi weld yna yng Ngogledd Caerdydd, lle mae gennych chi aelod clir, cryf, mae hwnna wedi bod o fydd i lafur. Ond mae yna rhywbeth mwy na hyn, a mae'r patrwm lle mae Cymru yn debyg i Loegr mewn mannau, ond lle mae Cymru hefyd wedi gwahaniaethu yn ddifyr iawn ac yn mynd i fod yn destun darlithoedd i rai ohono ni am fisoedd i ddod o leia, dwi'n siŵr. Blynyddoedd, David, blynyddoedd. Lle gawdau. Mae'r trafod yma heno, di amlygu dwi'n meddwl bod llafur wedi gallu dal i gafael yn y sefydd na lle mae gan nhw aelod cryf yno yn yr etholaeth. Trafod cydwadwyr ar y llaw arall wedi medru apelio yn fwy at bawb just efo'r mantra yma Brexit. Waith pwy bynnag oedd yr aelod. Diolch, mae rhaid i mi ffarwelio a gwrandawyr Radio Cymru sydd bod gyda ni ar hyd y nos. Da ni wedi mwynhau eich cwmni chi, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r rhaglen. Mi fyddai'n ôl gyda dros ginio am hanner dydd, ond cyn hynny draw ni at Kate Crockett. Dyna ni, Radio Cymru wedi'n gadael ni, a ni'na yn cael cyfle fan hyn i gloriannu'r hyn sydd wedi digwydd ar hyd noson gyffroes a'r cynliadau yn y diwedd wedi cyrraedd yn eitha sydyn yn do, a dim ond rhyw 60-70 o seddi sydd eto i gyhoeddi a dim amheuaeth y bydd Boris Johnson yn parhau fel prif weinidog a digon o fwyafrif ganddo mae'n debyg i sicrhau fod i bolisi Brexit yn cael ei weithredu, rhyw 80 o fwyafrif ydy'r amcan gyfri. Dewch i ni gael golwg falla a rhywfaint o stori'r noson hyd yma. Rhai o luniau cofiadwyr noson hyd yma. Mae gennym ni ryw awr i fynd ar yn rhaglenni fan hyn ar S4C a digon i'w drafod hefos gyda'r cwmni dethol sydd gen ni yn y fan hon. Dwi'n cofio mae'r holl etholiadau yma'n rhyw ddod yn un rwsyd ni gilydd ar hyd y blynyddoedd. Mae yna adegau wedi bod, lle da ni wedi trafod y ffaith bod yna dair Cymru, yn does? Cymru'n cael ei rhannu yn dair. Ydy hynny'n cael ei amlygu heno o gwbl? Reit bant a chi. Wel, mae'r Cymru dair model yma, sef British Wales, Welsh Wales a'r Fro Gymraeg oedd hi, a Dennis Bolsom na ddlinio hi. Mae wedi gwanhau, chymod, dyw'r ffiniau ddim mor amlwg ag o'n nhw, oherwydd bod rhai rhefydd yn British Wales, yn fwy arbennig os ni'n dadlau Caerdydd, wedi mynd yn debycach at Welsh Wales, a hefyd dyw patrwm pleidleisio Fro Gymraeg ddim gymaint â hynny mor wahanol ac oedd hi. Ond mae'n dal werth iddi chi, chymod, os chi'n edrych lle mae'r seddi Plaid Cymru na, ynghyd ac Ynys Môn, wel dyna chi y Fro Gymraeg fel oedd hi. Mae dal y patch mawr coch na yn y cymoedd
yr Welsh Wales, ac wrth gwrs beth ni'n gweld yn y gogledd ddwyren Cymru'r tro yma, ac i raddau, chymod o gwmpas Mynwy ac Pen y Bont a rhywbeth fel yna, yw patrwm sy'n agos iawn at y patrwm Saesneg. Mi faswn i'n dweud falle bod Brexit o bosib di amlygu y gwahaniaeth rhwng y carfanau yna. Hynny ydy, mae yna fwy o gefnogaeth i'r Undeb Ewropeaidd o fewn y Welsh Wales o bosib a llai o gefnogaeth yn y carfanau eraill. A dwi'n meddwl bod yn hynny o beth mae Brexit wedi amlygu'r rhwygiadau yna. Wel, mae gwaith Richard, dwi'n siŵr bydde yn ymyleithu. Os fi'n cofio'n iawn, Richard, mae dy waith di'n dangos bod Cymru Cymraeg sydd yn ystyried nhw i hun yn Gymru'n unig, ynghyd a Catholigion Gogledd Iwerddon, oedd y ddau grŵp nath bleidleisio fwyaf cadarn o blaid aros yn Undeb Ewropeaidd. Ie, ryw 80% nerf, os dwi'n cofio'n iawn. 84%. Da iawn, Dewi. Ond... Dwi wedi bod yn un o'ch darlithiau. Dew. Ella dylwn ni draddodi honna am yr awr nesaf. Ond, na, be ni'n mynd i ddweud oedd... Ia, ac i Dafydd Heclo, fel oedd o pan oedd o'n las fyfyriwr. Ond o ran yr etholiad, un o'r rheola sgynna ni'n edrych ar wleidyddiaeth Cymru, rhyw reol syml ydy, mae'r blaid geidwadol yn gwneud 10% yn waith yng Nghymru maen nhw'n gwneud yn Lloegr. A mae hwnna'n batrwm hanesyddol sy'n mynd yn ôl Dafydd i'r... Wel... Cyn i'r menywod gael y bleidlais. Na fo. Felly, ag dydy, mae hon yn union yr un peth. 36% yng Nghymru, 46% yn Lloegr. Does na ddim, neu ar draws Prydain, ond digon agos ar draws Lloegr. Does na ddim, di hon ddim yn newid. Felly, pa mae'r llanw'n uchel i'r ceidwadwyr yn Lloegr, mae'n uchel yng Nghymru, ond 10% yn is. A dyma fydda ni wedi gweld fan hyn. Dyn nhw ddim wedi torri'r mold. Dyn nhw ddim wedi llwyddo i lusgo Cymru nes i'r patrwm Saesnig yna. Felly, fydd llawer o bobl heddiw yn dweud, mae Cymru'n union fel Lloegr, mae'n fwy sy'n... Diolch am y tro, Richard. Da ni'n mynd i bolsover i glywed y canlyniad. 4,151. Hoy, Natalie Jane, Independent, 470. Stephen David John, Green Party, 758. Skinner Dennis, Labour Party, 16,492. Walker Ross, Independent, 517. The number of ballot papers rejected was as follows: want of an official mark, 0. Voting for more candidates than the voter was entitled to, 28. Writing or mark by which the voter could be identified, 2. Being unmarked or wholly void for uncertainty, 121. And rejected in part, 0, giving a total of 151. And I do hereby declare that Mark Peter Fletcher is elected to serve as Member of Parliament for the constituency of Bolsover. Thank you. Dyna ni, felly, ac Dennis Skinner wedi colli i sedd, felly, ac yn tai bod yn dad y tŷ tro nesaf, fydd o ddim. Dyma ni'r cyfri ym mha etholaeth, tybed. Finchley Gold is Green. Luciana Claire Berger, Liberal Democrats, 17,600. Michael Whitney Freer, commonly known as Mike Freer, the Conservative Party candidate, 24,162. Ross Semple Houston, Labour Party, 13,347. And I therefore declare that Michael Whitney Freer, commonly known as Mike Freer, is duly elected. Ie, dyna ni, gewch chi ddod i mewn rwan, Dafydd, dyna ni yn Finchley, Mike Freer, y cydwadwr, yn cadw'r sedd yna. Luciana Berger, wrth gwrs, wedi newid i blaid y Democratiaid Rhyddfrydol yn y gobaith o gipio'r sedd yna, ond wedi methu, ac mi welson ni gynharach yn do y sedd lle oedd Dennis Skinner yn sefyll unwaith eto, ac yn wedi bod yn aelod seneddol llafur dros Bolsover ys 1970, ar fin
cyrraedd yr hanner canrif fel aelod seneddol ac yn mynd i fod yn dad y tŷ fod o'i hun yn gwrthod y teitl hwnnw, ond fydd o ddim. Mae hynny'n sicr, oeddech chi am ddweud, Dafydd? Mae canlyniadau hynny mewn gwirionedd. Un, mae Finchley Golders Green yn ardal lle mae lot fawr o bleidleisiau aros, ac oedd na ddarogan mai dyna'r union fath o ardal y bydde'r Democratwyr Rhyddfrydol yn gallu ffynnu ynddo fe. Nawr, mae Luciana Berger wedi gwneud yn dda fyna, ond yn bell iawn o fod yn ennill y sedd. Mae hwnna'n un pwynt yn y frwydr aros neu ymadael. A'r ail bwynt, falle, Dennis Skinner, fel Joe Stevens, Anna McMorrin ag ati, yn ffigwr lleol a phroffil uchel, ond wedi cymryd barn gwahanol ar Brexit, ac yn llawer fwy agored. A mae Skinner wedi colli yn Bolsofa, mae Caroline Flint yn Don Valley, mae'r aelodau seneddol llafer hynny oedd yn dadle o blaid naillau'r persbectif canol y ffordd, neu hyd yn oed dros barchu canlyniad Brexit, wedi diodde'n ddifrifol yn rhai o'r etholaethau hynny yn y gogledd a'r gogledd canol y gogledd yn Lloegr. Ie, beth ys ni'n dweud hefyd, Skinner, mae'n astrod cwestiwn gyda aelodau seneddol sydd yn oedrannus. Wy'n cofio'n achos Geraint Howells, mae'n gollod Geraint Howells i gynnog. Pobl yn Ceredigion dweud, ond mae wedi cael ei dro. Mae hynny gallu digwydd. Dyw e ddim wastad yn digwydd, digwyddodd e ddim i Paul Flynn, enghraifft, nac i eang Clwyd. Ond mae e'n gallu digwydd weithiau bod etholaeth yn teimlo, wel, mae wedi cael ei dyrn, mae'n bryd i ni gael rhywun newydd. Wel, hefyd, mae'n mynd yn ôl at y pwynt o Dewi'n godi ynglyn â pa wahaniaeth mae aelod da yn gallu wneud. A maen nhw'n gallu gwneud gwahaniaeth ar yr ymylon, gwahaniaeth go sylweddol, pan mae'r llif yn eich erbyn chi. Diolch moch pam o'r dda. O'n i dweud ar ryw ffigwr yn cael ei daflu ato ni, weithiau mae gwerth rhyw 2,000 o bleidleisiau oedd y bleidlais bersonol fel y cyfryw. Fi'n clywed y ffigwr yna'n gyson, ond fi'n meddwl bod e'n amhosib cyffredinoli ynghylch etholaethau. Mi'n meddwl, eithon ni weld achos Ceredigion yn gynharach yn o. Wel, mae ymgeisydd yn bwysig iawn mewn etholaeth fel Ceredigion. Neu Kirsty Williams yn trwyddo i wrthsefyll y llif gwrthryfrydol yn etholiadau'r cynulliad. Trwy fynd i bob un Eisteddfod, bob un gwasanaeth cyrolau, pob un sioe amaethyddol. Mae hynny yn gwneud gwahaniaeth. Ond wedyn mae gennych chi Ynys Môn sy'n newydd cael ei gipio gan ymgeisydd sy'n bryn wedi bod yno. Dim ond y teimladau cryfion o ran Brexit, dwi'n cymryd sy'n egluro hynny. A'r ffaith bod yna 30% plus yn Sir Fôn yn pleidleisio'r cydwadwyr. Doed a ddelo. Da i ddyfyniad bach, Yvette Cooper yn dweud, this is a grim result, wel, deud yr amlwg ynddo. Ac Anna McMorrin, y byn i ni thrafod gryn dipyn yn gynharach, mae angen i Jeremy Corbyn ymddiswyddo yn syth bin. Byddech chi'n cytuno, Matthew Norman? Wel, mae'n rhaid pasial i'ch pysdigwydd, a wneud ddim sefyll hito, mae'n glir. Ha'n gwrs neud siw pwys yn mynd sefyll ôl. Corbyn hynny byd os y dim di pwy arweinydd i Llafur Cymru, achos bod Tom Moss wedi gadael, so ha'n ei ffini allan pwys yn sefyll ar ôl Jeremy Corbyn. Ac gwrs a hyn y byd, ha'n neud siw bod Brexit yn cael ei wneud. Ddim yn neud synwyr i Llafur, ddim cael dismer a hyn y byd pan mae yn San Steffan. Ha'n neud siw bod Llafur dal unigrychol ac yn gallu bod yn opposition pam mae Brexit yn diwedd. Oes na enwau yn y ffram, Matthew? Wel, dwi'n bo. Mae'n asol person eisiau cael swydd o gwrs. Na'n ni ffindi allan, mae'n siŵr wneud pobl deud enwau o gwmpas. A ni weld pwy sy'n dod allan y ffo. Efallai bod yn ddynes, efallai bod rhan amser cael Llafur cael ddynes arwain y parti. Dyna oedd y Democratiaid Rhyddfrydol yn meddwl, ynddo fe? Ie, Dafydd, oeddech chi ar fi'n dweud rhywbeth yna? Na, o'n i'n mynd i wneud sylw ar ymgeiswyr. Efallai bod ymgeiswyr yn gwneud hanes, ond nid mewn amgylchiadau o'i dewis nhw. Ynde, gan feddwl... Dyfynnu Karl Marx am 10 munud wedi 5 o bora. Mae yna gyd-destun, a mae yna map, a wedyn mae'r ymgeiswyr cryf yn gallu gwneud rhywbeth gyda'r map hwnnw, ond mewn rhai achosion, be bynnag maen nhw'n wneud, i ni'n gweld canlyniad sy'n newydd o'r mewn o Sheffield Hallam, lle mae ymgeisydd y Democratwyr Rhyddfrydol mewn sedd fyna, oedd yn arfer bod yn sedd saff i Nick Clegg, wrth gwrs, wedi colli. Gweitha'r holl adnoddau nath y Democratwyr Rhyddfrydol daflu mewn i'r sedd honno. Ac gweitha'r sgandalau o gwmpas yr aelod Llafur blaenorol. O'n i hefyd yn edrych ar ganlyniad yr Isle of Wight, lle oedd yna ddisgwyl efallai
falle gallasau'r gwirddio'n ennill eu hail sedd nhw, ond oedd y llif Brexit a'r llif geidwadol wedi atal y twf hynny i'r gwirddio'n. Felly mae yna ddylanwad gan ymgeiswyr, ond mae rhaid deall eu cyd-destun yn gyntaf, a mae'n amlwg iawn bod Brexit a yr holl gwestiynau hunaniaeth yma sydd wedi cael eu codi gan yr etholiad hwn yn ffram iddo fe gyd. Peth arall dwi'n meddwl sy'n ddiddorol iawn wrth edrych, rwan bod ni'n gwybod yn mwy na lai beth yw'r canlyniad, mae natur pleidiau seneddol y ddwy blaid fawr wedi newid yn gyfan gwbl. Felly mae llafur wedi colli llawer iawn o'r bobl hynny oedd yn fodlon menthyg pleidlais i'r ceidwadwyr mwyn cael Brexit wedi wneud. Y bobl yna oedd yn y seti oedd wedi pleidleisio i adael, oedd yn teimlo oedd yn teimlo'n anghyffyrddus iawn hefo'r agwedd mwy aros pro-Ewropeaidd. Maen nhw wedi colli seti, maen nhw wedi diflannu. Felly mae'r grŵp llafur sy'n weddill yn mynd i fod yn fwy pro-Ewropeaidd bod Brexit yn mynd i ddigwydd. Maen nhw'n mynd i fod fwy pro-Ewropeaidd na'r blaid oedd yna o'r blaen. Mae Medar Corbyn ddim dal ymlaen ei hun. Mi fydd o yw ystlyswyr yn trio sicrhau bod y chwith yn parhau i redeg y blaid, ond dwi'n meddwl bydd hwnna'n anodd. Bod yr holl grym sefydliadol gen nhw, maen nhw wedi cael ffasiwn gweir heno. Felly, pwy awyr beth sy'n digwydd yma, dwi'n dychmygu fydd o'n bler iawn. Ar y llaw arall, mae'r blaid geidwadol hefyd wedi newid. Mae gennych chi lot o aelodau yn cynrychioli ardaloedd cyfan gwbl wahanol. Enghraifft, felly mae Brexit calad sydd yn taflu yr sector gwaith cynhyrchu o dan y bws. Llawer iawn anoddach pan da chi'n cynrychioli yr ardaloedd o gwmpas Airbus yng ngogledd ddwyrain Cymru, pan da chi'n cynrychioli y seddi yna yng ngogledd Lloegr. Mae hwnna'n mynd i newid y dynamic o fewn y blaid geidwadol ac o bosib yn mynd i gael effaith ar y fath o drafodaeth wleidyddol sydd datblygu. Achos fel o'n i'n dweud ar ddechrau'r rhaglen, da ni dal ddim yn gwybod beth mae Prydain isio allan o Brexit. Rwan, da ni'n mynd i ddechrau gweld hynny, a mae'r cyd-destun gwleidyddol rwan yn gyfan gwbl wahanol. Ac yn fwy na hynny, os ych chi'n edrych ar manifesto'r geidwadol, dwi ddim yn rhaglen i lywodraethu am 5 mlynedd. Denau iawn, dydi. Mae'n denau ofnadw. Wel, chymod, mae'r mwyafrif yma yn fwyafrif sy'n mynd i para am 4-5 mlynedd. Beth maen nhw'n mynd i ddeddfu yn ei gylchau? Beth pa bolisia maen nhw'n mynd i drafod? Chymod, felly, mewn un ystyr, mae'r ceidwadwyr mewn grym yn awr yn gorfod wneud y gwaith mae'r rhan fwyaf o bleidiau wneud pan maen nhw ar minciau'r gwrth bleidiau. Sef, beth yw ein pwynt ni? Beth yw ein pwrpas ni? Beth y'n ni'n mynd i wneud? Wrth gwrs mae'r pleidleiswyr llafur sydd wedi benthyg eu pleidlais i'r ceidwadwyr mwyn gweld Brexit wedi gwneud hynny ar y sail y bydd Brexit yn cael ei wireddu a'i gyflawni a'i ddiweddu yn mis Ionawr, sydd wrth gwrs ddim yn mynd i ddigwydd a tybed wrth weld nad oes na ddim byd yn digwydd yn y misoedd nesaf yma. Sgwn i fydd yr hod yn troi eto ac fydd y llif yn dod yn ôl yn raddol i lafur ac i'r pleidau eraill sydd eisiau osgoi neu oedi Brexit wrth weld nad ydy Brexit yn mynd i ddigwydd ac nad diwedd y gan ydy pasio'r cytundeb gadael. Yn hollol, mae Boris Johnson nid yn unig wedi gweud get Brexit done, hynny fydd hwnna wedi wneud, gret. Y pwynt mae wedi wneud yw fe gawn ni gario ymlaen wedyn i wneud yr holl bethau yna ni ddim wedi gallu wneud ers gyhyd, ynddo fe? A fel i chi'n gweud, os nag ydy e'n llwyddo i wneud hynny yn weddol fach o sydyn, gyda'r blaid sydd gyda geo i gwmpas, yna mae dyn yn rhagweld y pendil yn symud yn ei ôl. Un canlyniad o'r Alban, yr SNP wedi cipio sedd arall, a dyma hi, sef Gordon. Richard Thompson ar ran yr SNP yn trechu'r ceidwadwr Colin Clark. 3,885 i'r SNP, 3,866 i'r ceidwadwr mwyafrif yn 819, felly un arall yn cael ei hychwanegu i golofn yr SNP ar noson dda yn sicr yn parhau. Falla ddim yn mynd i gyrraedd y 55, ond bydd yr SNP ddim ymhell o gyrraedd yna. Dwi'n mynd i gael cwestiwn quiz am eiliad. Oedden ni'n sôn yn gynharach yn doddan fod Jane Dodds wedi bod yn aelod seneddol am 4 mis, ond dwi'n gwybod fod Fawn yn cofio pwy ddi am gyfnod llai na hynny yn Nghymru. Wi just yn cofio bod rhywun wedi bod, ond mi'n siŵr bod chi'n cofio pwy oedd e. Dyna ni gweld, dwi yn digwydd gwybod mae Caernarfon Boroughs fyny yn fy ardal i, sef rhywun o'r enw Seaborn Davies, a fi am fis yn unig
ar ddiwedd yr ail ryfel byd cyn iddo fo gael ei drechu, ac mi aeth yn ei flaen i fod yn enw mawr ym myd y gyfraith ac yn athro yn y gyfraith ym Mhrifysgol Lerpwl ac yn y blaen. A'r unig reswm mod i'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn rhyfedd yma ydy yn bod ni ar Radio Cymru yn holi i nai o yn gyson iawn, sef cyn bennaeth diogelwch y teulu brenhinol, Dai Seaborn Davies, yn nai i'r gŵr bonheddig yna oedd yno am fis. Felly ganddo fo mae'r record. Mae'n siŵr bod Jane Dodds yn falch iawn. Os yw Jane Dodds yn gwylio nawr. Yr enwau eraill gyda llaw, ni wedi clywed gymaint hynny nhw dros y misoedd diwetha. Maen nhw gyd wedi diflannu, yw Chukamuna, Gana Subri a Sam Gima. Maen nhw gyd wedi mynd, yndyn nhw. Felly, chymod, mae jyst y penawdau newyddion a'r rheini sydd wedi cael llombol ar wylio chlywed yr un enwau, wel fydden nhw ddim yn ei clywed nhw. Jyst un pwynt arall ynglyn â sut mae hyn yn newid cydbwysedd mewnol. Beth yn ddiddorol iawn, un o'r pethau diddorol am manifesto'r Blaid Lafur ar gyfer yr etholiad maen nhw newydd i golli oedd bod yr aelodau seneddol Cymreig wedi trechu Mark Drakeford a Llywodraeth Cymru ar fater datganoli cyfiawnder, heddlu, carchardai. Oedd y Blaid Lafur wedi gaddo datganoli hynna'n 2017, a wedyn oedd y geiriad yn gyfan gwbl anelwig tro yma, ac yn ôl be dwi'n ddeall, o'na frwydr fawr wedi bod, oedd yr aelodau seneddol Llafur yn enwedig gyda llaw rei o gogledd ddwyrain Cymru wedi bod yn gry iawn yn gwrthwynebu hynny. Wel, maen nhw gyd i diflannu rwan. Felly dwi'n dychmygu fydd hi'n haws i Mark Drakeford a i'w lywodraeth gael dylanwad ar beth sy'n weddill o fframwaith polisi'r Blaid Lafur. Mae'r cydwadwyr bellach gyda llaw wedi pasio trothwyr mwyafrif, 337 o seddi erbyn hyn. Felly dim ond mater o amser i weld beth yn union fydd maint y mwyafrif hwnnw Lle awgrymu bod ni'n nodi hynny gydag englyn. Chi wedi cael quiz. Felly dwi'n mynd i daflu englyn i'r pair am faint bynnag wedi 5 y bore, 20 munud wedi 5 y bore yw i. Gan gyn fardd y mis ar Radio Cymru, sy'n mwynhau i etholiadau, a Ron Pritchard yw enw fe. Ydy o'n gwylio heno? Wel, pryn byddai'n gwylio am 20 munud wedi 5 falle, ond dyma i englynau. Wedi ras, rhaid peintio driw heno fap sydd yn fur am ryliw o lenwi'r Senedd heddiw. Ond dewi llwyd yw y lliw. Chi'n gweld, englyn clyfar am 20 munud wedi 5 y bore. Diolch ar Ron Pritchard. Ac oedden ni'n ddigon effro i werthfawrogi fe hefyd, oedden ni. Mae yna bobl wedi cwmpo i gysgu ar y set. Oes, mae hynny'n wir. llythrenol Ni ddim enwi enwa. Tybed dylen ni edrych ymlaen yng nghwmni y 6 ohono ni at yr etholiad mawr nesaf am hwnni, sef mis Mai 2021. Etholiad y Cynulliad. Oes na unrhyw arwyddocâd... Comisiynwyr heddlu yn gyntaf. O, wel, mae'n rhywun i, ie. Ond oes na unrhyw arwyddocâd yn yr hyn sydd wedi bod yn digwydd heddiw a heno? Allwn ni edrych ymlaen a dadansoddi yr hyn fydd yn digwydd ymhen 19 mis? Wel, mewn un ystyr dos na ddim oherwydd i ni byw mewn cyfnod mor cythryblus. Ond mae'r pwynt oedd Richard yn neud bod ni'n datblygu system tair plaid yn ddiddorol, a fi'n meddwl bydd yna lot o ymgyprus. Fydd Plaid Cymru a'r ceidwadwyr yn herio i gilydd ynghylch pwy sy'n gallu trechu llafur. Ac felly, mi fydd y dynamic, fi'n meddwl, rhwng y gwrthbleidiau yn y Cynulliad ac yn y Senedd yn hynod ddiddorol oherwydd mae Adam Price wedi cael yr exposure yn ystod yr etholiad cyffredinol. Mi fydd Plaid Cymru yn ceisio cyflwyno fe fel y prif weinidog amgen y dewis arall i Mark Drakeford. Ond mae'n anodd derbwyllo etholwyr Cymru efallai o ddangos y map na iddyn nhw. Fe fydd y Twriaid yn ceisio dweud, na, ni yw'r wrthblaid, ni yw'r wrthblaid. Rhyw Joe Swinson yw'r Adam Price ma, sy'n addo gallu bod yn brif weinidog, ond efallai ddim. Wel, bydd ddiddorol iawn, achos fe'n neis gweld beth Plaid Cymru wneud efo'i polisi nhw o annibyniaeth. Achos, wrth gwrs, efo annibyniaeth, mae'n dweud, nawn ni ymuno nôl efo Ewrop. Ond mae hynny'n ddangos wan, yn y ples hwn, efo Brexit, mae pobl eisiau pawb beth sy'n cael ei wneud. Ydy hynny bach o trap i Adam Price i cael ymlaen efo y polisi annibyniaeth. Ydy hynny bod
wel, Joe Spencer wedi dweud bod os dweud nhw cael ymlaen y polisi yma ac yn mynd yn ôl fe Ewrop, achos dyma mae o eisiau gwneud wrth cael y dibynniaeth, dyn ni eisiau plaid. Y tebygrwydd ydy, mae'n ddrwg iawn gen i ddweud hyn, y tebygrwydd ydy bydd yr etholiad yng Nghymru yn y cysgod yn gyfan gwbl yr etholiad datganoledig, achos mae'n etholiad yn digwydd yn yr Alban ar yr un pryd. Ac mae'n amlwg fod yr canlyniad yma, heddiw bore yma, o'n i'n mynd i ddweud heno, bore yma, yn gychwyn ar gyfwng cyfansoddiadol difn iawn. Mae'r canlyniad yr SNP mor ryfeddol y bydd hi'n anodd i'r Blaid Geidwadol wrth sefyll y pwysau am referendwm ar y llaw arall fydden nhw wir isio gwrthsefyll y pwysau. Mae yna bwysau mawr oddi mewn i'r Blaid Geidwadol ei hun, i beidio adael o ddigwydd. Ac, chymod, mi fydd y cwestiwn o beth ydy mandad, pwy sydd hefo mandad i wneud be. Mae hwn yn mynd i ddomenyddu. Oedd Philip Rycroft oedd yn ysgrifennydd parhaol yn Dexw, yr adran gadael yr Undeb Ewropeaidd, yn rhoi darlith i'r ganolfan Llywodraethau Cymru nos Lun dwytha yma, ac oedd o'n dweud, mae'r etholiad yn cael ei ymladd ar Brexit, ond dwi'n rhagweld mai her i'r Llywodraeth nesaf fydd cadw'r undeb at ei gilydd. Oedd o'n meddwl dyna fydd yn domenyddu yn y trech na Brexit, achos o'r dynamic sydd wedi cael ei greu efo Gogledd Iwerddon a'r Alban. Ac felly, mae'r etholiad datganoledig nesaf yn mynd i fod yn ran mewn cadwyn o ddigwyddiadau sy'n arwain at ail referendwm a efallai canlyniad gwahanol. Wel, ac un cwestiwn dwi'n meddwl sy'n codi o hynny yw, gyda'r holl gynrychiolaeth newydd yma o ganolbarth Lloegr a gogledd Lloegr, mae'r ceidwadwyr wedi bod yn gadarn yn erbyn unrhyw fath o ddatganoli rhanbarthol trefnus o fewn Lloegr. Mae system llywodraeth leol Lloegr yn anrhefn llwyr oherwydd dwi ddim yn gyson o un ardal i'r nesaf. Mae dych chi y metro mares yma sydd ddim fel petai nhw'n atebol i unrhyw un. Mae dych chi'r achos just ar draws y dŵr yn Bryster, enghraifft, lle mae yna ddau fair i fwy neu lai'r un ardal, un yn Ceidwadol, un yn Llafur, sydd ddim yn gallu cytuno ynghylch dim. So, fi yn ame falle bydd na ryw symudiad oherwydd yr ddiwydion a wnaed ynglyn y Midlands Engine yn oedd yn powerhouse hyn i gyd, falle bydd yn rhaid i'r ceidwadwyr yn y cyd-destun yr argyfwng yna i edrych eto ar llywodraeth oedd i fewn i Loegr a lle Lloegr oedd i mewn i'r Deyrnas Unedig. Hefyd y posibiliad arall ydy, wrth gwrs, bod nhw'n dweud, rychwch, da ni wedi bod yn fodlon lluchio Gogledd Iwerddon dan y bws, doedd yr undeb ddim yn bwysig o ran Gogledd Iwerddon. Be di gwerth yr Alban bellach? Mae'r Alban dim ond yn draffarth. Chymod, o'n i'n siarad efo rwy'n dod o blaen. Yn sifil iawn, achos bod yna ddim pleidleisio yna. Wel, mae Prydain yn trosglwyddo'r... Mae'r wladwriaeth Prydeinig yn trosglwyddo'r un faint o arian i'r Alban ac oedd hi'n trosglwyddo i Ewrop. Felly, da chi'n gallu gweld yn hawdd iawn dadl sydd yn troi, dadl geidwadol sydd yn dweud, wel, rhaid i stopio danfon yn arian ni at y nhw fancw, dwi'n gwybod bod yn fwy cymlaeth na hynny, pam dylen ni fod yn gwario'r holl arian ma'n yr Alban. Da chi'n gweld hynna'n... Yn ymwedig nawr mae'r olew wedi mynd. Wel, wedig bod yr olew wedi mynd. Mae'r Democratiaid Rhyddfrydol wedi cadw un sedd yn fan hyn, yn yr Alban. Dewch chi'n cael golwg ar hwnna'n sydyn iawn. Wrth i'r canlyned ola yn cyrraedd ni, dim ond ychydig seddi sydd eto i ddod drwy Brydain. Jamie Stone yn cadw'r sedd ar ran y Democratiaid Rhyddfrydol 11,705 a Carl Rosie yn ail 11,501 a'r mwyafrif yn 200 o bleidleisio, felly fydd y sedd yna Caithnes ddim yn cael ei hychwanegu at bentwr helaeth seddi yr SNP. Mae pentwr helaeth yr SNP yn ddifyr iawn, a mae werth i ni oedi am eiliad i feddwl cweit pa mor drawiadol yw hynny. Mae'r SNP ar hyn o bryd wedi ennill 2 ar 10 o seddi, wedi ennill 7 o seddi o'r ceidwadwyr, wedi ennill 6 o seddi o lafur. Mae hynny'n drawiadol iawn ac yn batrwm cyfan gwbl wahanol i'r hyn a welwyd yn Lloegr. Mae'r Alban, falle bod e ddim yn wlad annibynnol eto, ond yn hermau pleidleisio etholiadol, mae e wedi dangos patrwm cyfan gwbl wahanol. Mae goblygiadau hynny i ddyfodol yr undeb hon i ni ynddi ar hyn o bryd
yn sylweddol, a mae rhaid mi gyfadde, dwi ddim yn rhannu, dwi'n siŵr os oedd e'n optimistiaeth ffôn am capacity y gwasanaeth sifil Prydeinig i osod trefn a meddwl trwy yr holl goblygiadau cyfansoddiadol. Yr hyn dwi'n clywed gan gyfeillion sy'n gweithio yn y gwasanaeth sifil yw bod Brexit yn gymaint o ffram a bod yna gymaint o waith i ymwneud a Brexit yn unig. Dos yr hyn a ddwedwyd wrtha i oedd, we don't have any bandwidth left to do anything else. A dwi'n disgwyl y bydd yr heriau yna yn ddeddfwriaethol ac yn gyfreithiol yn para am o leia 2 flynedd, os nad blynyddoedd lawer, ac felly be welwn ni o ddyfodol polisi Llywodraeth Geidwadol, neu dyfodol cyfansoddiadol Pryden, dwi ddim yn credu bydd yna lewyrch mawr ar drefn cyfansoddiadol integredig a chall ar gyfer yr ynysoedd hyn. Heb anghofio wrth gwrs y canlyniad yng Ngogledd Iwerddon ac oblygiadau hynny o safbwynt yr argyfwng cyfansoddiadol. Yn arbennig oherwydd na fydd gan y DUP y dylanwad maen nhw wedi gael ar y ceidwadwyr yn y gorffennol. Da ni wedi gweld yr SDLP yn gwneud cynnydd, hyd yn oed y gyngrair yn gwneud cynnydd rhyw fath cefnogaeth amlwg i'r pleidiau sydd o blaid aros neu sydd yn bro-Ewropeaidd yn fanno. Da ni wedi gweld dogfennau yn barod gan y trysorlus, gan Becsiw hefyd yn awgrymu bod na oblygiadau ar fasnach rhwng Prydain Fawr a Gogledd Iwerddon, bod na faich gweinyddol mawr mynd i fod ar fusnesau yno ac oblygiadau andwyol i'r economi, i'r gymdeithas yno. Ac felly mi allan ni weld y shifft yma ac galwadau mwy am Iwerddon unedig hefyd, swn i'n deud, yn arbennig os di Brexit yn cario ymlaen i lawr y trywydd yma. Lle nad oes modd, mae hon dal yn ddreinen yn ystlys Boris Johnson y cwestiwn yma efo'r ffin yn Iwerddon. Ac yn fyr iawn yng Ngogledd Iwerddon, hyd y gwela i, naill ai mae'n mynd i fod yn hanner a hanner, neu mae yna fwyafrif o seddi nad sy'n unoliaethol yng Ngogledd Iwerddon. Yn hanes, os chi'n meddwl nôl i hanes etholiadol Gogledd Iwerddon, mae hwnna'n newid trawiadol a syfrdanol. Dewch i ni glywed gan Gito Harry unwaith eto, allan yn y gwynt ar glaw yn Llundain. Croeso ato ni eto, Gito, braf cael eich cwmni chi fel hyn ar S4C. Be di'r argraffiadau erbyn hyn? Da ni wedi bod yn trafod yr Alban yn hir ac yn helaeth yn ystod y munudau diwethaf yma yng Nghaerdydd. Be ydych chi'n tybio fydd agwedd Boris Johnson a'i bod yn styfnig a gwrthod neu penderfynu, wel, does dim enillion i ni fel ceidwadwyr yn yr Alban, pam lai rown i ail referendwm iddyn nhw? Dwi'n credu bod hwnna'n mynd i fod yn gwestiwn anodd iawn iddo fan y pen draw, achos mae wedi gwneud lot o weid i fod yn cynrychioli yr undeb. Mae'n sôn am yr beder gwlad, the awesome foursome, ac mae ganddo fe ryw hyder mawr yn ei allu i gyfareddu bobl a'i swyno nhw. Nawr, mae hwnna wedi gweithio i ryw raddau syndod i lot o bobl ar draws rhannau Loegr a rhannau o Gymru heno, ond dwi ddim wedi gweithio yn yr Alban. Mae heno wedi'n atgoffa ni pan bod na arweinydd prif gyda gweledigaeth gwbl eglur ar bwnc mawr y dydd Brexit, bod hi'n gallu gwneud yn ysgubol yn yr Alban, fel mae Nicola Sturgeon wedi gwneud. Felly mae yna dipyn o frwydr yn mynd i fod fyna yn y pen draw. Mae rhaid iddo werthfawrogi wrth gwrs. Os oes rhywun yn cynrychioli 80-90% o bobl yr Alban, yna mae'n anodd iddo fe yn San Steffan, heb seddi yn yr Alban, i ymwrthod ar cynnig. Felly mae'n mynd i fod yn frwydr unwaith eto, yn bach fel y frwydr dros Brexit, lle mae gwahanol bobl yn dyfynnu mandat gwahanol. Mandat y bobl o ran Brexit mewn referendwm yn erbyn tir cyffredin sydd wedi bod yn broblem i ni dros y 2 blynedd nesaf. Ni'n mynd i gael argyfwng cyfansoddiadol gwahanol nawr yn yr union bwnc yna chi'n sôn amdano fe. Mae Richard Afon wedi bod yn awgrymu bod y cwpwrdd ceidwadol yn eitha gwag o ran polisïau eraill. New Brexit oedd popeth fel da chi'n awgrymu ynde, a sicrhau fod hwnnw'n cael ei weithredu. Fel arall, beth mae'r llywodraeth yma sydd o bosib yn mynd i fod wrth y lliw am 4 neu 5 mlynedd yn mynd i'w gyflawni? Wel, mi glywon ni Boris Johnson yn sôn heno yma yn ei gyfri, ac dwi'n credu mae'r un math o bethau yn gweud tu ôl i ddysgedig mae'n cadwys y blaid. Cwblhau Brexit mwyn gallu mynd allan yna a trio ennill cytundebau o gwmpas y byd, mwyn trio gallu gwneud pethau'n wahanol, bod yn bach mwy masnachol. Sa'n gwrs o'n niweithio, ond mae gan fy rhyw weledigaeth fyna, ond y flaenoriaeth wedodd
yn fwy na dim byd arall sydd yn beth od i arweinydd cydwadol i weid, yw sicrhau bod y gwasanaeth iechyd yn gweithio. Sicrhau bod yna heddlu ar y strydoedd yn enwedig fan hyn yn Llundain sydd wedi dod yn beryg bywyd mewn rhai ardaloedd dros y misoedd a'r flwyddyn y ddwy diwetha. Sicrhau bod pethau fel yna'n dechrau symud. Ac wrth gwrs mae ganddo fe bobl yn ei gabinetau, bydd y bobl newydd fori, sydd yn llawn syniadau. Felly, dwi'n credu fydd e'n awyddus tu hwnt. Mae 5 mlynedd yma nawr i drio gwneud argaff arno ni, felly bydd yna lot mwy hyn na Brexit. Dwi dal yn cofio'r dyn oedd y fair Llundain, oedd Brexit ddim yn isiw bryd hynny, oedd yr Olympics yn isiw mawr a rhywbeth hapus, ond oedd yr bwysles mawr o ddydd i ddydd yn mynd ar y pethau baramenyn yna, trafnidiaeth, tor-cyfraith, creu golyd economaidd a sicrhau bod y strydoedd yn lan ac yn ddiogel ac yn y blaen. Felly, os yw yn gweud a mae'n honni fod bod eisiau bod yr un math o arweinydd dros y Deyrnas Unedig a godd fan hyn ym mhrifddinas Lloegr, Llundain, yna mi welwn ni lot mwy o bolisi eraill dros y misoedd nesaf, dwi'n meddwl. Da chi eisiau wedi anfon neges yn ei longyfarch o gyda? Sori, clywes i'n mwyn ar... O, mae ddrwg gen i mi ofyn i'r cwestiwn eto. Ni'n meddwl bod chi'n osgoi'r cwestiwn yn diplomatau. Ydych chi wedi anfon neges ato fo'n ei longyfarch o eto gyda? Dwi wedi siarad â rhywun sydd oedd yn arfer gweithio gyda'r ddau o'n ni ac chi'n bod, o'n nhw yn disgwyl ennill yn y pen draw, do'n nhw ddim am ddweud hynny chi'n bod, ar goedd, do'n neb eisiau edrych os o'n nhw'n cymryd pethau'n ganiatal, do'n nhw ddim eisiau cymryd pethau'n ganiatal, ond maen nhw wedi bod yn weddol hyderus reit o'r cychwyn. Boris ei hunan oedd eisiau'r etholiad yma, fe wthiodd i gael, dim lot o brif weinidiogion yn dewis cael etholiad pan nad os rhaid iddyn nhw gael un, yn enwedig pan mae mor oer a glib, a dwi wedi bod yn ymwybodol iawn y mahi heno ma'r strydoedd Llundain. Ond mi ath amdani achos oedd e'n credu bod yna gyfle yn erbyn arweinydd llafur o ddim yn gwybod lle oedd yn sefyll ar bwnc mawr y dydd, oedd yn cynnig polisïau, oedd ddim yn mynd i ddenu, hyd yn oed i bobl ei hunan ar lawr gwlad, ac yn erbyn hynna oedd cael arweinydd charismatig gyda polisi clir ar bwnc mawr sydd wedi'n rhannu ni'n ofnadw, ond oedd yn cynnig rhyw fath ateb syml, rhy syml o lawer i lawer ono ni, ond oedd e'n cynnig ateb syml a sydyn i bwnc estrus dros ben, a mae'n edrych os y digon o bobl ar lawr gwlad wedi derbyn yr weledigaeth yna i roed e'n ôl gyda mwyafrif i nawr allu bod yn prif weinidog, sef e'n gobeithio ffeithiol. Diolch o galon gyda, braf cael eich cwmni chi ar noson fel hon, a dwi'n tybio mae dyna fydd y tre ola, felly diolch o galon i chi am eich cyfraniadau heno. Da ni wedi cael rhyw sylw bach yn wir am y cyfaill oedden ni'n sôn amdano yng Nghymraeg, sef Sibon Davies, y gŵr a wasanaethodd fyra. Na fo, mae'na bobl yn y gwrando, lwch. Yr aelod rhyddfrydol. Dwi wedi colli'r enw, dwi'n meddwl, mae Alwyn Evans ydy'r enw sydd wedi anfon y neges me fewn. Cofio fo'n dda, medd Alwyn, a thrylyth ar y gyfraith, a'r siaradwr wedi cynio gorau glywais i rioed. Dal i'w gofio'n siarad yng Nghlwb Rygbi Caernarfon, gwych braidd yn goch. Fydda ni. Dwi hefyd am ddiolch ar ran y tîm tu ôl i ni, ac yma i Sioned Mendy Hughes, Ffion Eluned Owen, Alwyn Evans, Amelia Aber ac Andy Bell, sydd wedi bod yn trefydar ac yn gwerthfawrogi'r gwasanaeth ar Radio Cymru. Ac ar S4C, dowch i ni fynd o bosib am ni am y tro ola i'r egin yng Nghaerfyrddin at Teleri. Diolch, Dewi, yn dan dwi wedi dod â... Da ni dal i fynd yma, dyna'r peth mwyaf i ddeud, ond dwi wedi dod â criw dethol y newyddiadurwyr yma efo ni. Da ni nôl efo Gwennan, Zara a Iolo. Ar ôl dechrau digon di-fflach, neu ar ôl ymgyrch digon di-fflach mewn gwirionedd, mae heno wedi bod yn llawn syndod yn do. Be sy'n mynd i aros yn y cof i chi? Na i ddechrau efo chi, Gwennan. Un peth sy'n aros yn y cof i fi fi'n credu yw'r ffaith bod Joe Swinson wedi golli sedd. Mae yna'n dweud dau beth, y ffaith fod y Lib Dems wedi cael noson siomedig iawn, wedi cael wipe-out llwyr yng Nghymru a wedi colli nifer o seddi, a'r ffaith bod yr SNP wedi wneud cystal, o'n i'n disgwyl iddyn nhw'n wneud yn dda, ond ddim mor dda hyn. Sara, beth sy'n sefyll allan i chdi? I fi yn dod o Sir Fôn. A fi fyd. Sir Fôn yn troi'n las, ac dwi'n sefyll llafur wedi yn rhywbeth sy'n mynd i aros yn y co, rili. Bach yn sioc, dweud y gwir, a yn amlwg o social, mae lot o bobl reis flin amdano beth. So, yeah.
Mae nifer o'r canlyniadau Plaid Cymru, Arfon, Jonathan Edwards hefyd, Iolo, yn rhai sydd yn sefyll allan. Wel, dyna un o'r pethau yn aros gyda fi, jyst y ffaith bod Plaid Cymru wedi cynyddu'r mwyafrif na gymaint yn seddi fel Arfon a Cheredigion. Yn geir bydd Ceredigion aros gyda fi, oedd hynna'n... Oedd wedi bod yn sedd gyffroes i'w dilyn, a nath Plaid Cymru yn lot gwell nawn ni wedi disgwyl yn sicr. I feddwl bod Democratiaid Rhyddfrydol i weld wedi rhoi gymaint o adnoddau mewn i Geredigion a Brycheiniog a Sir Faes Yfed a colli'n dda, ynddo? Na, yn bendant, gyda Ceredigion oedd y canlyniad yn sicr yn hollol siomedig i Mark Williams fyna. A fi'n siŵr bod y Democratiaid Rhyddfrydol yn llawn siom bore yma ynghylch yr holl beth. A y ceidwadwyr yng Nghymru wedi ethol 2 ddynas am y tro cyntaf. Mae hynna'n gorfod bod yn arwydd o cael, yn dydy? Ydy. Na, fi'n gyd bod hwnna'n rhywbeth positif iawn. Mae lot o sôn wedi bod wrth gwrs bod gyda'r ceidwadwyr rhywbeth falle yn erbyn menywod, felly mae hwn wedi bod yn gret i weld heno. Be nesa felly rwan? Mi fydd yna lot o grafu pen ym mhob plaid, dwi'n siŵr, ynglyn â lle i fynd nesaf. Be mi ddechrau efo'r blaid lafur? Be ydych chi'n meddwl sydd wedi mynd o'i ledd yn nhw'n fan hyn? Wel, yn amlwg, di Jeremy Corbyn yn mynd un o'r ffafrynnau ynglyn â'r arweinwyr, so dwi'n meddwl sort of arweinydd newydd, falle, a jyst ail feddwl strwythyr nhw. Maen nhw wedi gwneud yna i sort of osgoi trafodaeth Brexit yn siŵr. So, sicrwydd mae pobl angen, a dwi'n meddwl dyna di'r ail strwythyr yna, sort of bod yn mwy cadar yn ni. Newid strategau llwyr fi'n credu. Arweinydd newydd, newid strategau llwyr. Ydy'r strategaeth na o beidio siarad ynglyn â Brexit o gwbl, wel, trio canolbwyntio ar faterion eraill. Mae hynny gan bod pawb yn gweld hwn fel etholiad ar Brexit. Mae'r strategaeth yna wedi bod yn gam gwag. Mae fy'n rhyfedd, achos oedd gymaint o sôn am iechyd gyda y blaid lafur i ddechrau. A oedd hynna i weld yn taro tant, ond yn amlwg, chymod, yr etholiad Brexit oedd hi. Un peth sydd yn diddorol am y blaid lafur yw tybed David hyn yn arwen at newid ideolegol. Symud falle yn fwy tuag at y canol. Fi'n synhwyro falle na dim hynna fydd yn digwydd, ond cael weld pwy o wir beth fydd yn digwydd dros yr wythnosau nesaf yma nawr. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch tri am aros efo ni tan ar ôl hanner awr wedi 5, ydych chi'n heiddi meddwl. Diolch yn fawr iawn i chi. A dyna'r oll gyda ni yn yr egin am heno nôl atoch chi at bawb yn y stiwdio. Dewi. Seleri, diolch o galon i chi ac am eich cwmni ar hyd y nos ac yn wir i'r cyfeillion oedd gyda chi fanna yn yr egin. Dewch i ni drafod rai o'r pynciau falle sydd ddim wedi cael cymaint a hynny o sylw ganddo ni. Oedd na bwynt i'r clymbleidio ddigwyddodd, tybed? A welwyd unrhyw effaith o wneud hynny? Ddim rhyw lawer. Ddim o gwbl hyd y gwelai yn Lloegr. Mae'n bosib bod ei wedi cael rhywfaint o effaith ymylol yn Arfon. Doedd ei ddim wedi llwyddo y môn. Ond, pwynt y clymbleidio na, dwi'n meddwl, o ddim yn gymaint i ennill seddi, ond i wneud pwynt. Hynny yw ceisio codi embaras ar lafur oedd y pwrpas mewn gwirionedd, i ddweud, pam y llafur yn bod mor llwythol am hyn, pam dyw'r llafur ddim yn gallu penderfynu. Felly, mi oedd na elfen o stunt yn y peth. A hefyd, mi oedd na wasgfa ar y pleidiau llai na gan bobl oedd yn gadar o blaid aros yn Undeb Ewropeaidd. Oedd yn just dweud, drychwch, mae rhaid i chi gydweithio, mae rhaid i chi gydweithio. Felly, ar ddiwedd y dydd, dwi deall pam nethol o fe, ond gafodd e fawr o effaith. Ond mae'n debyg bod yna rai canlyniadau wedi bod heno, lle mae'r rheini sydd wedi bod yno oedd o blaid aros yn yr Undeb Ewropeaidd wedi bod yn gweiddi cwylydd ac yn y blaen pan fod bleidles i aros wedi cael ei rhannu. Gan ddweld o'r eiliad oedd Nigel Farage yn gweud nad oedd y blaid Brexit yn mynd i sefyll mewn etholaethiad yn cael dal gan y ceidwadwyr. Hynny, mi oedd na undod yna, a bod yn rhaid wneud rhywbeth, hyd yn oed os mae neges o ddi fel mae fod yn gweud fan hyn fan draw. Wel, y broblem fawr yw hyn. Mae hi bron yn amhosib i'r ceidwadwyr neu'r blaid lafur sefyll lawr mewn unrhyw nifer sylweddol o seddi. Maen nhw wedi gwneud o bryd i gilydd. Martin Bell, er enghraifft, yn Tatton, fe safodd llafur lawr. Os ych chi'n dweud taw chi yw'r blaid sydd am lywodraethu, mae'n rhaid i chi roi cyfle i bawb pleidleisio i chi a ceithrio pobl Gogledd Iwerddon. Mae'n rhyw arwydd o wendid i geisio
cyrraedd cytundebau gyda pleidiau sy'n gymaint yn llai na chi. Felly, fi'n deall yn iawn pan oedd Llafur ddim yn fodlon mynd i drefniant felly, ond fi'n deall yn iawn hefyd pan oedd y pleidiau llai yn ceisio codi embarrass nhw arnyn nhw ynghylch hynny. Ond ar y cyfan ffeithiol fyddwch chi'n rhoi, fyddwch chi'n cytuno da, Tristan? Wel, mae yna ddau beth yn does. Yn y man cynta, mae e'n arwydd o wendid y system etholiadol bod rhaid hyd yn oed ystyried y fathau yma o glymbleidiau lleol rhwng pleidiau sy'n cytuno rai pethau, ond ddim popeth. Ac felly mae hwnna gobeithio bod yna rhyw arwydd o newid etholiadol yn y ffordd. Ond dwi wedi bod yn meddwl tipyn am sort of United to Remain ag ati, ac yn meddwl faint o ddylanwad mae wedi cael. Mae wedi cael chydig bach, ddim rhyw lawer iawn. A meddwl hefyd, tybed mewn rhai mannau na neille oedd ddim cweit yn bysgodyn nac yn ffowlyn, oedd ddim cweit wedi mynd yn ddigon pell. Petai na glymblaid mewn nifer fawr yn sylweddol yn fwy o seddi, efallai fydde hynny wedi cael mwy o sylw gan y cyfryngau, ond fel y gyroeddau, oedd ddim cweit yn drefniant llawn, ac oedd na seddi lle oedd y blaid a'r rhyddfrydwyr yn ymladd Ceredigion, neu oedd na seddi lle oedd pobl heb sefyll lawr ac oedd na heriau. Y glymblaid Remain fwyaf llwyddiannus efallai yn ddigon rhyfedd oedd Gogledd Caerdydd. Dyna'r ironi ohono, lle oedd na nifer o'n githwyr yn sefyll. Dyna'r enghraifft o pa mor sinicaidd oedd ar y degau. Hynny yw, allwch chi ddim cael unrhyw un oedd y fwy cadarn fel mewnwr na Joe Stevens. Ond eto, dyma chi Plaid Cymru a Blaid Werdd yn sefyll lawr yng nghanol Caerdydd mwyn helpu aroswr arall i giro aroswr, ond ddim yn sefyll lawr yng Ngogledd Caerdydd, lle oedd e'n gwestiwn o ddewis rhwng mewnwr cadarn iawn a maswr. Chymod, felly mi oedd rhywbeth oedd i fod i ymddangos yn egwyddorol yn gallu ymddangos yn sinicaidd iawn mewn rhai etholaethau. Ond rwy'n teimlo hefyd mewn nifer lefydd yn cynnwys lle dwi'n o'n Ynys Môn a Gaernarfon, lle oedd na ymgeiswyr yn cwffio i fod yr ymgeiswyr yna i aros i fewn yn Ewropeaidd. Oedd o'n creu, da chi weld, oedd pobl ddim yn siŵr iawn pwy bleidleisio i, ond neges y tyriaid, oedd o'n neges simple, get Brexit done. Ac oedd o'n neges mor syml i ddod allan, o pobl yn pleidleisio i Boris Johnson ac i'r toriaid, ond oedd o'n neges yn anglir gan y pleidiau eraill, ac oedd o'n daclus iawn yn anffodus. A dwi'n meddwl ar ochr yna, ddadl, da ni wedi gweld ambell i sedd hefyd lle bod penderfyniad y plaid Brexit i gael ymgeiswyr wedi helpu Llafur i gipio, felly mae'r diffyg cydweithio ar yr ochr yna rhwng y ceidwadwyr a plaid Brexit hefyd wedi bod o fydd i Llafur yn ambell un o'r seddi hefyd. Fydd Nigel Farage yn eitha bodlon y bore yma? Mae Brexit o fewn cyrraedd bellach yn dydi? Wel, Brexit o ryw fath, wrth gwrs fe oedd Nigel Farage yn mynd i nad oedd e'n Brexit go iawn. Ar un adeg, nes iddo fe gael traed o'r ynghylch beth oedd yn mynd i ddigwydd. Mae rhaid chi feddwl, chi ond yn gorfod mynd nôl hanner blwyddyn, ac roedd hon yn blaid nath ennill etholiad cenedlaethol yn Prydain. Mi wnaethon nhw ennill etholiadau Ewrop. A mae rhaid dweud, mae beth ddigwyddodd i UKIP dros gyfnod o 20 mlynedd wedi digwydd i blaid Brexit dros gyfnod o 7 mis. Hynny yw, mae wedi mynd o fod yn fygythiad i fod, mewn gwirionedd, y dip bach o joc. Ond mi fydde fo'n barod i ddweud, wel, dwi wedi cyflawni'r nod. Wel, chymod, i rywun o'r tu fas, fysa chi'n gorfod dweud bod Nigel Farage yn un o'r gwleidyddion mwyaf llwyddiannus ym Mhrydain yn yr hanner canrif ddiwetha. Ond sa'n credu taw fel na mae fe yn gweld pethau. Mae'n siŵr o wedi yn dweud, wel, wedi difa'r democratiaid rhyddfrydol a wedi brifo Llafur ac yn y blaen, a drychwch. Ond hynny yw, bellach, sut mae a'r rheini o'i gwmpas yn mynd i gadw llygad yr union hyn mae Boris Johnson yn mynd i wneud. Hynny yw, fel mae Fawn yn gweud, oedd e'n dweud yn gryf iawn nad dyma'r Brexit go iawn. Wel, dwi ddim mewn sefyllfa nawr i fod yn pwyso ar wynt Boris Johnson o gwbl. Mae'n bryd ni gael epistol arall, dwi'n meddwl, gan yn cyfaill ni James Williams. Dewch i ni gael a diweddaraf gynnwch chi, James. Wel, fel welwch chi, mae yna deimlad nadoligaidd yma yn Downing Street, ac wrth gwrs erbyn hyn, rydyn ni'n gwybod pwy fydd y prif unidog fydd yn mwynhau cinio nadolig yma yn Downing Street. Dyma fe, Boris Johnson, wrth i fodd achos bod i gambl etholiadol wedi talu ar ei ganfed.
Wedi seilio wrth gwrs ar allu'r blaid geidwadol i gipio seddi oddi wrth y blaid lafur yn Lloegr, heb os, ond hefyd yma yng Nghymru. Dyma oedd y map gwleidyddol Cymreig ar ddechrau'r noson, a dyma'r map erbyn hyn. Nifer o seddi wedi mynd i'r blaid geidwadol drwy gydol y noson. Dewch i ni edrych ar canran y bleidlais nawr, ac fe welwn ni, y blaid lafur dal ar y blaen 41% iddyn nhw, ond y ceidwadwyr yn weddol agos ar 36%. A dyma'i canlyniad gorau nhw o ran canran y bleidlais dros ganrif i ddweud y gwir, canlyniad anhygoel iddyn nhw. Dyna i weld sydd mae pethau wedi newid ers yr etholiad diwethaf, cynnydd o 3% i'r ceidwadwyr, ond pleidlais y blaid lafur wedi disgyn 8%. A dyna pam bod nhw wedi colli gymaint o seddi i'r ceidwadwyr hyn, o 6 i gyd gan gynnwys pen y bont yn y de, ond wedyn 5 sedd lan fan hyn yn y gogledd, Ynys Môn wedi mynd, Dyffryn Clwyd, Wrecsam, De Clwyd hefyd, yn ogystal â Delyn. Dewch i ni edrych ar y canlyniad yn sedd Delyn. Roedd hon ar rhestr dargedau'r blaid geidwadol, yn ymhell lawr y rhestr hynny, ac fel welwn ni fan hyn, maen nhw wedi eu chipio oddi wrth y blaid lafur o drwch blewyn, o ryw 800 o bleidleisiau. Dewch i ni weld sut nath pethau newid o'r etholiad diwethaf yn 2017. Patrwm tebyg i'r patrwm ar draws Cymru. Pleidlais y blaid lafur wedi disgyn 11% fan hyn, y ceidwadwyr wedi cynyddu 2%. Patrwm gwahanol iawn wedyn mewn sedd nath bleidleisio dros aros yn yr Undeb Ewropeaidd. Sedd darged arall i'r blaid geidwadol, sedd Gogledd Caerdydd, ond drwchwch ar y canlyniad yn fan hyn. Mae'r blaid lafur wedi cynyddu mwyafrif yn y sedd hon. Fe welwn ni newid ers 2017. Mae pleidlais y blaid lafur wedi gostwng ychydig, ond pleidlais y ceidwadwyr wedi mynd lawr 6% yn dangos fod pethau'n wahanol yn y seddi hynny nath bleidleisio dros aros yn yr Undeb Ewropeaidd a'r rheini nath bleidleisio dros adael yr Undeb Ewropeaidd yn 2016. Beth am Blaid Cymru? Wel, maen nhw wedi gallu cadw i gafel ar y 4 sedd oedd ganddyn nhw ar ddechrau'r noson, gan gynnwys sedd Ceredigion. Nawr, dewch i ni edrych ar y canlyniad yng Ngheredigion. Maen nhw wedi cynyddu mwyafrif fan hyn. Mae'n sedd go saff iddyn nhw erbyn hyn. Y blaid geidwadol yn ail, a'r democratiaid rhyfydol yn y drydedd safle. Mi oedden yn gobeithio gallu ailgipio'r sedd yma, ond wedi methu a gwneud, ac bod i pleidlais wedi cynyddu o ryw 1% ar draws Cymru gyfan, does na mor un sedd i'r democratiaid rhyfydol yng Nghymru erbyn hyn, yr un beth y welon ni yn 2017 wrth gwrs. Diddorol iawn. Diolch o galon i chi, James, ac yn wir am bob cyfraniad yn ystod y noson. Wel, mae'n bryd ni ddechrau cloriannu pethau yma, dwi'n meddwl. A Nina, mae hi'n 10 munud i 6, rhyw 10 munud o'n rhaglenni i fynd. Na, i ddechrau yn y pen draw. Sut noson i Blaid Cymru? Wel, noson dda. Noson ardderchog mewn rhannau. Aelodau seneddol Plaid Cymru cadarn a chrif wedi ailethol, a hynny gyda mwyafrifoedd sylweddol, y mwyafrif wedi cynyddu yn Arfon, y mwyafrif wedi cynyddu yn rhyfeddol yng Ngheredigion. Mae hynny'n batrwm da iawn i'r blaid ac yn sail cadarn ar gyfer etholiadau seneddol y dyfodol. Siom y Môn, fyswn ni wedi gobeithio byddai'r blaid wedi cipio y Môn, ond fel o'n i gyd yn darogan byddai'r tair plaid yn agos y Môn ac felly y bu. Ac mae yna heriau falle mewn rhai o'r ardaloedd eraill lle mae'r angen i'r blaid datblygu ei threfniadaeth i. Ond ar y cyfan, noson dda ac yn dda iawn i Blaid Cymru. Falle Ben, Hywel, Liz a Jonathan fod yn falch iawn o'i canlyniadau nhw. Be sy'n fwy trawiadol yw mae Brexit yn amlwg yn mynd i ddigwydd ac yn mynd i newid ar batrymau pleidleisio yn sylweddol iawn, a mae yna ddatblygiadau cyfansoddiadol yn yr Alban ac yng Ngogledd Iwerddon sy'n mynd i newid patrwm Pryden am ddegawdau i ddod yn sgil yr etholiad hon, a mae yna gyfle i Blaid Cymru yn fyna yn sicr. Matthew a Siôn, noson gwbl drychinebus i'r Blaid Lafur a Jeremy Corbyn. Siomedig iawn, yn anffodus iawn, ac mae yna lot fawr iawn o gwestiynau ofyn wan ynglyn â sut rydym wedi trio curo seddi'r dyfodol a trio cael llywodraeth yn yr degawd nesaf. O ran y Blaid Lafur, y cam cyntaf yn amlwg ydi i Jeremy Corbyn fynd, i trio cael arweiniad mwy cadarn, ac arweiniad sy'n mynd i ysbrydoli pobl oedd nôl at y Blaid Lafur.
noson siomedig dros ben yng Nghymru. Dwi'n falch o weld un sedd ar ôl gyn ni'n gogledd, ond ar y cyfan dwi'n eithriadol o siomedig a dwi yn llawn gobaith fydd Llafur yn dod yn ôl yn fwy cadarn i'r dyfodol. Oes na unrhyw arweinydd posib da chi yn ei lygadu? So rwy'n rôl, da chi mwyn. Mae gen i dros 200 o aelodau newydd i fewn a dwi'n siŵr na drafodaethau rwan eang yn digwydd yn y blaid Llafur i drio darganfod rwy'n sydd yn gallu ysbrydoli ni i'r dyfodol. Matthew, gair, sydyn ar hwnna? Gytuno'n iawn, fel sy'n dysgu. Gen i Etholiad sawan yn y Senedd dod fyny. Dwi'n meddwl amser ni endrychu gweld beth sydd wedi digwydd i Llafur yng Nghymru. Gobeithio wan ni mynd y manifesto ni ymlaen ac ddangos bod angen i Llywodraeth Cymru mwyaf wan. Enwedig pe gen i San Steffan cael ei rheoli gen y cydadwyr efo Josi Mawr. So, na lot i ddysgu, lot i weld beth sy'n digwydd. Cyn i mi ddod atoch chi'ch tri, dewch i mi gloriannu sefyllfa'r pleidiau yng Nghymru yn gyntaf, os gai. Dyma ni, felly cadarnhad, mae Llafur yn dal i fod ar y brig, ond wedi colli amryw a'r ceidwadwyr wedi cyrraedd i nifer eich erioed, sef 40 a Phlaid Cymru yn dal i fod ar 4. Yna o ran y canrannau, dyma ni 41% i Llafur, 8% yn llai nag yr oedden nhw. Y ceidwadwyr ar 36 wedi mynd i fyny 3%. Phlaid Cymru ar 10 wedi colli 1 Democratiaid Rhyddfrydol ar 6, wedi cynyddu 1 Brexit ar 5 a'r gwirfion ar 1. Golwg sydyn ar yr hyn sydd yn digwydd yn yr Alban. O na, da ni wedi colli'r Alban fyna, ond yna'r seddi a gipiwyd gan y ceidwadwyr yng Nghymru. Ac mi gai olwg fan hyn falla ar yr Alban. Dyma ni. Felly ar hyn o bryd, ddim wedi cyrraedd yr 100% na eto. Yr oedd Ruth Davidson yn bygwth mynd i nofio noeth yn Loch Ness pe ma nhw'n cyrraedd y ffigwr yna. Ond maen nhw wedi cyrraedd 48. Ceidwadwyr ar 6, y Democratiaid Rhyddfrydol ar 2 a Llafur ar 1. Felly o ran y mathemateg i, faint o seddi sydd eto i'w cyhoeddi yn y fan yna dwch. Dim ond un sydd i fynd. Felly, un sydd i fynd. Felly, dyn nhw ddim yn mynd i gyrraedd yr 100%. Mae Ruth Davidson wedi cael ei hachub yn hynny o beth a'r sefyllfa yn y Deyrnas Unedig. Dyna ni fel amhau ar hyn o bryd. Y ffigwr Llafur yna, chydig yn uwch nag oedd yr arolwg yn awgrymu i ddechrau yn doedd. 355 i'r ceidwadwyr, ond mae'n mynd i fod yn fwyafrif cyfforddus yn dydi ar awgrym ydy y bydd o tua 78 ydy'r awgrym sy'n cael ei wneud ar hyn o bryd a bod yn benodol. Mae yna 12 o etholaethau sydd ddim wedi cyhoeddi eto. Felly, chi'ch tri, mae gennych chi ryw 4 munud ryngoch chi i gloriannu'r cyfan. Bethan yn gyntaf? Wel, mae rhaid mae'r cwestiwn cyfansoddiadol na yw'r un mwyaf cofiadwy ar derfyn noson gofiadwy. Hynny, bydd gyda ni deimlad bod fe'n etholiad o bwys, ddim just ynglyn â pwy oedd yn ennill, ond oedd yna gwestiynau mawrion yn cael ei gosod, a mae'r ateb yn herio dyfodol cyfansoddiadol y Deyrnas Gyfunol, yn dydi. A mae hynny'n golygu, dyw i ddim yn fater o ddweud, wel, fori, mlaen â ni, pwy fydd yn y cabinet, business as usual, does dim business as usual ar ôl noson fel hon. A mae yna gwestiynau sylfaenol, nid yn unig i'r pleidiau sydd wedi gwneud yn sâl dros nos, ond i'r blaid sydd wedi ennill heddiw hefyd. Felly mae'r patrwm yna wedi newid a mae yna her wedi gosod a fyddwn ni'n trafod honno am flynyddoedd i ddod. Dyna'n bar ni yma falle, ond ydy Boris Johnson o ddifri Mared yn mynd i godi bore fori ac yn meddwl, be dwi'n mynd i wneud ynglyn â'r Alban? Yn hytrach, mae'n mynd i fod yn meddwl, wel, Brexit, dyma ni, mae'n mynd i weithio, da ni'n mynd i wneud o. Wel, yn sicr, mae'r mwyafrif iach mae o wedi gael heno yn rhoi rhwydd hint sydd efo fynd ymlaen efo Brexit, sut bynnag fydd i Brexit o'n edrych, da ni ddim yn siŵr o hynny eto. Ond dwi'n sicr yn cytuno mae un o'r cwestiynau mwyaf sy'n codi o'r etholiad. Hwn ydy'r cwestiynau dyrys yn codi ynglyn â dyfodol cyfansoddiadol y Deyrnas Gyfunol. Ond i mi'n bersonol, uwchlaw dim, dwi'n meddwl bod yr etholiad hwn wedi hau rhyw deimlad o chwerder ar lawr gwlad a bod yna waith ailadfer ffydd mewn gwleidyddiaeth ac mewn gwleidyddion hefyd mwyn sicrhau bod y to ifanc yn arbennig yn y cenhedlaethau sydd i ddod yn parhau i deimlo ffydd ac
geiriadaeth yn y system ddemocratig ac yn ein gwleidyddion ni, ac mae hon am di fod yn her enfawr, dwi'n tybio. Ydy, mae hwnna'n bwynt teg iawn. Nad ydym ni wedi drafod cymaint a hynny yn ystod y noson, ond yn sicr yn rhywbeth allweddol. Be amdanoch chi, Fon? Wel, o'n i'n meddwl am Brenda o Fryste. Chi'n cofio yn y Etholiad diwetha, oh no, not another one. Fydd hi'n hapus yno. Wel, dyna'r pwynt, i rhai o'r etholwyr, hyn nhw eisiau, mae geiriau get Brexit yna mor effeithiol, oherwydd mae pobl just eisiau stopio clywed am y peth. A mae yna bobl mas na fi'n siŵr sy'n just dweud, dywch, mae jyst rhaid i ni gael tywodraeth mwyafrifol sy'n gallu cael ei busnes trwy'r tŷ a llai o'r just troi mewn cylchoedd di-ben draw. Ac mewn un ystyr, mae'n gwleidyddiaeth ni yn mynd i fod yn fwy normal gyda mwyafrif yn hir cyffredin. Too much politics, oedd hi'n dweud, falle fydd na rhyw chydig bach yn llai yn ystod y misoedd nesaf. Pwy a wyr? Wel, pan alwodd Boris Johnson yr etholiad, roedd yn gobeithio cael mwyafrif yn hir cyffredin bwrw mlaen a Brexit ac mae wedi cael ei ddymuniad. Yma yng Nghymru, fe lwyddodd y Toriaid i wneud tolc yn y wal goch drwy gipio 6 sedd ond llafur sydd yn parhau ar mwyafrif anno. Noson siomedig i Jeremy Corbyn ac ynta'n cyhoeddi na fydd o'n arwain y blaid mewn etholiad cyffredinol arall. A doedd na ddim newid i Blaid Cymru. Amser a ddengys, felly beth fydd y cam nesaf ar daith Brexit Boris Johnson. Ond dyna ddiwedd y daith i ni am heddiw. Diolch yn iawn i chi am eich cwmni ar hyd y nos ac yn wir un panelwyr ni i gyd, Dafydd Matthew, Sean, Betsan, Fawn a Mared. Cofiwch am yn gwasanaethau newyddion ni drwy gydol y dydd ar Cymru Fyw, Radio Cymru ac fe fydd rhaglen estynedig ar newyddion 9 am 7 o'r gloch heno. Diolch yn iawn i chi am eich cwmni a bore da i chi gyd.